Allah. Iyatu ampai kuat. Alhamdulillah, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakka. Nasaba iyatu masigi'e mappunnai dua tellu tauwe narekko nallo ri Puang Allah Ta'ala. Innama ya'muruna masajidallah man amana billah. Jadi sitongenna tu tau engkae makmurkangngi masigi'e, teppe nallo ri Puang. Iye, tapi iyaro teppe'e deni yakkatenni. Tennia idi punna, Puang Allah Ta'ala. Onronna napatama, okki atie. Na iyaro teppe'e biasa makanja-kanja, biasa madodo, biasa to taddessisang. Iya. Iya ko makanja i teppe'na tae, nauddani pakkasiwiangnge. Maderri de'pa natama loroe, makkeda ma de'pa naloro. Mena seddi lo masigi massempajang. Iya nengka tau makkeda, "Weh, loro bawassi." Ai to madodo teppe'na iyatu. Iya. Maderri tassela ko Tama si. Jadi sisala tu. Selleng, tau mateppe, takwa, kemudian ihsan. Iya ko ihsan bicara ogina mappedeceng. De naga cau tanre. Innallaha yuhibbul muhsinin. Iyaro Puang Allah Ta'ala napoji tau mappedecengnge. Iyawana ihsan, takwa. Iyawana iyaro iman. Iyawana iyaro selleng. Iyatu ampai puasae, tau aga yolli mappuasa, tau mateppe'e. Ya ayyuhalladzina amanu. Tau mateppe yolli untuk mancaji aga? Mancaji takwa. Makanya makkedai, "La'allakum tattaqun." To? "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Jadi iyaro tau yolli e mappuasa tennia tau magala e tania. Tennia tau mawatangnge tania, tennia tau madissingnge tania. Iya yolli mappuasa tau mateppe'e. Makanya engka tu tau kuirite modele'na maka dodo, namo jokka maka tau dodo tapi magala mappuasa. Engka to tau puah maka tapi nappai engka tau apa, teppe mi yawangi ya, teppe. Jadi na tu ampai tau mateppe e nolli Puang Allah Ta'ala. Pada itu tau majjumae, "Ya ayyuhalladzina amanu iza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah." Tau mateppe e tomi. Iya cedde jolo ubahas. Iya ko makkedai te sahada, puasa, sahada, sempajang, puasa, sekke, haji. Iyaro yaseng aselleng. Iya najamai te iyaro sellenni. Iya nassempajammo sellenni. Iya nappuasa na te sellenni. Iya nenre na haji tau mampue sellenni. Iya, iyaro riaseng aselleng, mappassu sekke selleng. Namo de nasukku iya limaewe, iya samopi selleng. Yang penting nangakui manemmoi, jaji engka tu tau pak de nassempajang. De to ko kampo tadi? Ha? Maega. Iya, apa dua rupa tu tau de nassempajang. Engka tau de nassempajang nasaba nangga memangi sempajangnge de nawaji. Tau makketu de nawedding yassempajang ko mate. Pemali. Nasaba kapere. Menurut hukum agama, apa iya nanggai sempajangnge de nawaji, kapere itu. Tapi iya ko de nassempajang nasaba makuttumi, nangga moi waji sempajangnge, nalami reppa. Misalnya massempajang, wah, aga je ro galungnge kabo. Makkiro, to mareppa, tennia kapere, tapi yasengngi to pase. Yasengnge tau pase, selleng madosa loppo. Biasa ki runtu passempajang lo boto. Ha? Ah, iya, iya, nariaseng selleng tapi to pase. Iya tau makkewe de nakapere. De. Tidak kafir mutlak. Pase mi asenna. Iya tau makke ko memang sempajang isuroi toba, de to naparellu massahada. Apa iya ko makkedaki kapere i mesti passahada i memang. De to. Isuromi toba nappa makkasiwiang. Iya. Jadi iyana riaseng to pase, yassempajangeng mopa iya tu tae ko mate, to pase. Iya. Jadi aja takkeda ide nassempajang lano aja nani yassempajang ko mate de. kecuali nangga i sempajangnge de nawajib. Selleng iye. Iya ko pakkita mata tu, yappita maneng, sempajangnge tappitang, ko sempajang parellu. Sakka e talaporo'i. Tapodangngi ko talengnge te, katabe tatarimaiang assakkekku. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko loi massara sakka pittara. Aga naseng? Tatarimaiang assakke pittaraku parellu iriya sunna iridi. Biasa makkoro di, nappagurungang, anak munri to menatu makkeda bawang ditarima iye. Engka lalo na makkokko ade naga ipau ita. De naga kada. Itu tamani. Tidak ada lagi akad. Jadi pede modern ini. Kemudian, iyonna ko sellengengnga, pita maneng. Jaji tappitangngi sellengetta. Yasengnge sellengnga, appitangngi yale massempajang. Iyako sempajang parellu, yanna moko sempajang sunna, akkalicubu-cubuki. Makanja ko rahasiai. Inatu ampai masero lebbi sempajang sunna ko kubula ijama. Makkeda Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru longi bolamu. Monroi mi matinro. Iya. Pa itu tau matinro, tau mate. To? Mate kate ko matinro? Hah? Mate. Na Nabitta makkeda. Tapabbelli itu Nabitta ko makkedaki de. Mate leppu de. Nasaba iya tu tau matinroe de gaga ullena. Ah, yasengngi to mate, nasaba tarakkai ruhna. Iyami ko to mate matteru, deni parewa ruhna. Iya, ampai tapakanjaki dotta ko meki matinro, mate matteru kai ha. Nah, iya, pakanjaki. Natu nasure Nabitta pakanjaki bacai, pakanjaki jenne e, ko to melo matinro. Iya, pa itu jenne itu parellu ladde. Nasaba iya nengka mo jenne, nate natinro, namate ri laleng tinro, namakke Nabitta mate sahid. To melo jokka to majjenne. Iya ko takko to mate, salamaki tu. Keadaan ada wudu. Ya sakaratul maut itu. Hana mau itu kelebihannya jenne. Syarat jenne. Iya. Makkedaka onna aselleng, ya pitapa to. Kemudian teppe, Puang Allah Ta'ala makkatenni. Okkui atie nataro, tennia idi punna. Jaji aja lalo takkeda iya na atama teppe. Tau taliwe-liwe na iyatu. De nawedding ipau makkeda iya ata mateppe, de. Makkeda aganna tanrai, engka tanranna tau mateppe e, Pak. De, de, mata. Aga pale? Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ayat rampi. Wa idza dzukirallah, narekko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, makkeda Allahu akbar, wajilat qulub. Makkuiye supaya masijid tapahami. Ya, Pak, ya, ko makkeda kabar, makkeda. Idi anak dara e ko engka kallolo biasa tapuji ladde naiteppu asenna maga. Hah? Idi napi arone mi maga tongka anak dara maladde tapuji. Nateppui te asenna makkedai Maryam. Wih, Maryam. Wih, teppangka pulukku ilalengnge. Nappai iteppu asenna teppangka ko atie kedo. Ah, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Bergetar. Iyana engka tau nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Na de nakedo ko pada yonna ku iteppui canrinna, tannia apa tau mateppe. Iya. Tatesni aleta. Maga atitta ko makkedai pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kira-kira maga. Iya ko de pagaga kedo berarti tanniaki tau mateppe, nappai selleng. Nah. Marejji-rejjini kapang di. Mammulani makkeda, "Wah, marejji tu pale." Buana selleng teppe e aga, takwa. Ah, iya nampai suro te mappuasa, siulemmi ijami te mappuasa. Moi puasana, ais, mancaji takwa memang. Kega yaseng takwa, Pak? Makkuiye. Yasengnge takwa, maladde matika pole ri lalenna anu engkae napigau ri laleng atutungeng linona berkaitan dengan masalah agama. Walengngi contoh, iya ko manre subui tauwe, nengka nanre ko limanna, engka mopa sijeppu ko pennewe, nabatte ko masigie, tanrega iyaro sijeppue? De, apa makkedaki iya ko tamai iya nanre, de nessa puasaku, makkotoro ko to buka. Engkani beppa yakkatenni, engka toni teng es buah yakkatenni, tuli tajani tebbang, magi nasisala ciddi meni je tu menne, de to gaga tau mita ko ganrusu bawanni. Maga kira-kira? Makkedaki na ciddi meni jero menne, makkedai de, iyana de na battauwe, batalli puasaku. Iya kene iya napake tauwe, Pak, ko mabbalu. Makkeda iya ko kurangi timbanganna, de natarimai Puang Allah Ta'ala. Mattimbang-timbang pangelli gabae. De napakurangi. Iya maneng ro pake? Pegawai de nattanda tangan, ko de nasasuai jumellana. Iyana riaseng takwa ro. Iyanaro melo ibawa pada ko to mappuasa, meka taneki, iya ko massempajang mangaribiki sianrakang. Iya ko mate lampui siaga. Magi na tellu? Ko mate lampui sianrakang. Matanna dua na, na de to kan mite. Makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala, iyana riaseng takwa. Makkeda namo makkali cubbu ku kenro tatta tokko na kontrol Puang Allah Ta'ala. De gaga aga-aga de dari saliwenna pagissengenna Puang Allah Ta'ala. Makanya tu tau mappuasa ko meloi makalasi magampang, Pak, iyana lao majjenne sempajang loro. Akkatellui makkalimomo dua nemma ciddi mena dua na de gaga missengi. Nih, na de aga missengi, tapi manessa nessa makkeda, ina iya natama iye, batali, namo massika gigie mitau to, padahal de na marigaga. Mitau, makkotoni tu tauwe narekko bertakwai. Iyana anu de na manessa mitau memang paddeppe okko bolana. Ayo manunga itu de ulle tu pertanggungjawabkan, iyana yaseng takwa. Pada lebba tau mappuasa, tullemu kira-kira. Tania je tu bawang ko tauwe namoto ko lah, namoto ko baineta, Pak. Iya ko engka di pole aja ni subbu sesa. Iya, aja makkunrai makkoto. Aja tala subbu idina lakkaitta. Pangka to tu makkunrai macca massappa dui, matinro ki lakkaina nasappai duina. De to gaga ko. Iya. Jadi, itu yang takwa. Iya ko menrei, engka maciddi. Iya se'na takwa. Makkedai ihsan. Iyana napoji Puang Allah Ta'ala. Iya ko takwonna, iya ko iya takwa itu, iya le dalle dari arah yang tidak disangka-sangka. Makanya, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Na nigi-nigi tau bertakwa lao ri Puang Allah Ta'ala, ipaleppai pole sininna anu sussa engka noloi. Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Yalengngi dalle, olokko de nasa-nasanai, makkeda dalle pole kega. Dalle maggalette. Bali galunna mappiara bale, nabosi loppo, lempa, ruba, pitau galunna tella, ri mana lokko galunna balena. Iyana tiasa dalle maggalette. Baleta iya tu. Makkeda, na balena bali galungnge. De, iyaro balewe maccio ko wae. Kan begitu loh. Iya midi oko kampung, tadi tu berani male, makkeda na balena bali galungnge iyaro. Padahal dalam hukum itu kita punya. Iya. Rubai salona, tena tama ko ceddatta hai. Idi punna. Na, dega tanrana balemu. Iya, makkiro. Pada mo iya tu ko to mabbali bola. Iya tu takke po, lari lokko bolata. Biasa tu engka to monro perbatasannya to, engka takkena lokko bolata, na iyaro mabbua, anutta sitongenna iya tu, nasaba iyaro ura'na lari lokko ti tanata. Tapi de nulle palaba idi, Pak, makkedaki na anunna tauwe. Makkiro, itulah budaya timur. Kanja'na ero idi adatta tau polewe Sulawesi Selatan, idi Ogi, luar biasa. De namelle palaba iyaro makkeda de anutta, Pak, mega metto je tu bali bola. Daunna mi nalengngi, sisenna mabbua iyaro jolo nakodo. Bali bola sekke. De to gaga koe. Iya nangka bali bola makkoro bacangi surah Yasin. Masija makkappo. Iya, jadi, itu kuncinya. Ina puji ladde tu Puang Allah Ta'ala. Orang bertakwa itu yale dalle, dalle maggalette. Istilahnya rezeki yang tidak disangka-sangka. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, itu yalengngi dalle. Kemudian, Sitingka yase'na, we, ihsan asenna ko agamae. Makkedai bicara ogina mappedeceng. Iya sa mappedeceng, anu masalah yangga makanja. Kega yasero makuye, ko engka tau masekke, abessaki, iyana riaseng. Iya, nangka bali bolata liwa sekke, na toli talengi aga-aga. Iyo putui di kapang ko masekke bali bola to makkeda to siakka perreng, perrenna cau. Engka to makkeda de siselle moje la yolo, engka matotu matu nangka lo pakkaccinna toko. Ai de. Jadi yasengnge ihsan itu iwala ijae mancaji deceng, iyanaro sipa'na Nabitta. Wettunna irempa okko Taif, nalao malakul jabal, laoi malaeka'na bulu e podangi Nabitta makkeda de, illau doammuku Muhammad, mitako, illau doammuko ko Nabitta. Ide, nautusuka Puang Allah Taala de na untuk makkasolang, untuk mappedeceng mi. De mi ero nissengi makkeda deceng ubawangi pai makko. Iya ko de ulle paselleng iyaro makkokkoe anakna pa matu najajianna. Iya ko de nulle sellengi anakna appona pa matu. Itu kanja'na paddennuangenna Nabitta. Gara-gara iyanaro paddoangenna Nabitta, degaga Kristen monro ko Taif. Coba, selleng, iya ko 13% itu Kristen kokit. Iya ko kui Taif de. Itu doanya Rasulullah. Jadi, iya ko engka pemimpin makoro, Pak, de napajai paujana, kada de niro kasi messangi, makkeda deceng mutaroangi, iyanatu pemimpin. Sipa'na Nabitta napunna itu. Iya. Iya. Tapi makanja toje tu ko tuli napaujaki tau. Iya. Iya nengka tau tuli paujaki assempajang sunna tillau dong. Nasaba makkeda Nabitta, orang yang teraniaya, itarima paddoangenna tu. Attarima kasih ki ko engka tau paujaki, nasaba langsung tu tembus paddoangengnge menre langi. Aja tosi attarewa to, balasi makkeda maladde pai ko. Itu, de, kesempatan mi nalengi, makkeda pattasauku e. Iya ko engka tau paujako, atau engka tau aniayako, sitongenna iya tu tau aniayako, lalengmi nalekko Puang Allah Taala supaya tarimai paddoangemmu. Nah. Apa iya pa natembus paddoangenna tai kalau teraniaya. Nengka tau degaga paujai ko tu kampong, iya majato tu. Apa matengnga-tengnga itarima dong itu. Iya pokong kana tau siriatiki, engkanjani tu. Makkoto tu ko deceng ijama, tentang ketantangan. Padahal ko masigi makko yurus, uwe ka patu tantangan. Pak itu ko masigi madupa-dupa tau, Pak. Pada metu pengurus masigi, engka to tu tau iya meko rapa ita nangko. Engka, iya, ko rapa. Engka to tu mako gala mabbere sara, sisenna majjama te taddengi. Engka to tau mako to. Engka to tu kasi tau de nengka na mette, tapi alena mana jamai. Engka. Iya, engka to tu tau tassirupa minisseng. Isuro mappuni radio, nasai de wissai kerekeke pessa. Suro mappajalang AC de nissengi. Asaja tu jam, nasa mappettu lampu macam tu. Iya, jadi maddupa-dupa. Makanya tu mandaru po, makanya tu ko masigi maddupa-dupa, engka gonci pokka. Engka gonci pas, engka to gonci Inggris. Kegasa gonci Inggris, kita kira gonci Inggris, namo bau siddi lettu bau 20 nalamaneng. Engka panitia masigi makkoto, alena to mappettu AC, alena to massering, alena to mattutu, alena to mappettu lampu, alena to mappangaji, alena to mang, alena to kama, alena to memang cajimang, alena to lao mabbalanca. Goncing Inggris iya tu. Iya. Dega pokokna alena maneng. Engka to tu goncing pas, cidi mani sana jama, dega. Mak goncing masigi bawang, dega galenna. Disuroi mancaji mana saya mitauka, disuroi mana saya maponco sadak ya. Dega, dega sisa na jama kecuali mabbuka masigi, goncing pas iya tu. Engka to tu goncing pokka. De sisa ga di sana jama. Kabar biasa na ko SKE. Jadi makkuatu. Jadi aja mota malada manu ko masigi jama makko meltiha. Iya, mappamulai cappa'na kampong, lettu cappa'na kampong, dega masigi, dega masalah. Iya. Pak, iya ko bicara tau lino mi acciori, jangan mi. Pura nates Luqmanul Hakim, napodangi anakna, nasa mego mitai na. Ko bicara tau kampong, nasa de tu nengka natuju. Ala ko unta na to sibawa, sijokkangi. Nalai untai narenrengi nappa. Ambo'na renrengi, anakna rukkai monri. Nadapi siddi kampong, pada makkeda pole, pole Rappeng. Nadapi i Kanyuara, nakkeda tauwe, tau pabelenna iya tu. Engka runtai maka galak, matanna isse. Matanna yenreki, wa nengka mallalo. Napodangngi anakna, kada salaki nak, badeng to menre, to menre anak. Yang kedua, isana nak kedua, nappai naliwa kanyuara, nadapi, natappa makkeda tauwe, be tau pa, de gaga assinyawana, lemmuna nyawana, de manana manenna mita lokolo, maka manaro tana, nabawa, nasippa dua iye. Nangka nakkaduai olokolo, de menang nassinyawana. Napodangngi anakna, kada noko pe nak, mata nalade gare ko to dua. De ni nennangi olokolo, anakna narenreng, dapi si de kampo nasawe tau matoa pelemmuna nyawana napallaleng anakna. Nappa alena maka nyameng nyawana tuda yase. Podangngi anakna nasai, salai nakku ya yase, iya pepe yawa. Naiko ma, naiko na yase, iya perenreng unte. Nadapi si de kampo nasala. Maneng ka mananasa makkoa anak-anak lemmuna nyawana, maneng ka napalaleng ambo'na. Nappa alena maka kanja tudanna yase. Napodanni anakna kada itani gare. De to menre salah. Menre dua ki salah toi. Iko menre salah toi. Iya jo, iya menre salah toi. Coba-coba gare na. Iya gare untai la yessang. La yessangi kada kega magatosi. De pa natama ko kampong na kata lesse ko kata tau jaga melo lalo. Jadi dega makkole batu, makkole batu jama-jamang ko de. Dega. Iya, iya. Watak tanaena majai makkeda te, wadiala ko la bale, tenangi loka. Sisenna makanja nasa cappu manu na leppoto. Gitu. De nang masigi mako. Iya, pada mitu ko AC ipasang mako mega to tu to matoa cau. Tuli more-more. Nasa mekkeki nasa siapa aja berasing apa. Pak tau de nakenang AC. Mako, tasakkamai makkeda AC naipake mario ni aide. Engka mopa ko tu tuli mapeddisi. Jadi de aja mo tanu Pak makkeda iya ko tau lino e melo tanu de gaga purana. Iya. Jadi ero bawang makkeda pakanjaki bannia'e untuk mappedeceng, aja na tau urusi-urusanna. Iya, mako pada metu mapprotes mako tu rata-rata tu iya tu magala e mas. Protes iya mi ko Juma'i nang kalau masigi. Makkeda topi pakkatobbae barakallahu nappa tama. Mangolo saliweng memang ni sandala'na. Iya. Tapi de to nako ko mai kampong di. Iya. Iya. Jadi, makoa, jadi, makanya upasengi dalam agama itu, Pak. Ihsan itu makanja ladde, mappedeceng. Iya. Aja na makkeda makanja pite, makkeda to pandita, iya ko makanja itellokori ko mu makanja to, mappasiwala deceng muasanna. Tapi iya ko majai tellokori ko mu makanja lokko alena, makkibbu adeceng asenna. Iyana riaseng ihsan. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko meloko tama suruga masagena lalengnge mola tama, de muanteri, yadkhulunal jannata salam. Pada ko loko mappasa na de nasu pasa, maje ko tolo pasae na de napasa, na moto melo lari. Moko na de muattajeng, meki tama suruga langsung, de muattajeng. Tellu mo. Nomoro siddi oto ko makkasiwiang ri wettu mamma maneng tinrona te. Sempajang tahajud. Nomor dua rakang. Yang kedua, walani deceng tau mappeja lako riko. Ko engka tau masekke, abessako. Ko engka tau tuli pau jago, illau doangengngi salama. Ya ko engka kareba makalelle lettu ko tapoda ade, tau pakanja'na iya tu de na mungkin makko tu. Tassalami tu. Makkiro, iyanatu yaseng ipakkalolo tau. Kemudian yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodangi, bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Insya Allah. Iya. Iya. Magai? Betul lai. Oh, mattajeng memang ita masuruga ko makko itu. Iya, makurang tau mulle molai, tapi iya nengka mo molai iyaro, de na marejji tama suruga. Nah, iya, makurang memang Pak, sisa tau dalle ko kaciti. Iya mi mega idi ko engka tau masessa anuna motoro'na de nulle pattarui cicilanna. Lai podame kada balukki rubawani na iya melli. Iya, iro. Padahal haram, naharangang agama. Itu jual beli yang diharamkan. De nawedding yelli agaganna tau mabbalu'e narekko terdesak. Diharamkan itu. Bara'na makkada engka inrenna kasi mena waja, natakko motoro'na mena balu. Makkada tanniana hargana motoro'na melo nabalukangi, nasaba mendadai, itu diharamkan dibeli. Natteang Nabitta, magi natteangi Nabitta, maka Nabitta, "Jangan engkau menyiksa saudaramu dua kali." Aja musessa kaduai, masussani engka inrenna, muelli sempotoi agaganna. Nah, itu agama mengatur. Yo pui di ipoji ladde ni ko makko yero. Weh, nasa Faiz. Tossaro loppona. Nasani dalle loppo. De nawedding. Iyanatu napalaba ite gadaiye. Okkoni tu nalaba, ipalaba yasengnge gadai. Jaji, iya ko engka tau mebbalu motoro'na makkoro, aja telli nasaba masesse, tappoda banni. Makkeda, "De, wakkatenni banni motoro'mu. Siaga di mubutuhkan, alai." Nah, itu gadai dibolehkan. Jadi sebenarnya gadai itu menghalalkan jual beli yang haram. Tapi de to ga to magala makkatenni ko di? Ha? De to ga pakkatenni galung ko mai? Wah. Maega-ega tu sedding nakenna laleng. Iya tu makkatenni galungnge engka persyaratanna, de nawedding yuma, de to nawedding yapperumang. Mesti amungngi matteru selama yakkatenni. Nasaba iya ko numai tauwe namakkeassele, mancaji ribai. Maegani mapeddi ulu. Iya. Jadi gadai sebenarnya itu hanya menjadikan barangnya orang jaminan dan itu tidak boleh berpenghasilan. Makanya ko engka ulawenna ibu-ibu e napatama pegadaian, itu disimpan di pegadaian, itu tidak disentuh apa-apa. Iya ko leppa'ni matu duine, parewakanni pemeng ulawenna. Tidak boleh dibisniskan jaminan itu. Makanya iya ko galung yakkatenni, de nawedding yuma, de to nawedding yapperumang. Mesti amungngi matteru. Iya ko meki mumai atau meki mapperumangngi, engka syara'na, mesti mancaji pakkamajai. Pada gadaiannya, misalna, tau mai 2 taung, rewe'ni ellinna, rewe'ni ero uang gadaiatta, misalnya nakkatenni te 10 juta. Namenre dua kali panen, tapasoromi 20 juta bersih, 10 juta bersih, taparewekanni galunna tauwe, nasaba rewe'ni dita. Maegani mapeddi ulu. Makkomogaro? Oh. Walengngi solusi. Walengngi solusi. Iya pale ociaki nakenna riba, engka dua lalenna. Yang pertama, sewa lahan. Sewa. Yasengnge sewa lahan pada ko makkontrak bolaki. Iwajai makkeda 10 juta sitaung. Itu sewa lahan, siagi-siagi assele'na yala maneng. Tapi iya ko manre balaoe atau nalai serrang, yang penting dua kali panen mesti kembali normal. Karena namanya sewa lahan. Itu tidak riba. Pada ko to makkontrak bola, iya nadapi sitaung, aleni bolana tauwe. Makanya makkeda siaga hetto, misalnya makkeda 1 hetto, 10 juta dua kali panen, itu namanya sewa lahan. Iya. Yang kedua, ko de tulle mola iyaro makkeda wae, ko manre balaoe rogi gitu. Nah, yang kedua, aga jual beli berakad. Yang pakai akad mut'ah. Pekko yaseng. Akkibuaki perjanjian. Makkeda iya galungnge de tia wakkatenni galung. Tapabbelli bawanna. Siattaungngi me tappakkatenniangeng. Makkeda 2 taung. Makkeda pakkuiye. Tabalu bawanni lokko iya 2 taung, 2 taung kemudian telli pema dengan harga yang sama. Iya, namanya jual beli berakad. Jadi, yakkibuarengngi surat, saya menjual sawahku kepada si A dengan harga sekian selama 2 tahun. 2 tahun kemudian, maka si A ini menjualnya kembali dengan harga yang sama. Itu namanya jual beli berakad. Wedding tala assele'na. Tapi tapattanda tangan manengngi ahli warisna. Itu boleh. Dena nakennai riba. Pokokna namo tiga kali panen, de nakennai riba. Tapi kapang makkatenni galungngi, natakko tapparumangngi atau tumai, nenre assele'na, maka itu riba semua. Na iya tu ribae 73 dosana. Dosa kaminang mabiccu'e pada narekko to bersina dengan orang tua di depan Ka'bah. Nah, idi mani purana upoda. Le, tania na urusakku iya. Iya matu ko suruh monde kada pura na tolo poda le na to na makeddo. Selesai ni ya urusakku. Hah? Tapahangi. Jadi itu kuncinya. Iya. Na de to je pa na maraji, ko melomu makkeda, melomu ka, de wakkatenni ya, tapi welli 2 taung. Sia taung memang pakkatenniang, makkeda 3 taung. Siaga, misalnya 40 juta, oke lah. Tapi welliwi selama 3 tahun dengan harga ini. Tapi nanti 3 tahun kemudian mesti ubalu melli pemeng dengan harga yang sama. Tidak boleh berubah harganya. Ah, de nawedding nabalu leang. Engka memang to akadna, perjanjiannya kedua belah pihak. Itu boleh. Ah. Manrasani. Kemudian saya lanjut. Jadi, iyana riaseng ihsan ya, mappedeceng. Ya, tausahakangngi dua tellu tu pakkasiwiang pa okko ilalenna agamae, dua tellu pakkasiwiang. Nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya melo pangolongeng. Engka dua tellu pakkasiwiang nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya. Nomoro siddi, passidekka rahasia. Ya, aja niappita sumbangetta. Usahakangngi de nirissa, de to nissengi tauwe. Aja tissengi makkeda engka sumbangekku, de to nissengi te makkeda iya sumbanga. Iya, engka pesantrenta macawe. Pesantrenna gurutta macawe. Assumbangi okkoro, tapi angananae okkoro tatanggu pakkamajana. Namo siddimi, tatalipongi banni pambina koro makkeda engka ganana okko tu de namampu. Idi wajarengngi pakkamajana massikola nana koro. De tissengi makkeda iya lo wajarengngi. De to nissengi makkeda iya bantuka. Iya tau makketu naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar nijempu. Deni pai antri, dena lete ko siratal mustaqim. Itulah disebut dengan sedekah rahasia. Selesai mati ro nana massikola siruntuki, de nengka nissengi makkeda iya biasa wajareng na sikolaku wettuku massikola. De toni risseng makkeda iya biasa bantu iya nana wettunna massikola. Apa iya ko itai tau ibantue, iya namadeceng, aga maderri pau, "Ih, iya niatu biasa mewaiwi kede tennia iya." Iya, biasa kata makko. Iya. Yo poko de nirisseng makkeda niga ibantu, de to nissengi makkeda niga bantuka, iyanaro naseng Nabitta sedekah rahasia. Aga naseng Nabitta, iya tau makketu de nalo padang mahsyar antri, nappai mallala nijempu. Dibawa ke ila rafiqil a'la. Iyo poko napasipulung anak yatingnge, nappa nalengngang pello, nappa isoting, ibalender mopa iyatu. Pala langsung. Metta mopa mapeddi ulu iyatu. Tausahakan inangka passidekkata rahasia, usahakan. Itu yang ibadah yang mudah, magampang. De to namega, de namega. Iya. Apalagi pakkapala korang, iya. Apa iya je ko sumbangan nasengnge Nabitta, dega cau tanre appalanna mengalirkan air. Dega cau tanre, ubukka hadis Bukhari Muslim. Dega cau tanre iyatu sumur bor appalanna. Dega cau tanre, nasaba napake te majjenne make appalangi. Sesa jenne enno tana mitti nainungi bere-bere, manci passidakkai. No yokko ure'na sarri, manci passidakkai. No yokko ro ninungi alatie aga ko mai manci passidakkai. Ninungi tauwe 40 essona 40 wenninna napacappu ko wattanna. Agi-agi napigau te ko deceng moto lilolongengi passidakkai. Magi tanna de napaja matteru ciceng yakkibuae. Gitu. Jadi, itu nakkeda Nabitta, pahala yang paling besar adalah mengalirkan air. De metto pada sumur bor na masigitta. Na dega siaga kana tau majjenne. Iya ko ninungi tauwe, apalagi ko pesantren pakkapala korang minungi, na 40 essona, napacappu ko wattanna, na siaga aya, napala iyaro 40 essona. Maga kira-kira, ina idi tau mau paladda. Gitu kan. Iyana tu nakkeda mengalirkan air, sesa wae e minung olokoloe makkeappalangi, no yoko sarrie, no yoko taneng-tanengnge, mabbuai taneng-tanengnge, manci passidakkai, ina dena melo mappettu, nalettu esso kiama. Cappupi tau okko lino napajeng minung. Onro kanja'na tu mappassolo wae. Nah. Jadi sumur bor, de to je namasoli pabbore makkokkoe di. Iyami ko bor masina 15 juta. Iya ko bor-bor biasa mo, de to masoli engka 3 juta. Iya ko engka anu, Pak, makkeda masigi nabangun te, namo de nako kampota. Iya je ko massumbangi, aja na naciddi masigi. Tonri massumbang, siaga kan masigi okko bila he. Asu pokokna tasumbang manengngi. Apa iya ko ciddimi masigi tonri massumbang, cedde ladde mi appalanna. Okkomi batte massempajang talolongeng appalangnge, yo boko tasumbang mane mappammula koro capana kampongnge lettu beto, hais. Naonroi maneng te massempajang maka ega. Namo jadi na mega. Yang penting kasumbangetta. Makkiro, aja tapassidi, tau rogi itu napassidi sumbangan. Iya, tau rogi. Makanja ku italai. Iyami ko ceddi masigi ibangun, maka massengi. Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Iya to siatu kanja'na makkeda Nabitta, iya nengka tau bangun masigi okko lino, namau pada misera dongi koro Puang Allah Ta'ala mo nakattai, lai bangungang istana ko suruga. Namo de nassempajang. Iya. Engka kamma tau sogi magala mabbangung masigi na de nassempajang itu tau. Karena bola ko suruga de mi natama. Iya. Kan makkedami Nabitta lai bangungang, de nakkeda ipatamai suruga. Yakkibbuaremmi bola. Iyami ko massempajangi, engka bolana, engka tona lalenna tama. Tapi engka to tu tau rajin lao massempajang dega sumbanganna, iyanatu tau matu mapeddi ulu, tama suruga dega nonroi. Iya. Maka apa tu ya tau makoro, biasa ustaz itu makoro paccia massumbang. Silla dan pengajari te, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wah, as-sadaqatu tadfa'ul maitatu su. Itu naseng passidekkai, natola bala, itu passidekkai. Dena mate maja tauwe, dawu mardakum bisadaqah, burai lasamu nasaba passidekka. Siseng lalo celengang kulona makkapejjammi nasoro matteru. Anjir. Ya kan begitu. Iya. Kadang-kadang. De to ga ustaz ko makoro. Iya ko sideppeki ustaz nasoro matteru icelengang takabbi kada he. Iya, iya ko ustaz e. Kabbi. Iya. Mapparingerang. Ah, de na masih. Iya. Tapi memang tuh yang paling berat diceramahi itu adalah orang yang tahu ayat. Oh, maka gitu. Ya ulebbirengngi Pak Paboto e lao ceramai nai ustaz. Iya ko ustaz si ceramai te bacang ayat nasaba apa lah ya tuh. Miak misat tuh. Iya ko Paboto kasi wede meto tu paham ustaz anu tu kasi. Iya ko tau Pak Ustaz make kecincolan. Iya, jadi tantangan. Iya, makanya pede macca itu te biasa pede marejjing ceramai. Iya. Iya tu tomatoatta riolo, padahal ko matanre sikolana tu, wah, mega tu bicarana. Iya. Tapi iya ko tau matanre pahanna manyameng tu. Iya. Ahlan wa sahlan guru ta, masya Allah. Iya. Sini kita. Ini lama baru ketemu dia. Masya Allah. Ya, lagi. Sini, sini ya. Masya Allah. Mohon izin dulu kalau gitu ya. Jadi itu kuncinya. Kemudian, kan mahalal bihalal ki asenna to. Aga ji riaseng halal bihalal? To mabbasara yasenna, tania to basara. To halal bihalal. Iya kui pabbicara Ogi makkeda to sihallalakeng. To? Iya kokkui basara, al halla bil habi, al halla bil ma, al halla bil syai. Tellu, iya ko pabbicara Ogi makkoe, napakkette'i wennang marota'e, napatennangngi, naparadde'i wae magarue. Kemudian naleggai anu magganggui, istilahnya yang tidak baik. Itellu. Jadi ero ko to makkeda halal bihalal sitongenna, ipakkette'i anu marota'e, ipatennangngi anu malucca'e, nappa ilegga iyaro magganggue. Ah, kenri monro, iyatu biasae marota pikkiri'e. Iyatu biasae sigaru-garu atie. Iyaro biasae makalelle pakkitae na parengkalingae. Ah, iyanatu pe ko mahalal bihalal itae, ko to majjama biasa mungkin ribawa limae ko leppai. Ko majjamaki, engka tillekko ulunna, engka to tillekko arona. Aga bettuangenna? Redegi tu coccoku nataro kere-kere mitako. Tapi waddampengi no. Kada pura je tu mapella ulukku mitako nataro kere-kere tapi waddampengi no. Iyana riaseng ipakketta iyana marota. Iya tosi narekko to majjamani tillekko aro, makkeda pura je tu sigaru-garu atikku mutaro tapi waddampengi no. Iyanaro yaseng tafaul, to majjama supaya siaddampengengngi, naibawa lokko ro onro biasa nonroi masussa. Pangka toje ku tau majjama, de napaja sigari isinna. Sasiaddampengngi naseng iya. Ga kirumoi baginna. De siaddampeng asenna iya tu tau tu make tu. De tu gaga koe. Iya. Iya kokkui agamae, aga parentana. Marejji-rejji parentana tu. Yasengnge tau bertakwa itu, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Te, ya takkatania, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Tau engkae massumbang, massidekkangi waramparanna dalam kondisi lapang dan dalam kondisi sempit. Biasa ki kira-kira massumbang ku idi kekurangan to. Biasa ki ro, biasa muki massumbang dalam kondisi kekurangan. Engka inreng melo iwaja. Dalle maka cipi, engka topa to bawang pello lo bola. Biasa mui liseri makkero. Ah, iyana tau makkero, betona massumbang dalam kondisi sempit. Iya poko tau sogi massumbang biasa. Tapi ko tau kasiasi massumbang, itu luar biasa. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tu sipa makanja ladde, iya tu mabessa. Iya ko tau kasiasi mabessa, weh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, Pak, dalle bocili ni. Pak, makkedami lo dokko ko imang, ko melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu te, iya pamani, na riasa tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iya, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasiasie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde, iya ko tau kasiasi maborro ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Taala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upasang ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cacca toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke payya, padahal liwat dia alena. Nappa ni tu tau sekke, de sisa ga sengaranna. Matei matu, nalotai kiburu, nappa nabaca batu kiburu niga ya, nasalalu sekke matu biasa. Padahal mate ni. Iya, taroki passengareng. Na iya tu ko to mate, Pak Bu, na de gaga. Kene tissangi maga sija'na nalupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampang. Iya, de gaga, Pak. Maga sija'na te nalupai ki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga selle. Onro sija'na itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de ga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e, makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturan. Makanya Nabitta wettunna mate, de na langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu aja lalo hatta maladde manu, Pak, de tu ga nallupai kita we ko to mate. Palinga dua ngasso mi terri ganna tellu ngasso pajani. To sukkuru moko engka bali bolata terriki ko to mate to sukkuru. Iya tomi tu to mabessai, to makanja-kanja e, biasa terri tae takkajenna-jenna, we, lawai kasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makko tu. Iya ko tau sekke mate, de na mate tae tuli sikatiwi. Bettuangenna laba ni. Ni, makko. Tuli si anninna mitu siselle menre. Jaji aja lalo, makkeda napoji ka baineku de gaga iya tu. Terri to ngamo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanri dua ngesso, tellu ngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara manangis. Iya nengka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anjing. Gaga. Makko to aha, de, pokokna urampe memenni, de gaga, de gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungesso, de gaga. Maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja taboro ladde idi tau kasi-asi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dio alena de pa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dio alena makko. Le dio manemmo. Nappa jamo tau maladde mani tau sogi, okko itu makkeda tau sogi pa maladde yanu to de. Magai. Balalo runtu tau sogi majjo tau mate. Balalo. Iya motu majjo tau mate. Laco nyokko tu ya, iya mitu. Ega. Iya, ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Te jaga ko tau mate, niga mito dio, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle to mate de. Paling lo ko tuttuda mabbicara politik. Ente kare. Jadi aja mota maladde mani to kasi-asi, aja mota maladde mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladde nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na de gaga pa kepala dinas lao make kalebong engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng moto ko tu kasi polisi gampadu ko tu iya moto lo make kalebong. Iya. Oh, itu maladde naihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda de je nengka nabantuka, makkokosana de nabantu. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de na mesi garo sibawa tauwe, kato tau makkuatu, tapi de to gaga ko mengide. Kumiro kampunna tau. Terutama idi ro makkunraie, aja na gara-gara pakeang, koe lo bottinge mabbulawa sitonra-tonra. De na melo sigaro sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, de tu lawangnge, aja mo tapasilappo ladde. Na baine monre mo tu male ko to mate. Kenre melo lo na de na baine lakkai. Tatrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi taro merita. Iya itu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia deta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te tarawih, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Sianraka sempajatta ini? Aruwa, tania tarawih, iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania tarawih ko aruwai. Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iya ko 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko mattarawih te 20 rakanna. Iya ko aruwa rakanna tania tarawih. Ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga tarawihta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. Arihna ya Bilal. Eh Bilal, to istirahat. Arihna. Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedde ila Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat ko massempajang. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang tarawe, bettuanganna massempajang istirahat. Yopo idi yasengnge istirahat atau matinro. Gitu. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Nah, makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Gitu. Jadi aja tasalah paham, nah, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya ko Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah." Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapai sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua na pura sibawa nakalaki tu. Apa idi aruwa, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki, ipaggenna idi 36. Ah, iyanatu napaggenna 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang? 20 Makkah? 20 to. Iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakang mi taraweta. Namo dua mi, ko de tulle, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kani he, uleng Sawal asenna. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ko iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah paham, ha? Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkeda, "We, engka puasa naseng ustaz ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa." Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge pa, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta makkedai Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau ko ciddi deceng, napaggennaka ko Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Ah. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya maneng ro puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusa na iyatu. Ustaz na nadodo. Naseng pendapat ustaz, jadi enam, 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60. Berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge, 360-na esso. Ah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Nato halangan? Na iya ko puasa halangangnge ro puasa qada itolai, mesa cappu Sawal e, apa siulenni, apa halangan siki okko uleng Sawal, makkedai pendapae ulama, palai yolo puasa qada e, nasaba wajib puasa qada, waja i jolo, nasaba iyaro puasa Sawal e sunna'mo, aja kamma puasa Sawal e mupatuju, nangkai puasa qada mu de naselesai. Ah. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawang no ko uleng Sawal. Karena makkedami haddesa e, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Sawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampang ni. Iya namanya kami mulai. Asa iya napi ya, meola ciceng meni jama na dua lolongan. Itu, engka metto pelabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddese e makkedani berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanna yang penting mappuasa ko enneng essona. Puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajani, sempajang tahajud toni itu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba, ko muniakan toba, muniakan ti sempajang sunna haja, masuk ni awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada nak puasa e, yang penting mappuasa ki uleng Syawal, yasengngi puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega mulai, apa maka tu ega botting ko uleng Syawal. Maega botting, apa iya naliwengi Syawal, de nabottingangi te, nasengi tau matoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau riolo e, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de na taccipi. Yasengnge uleng cipi, purai ipake di e maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Mekkah. Iya tau de nalao Mekkah, memang karoba, maka dappa botting no, de tu kisoloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi di e ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi, de nawedding. Na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding botting, Nabitta botting, nyokkoro. Itu sunnah Nabi, itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipini. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna apa botting to, de nasiaga solora tu 20 sebbu. Sabbara ko, iya natiasa uleng cipi. Iya. Makanya itu istilahna pada muko makkeda bembe genna tau, biasa ki makkalinga. Bembe genna taung. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasangnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iya ko mega tamummu maraja muelli. Tapahani? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau memang gere manu, aga nasa. Purani kamu jenneki manu e. Bettuangenna purano ko majjenne, melo maggere. Iya, Pak, mega to tu tau manu e najenneki, nappa alena de najjenne. De, tapaham ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Syawal, yasengngi sempajang sunna uta-uta. Tajami. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna uta-uta. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangi. Ke 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iya ko engka tau engka lasanna, na de nulle runtu dottoro e lasatta, pasti lai jellokangi makkeda iya pabburana. Lai pannippiki iya. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan sholat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iya tu tauwe, insya Allah leppe inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa nasa Nabitta mencari rezeki. Selalu jama iya sempajang yang itu. Jancinna Nabitta. Degaga ukurangi materus terang. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddesa. Degaga haddesa uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunat utama. Ndak ada. Engka sumpana Nabitta ko haddesa e paling ciceng. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunat utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta e, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng ilemmaka ko engka gaga me napau. Iya ko engka tau deni massambutang, suroni jamai sempajang. Nengka kepala desa tuli tenre tuna ko loi massambuta, suro jama. Namo katellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna tidak boleh diganti dari rakaat pertama sampai terakhir 15 kali. Kemudian engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangi wae bosi ku uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nako cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, talengngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko anu pura ipake, engka tau kanrita mattengngi pake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okko kantong plastik teppa. Iya matu ko purai, tapalette'ni onronna, okko gi onrong wae aqua e tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi, aga ibaca. Al-Fatihah ka-70, Qul Huwallahu ka-70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Aka 70 maneng. Aga gunana? Makkeda Nabitta, iya ko mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iya ko engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Quran. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, iya tu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele ino siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, 7 ngesso metto inung. Pokoknya di 7 ngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya budoangi bi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz sena dodongi. Engka ro iya, Pak, tellu ni galo kapang ko boleh naseddongi cedde, tapi de ada cedde tu maka lampe. Nakka 70 mana ro, de nawedding siselle te dong, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat, nappa tadongi. Fatihah ka-70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka-70, nappa Ayat Kursi 70 kali. Matanramo, Pak, iya napura tadoangi, tapatamo ko botolo aqua e, lebih macinnong itu naiya wae aqua e, lebih bening itu. Aja tanasui. Tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrang iya ko de na berubah warnana, berarti kurangi Fatihahna. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada ko engka roppona ilaleng, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrang tu. Iya nengka kurang, tapi rissa makkeda engka masalah itu. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi 30 mallumu tengah. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumur. Ada jamaah di Sengkang itu naseng 4 taung itaro kasu tesi ko galon. De melumureng, tuli makkumiro. Ka memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan. Makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minum ya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangngi Pak Bu. Magi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, tadi saya diminta baca doa. Aja nana iya millau doa, engka gurutta, silalonang. Walengngi tugas. Mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Acang, SAG, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene millau doa, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng upaggurungengngi, tapakanjaki mui bacana. Insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu. Iyatu sitongenna paddoangeng, Pak, makanja ladde ko layulang yang ketellu ku paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde, ri laleng sempajang atau ri tengah benni, sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Ada laringi yolona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki, dena marigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulai salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkedai Nabitta, iya ko nabaca mui ta ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellu mupakkoli. Ya, salawaki supaya tabbuka pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe, sapujaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu kuncinya. Saya kira, untuk doanya userahkan lao ku guru. Alhamdulillah, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakka. Nasaba iyatu masigi'e mappunnai dua tellu barakka. De natama tu masigi'e tauwe narekko de namakanja teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Jadi sitongenna tu tau engkae engka makmurkangngi masigi'e, tau makanja tu teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro teppe'e okkui atie maddibola. Tapi iyaro teppe'e de niyakkatenni. Tennia idi punna, Puang Allah Ta'ala. Onronna napatama yasengnge teppe', okkui atie. Na iyaro teppe'e biasa makanja-kanja, biasa madodong, biasa to taddessisang. Iya. Iya ko makanjai teppe'na tae, nauddani pakkasiwiangnge. Maderri depa natama loroe, makkeda ma depa naloro. Mena seddi lo masigi massempajang. Iya nengka tau makkeda, "Weh, loro bawang si." Ai, to madodo-dodo teppe'na iya tu. Iya. Maderri tassela ko bangnge te, "Weh, tama si wettu." Kan begitu. Jadi, sisala tu. Selleng, tau mateppe, takwa, kemudian ihsan. Iya ko ihsan bicara ogina mappedeceng. De nagaccau tanre. Innallaha yuhibbul muhsinin. Iyaro Puang Allah Ta'ala napoji tau mappedecengnge. Iyawana ihsan, takwa. Iyawana iyaro iman. Iyawana iyaro selleng. Iyatu ampai puasae, tau aga yolli mappuasa, tau mateppe'e. Ya ayyuhalladzina amanu. Tau mateppe yolli untuk mancaji aga? Mancaji takwa. Makanya makkedai, "La'allakum tattaqun." Do? "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Jadi iyaro tau yolli e mappuasa tennia tau magala'e tania. Tennia tau mawatangnge tania, tennia tau madissingnge tania. Iya yolli mappuasa tau mateppe'e. Makanya engka tu tau kuirite modele'na maka dodo, namo jokka maka to dodo, tapi magala mappuasa. Engka to tau, puah, maka gala, tapi nappai tette 10, ai, tittini ulunna. Engka tau makko. Iya, jadi, apa, teppa mi yewangi ya, teppa. Jadi na tu ampai tau mateppa e nolli Puang Allah Ta'ala. Pada itu tau majjumae, "Ya ayyuhalladzina amanu iza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah." Tau mateppa e tomi. Iya cedde jolo ubahas. Iya ko makkedai te selleng, sahada, puasa, sahada, sempajang, puasa, sekke, haji. Iya riaseng selleng. Iya najamai te iyaro selleng. Iya nassempajammo sellenni. Iya nappuasa na tae sellenni. Iya nenre na haji tau mampue sellenni. Iya, iyaro riaseng selleng, mappassu sekka selleng. Namo de nasukku iya limaewe, iya semopi selleng. Yang penting nangakui manemmoi, jaji engka tu tau pade nassempajang nasaba makuttumi. De to ko kampo tadi? Ha? Maega. Iya, apa dua rupa tu tau de nassempajang. Engka tau de nassempajang nasaba nangga memangi sempajangnge de nawaji. Tau makketu de nawedding yassempajang ko mate. Pemali. Nasaba kapere. Menurut hukum agama, apa iya nanggai sempajangnge de nawaji, kapere itu. Tapi iya ko de nassempajang nasaba makuttumi, nangga moi waji sempajangnge, nalami reppa. Misalnya massempajang, wah, aga je ro galungnge kabo. Makkiro, to mareppa, tennia kapere, tapi yasengngi to pase. Yasengnge tau pase, selleng madosa loppo. Biasa ki runtu passempajang lo boto. Ha? Ah, iya, iya, nariaseng selleng tapi to pase. Iya tau makkewe de nakapere. De. Tidak kafir mutlak. Pase mi asenna. Iya tau makke ko memang sempajang isuroi toba, de to naparellu massahada. Apa iya ko makkedaki kapere i mesti passahada i memang. De to. Isuromi toba nappa makkasiwiang. Iya. Jadi iyana riaseng to pase, yassempajangeng mopa iya tu tae ko mate, to pase. Iya. Jadi aja takkeda ide nassempajang lano aja nani yassempajang ko mate de. Kecuali nangga isempajangnge de nawaji. Ya selleng iya. Iya ko pakkita mata tu, yappita maneng, sempajangnge tappitang, ko sempajang parellu. Sakka e talaporo'i. Tapodangngi ko talengnge te, katabe tatarimaiang assakkekku. Iyanatu ampai tomatoatta riolo koloi massara sakka pittara. Aga naseng? Tatarimaiang assakke pittaraku parellu iria sunna iridi. Biasa makkoro di? Napagurungeng, anak monri to menatu makkeda bawang mani tarimai. Engka lalo na makkokko ade naga ipau itransfer bawang mani. De naga kalimat, langsung bawang mani kada titiup, tamani. Tidak ada lagi akad. Jadi pede modern. Kemudian, iya onna ko sellengenga, pita maneng. Jaji tappitangngi sellengetta. Yasengnge sellenga, appitangngi yale massempajang. Iya ko sempajang parellu, yanna mo ko sempajang sunna, akkalicubu-cubuki. Makanja ko rahasiai. Inatu ampai masero lebbi sempajang sunna ko kubula ijama. Makkeda Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancaji kuburu longi bolamu. Monroi mi bang matinro. Iya. Pa itu tau matinro, tau mate. To? Mate kate ko matinro. Hah? Mate. Na Nabitta makkeda. Tapabbelle itu Nabitta ko makkedaki de. Demi na mate, mate leppu de. Nasaba iya tu tau matinroe degaga ullena. Ah, yasengngi to mate, nasaba tarakkai ruhna. Iyami ko to mate matteru, deni parewa ruhna. Iya, ampai tapakanjaki dotta ko meki matinro, mate matteru kai ha. Nah, iya, pakanjaki. Natu nasure Nabitta pakanjaki bacai, pakanjaki jenne e, ko to melo matinro. Iya, pa itu jenne itu parellu ladde. Nasaba iya nangka mo jenne, nate natinro, namate ri laleng tinro, namakke Nabitta mate sahid. To melo jokka to majjenne. Iya ko takko kacelakangnge ko lalengnge na to mate, salamaki tu. Saba namateki dalam keadaan ada wudu. Ya sakaratul maut kita jenneki to. Aja kammaha namaupa ina mate lalenna engka jenne. Iya, itu kelebihanna jenne. Jadi aja takkeda ko engka tau aja banna mujenneki de, makanja ladde tu itu jenne. Makanja ko engka tau de nassara jenne. Iya. Kemudian, makkedaka onna aselleng, ya pitapa to. Kemudian teppe, Puang Allah Ta'ala makkatenni. Okkui atie nataro, tennia idi punna. Jaji aja lalo takkeda iya na ata mateppe na Puang Allah Ta'ala, tau taliwa-liwa na iya tu. De, de nawedding ipau makkeda iya ata mateppe, de. Makkeda aganna itanrai, engka tanranna to mateppe e, Pak. De napita, de nitai mata. Aga pale? Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ayat rampi. Wa idza dzukirallah, narekko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, makkeda Allahu Akbar. Wajilat qulubuhum. Bergetar hatinya. Makku iya supaya masih tapahang. Ya, Pak, ya ko makkeda bergetar mulai mateng tapahang, makkeda. Biasa manengi kalolo to. Idi makkunrai biasa ki anak dara. Idi anak dara e kongka kallolo biasa tapuji ladde naiteppu asenna maga. Hah? Idi napi arone mi maga tongka anak dara maladde tapuji. Nateppui te asenna makkeda Maryam. Wih, Maryam. Wih, teppangka pulukku ilalengnge. Nappai iteppu asenna teppangka ko atie kedo. Ah, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Bergetar. Iyana engka tau nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Na de nakedo ko pada yonna ku iteppui canrinna. Tannia apa tau mateppe. Iye. Tatesni aleta. Maga atitta ko makkedai pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kira-kira maga. Iya ko de pagaga kedo berarti tanniaki tau mateppe. Nappai selleng. Nah. Marejji-rejjini kapang di. Mammulani makkeda, "Wah, marejji tu pale." Buana selleng teppe e aga, takwa. Ah, iya nampai suro te mappuasa, siulemmi ijami te mappuasa, Pak. Iya ko makanja moi puasana, ais, mancaji takwa memang. Kega yaseng takwa, Pak? Makkuiye. Yasengnge takwa, maladde matika pole ri lalenna anu engkae napigau ri laleng atutungeng linona berkaitan dengan masalah agama. Walengngi contoh, iya ko manre subui tauwe, nengka nanre okko limanna, engka mopa sijeppu okko pennewe, nabatte ko masigie, tanrega iyaro sijeppue. De, apa makkedaki iya ko tamai iya nanre, de nessa puasaku, makkotoro ko to buka. Engkani beppa yakkatenni, engka toni teng es buah yakkatenni, tuli tajani tebbang, magi nasisala ciddi meni je tu menne, de to gaga tau mita ko ganrusu bawanni. Maga kira-kira? Makkedaki na ciddi meni jero menne, makkeda ide, iyana de napattauwe, batali puasaku. Iya kene iya napake tauwe, Pak, ko mabbalu. Makkeda iya ko kurangi timbanganna, de natarimai Puang Allah Ta'ala. Mattimbang-timbang pangelli gabae. De napakurangi. Iya maneng rupake? Pegawai de nattanda tangan, ko de nasasuai jumellana. Iyana riaseng takwa ro. Iyanaro melo ibawa pada ko to mappuasa, meka taneki, iya ko massempajang mangaribi ki sianrakang. Iya ko mate lampui siaga. Magi na tellu? Ko mate lampui sianrakang. Matanna dua na, na de to kan mite. Makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala, iyana riaseng takwa. Makkeda namo makkali cubbu ku kenro tatta tokko nakontrol Puang Allah Ta'ala. De gaga aga-aga de dari saliwenna pagissengenna Puang Allah Ta'ala. Makanya tu tau mappuasa ko meloi makalasi magampang, Pak, iyana lao majjenne sempajang loro. Akkatellui makkalimomo dua nemma ciddi mena dua na de gaga missengi. Nih, na de gaga missengi tapi mi manessa-nessa makkeda, ina iya natama iye. Batali namo massika gigie mi tau to, padahal de na marigaga. Mitau, makkotoni tu tauwe narekko bertakwai. Iyana anu de namanessa mitau memang paddeppe okko bolana. Ayo manunga itu de ulle tu pertanggungjawabkan. Iyana yaseng takwa. Pada lebba tau mappuasa. Tulemu kira-kira. Tania je tu bawang okko tauwe namoto ko lah. Namoto ko baineta, Pak. Iya ko engka di ipole aja ni subbu sesa. Iya, aja makkunrai makkoto, aja tala subbui dina lakkaitta. Pangka to tu makkunrai macca massappa dui, matinro ki lakkaina nasappai duina. De to gaga ko. Iya. Jadi, itu yang takwa. Iya ko menrei, engka paciddi. Iya se'na takwa. Makkedai ihsan. Iyana napoji Puang Allah Ta'ala. Iya ko takwonna, iya ko iya takwa itu, iya le dalle dari arah yang tidak disangka-sangka. Makanya, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Na nigi-nigi tau bertakwa lao ri Puang Allah Ta'ala, ipaleppa ipole sininna anu sussa engka noloi. Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Yalengngi dalle, olokko de nasa-nasanai, makkeda dalle ko kega. Dalle maggalette. Bali galunna mappiara bale, nabosi loppo, lempa, ruba, pitau galunna tella, ri mana lokko galunna balena. Iyana tiasa dalle maggalette. Baleta iya tu. Makkeda, na balena bali galungnge, de, Iyaro balewe maccio ko wae. Kan begitu loh. Iya midi oko kampong tadi tu berani male maka de na balena bali galung iyaro. Padahal dalam hukum itu kita punya. Iya. Rubai salona tena tama ko ceddatta hai. Idi punna. Na dega tanrana balemu. Iya, makkiro. Pada mo iya tu ko to mabbali bola. Iya tu dakke pao lari lokko bolata. Biasa tu engka to ko to mabbali bola ko pallawangengnge monro perbatasangnge to. Engka takkena lokko bolata. Na iyaro mabbua. Anutta sitongenna iya tu. Nasaba iyaro ura'na lari lokko ti tanata. Tapi de nulle palaba idi, Pak, makkedaki ina anunna tauwe. Makkiro itulah budaya timur. Kanja'na ero idi adatta tau polewe Sulawesi Selatan, idi Ogi, luar biasa. De namille palaba iyaro makkeda de anutta, Pak, mega mettoji tu bali bola. Daunna mi nalengi sisenna mabbua iyaro jolo nakodo. Bali bola sekke. De to gaga koe. Iya nangka bali bola makkoro bacangi surah Yasin. Masija makkappo. Iya, jadi itu kuncinya. Ina puji ladda tu Puang Allah Ta'ala. Orang bertakwa itu yale dalle, dalle maggalette. Istilahnya rezeki yang tidak disangka-sangka. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, itu yalengngi dalle. Kemudian, sitingka yase'na, we, ihsan asenna ko agamae. Makkedai bicara Ogi na mappedeceng. Iya sa mappedeceng, anu masalah yang enggak makanja. Kega yasero makuye, ko engka tau masekke, abessaki, iyana biasa. Iya, nangka bali bola taliwa sekke na toli talengi aga-aga. Iyo putih di kapang ko masekke bali bola to makkeda to siakka perreng, perrenna cau. Engka to makkeda de siselle moje la yolo, engka mato tu matu nangka lo pakkaccinna toko. Ai de. Jadi yasengnge ihsan itu iwala ijae mancaji deceng, iyanaro sipa'na Nabitta. Wettunna irempa okko Taif, nalao malakul jabal, laoi malaeka'na bulu e podangi Nabitta makkeda de, illau doammuko Muhammad, masara nyawaku mitako. Illau doammuko ko Puang Allah Ta'ala naiya paluttu iya bulu e, lo pateppai maneng iyaro tae rempa e. Ko aga naseng Nabitta? Ide, nautusuka Puang Allah Ta'ala de na untuk makkasolang, untuk mappedeceng mi. Demi ero nissengngi makkeda deceng ubawang pai makkuaro. Iyako de ulle paselleng iyaro makkokkoe anakna pa matu najajiang. Iyako de nulle sellengngi anakna appona pa matu. Itu kanja'na paddennuangenna Nabitta. Gara-gara iyanaro paddoangenna Nabitta, degaga Kristen monro ko Taif. Coba, selleng, iyako aga senna, massere, oh, engka. 13% itu Kristen kokit. Iyako kui Taif de. Itu doanya Rasulullah. Jadi, iyako engka pamimpin makkoro, Pak, de napajai paujana, kada de miro kasi messangi, makkada deceng mutaroangi, iyanatu pamimpin. Sipa'na na Nabitta napunna itu. Iya. Iya. Tapi makanja toje tu ko tuli napaujaki tau. Iya. Iya nengka tau tuli paujaki assempajang sunna ni tillau dong. Nasaba makkeda Nabitta, orang yang teraniaya, itarima paddoangenna tu. Attarima kasih ki ko engka tau paujaki, nasaba langsung tu tembus paddoangengnge menre langi. Aja tosi attarewa to, balasi makkeda maladda pai ko. De, kesempatan mi nalengi, makkeda pattasauku e. Iyako engka tau paujako, atau engka tau aniayako, sitongenna iyatu tau aniayako, lalengmi nalekko Puang Allah Ta'ala supaya tarimai paddoangemmu. Nah, apa iyapa natembus paddoangenna tai kalau teraniaya. Nengka tau degaga paujai ko tu kampong, iya majato itu. Apa matengnga-tengnga itarima dong itu. Iya pokong kana tau siriatiki, mungkanjani itu. Makko to tu ko deceng ijama, tentang ketantangan. Padahal ko masigi makko yurus, uwe, gapa tu tantangan. Pak itu ko masigi madupa-dupa tau, Pak. Pada metu pengurus masigi, engka to tu tau iya meko rapa ita nangko. Engka, iya, ko rapa. Engka to tu mako gala mabbere sara, sisenna majjama te taddengi. Engka to tau mako to. Engka to tu kasi tau de nengka namette, tapi alena mana jamai. Engka. Iya, engka to tu tau tassirupa minisseng. Isuro mappuni radio, nasai de wisseng kera keke pessa. Suro mappajalang AC de nissengi. Asaja tu jama, nasakku mappatuo lampu macam tu. Iya, jadi maddupa-rupa. Makanya tu mandaru ko, makanya tu ko masigi maddupa-rupa, engka gonci pokka. Engka gonci pas, engka to goncing Inggris. Kega sa goncing Inggris, kita kira goncing Inggris, namo bau siddi lettu bau 20 nalamaneng. Engka panitia masigi makoto, alena to mappatuo AC, alena to massering, alena to mattutu, alena to mappatuo lampu, alena to mappangaji, alena to mang, alena to kama, alena to memang caji imang, alena to lao mabbalanca. Goncing Inggris iya tu. Iya. Dega pokokna alena maneng. Engka to tu goncing pas, cidi bani sana jama, dega. Maggoncing masigi bawang, dega galeanna. Isuroi mancaji mana saya mitauka, isuroi mana saya maponco sadak ya. Dega, dega sisa na jama kecuali mabbuka masigi, goncing pas iya tu. Engka to tu goncing pokka. De sisa gani sana jama. Kabar biasa na ko SK. Jadi makkuatu. Jadi aja mota malada manu ko masigi jama makko meltiha. Iya, mappamulai cappa'na kampong, lettu cappa'na kampong, dega masigi, dega masalahna. Iya. Pak, iya ko bicara tau lino mi acciori, jangan. Pura nates Luqmanul Hakim, napodangi anakna, nasa mego mitai na. Ko bicara tau kampong, nasa de tu nengka natuju. Ala ko unta na to sibawa, sijokkangi. Nalai untai narenreng inappa. Ambo'na renrengi anakna rukkai monri. Nadapi siddi kampong, pada makkeda pole, pole Rappeng. Nadapi i Kanyuara, nakkeda tauwe, tau pabelenna iya tu. Engka runtai maka galak, matanna isse. Matanna yenreki, pa nengka mallalo. Napodangi anakna, kada salaki, tak, Pak, den to menre, to menre anak. Yang kedua, isana nak kedua, nappai naliwa Kanyuara, nadapi, natappa makkeda tauwe, be tau pa, de gaga sinyawana, lemmuna nyawana, de manana manenna mita lokolo, maka manaro tana, nabawa, nasippa dua iye. Nangka nakkaduai olokolo, de menang nassi nyawana. Napodangi anakna, kada noko pe nak, matana ladde gare ko to dua. De ni nennang olokolo, anakna narenreng, dapi si de kampong nasawe tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna. Nappa alena maka nyameng nyawana tuda yase. Podangi anakna nasai, salai nakku ya yase, iya pepe yawa. Naiko ma, naiko na yase, iya parenreng unte. Nadapi si de kampong nasala. Maneng kamananasa makkoa anak-anak lemmuna nyawana, maneng kenapa laleng ambo'na. Nappa alena maka kanja tudanna yase. Napodanni anakna kada itani gare. De to menre salah. Menre dua ki salah toi. Iko menre salah toi. Iya jo, iya menre salah toi. Coba-coba gare na. Iya gare untai la yessang. La yessangi kada kega magatosi. De pa natama ko kampong na kata lesse ko kata tau jaga melo lalo. Jadi dega makkole batu, makkole batu jama-jamang ko de. Dega. Iya, jadi watak tanaena majai makkeda te, wadiala ko la bale, tenangi loka. Sisenna makanja nasa cappu manu na leppoto. Gitu. Ini nang masigi mako. Iya, pada mitu ko AC ipasang mako mega to tu tau matoa cau. Tuli more-more. Nasa mekkeki nasa siapa aja berassing apa. Pak tau dia nak kena ngase. Mako, tasakkamai makkeda AC ni pake mario ni aide. Engka mopa ko tu tuli mapeddisi. Jadi de aja mo tanu Pak makkeda ya ko tau lino e melo tanu de gaga purana. Iya. Jadi ero bawang makkeda pakanjaki bannia'e untuk mappedeceng, aja na tau urusi-urusanna. Iya, mako pada metu mapprotes mako tu tega, rata-rata tu iya tu magala e mas. Protes iya mi ko Juma'i nang kalau masigi. Makkeda topi pakkatobbae barakallahu nang pertama, mangolo saliweng memang ni sandala'na. Iya, tapi de to nako ko mai kampung di. Iya. Iya. Jadi, makoa, jadi, makanya upasengi dalam agama itu, Pak. Ihsan itu makanja ladde, mappedeceng. Iya. Aja na makkeda makanja kita, makkeda to pandita, iya ko makanja itellokori ko mu makanja to, mappasiwala deceng muasanna. Tapi iya ko majai tellokori ko mu makanja lokko alena, makkibua deceng asenna. Iyana riaseng ihsan. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko meloko tama suruga masagena lalengnge mola tama, de muanteri, yadkhulunal jannata salam. Pada ko loko mappasa na de naso pasa. Maja ko tolo pasa na de napasa, na moto melo lari. Moko na de muattajeng, meki tama suruga langsung de muattajeng. Tellu mo. Nomoro siddi oto ko makkasiwiang ri wettu mamma namana tinrona te. Sempajang tahajud. Namo dua rakang. Yang kedua, walani deceng tau mappeja lako ri ko engka tau masekke abessako. Ko engka tau tuli pau jago, ilau doangengngi salama. Iya ko engka kareba makalelle lettu ko tapada ade, tau pakanja'na iya tu de na mungkin makko tu. Tassalami tu. Makkiro, iyanatu yaseng ipakkalolo tau. Kemudian yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodang bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Insyaallah. Iya. Iya. Magai? Betullai. Oh, mattajeng memangngi tama suruga ko makko itu. Iya, makurang tau mulle molai, tapi iya nengka mo molai iyaro, de namarejji tama suruga. Nah, iya, makurang memang sisa tau dalle ko kaciti. Iyami mega idi ko engka tau masessa anuna motoro'na de nulle patterui cicilanna. Laipodamai kada balukki rubawani na iya melli. Iya, ro. Padahal haram. Naharangang agamae. Itu jual beli yang diharamkan. De nawedding yelli agaganna tau mabbalu'e narekko terdesak. Diharamkan itu. Bara'na makkada engka inrenna kasi mena baja, natakko motoro'na mena balu. Makkada tanniana hargana motoro'na melo nabalukangi, nasaba mendadai, itu diharamkan dibeli. Natteang Nabitta, magi natteangi Nabitta, maka Nabitta, "Jangan engkau menyiksa saudaramu dua kali." Aja musessa kaduai, masussani engka inrenna, muelli sempo toi agaganna. Nah, itu agama mengatur. Yo pui di ipoji ladde ni ko makko iyaro. Weh, nasa Faiz. Tossaro loppona. Nasani dalle loppo. De nawedding. Iyanatu napalaba ite gadaiye. Okkoni tu nalaba, ipalaba yasengnge gadai. Jaji, iyako engka tau mebbalu motoro'na makkoro, aja telli nasaba masesse, tappoda banni. Makkeda, "De, wakkatenni banni motoro'mu. Siaga di mubutuhkan, alai." Nah, itu gadai dibolehkan. Jadi sebenarnya gadai itu menghalalkan jual beli yang haram. Tapi de to ga to magala makkatenni okko di? Ha? De to ga makkatenni galung okko mai? Wah. Maega-ega tu sedding nakenna laleng. Iya tu makkatenni galungnge engka persyaratanna, de nawedding yuma, de to nawedding yapperumang. Mesti amungngi matteru selama yakkatenni. Nasaba iya ko numai tauwe namakkeassele, mancaji ribai. Ah. Hah. Maega ni mapeddi ulu. Iya. Jadi gadai sebenarnya itu hanya menjadikan barangnya orang jaminan dan itu tidak boleh berpenghasilan. Makanya ko engka ulawenna ibu-ibu e napatama pegadaian, itu disimpan di pegadaian, itu tidak disentuh apa-apa. Iya ko leppa'ni matu duine, parewakanni pemeng ulawenna. Tidak boleh dibisniskan jaminan itu. Makanya iya ko galung yakkatenni, de nawedding yuma, de to nawedding yapperumang. Mesti amungngi matteru. Iya ko meki mumai atau meki mapperumangngi, engka syara'na, mesti mancaji pakkamajai. Pada gadaiannya, misalna, tau mai 2 taung, rewe'ni ellinna, rewe'ni ruang gadaiatta, misalnya nakatenni te 10 juta. Namenre dua kali panen, tapasoromi 20 juta bersih, 10 juta bersih, taparewekanni galunna tauwe, nasaba rewe'ni dita. Maega ni mapeddi ulu. Makkomogaro? Oh. Walengngi solusi. Walengngi solusi. Iya pale ociaki nakenna riba, engka dua lalenna. Yang pertama, sewa lahan. Sewa. Yasengnge sewa lahan pada ko makkontrak bolaki. Iwajai makkeda 10 juta sitaung. Ah, itu sewa lahan, siagi-siagi assele'na yala maneng. Tapi iya ko manre balaoe atau nalai serrang, yang penting dua kali panen mesti kembali normal. Karena namanya sewa lahan. Itu tidak riba. Pada ko to ma kontrak bola, iya nadapi sitaung, aleni bolana tauwe. Makanya makkeda siaga hetto, misalnya makkeda 1 hetto, 10 juta dua kali panen, itu namanya sewa lahan. Iya. Yang kedua, ko de tulle mola iyaro makkeda wae, ko manre balawo rugi gitu. Nah, yang kedua, aga jual beli berakad yang pakai akad mut'ah. Pekko yaseng. Akkibuaki perjanjian. Makkeda iya galungnge de tia wakkatenni galung. Tapabbelli bawanna. Siattaungngi meta pakkatenniangeng. Makkeda 2 taung. Makkeda pakkuiye. Tabalu bawanni lokko iya 2 taung, 2 taung kemudian telli pema dengan harga yang sama. Iya, namanya jual beli berakad. Jadi yakkibuarengngi surat, saya menjual sawahku kepada si A dengan harga sekian selama 2 tahun. 2 tahun kemudian, maka si A ini menjualnya kembali dengan harga yang sama. Itu namanya jual beli berakad. Wedding tala sele'na. Tapi tapattanda tangan manengngi ahli warisna. Itu boleh. Dena nakennai riba. Pokokna namo tiga kali panen, de nakennai riba. Tapi kapang makkatenni galungngi, natakko tapparumangngi atau tumai, nenre assele'na, maka itu riba semua. Na iya tu ribae 73 dosana. Dosa kaminang mabiccu'e pada narekko to bersina dengan orang tua di depan Ka'bah. Nah, idi mani purana upoda. Le, tania na urusakku iya. Iya matu ko suruh monde kada pura na tolo poda le na to makeddo. Selesai ini ya urusakku. Hah? Tapahangi. Jadi itu kuncinya. Iya. Na de to je pa na maraji, ko melomui makkeda, melomoka de wakkatenni ya, tapi welli 2 taung. Siattaung memang pakkatenniang, makkeda 3 taung. Siaga, misalnya 40 juta, oke lah. Tapi welliwi selama 3 tahun dengan harga ini. Tapi nanti 3 tahun kemudian mesti ubalu melli pemeng dengan harga yang sama. Tidak boleh berubah harganya. De nawedding nabalu leang. Engka memang to akadna, perjanjiannya kedua belah pihak. Itu boleh. Manrasani. Kemudian saya lanjut. Jadi, iyanaro yaseng ihsan ya, mappedeceng. Ya, tausahakangngi dua tellu tu pakkasiwiang pa okko ilalenna agamae, dua tellu pakkasiwiang. Nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya melo pangolongeng. Engka dua tellu pakkasiwiang nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya. Nomoro siddi, passidekka rahasia. Ya, aja niappita sumbangetta. Usahakangngi de nirissa, de to nissengi tauwe. Aja tissengi makkeda engka sumbangekku, de to nissengi te makkeda iya sumbangeng. Iya, engka pesantrenta macawe. Pesantrenna gurutta macawe. Assumbangi okkoro, tapi angananae okkoro tatanggu pakkamajana. Namo siddimi, tatalipongi banni pambina koro makkeda engka ganana okko tu de namampu. Idi wajarengngi pakkamajana massikola nana koro. De tissengi makkeda iya lo wajarengngi. De to nissengi makkeda iya bantuka. Iya tau makketu naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar nijempu. Deni pai antri, dena lete ko siratal mustaqim. Itulah disebut dengan sedekah rahasia. Selesai mati ro nana massikola siruntuki, de nengka nissengi makkeda iya biasa wajareng na sikolaku wettuku massikola. De toni risseng makkeda iya biasa bantu iya nana wettunna massikola. Apa iya ko itai tau ibantue, iya namadeceng, aga maderri pau, "Ih, iya niatu biasa mewaiwi kede tennia iya." Iya, biasa kata makkotu. Iya. Yo poko de nirisseng makkeda niga ibantu, de to nissengi makkeda niga bantuka, iyanaro naseng Nabitta sedekah rahasia. Aga naseng Nabitta, iya tau makketu de nalo padang mahsyar antri, nappai malala nijempu. Dibawa ke ila rafiqil a'la. Iyo poko napasipulung anak yatingnge nappa nalengngang pello nappa isoting ibalender mopa iyatu. Pala langsung. Metta mopa mapeddi ulu iyatu. Tausahakan inangka passidekkata rahasia, usahakan. Itu yang ibadah yang mudah, magampang. De to namega, de namega. Iya. Apalagi pakkapala korang, iya. Apa iya je ko sumbangan nasengnge Nabitta de gaccau tanre appalanna. mengalirkan air. De'ga cau tanre, ubukka haddese Bukhari Muslim. De'ga cau tanre iyatu sumur bor appalang. De'ga cau tanre, nasaba napake te majjenne make appalangi. Sesa jenne enno tana mitti nainungi bere-bere, manci passidakkai. No yokko ure'na sarri, manci passidakkai. No yokko ninungi alatie aga ko mai manci passidakkai. Ninungi tauwe 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wattanna. Agi-agi napigau te ko deceng moto nilolongengi passidakka. Magi tanna de napaja matteru, ciceng yakkibua. Gitu. Jadi, itu nakkeda Nabitta, pahala yang paling besar adalah mengalirkan air. Dia betul baca pada sumur bor na masigitta. Na de'ga siaga kana tau majjenne. Iya ko ninungi tauwe, apalagi ko pesantren pakkapala Korang minungi, na 40 essona, nappa cappu ko wattanna, na siaga aya, na apala iyaro 40 essona. Maga kira-kira, ina idi tau mau paladda. Gitu kan. Iyanatu nakkeda mengalirkan air, sesa wae e minung olokolo'e makkeappalangi, no yoko sarrie, no yoko taneng-tanengnge, mabbuai taneng-tanengnge, manci passidakkai, ina dena melo mappettu. Nalettu esso kiamat. Cappupi tau okko lino napajang minung. Onro kanja'na tu mappassolo wae. Nah. Jadi sumur bor, de to je namasoli pabbore makkokkoe di. Iyami ko bor masina 15 juta. Iya ko bor-bor biasa mo, de to masoli engka 3 juta. Iya ko engka anu, Pak, makkeda masigi nabangun te, namo de nako kampota. Iya je ko massumbangi, aja na naciddi masigi. Tonri massumbang, siaga kan masigi okko bila he. Asu pokokna tasumbang manengngi. Apa iya ko ciddimi masigi tonri massumbang, cedde ladde mi appalanna. Okko mi batte massempajang talolongeng appalangnge. Yo, poko tasumbang mane mappammula ko capana kampongnge lettu beto, hais. Naonroi maneng te massempajang maka ega. Namo je de na mega. Yang penting kasumbangetta. Namakkiro, aja tapassiddi, tau rogi iyatu napassiddi sumbangan. Iya, tau rogi. Makanja ku italai. Iyami ko ciddi masigi ibangung, makkamessangngi. "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Iya tosi atu kanja'na makkeda Nabitta, iya nengka tau bangung masigi okko lino, namau pada misera dongi koro Puang Allah Ta'ala mo nakkattai, lai bangungang istana ko suruga. Namo de nassempajang. Iya. Engka kamma tau sogi magala mabbangung masigi na de nassempajang itu tau. Karena bola ko suruga de mi natama. Iya. Kan makkedami Nabitta lai bangungang, de nakkeda ipatamai suruga. Yakkibbuaremmi bola. Iyami ko massempajangngi, engka bolana, engka tona lalenna tama. Tapi engka to tu tau rajin lao massempajang, de'ga sumbanganna, iyanatu tau matu mapeddi ulu, tama suruga de'ga nonroi. Iya. Maka apa tu ya tau makkoro, biasa ustaz itu makkoro paccia massumbang. Silla dan pengajari te, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Wah, "As-sadaqatu tadfa'ul maitatu su." Itu naseng passidakkai, natola bala, itu passidakkai. Dena mate maja tauwe, "Dawu mardakum bisadaqah." Burai lasamu nasaba passidakka. Iseng lalo celengang nukkulona makkapejjammi nasoro matteru. Ancur. Ya kan begitu. Iya. Kadang-kadang. De to ga ustaz ko makkoro. Iya ko sidappeki ustaz nasoro matteru icelengang takabbi kada he. Iya, iya ko ustaz e. Kabbi. Iya. Mapperingerang. Ah, de na masih. Iya, iya. Tapi memang tuh yang paling berat diceramahi itu adalah orang yang tahu ayat. Oh, maka gitu. Ya ulebbirengngi pappabotoe lao caramai na ustaz. Iya ko ustaz caramai te bacang ayat nasaba apa lah ya tuh. Miak misal tuh. Iya ko paboto kasi wede meto tu paham ustaz anu tu kasi. Iya ko tau pa ustaz make ke cincolan. Iya, jadi tantangan. Iya, makanya pede macca itu te biasa pede marejjing caramai. Iya. Iya tu tomatoatta riolo, padahal ko matanre sikolana tu, tu mega tu bicarana. Iya. Tapi iya ko tau matanre pahanna manyameng tu. Iya. Ahlan wa sahlan guru ta, masya Allah. Iya. Sini kita. Ini lama baru ketemu beliau. Masya Allah. Ya, oke. Sini, sini ya. Mohon izin dulu kalau gitu ya. Jadi itu kuncinya. Kemudian, kan mahalal bihalal ki asenna to. Aga ji riaseng halal bihalal? To mabbasara yaseng na tania to basara. To halal bihalal. Iya kui pabbicara Ogi makkeda to sihallalakeng. To? Iya kokkui basara, al halla bil habi, al halla bil ma, al halla bil syai. Tellu, iya ko pabbicara Ogi makkoe, napakette'i wennang marota'e, napatennangngi, naparadda'i wae magarue. Kemudian naleggai anu magganggui, istilahnya yang tidak baik. Itellu. Jadi ro ko to makkeda halal bihalal sitongenna, ipakkette'i anu marota'e, ipatennangngi anu malucca'e, nappa ilegga iyaro magganggue. Nah, kenri monro, iyatu biasae marota pikkiri'e. Iyatu biasae sigaru-garu atie. Iyaro biasae makalelle pakkitae na parengkalingae. Ah, iyanatu pe ko mahalal bihalal itae, ko to majjama biasa mungkin ribawa limae ko leppai. Ko majjamaki, engka tilleppo ulunna, engka to tilleppo arona. Aga bettuangenna? Rede itu coccoku nataro kere-kere mitako. Tapi waddampengi no. Itu, kada pura je tu mapella ulukku mitako nataro kere-kere tapi waddampengi no. Iyana riaseng ipakketta iyana marota. Iya tosi narekko to majjamani tilleppo aro, makkada pura je tu sigaru-garu atikku mutaro tapi waddampengi no. Iyanaro yaseng tafaul, to majjama supaya siaddampengengngi, naibawa lokko ro onro biasa nonroi masussa. Pangka toje ku tau majjama, de napaja sigari isinna. Sasiaddampengngi naseng iya. Ga kirumoi baginna. De siaddampeng asenna iya tu tau tu make tu. De tu gaga koe. Iya. Iya kokkui agamae, aga parentana. Marejji-rejji parentana tu. Yasengnge tau bertakwa itu, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Te, ya takatania, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Tau engkae massumbang, massidekkangi waramparanna dalam kondisi lapang dan dalam kondisi sempit. Biasa ki kira-kira massumbang ku idi kekurangan to? Biasa ki ro, biasa mungkin massumbang dalam kondisi kekurangan. Engka inreng melo iwaja. Dalle maka cipi, engka topa to bawang pello lo bola. Biasa moi liseri makkero. Ah, iyana tau makkero, betona massumbang dalam kondisi sempit. Iya poko tau sogi massumbang biasa. Tapi ko tau kasiasi massumbang, itu luar biasa. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tu sipa makanja ladde, iya tu mabessa. Iya ko tau kasiasi mabessa, weh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale do cili ni. Pak makkedami lo dokko Pu Imang, ko melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa. De, tappa jaji. Anu te, iya pamani, na riasa tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasiasie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka kamo cedde, iya ko tau kasiasi maborro ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Taala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upasang ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cacca toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke payya, padahal liwat dia alena. Nappa ni tu tau sekke de sisa ga sengarenna. Matei matu nalotai kiburu e, nappa nabaca batu kiburu niga ya nasalanu sekke matu biasa. Padahal mate ni. Iya, taruki passengareng. Na iya tu ko to mate, Pak Bu, na de gaga. Kene tissengi maga sija'na nalupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampang. De gaga, Pak. Maga sija'na te nalupai ki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga selle. Onro sija'na itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de gaga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e, makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturan. Makanya Nabitta wettunna mate, de na langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu jalalo atau malada manu, Pak, de tu ka nalupai kita we ko to mate. Palingan dua ngasso mi terri, karena tellu ngasso pajani. To sukkuru moko engka bali bolata terriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu tau mabessai, tau makanja-kanja e, biasa terri tae takkajenna-jenna, we, lawai kasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makko tu. Iya ko tau sekke mate, de na mate tae tuli sikatiwi. Bettuangenna laba ni. Makko. Tuli si anninna mitu siselle menre. Jaji aja lalo, makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri to ngamo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanri dua ngesso, tellu ngesso. Pajani terri ko purai. Genna siulang. Napenre no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Iya nengka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anjo. Gaga. Makko to aha, de, pokokna urampe memang ni, de gaga, de gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellung esso, de gaga. Maga sija'na nalupai kita ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tau barola na idi tau kasiasi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dio alena, de pa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dio alena makko. Le dio manemmo. Nappa jamo tau malada mani tau sogi, okko itu makkeda tau sogi pa malada yanu tau de magai. Balalo runtu tau sogi maddio tau mate. Balalo. Iya motu maddio tau mate. Lacok nyokko tu ya, iya mitu. Ega. Iya, ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Te jaga ko tau mate, niga mito dio, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle to mate de. Paling allo ko tuttuda mabbicara politik. Ente kare. Jadi aja mota maladda manu to kasiasi, aja mota maladda manu bali bolata. Namo mani sisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na de gaga pa kepala dinas lao make kalabbong engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng moto ko tu kasi tuli sigampanu ko tu iya moto lo make kalabbong. Iya. Oh, itu maladda naihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantu. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladda manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkuatu, tapi de to gaga ko mengiri. Kumiro pappunna tau. Terutama idi ro makkunraie, aja na gara-gara pakeang, koe lo bottinge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Angkang koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo pa, de tu lawangnge, aja mo tapasilapo ladde. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lao na de na baine lakkai. Takrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki. Palinga makkadawi taro mirita. Iya itu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia deta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, Iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Siaga rakang sempajatta ini? Aruwa, tania taraweh, iyatu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai. Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Siaga rakang, aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwa rakanna tania tarawih. Ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga tarawihta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai la Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. Arihna. Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkeddai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat ko massempajangngi. Teddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat basara'na tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Yopoi, yasengnge istirahat atau matinro. Gitu. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Nah, makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Gitu. Jadi aja tasalah paham, ah. Cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya ko Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah." Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapai sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua na pura sibawa nakalaki tu. Apa idi aruwa, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki, ipaggenna idi 36. Ah, iyanatu napaggenna 36. Siaga rakang tarawena tekko Madinah? Siaga rakang? 20 Makkah? 20 to. Iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakang mi taraweta. Namo dua mi. Gara-gara iyanaro, Pak, degaga Kristen monro ko Taif. Coba, selleng, ya ko aga senna, massere, oh, engka 13% itu Kristen kokit. Iya ko kui Taif de. Itu doanya Rasulullah. Jadi, iya ko engka pemimpin makkoro, Pak, de napajai paujana, kada de niro kasi messangi, makkada deceng mutaroangi, iyanatu pemimpin. Sipa'na Nabitta napunna itu. Iya. Iya. Tapi makanja toje tu ko tuli napaujaki tau. Iya. Iya nengka tau tuli paujaki assempajang sunna tillau dong. Nasaba makkeda Nabitta, orang yang teraniaya, itarima paddoangenna tu. Attarima kasih ki ko engka tau paujaki, nasaba langsung tu tembus paddoangengnge menre langi. Aja tosi attarewa to, balasi makkeda maladde pa iko. De, kesempatan mi nalengi, makkeda pattasauku e. Iya ko engka tau paujako, atau engka tau aniayako, sitongenna iya tu tau aniayako, laleng mi nalekko Puang Allah Ta'ala supaya tarimai paddoangemmu. Nah. Apa iya pa natembus paddoangenna tai kalau teraniaya. Nengka tau degaga paujai ko tu kampong, iya majato tu. Apa matengnga-tengnga itarima dong itu. Iya pokok engka na tau siriatiki, engka jani tu. Makkoto tu ko deceng ijama, tette engka tantanganna. Pada mi ko masigi makko yurus, uwe, kapang tu tantanganna. Pak, itu ko masigi maddupa-dupa tau, Pak. Pada mi tu pengurus masigi, engka to tu tau iya mi ko rapa itu nangko. Engka, iya, ko rapa. Engka to tu maka gala mabbere sara, sisenna majjama te taddengi. Engka to tau makko tu. Engka to tu kasi tau de nengka namette, tapi alena mana jamai. Engka. Iya, engka to tu tau tassirupa mi nisseng. Isuro mappuni radio, nasai de wisseng kera keke pessa. Suro mappajala mase de nissengi. Asaja tu jama, nasai mappettu lampu macam tu. Iya, jadi maddupa-dupa. Makanya tu manda rupa, makanya tu ko masigi maddupa-dupa, engka gonci pokka. Engka gonci pas, engka to goncing Inggris. Kega sa goncing Inggris, kita kira goncing Inggris, namo bau siddi lettu bau 20 nala maneng. Engka panitia masigi makko tu, alena to mappettu AC, alena to massering, alena to mattutu, alena to mappettu lampu, alena to mappangaji, alena to bang, alena to kama, alena to memang cajimang, alena to lao mabbalanca. Goncing Inggris iya tu. Iya. Dega pokokna alena maneng. Engka to tu gonci pas, cidi mani sana jama, dega. Maggonci masigi bawang, dega galeanna. Disuroi mancaji mana saya mitauka, disuroi mana saya maponco sadak ya. Dega, dega sisa na jama kecuali mabbuka masigi, gonci pas iya tu. Engka to tu gonci pokka. De sisa ga di sana jama. Kabang biasa na ko SKE. Jadi makko tu. Jadi aja mota malada manu ko masigi jama makko meltiha. Iya, mappamulai cappa'na kampong, lettu cappa'na kampong, dega masigi, dega masalahna. Iya. Pak, iya ko bicara tau lino mi acciori, jangan. Pura nates Luqmanul Hakim, napodangi anakna, nasa mego mitai na. Ko bicara tau kampong, nasa de tu nengka natuju. Ala ko unta na to sibawa, sijokkangi. Nalai untai narenrengi nappa. Ambo'na renrengi, anakna rukkai monri. Nadapi siddi kampong, pada makkeda pole, pole Rappeng. Nadapi i Kanyuara, nakkeda tauwe, tau pabelenna iya tu. Engka runtai maka galak, matanna isse. Matanna yenreki, wah, nengka mallalo. Napodangi anakna, keda salaki, nak, Pak, den to menre, to menre, nak, yang kedua. Isana nakkaduai, nappai naliweng Kanyuara, nadapi, nateppa makkeda tauwe, be, tau pa, degaga assinyawana, lemmuna nyawana, de manana manenna mita lokolo, maka manaro tana, nabawa, nasippa dua iye. Nangka nakkaduai lokolo, de maneng nassinyawana, napodangi anakna, kada noko pe, nak, mata nala de gare ko to dua. Dini nennang lokolo, anakna narenreng, dapi si de kampong nasawe tau matoa palemmuna nyawana, napallaleng anakna. Nappa alena maka nyameng nyawana tuda yase. Podangi anakna nasai, salai nakku ya yase, iya pepe yawa. Naiko ma, naiko na yase, iya parenreng unta. Nadapi si de kampong nasala maneng kamananasa makko anak-anak lemmuna nyawana maneng kena palaleng ambo'na. Nappa alena maka kanja tudanna yase. Napodangi anakna kada itani gare. De to menre sala. Menre dua ki sala toi. Iko menre sala toi. Iya jo, iya menre sala toi. Coba-coba gare na. Iya gare untai la yessang. La yessangi kada kega magatosi. De pada tama ko kampong na kata lesse ko kata tau jaga melo lalo. Jadi dega makkole batu, makkole batu jama-jamang ko de. Dega. Iya, iya. Watak tanaena majai, makkeda te, wadiala ko labale, tenangi loka. Sisenna makanja, nasa cappu manu na leppoto. Gitu. Nenang, masigi mako. Iya, pada mitu ko AC ipasang mako, mega to tu tau matoa cau. Tuli more-more. Nasa, mekkeki nasa siapa aja berasing apa. Pak tau de nakenang AC. Mako, tasakkamai makkeda AC ni pake Mario ni aide. Engka mopa ko tu tuli mapeddisi. Jadi de aja mo tanu, Pak, makkeda iya ko tau lino e melo tanu de gaga purana. Iya. Jadi ero bawa makkeda pakanjaki bannia e untuk mappedeceng aja na tau urusan-urusanna. Iya, mako pada metu mapprotes mako tu rata-rata tu iya tu magala e mas. Protes iya mi ko Jumat nang kalau masigi. Makkeda topi pakkatobbae barakallahu nappa tama, mangolo saliweng memang ni sandala'na. Iya, tapi de to nako ko mai kampong di. Iya. Jadi, makkoa, jadi, makanya upasengi dalam agama itu, Pak, ihsan itu makanja ladde, mappedeceng. Iya. Aja na makkeda makanja kita, makkeda to panrita, iya ko makanja ite lokko ri ko mu makanja to, mappasiwala deceng muasanna. Tapi iya ko majai te lokko ri ko mu makanja lokko alena, makkibua deceng asenna. Iyana riaseng ihsan. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko melo ko tama suruga masagena lalengnge mola tama, de muantri, yadkhulunal jannata salam. Pada ko lokko mappasa na de naso pasa. Maje ko tolo pasae na de napasa, na moto melo lari. Moko na de muattajeng, meki tama suruga langsung, de muattajeng. Tellu mo. Nomoro siddi oto ko makkasiwiang ri wettu mamma maneng tinrona tae. Sempajang tahajud. Nomoro dua rakang. Yang kedua, walani deceng tau mappeja lokko ri ko engka tau masekke, abessako. Ko engka tau tuli pau jago, ilau doangengngi salama. Iya ko engka kareba makalelle lettu ko tapura ade, tau pakanja'na iya tu de na mungkin makko tu. Tassalami tu. Makkiro, iyanatu yaseng ipa pakkalulo tau. Kemudian yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodang bali bolata maccicil motoro idi paleppa. Insya Allah. Iya. Iya. Magai? De tullei. Oh, mattajeng memangngi tama suruga ko makko itu. Iya, makurang tau mulle molai, tapi iya nengka mo molai. Makurang memang, Pak, sisebbu tau dalle ko kaciti. Iya mi mega idi ko engka tau masessa anuna motoro'na de nulle patterru cicilanna. Lai podame kada balukki rubawani na iya melli. Iya, iro. Padahal haram. Naharangang agama. Itu jual beli yang diharamkan. De nawedding yelli agaganna tau mabbalu'e narekko terdesak. Diharamkan itu. Bara'na makkada engka inrenna kasi mena baja, natakko motoro'na mena balu. Makkada tanniana hargana motoro'na melo nabalukangi, nasaba mendaramu dua kali. Aja musessa kaduai, masussani engka inrenna, muelli sempo toi agaganna. Nah, itu agama mengatur. Ada niko makko iro. Weh, nasakais. Tossaro loppona. Nasani dalle loppo. Iyanatu napalaba ite gadai, apa yasengnge gadai. Jaji, iya ko engka tau mebbalu motoro'na makkoro, aja telli nasaba masesse, tappoda banni. Makkeda de, wakkatenni banni motoro'mu. Siaga di mubutuhkan, alai. Nah, itu gadai dibolehkan. Jadi sebenarnya gadai itu menghalalkan jual beli yang haram. Tapi de to ga tau magala makkatenni ko di? Ha? De to ga pakkatenni galung ko mai? Wah, bisa dinakenna laleng. Iya tu makkatenni galungnge engka persyaratanna, de nawedding yuma, de to nawedding yapperumang, mesti amungngi matteru selama yakkatenni. Nasaba iya ko numai tauwe namakkeassele, mancaji ribai. Maega ni mapeddi ulu. Iya. Jadi gadai sebenarnya itu hanya menjadikan barangnya orang jaminan dan itu tidak boleh berpenghasilan. Makanya ko engka ulawenna ibu-ibu e napatama pegadaian, itu disimpan di pegadaian, itu tidak disentuh apa-apa. Iya ko leppa'ni matu duine, parewakanni pemeng ulawenna. Tidak boleh dibisniskan jaminan itu. Makanya iya ko galung yakkatenni, de nawedding yapperumang. Mesti amungngi matteru. Iya ko meki mumai atau meki mapperumangngi, engka syara'na. Mesti mancaji pakkamajai. Pada gadaiannya, misalna, tau mai 2 taung, rewe'ni ellinna, rewe'ni ero uang gadaiatta, misalnya nakkatenni te 10 juta. Namenre dua kali panen, tapasoromi 20 juta bersih, 10 juta bersih, taparewekanni galunna tauwe, nasaba rewe'ni dita. Maega ni mapeddi ulu. Makkomogaro? Oh. Walengngi solusi. Walengngi solusi. Iya pale ociaki nakenna riba, engka dua lalenna. Yang pertama, sewa lahan. Sewa. Yasengnge sewa lahan pada ko makkontrak bolaki. Iwajai makkeda 10 juta sitaung. Itu sewa lahan, siagi-siagi assele'na yala maneng. Tapi iya ko manre balawoe atau nalai serra, yang penting dua kali panen mesti kembali normal. Karena namanya sewa lahan. Itu tidak riba. Pada ko to makkontrak bola, iya nadapi sitaung, aleni bolana tauwe. Makanya makkeda siaga makasiai, makasiai. Kembali dengan harga yang sama. Itu datang. Apa rumah riba semua. Nah, iya tu riba 73 dosana. Dosa kaminang mabiccu'e pada narekko to berzina dengan orang tua di depan Ka'bah. Nah, idi mani purana upoda. Tania na urusakku iya. Iya matu ko suruh monde kada pura na tolo poda le na tolo tu makaddo. Selesai ini ya urusakku. Hah? Tapahami. Jadi itu kuncinya. Iya. Na de to je pa na maraji, ko melomui makkeda, melomoka de wakkatenniwi ya, tapi welli 2 taung. Sia taung memang pakkatenniang, makkeda 3 taung. Siaga, misalnya 40 juta, oke lah. Tapi welliwi selama 3 tahun dengan harga ini. Tapi nanti 3 tahun kemudian mesti ubalu melli pemeng dengan harga yang sama. Tidak boleh berubah harganya. De nawedding nabalu leang. Engka memang to akadna, perjanjiannya kedua belah pihak. Itu boleh. Manrasani. Kemudian saya lanjut. Jadi, iyanaro riaseng ihsan ya, mappedeceng. Ya, tausahakangngi dua tellu tu pakkasiwiang pa okko ilalenna agamae, dua tellu pakkasiwiang. Nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya melo pangolongeng. Engka dua tellu pakkasiwiang nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya. Nomoro siddi, passidekka rahasia. Ya, aja niappita sumbangetta. Usahakangngi de nirissa, de to nissengi tauwe. Aja tissengi makkeda engka sumbangekku, de to nissengi te makkeda iya sumbangan. Iya, engka pesantren ta macawe. Pesantrenna gurutta macawe. Assumbangi okkoro, tapi angananae okkoro tatanggu pakkamajana. Namo siddimi, tatalipongi banni pambina koro makkeda engka ganana okko tu de namampu. Idi wajarengngi pakkamajana massikola nana koro. De tissengi makkeda iya lo wajarengngi. De to nissengi makkeda iya bantuka. Iya tau makketu naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar ni jempu. Deni pai antri, dena lete ko siratal mustaqim. Itulah disebut dengan sedekah rahasia. Selesai mati ro nana massikola siruntuki, de nengka nissengi makkeda iya biasa wajareng sikolaku wettukku massikola. De toni risseng makkeda iya biasa bantu iya nana wettunna massikola. Apa iya ko itai tau ibantue, iya namadeceng, aga maderri pau, "Ih, iya niatu biasa mewaiwi kene tania iya." Iya, biasa kita makkotu. Iya. Yo poko de nirisseng makkeda niga ibantu, de to nissengi makkeda niga bantuka, iyanaro naseng Nabitta sedekah rahasia. Aga naseng Nabitta, iya tau makketu de nalo padang mahsyar antri, nappai malaleng ni jempu. Dibawa ke ila rafiqil a'la. Iyo, pokokna pasipulung anak yatingnge, nappa nalengngang pello, nappa isoting, ibalender mopa iyatu. Pala langsung. Metta mopa mapeddi ulu iyatu. Tausahakan inangka passidekkata rahasia, usahakan. Itu yang ibadah yang mudah, magampang. De to namega, de namega. Iya. Apalagi pakkapala korang, iya. Apa iya je ko sumbangan nasengnge Nabitta, dega cau tanre appalanna mengalirkan air, dega cau tanre, ubukka hadis Bukhari Muslim, dega cau tanre iyatu sumur bor appalanna. Dega cau tanre, nasaba napake te majjenne make appalangi. Sesa jenne enno tana mitti nainungi bere-bere, manci passidakkai. No yokko ure'na serri e manci passidakkai. No yokko ro ninungi alatie aga ko mai manci passidakkai. Ninungi tauwe 40 essona 40 wenninna napacappu ko wattanna. Agi-agi napigau'ta ko deceng moto lilolongengi passidakkai. Magi tanna de napaja matteru e ciceng yakkibuae. Gitu. Jadi, itu nakenna Nabitta, pahala yang paling besar adalah mengalirkan air. Dia betul baca pada sumur bor na masigitta. Na dega siaga kana to majjenne. Iya ko ninungi tauwe, apalagi ko pesantren pakkapala Korang minungi, na 40 essona, nappa cappu ko wattanna, na siaga aya, napala iyaro 40 essona. Maga kira-kira, ina idi tau mau paladde. Gitu kan. Iyana tu nakkeda mengalirkan air, sesawwae minung olokoloe makkeapalangi, no yo ko sarrie, no yo ko tanang-tanangnge, mabbuai tanang-tanangnge, manci passidakkai, ina dena melo mappettu, nalettu esso kiamat. Cappupi tau okko lino napajeng minung. Onro kanja'na tu mappassolo wae. Nah. Jadi sumur bor, de to je namasoli pabbore makkokkoe di. Iya mi ko bor masina 15 juta. Iya ko bor-bor biasa mo, de to masoli engka 3 juta. Iya ko engka anu, Pak, makkeda masigi nabangun te, namo de nako kampota. Iya je ko massumbangi, aja na naciddi masigi. Tonri massumbang, siaga kan masigi okko bila he. Asu pokokna tasumbang manengngi. Apa iya ko ciddimi masigi tonri massumbang, cedde ladde mi appalanna. Okko mi batte massempajang talolongang appalangnge, yo poko tasumbang mane mappammula ko capana kampongnge lettu beto, hais. Naonroi maneng te massempajang maka ega. Namo jadi na mega. Yang penting kasumbangetta. Namakkiro, aja tapassiddi, tau rogi iya tu napassiddi sumbangan. Iya, tau rogi. Makanja ku italai. Iya mi ko ciddi masigi ibangung, makkamessangngi. Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Iya to siatu kanja'na makkeda Nabitta. Iya nengka tau bangung masigi okko lino, namau pada misera dongi ko Puang Allah Ta'ala mo nakattai lai bangungang istana ko suruga. Namo de nasempajang. Iya. Engka kamma tau sogi magala mabbangung masigi na de nassempajang itu tau. Engkana bolana ko suruga de mi natama. Iya. Kan makkedami Nabitta lai bangungang, de nakkeda ipatamai suruga. Yakkibbuaremmi bola. Iyami ko massempajangngi, engka bolana, engka tona lalenna tama. Tapi engka to tu tau rajin lao massempajang, de'ga sumbanganna, iyanatu tau matu mapeddi ulu, tama suruga de'ga nonroi. Iya. Maka apa tu ya tau makoro, biasa ustaz tu makoro paccia massumbang. Silla pangajari te, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wah, as-sadaqatu tadfa'ul maitatu su. Iyatu naseng passidakkai, natola bala, iyatu passidakkai. De namate maja tauwe. Da'u mardakum bisadaqah. Burai rasamu nasaba passidakka. Siseng lalo celengang pulona makkapejjemmi nasoro matteru. Ancur. Ya kan begitu. Iya. Kadang-kadang. De to ga ustaz ko makoro. Iya ko sidappeki ustaz nasoro matteru icelengang takabbi kada he. Iya, iya ko ustaz e. Kabbi. Iya. Mapparingerang. Ah, de na masih. Iya. Tapi memang tuh yang paling berat diceramahi itu adalah orang yang tahu ayat. Oh, maka gitu. Ya ulebbirengngi pabbotoe lao ceramai na ustaz. Iya ko ustaz ceramai te bacang ayat nasaba apa lah ya tuh. Miak misat toi. Iya ko paboto kasi wede meto tu paham ustaz anu tu kasi. Iya ko tau ustaz make ke cincolan. Iya, jadi tantangan. Iya, makanya pede macca itu te biasa pede marejjing ceramai. Iya. Iya tu tomatoatta riolo, padahal ko matanre sikolana tu, wae mega tu bicarana. Iya. Tapi iya ko tau matanre pahanna manyameng tu. Iya. Ahlan wa sahlan guru, Masya Allah. Iya. Sedikit, Ustaz. Ini lama baru ketemu beliau. Masya Allah. Ya, sini, sini ya. Mohon izin dulu, Pak. Ya. Jadi itu kuncinya. Kemudian, kan mahalal bihalal ki asenna to. Aga ji riaseng halal bihalal? To mabbasara yasenna tania to basara. To halal bihalal. Iya kui pabbicara Ogi makkeda to sihallalakeng. To? Iya kokkui basara, al halla bil habi, al halla bil ma, al halla bil syai. Tellu, iya ko pabbicara Ogi makkoe, napakkette'i wennang marota'e, napatennangngi, naparadde'i wae magarue, Kemudian naleggai anu magganggu, istilahnya yang tidak baik. Itellu. Jadi ero ko to makkeda halal bihalal sitongenna, ipakkette'i anu marota'e, ipatennangngi anu malucca'e, nappa ilegga iyaro magganggue. Nah, kenri monro, iyatu biasae marota pikkiri'e. Iyatu biasae sigaru-garu atie. Iyaro biasae makalelle pakkitae na parengkalingae. Ah, iyanatu pe ko mahalal bihalal itae, ko to majjama biasa mungkin ribawa limae ko leppai. Ko majjamaki, engka tillepo ulunna, engka to tillepo arona. Aga bettuangenna? Rede itu coccoku nataro kere-kere mitako. Tapi waddampengi no. Kada pura je tu mapella ulukku mitako nataro kere-kere tapi waddampengi no. Iyana biasa ipakketta iyana marota. Iya tosi narekko to majjamani tillepo aro, makkada pura je tu sigaru-garu atikku mutaro tapi waddampengi no. Iyanaro yaseng tafaul, to majjama supaya siaddampengengngi, naibawa lokko ro onro biasa nonroi masussa. Pangka toje tu tau majjama, de napaja sigari isinna. Sasiaddampengngi naseng iya. Ga kirumoi baginna. De siaddampeng asenna iya tu tau tu make tu. De tu gaga koe. Iya. Iya kokkui agamae, aga parentana. Marejji-rejji parentana tu. Yasengnge tau bertakwa itu, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Te, ya, ya takkutania, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Tau engkae massumbang, massidekkangi waramparanna dalam kondisi lapang dan dalam kondisi sempit. Biasa ki kira-kira massumbang ku idi kekurangan to? Biasa ki ro, biasa muki massumbang dalam kondisi kekurangan. Engka inreng melo iwaja. Dalle maka cipi, engka topa to bawang pello lao bola. Biasa moi liseri makkero. Ah, iyana tau makkero, bettuanna massumbang dalam kondisi sempit. Iya poko tau sogi massumbang biasa. Tapi ko tau kasiasi massumbang, itu luar biasa. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tu sipa makanja ladde, iyatu mabessa. Iya ko tau kasiasi mabessa, weh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa, tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale doi cili ni. Pak makkedami lo dokko ko imang, ko melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu te, iya pa manu, na biasa tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasiasie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Taala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upasang ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cacca toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke payya, padahal liwat dia alena. Nappa ni tu tau sekke, de sisa ga sengarenna. Matei matu, nalotai kiburu, nappa nabaca batu kiburu niga ya, nasalanu, sekke patu biasa. Padahal mate ni. Iya, taruki passengareng. Na iya tu ko to mate, Pak Bu, na de gaga. Kene tissangi maga sija'na nalupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampangi. Iya, de gaga, Pak. Maga sija'na te nalupai ki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga selle. Onro sija'na itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e, makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, mako metti aturan. Makanya Nabitta wettunna mate, dena langsung dikremasi, nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu aja lalo ata maladde manu, Pak, de tu ka nallupai kita we ko to mate. Palingan dua ngasso mi terri, ganna tellu ngasso pajani. To sukkuru moko engka bali bolata terriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessai, to makanja-kanja e, biasa terri tae takkajenna-jenna, we, lawai kasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makko tu. Iya ko tau sekke mate, de na mette tae tuli sikatiwi. Bettuangenna laba ni. Makko. Tuli si anninna mitu siselle menre. Jadi aja lalo, makkeda napoji ka baineku de gaga iya tu. Terri to ngamo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanri dua ngesso, tellu ngesso. Pajani terri ko purai. Genna siulang. Napenre no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nengka naduda yawa makkeda sabar sai, makkeda ni makasih. Anjing. Gaga. Makko to aha, de, pokokna urampe memang ni, de gaga, de gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellu ngesso, de gaga. Maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja taboro ladde idi tau kasi-asi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dio alena, de pa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dio alena makko. Le dio manemmo. Nappa jamo tau maladde mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladde yanu to de. Magai. Balalo runtu tau sogi majjo tau mate. Balalo. Iya moto majjo tau mate. Laco nyokko tu ya, iya mitu. Ega. Iya, ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Te jaga ko tau mate, niga mita dio, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle to mate de. Paling allo ko tuttuda mabbicara politik. Ente kare. Jadi aja mota maladde mani to kasi-asi, aja mota maladde mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladde nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na de gaga pa kepala dinas lao make kalebong engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng moto ko tu kasi tuli sigampadu ko tu iya moto lo make kalebong. Iya. Oh, itu maladde naihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda de je nengka nabantuka, makkokosana de nabantu. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de namessi garo sibawa tauwe, kato tau makkuatu, tapi de to gaga komi ide. Komi ro kampunna tau. Terutama idi ro makkunraie, aja na gara-gara pakeang, koe lo bottinge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaro sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo pa, de tu lawangnge, aja mo tapasilappo ladde. Na baine monre mo tu male ko to mate. Kenre melo lao na de na baine lakkai. Tarewe'ni gare tanaiwi matu, takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi taro mui rita. Iya itu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia aleta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Siaga rakang sempajatta ini? Aruwa, tania taraweh, iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai. Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sienrakang, arua rakanna. Iya ko 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko mattarawih te 20 rakanna. Iya ko arua rakanna tania tarawih. Apa? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iya ko sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. Arihna ya Bilal. Eh Bilal, to istirahat. Arihna. Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedde ila Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat ko massempajang. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat masyara'na tarwih. Iyampe makkeda massempajang tarawe, bettuanganna massempajang istirahat. Yopoi, biasanya istirahat atau matinro. Gitu. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Nah, makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Gitu. Jadi aja tasalah paham, nah, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya ko Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda iya ko Makkah. Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapai sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua na pura sibawa nakalaki tu. Apa idi arua, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki, ipaggenna idi 36. Ah, iyanatu napaggenna 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang? 20 Makkah? 20 to. Iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakang mi taraweta. Namo dua mi, ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kani he, uleng Sawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ko iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah paham, ah. Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkeda, "We, engka puasa naseng ustaz ko masigi gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa." Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge pa, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta makkedai Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta makkeda aya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau ko ciddi deceng, napaggennaka ko Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Nah. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya maneng ro puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusa na iyatu. Ustaz na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi enam, 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60. Berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge, 360-na esso. Nah, Makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Nato halangan. Na iya ko puasa halangangnge ro puasa qada e tolai, mesa cappu Sawal e. Apa siulenni, apa halangan siki okko uleng Sawal, makkedai pendapae ulama, palai yolo puasa qada e, nasaba wajib puasa qada, waja i jolo, nasaba iyaro puasa Sawal e sunna'mo. Aja kamma puasa Sawal e mupatuju, nangkai puasa qada mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawang no ko uleng Sawal. Karena makkedani haddesa e, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Sawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampang ni. Iya namanya kami mulai. Nah, saja nanti ya, meola ciceng meni jama na dua lolongan. Itu, engka mette pelabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesa e makkedani berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajani, sempajang tahajud toni iyatu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangi toba, muniakan ti sempajang sunna haja, masukni awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki uleng Sawal, yasengngi puasa Sawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega mulai, apa maka tu ega botting ku uleng Sawal. Maega budi, apa iyana liwangi Sawal, de nabottingangi te, nasengi tau matoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau riolo e, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de nataccipi. Yasengnge uleng cipi, purai ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Mekkah. Iya tau de nalao Mekkah memang karoba, makkeda pabbotting no, de tu kisoloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi, de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding botting, Nabitta botting, nyokkoro. Itu sunnah Nabi, itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipini. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbotting no, de nasiaga solora tu 20 sebbu. Sabbara ko, iya natiasa uleng cipi. Iya. Makanya itu istilahna pada muko makkeda bembe genna tau, biasa ki makkalinga. Bembe genna taung. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasanya bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iya ko mega tamumu maraja muelli. Tapahani? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau memang gere manu, aga nasa. Purani kamu jenneki manu e. Bettuangenna purano ko majjenne, melo maggere. Iya, Pak, mega to tu tau manu e najenneki, nappa alena de najjenne. Tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengngi sempajang sunna uta-uta. Tajami. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna uta-uta. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangngi. Ke 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim akka 70. Nappa tabaca, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iyako engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan sholat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna iyatu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa nasa Nabitta mencari rezeki, suro lalo jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta itu. Degaga upodangngi materus terang. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi enneng sebbunna haddese'na. Degaga haddese uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunat duha. Ndak ada. Engka sompana Nabitta ko haddese'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunat utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat? Iya nengka tau pigau iya sempajangnge nasa Nabitta, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng, ilemmaka ko engka gaga mena pau. Iya ko engka tau deni massambutang, suroni jama sempajangnge. Nengka kepala desa tuli tenre uttuna ko loi massambutang, suro jama. Namo katellu mi najama, insya Allah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna qul huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangngi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, talengngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko anu pura ipake, engka tau panrita mattengngi ipake. Ko misalnya bakoro pura na ipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okkoro kantong plastik teppa. Iya matu ko purai, tapalette'ni onronna, okko gi onrong wae aqua e tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi, aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Aka 70 maneng. Aga gunana? Makkeda Nabitta, iya ko mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iya ko engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na itu wae Quran. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, iya tu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Pokoknya ni pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya budoangi bi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz sina dodongi. Engka ro iya, Pak, tellu ri galo kapang ko boleh nasadongi cedde, tapi de ada cedde tu maka lampe. Nakka 70 mana ro, de nawedding siselle te dong, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat, nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa Ayat Kursi 70 kali. Matanrang mopa, iya napura tadoangi, tapatama ko botolo aquae, lebih macinnong itu naiya wae aquae, lebih bening itu. Aja tanasu. Tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanra tu ya, ko de na berubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada ko engka roppona ilaleng, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanra tu. Iya nengka kurang, tapi rissa makkeda engka masalah itu. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi 3 uleng mallumu tengah. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumu. Ada jamaah di Sengkang itu naseng 4 taung itaro, kasu tes ko galon. De melumureng, tuli makkumiro. Ka memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan. Makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minum ya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangngi Pak Bu. Magi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nana ya millau doa, engka gurutta, silalonang. Walengngi tugas. Mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke Gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, SAG, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene millau doa, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng mau paggurungengngi, tapakanjaki mui bacana, insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, itu sitongenna paddoangeng, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde, ri laleng sempajang atau ri tengah benni, sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Ada laringi yolona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki, de namarigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulai salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta iya ko nabaca mui ta ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Ini makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellu mupakkoli. Ya salawaki supaya tabbukkai pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe, sapujaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu kuncinya. Saya kira, untuk doanya userahkan lao ko guru. Alhamdulillah, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakka. Nasaba iyatu masigi'e mappunnai dua tellu barakka. De natama tu masigi'e tauwe narekko de namakanja teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Jadi sitongenna tu tau engkae engka makmurkangngi masigi'e, tau makanja tu teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro teppe'e okkoi atie maddibola. Tapi iyaro teppe'e de niyakkatenni. Tennia idi punna, Puang Allah Ta'ala. Onronna napatama yasengnge teppe', okkoi atie. Na iyaro teppe'e biasa makanja-kanja, biasa madodong, biasa to taddessisang. Iya. Iya ko makanjai teppe'na tae, nauddani pakkasiwiangnge. Maderri depa natama loroe, makkeda ma depa naloro. Mena seddi lo masigi massempajang. Iya nengka tau makkeda, "Weh, loro bawang si." Ai, to madodo-dodo teppe'na iya tu. Iya. Maderri tassela ko bangi te, "Weh, tama si wettu." Kan begitu. Jadi, sisala tu. Selleng, tau mateppe, takwa, kemudian ihsan. Iya ko ihsan bicara ogina mappedeceng. De nagaccau tanre. Innallaha yuhibbul muhsinin. Iyaro Puang Allah Ta'ala napoji tau mappedecengnge. Iyawana ihsan, takwa. Iyawana iyaro iman. Iyawana iyaro selleng. Iyatu ampai puasae, tau aga yolli mappuasa, tau mateppe'e. Ya ayyuhalladzina amanu. Tau mateppe yolli untuk mancaji aga? Mancaji takwa. Makanya makkedai, "La'allakum la'allakum tattaqun. Do? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi iyaro tau yolli e mappuasa tania tau magala e tania. Tania tau mawatangnge tania. Tania tau madissingnge tania. Iya yolli mappuasa tau mateppe e. Makanya engka tu tau kuirite modele'na maka dodo, namo jokka maka tau dodo tapi magala mappuasa. Engka to tau, puah, maka gala. Tapi nappai tette 10, tittini ulunna. Engka tau makko. Iya, jadi, apa, teppa mi yewangi ya, teppa. Jadi na tu ampai tau mateppa e nolli Puang Allah Ta'ala. Pada itu tau majjumae, ya ayyuhalladzina amanu iza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah. Tau mateppa e tomi. Iya cedde jolo ubahas ya. Iya ko makkedai te selleng, sahada, puasa, sahada, sempajang, puasa, sekke, haji. Iya riaseng selleng. Iya najamai te iyaro selleng ni. Iya nassempajammo selleng ni. Iya nappuasa na te selleng ni. Iya nenre na haji tau mampue selleng ni. Iya, iyaro riaseng selleng, mappassu sekke selleng. Namo de nasukku iya limaewe, iya semopi selleng. Yang penting nangakui manemmoi, jaji engka tu tau pade nassempajang nasaba makuttumi. De to ko kampo tadi? Ha? Maega. Iya, apa dua rupa tu tau de nassempajang. Engka tau de nassempajang nasaba nangga memangi sempajangnge de nawaji. Tau makketu de nawedding yassempajang ko mate. Pemali. Nasaba kapere. Menurut hukum agama, apa iya nanggai sempajangnge de nawaji, kapere itu. Tapi iya ko de nassempajang nasaba makuttumi, nangga moi waji sempajangnge, nalami reppa. Misalnya massempajang, wah, aga jaro galungnge kabo. Makkiro, to mareppa, tennia kapere, tapi yasengngi to pase. Yasengnge tau pase, selleng madosa loppo. Biasa ki runtu passempajang lo boto. Ha? Ah, iya, iya, na riaseng selleng tapi tau pase. Iya tau makkewe de na kapere. De. Tidak kafir mutlak. Pase mi asenna. Iya tau makke ko memang sempajang isuroi toba, de to na parellu massahada. Apa iya ko makkedaki kapere i mesti passahada i memang. De to, isuromi toba nappa makkasiwiang. Iya. Jadi ina riaseng tau pase, iya sempajang mopa iya tu tai ko mate, tau pase. Iya. Jadi aja takkeda ide na sempajang lano aja nania sempajang ko mate de. Kecuali nangga i sempajang de na wajib. Ya selleng iya. Iya ko pakkita mata tu, ya pita maneng, sempajangnge tappitang, ko sempajang parellu. Sakka, talaporo i. Tapodangngi ko talengnge te, katabe tatarimaiang assakkekku. Iyanatu ampai tomatoatta riolo koloi massara sakka pittara. Aga naseng? Tatarimaiang assakke pittaraku parellu iria sunna iridi. Biasa makkoro di? Napagurungeng. Anak monri to menatu makkeda bawang ditarimai. Engka lalo na makkokko ade naga ipau itransfer bawang mani. De naga kalimat langsung bawang mani kada titiup tamani. Tidak ada lagi akad. Jadi pede modern. Kemudian, iyonna ko sellengengnga, pita maneng, jaji tappitangngi sellengetta. Yasengnge sellenga, appitangngi yale massempajang. Iyako sempajang parellu, yanna moko sempajang sunna, akkalicubu-cubuki. Makanja ko rahasiai. Inatu ampai masero lebbi sempajang sunna ko kubula ijama. Makkeda Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancaji kuburu longi bolamu. Monroi mi bang matinro. Iya. Pa itu tau matinro, tau mate. To? Mate kate ko matinro. Hah? Mate, na Nabitta makkeda. Tapabbelle itu Nabitta ko makkedaki de. Demi na mate, mate leppu de. Nasaba iya tu tau matinroe, de gaga ullena. Ah, yasengngi to mate, nasaba tarakkai ruhna. Iyami ko to mate matteru, deni parewa ruhna. Iya, ampai tapakanjaki dotta ko meki matinro, mate matteru kai ha. Iya, pakanjaki. Natu nasure Nabitta pakanjaki bacai, pakanjaki jenne e, ko to melo matinro. Iya, pa itu jenne itu parellu ladde. Nasaba iya nengka mo jenne, nate natinro, namate ri laleng tinro, namakke Nabitta mate sahid. To melo jokka to majjenne. Iya ko takko kecelakaan ko lalengnge na to mate, salamaki tu. Sebab namateki dalam keadaan ada wudu. Ya sakaratul maut kita jenneki to. Aja kammaha namaupa ina mate lalenna kajenne. Iya, itu kelebihanna jenne. Jadi aja takkeda ko engka tau aja manna mujenneki de, makanja ladda tu jenne. Makanja ko engka tau de nasara jenne. Iya. Kemudian makkedaka onna aselleng, ya pitapa to. Kemudian teppe, Puang Allah Ta'ala makkatenni. Okkui atie nataro, tannia idi punna. Jaji aja lalo takkeda iya na ata mateppe na Puang Allah Ta'ala, tau taliwa-liwa na iya tu. De nawedding ipau makkeda iya ata mateppe, de. Makkeda aganna tanrai, engka tanranna to mateppe e, Pak. De napita, de nitai mata. Aga pale? Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ayat rampi. Wa idza dzukirallah, narekko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, makkeda Allahu Akbar. Wajilat qulubuhum. Bergetar hatinya. Makku supaya masijid tapahang. Ya, Pak, ya, ko makkeda bergetar mulai mateng tapahang, makkeda. Biasa manengi kallolo to. Idi makkunrai biasa ki anak dara. Ya, idi anak dara ko engka kallolo biasa tapuji ladda naiteppu asenna maga. Hah? Idi napi arone mi maga ko engka anak dara maladda tapuji. Nateppui te asenna makkeda Maryam. Wih, Maryam. Wih, teppengka pulukku ilalengngi. Nappai iteppu asenna teppengka ko atie kedo. Ah, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Bergetar. Iyana engka tau nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Na de nakedo ko pada yonna ku iteppui canrinna. Tannia apa tau mateppe. Iya. Tatesni aleta. Maga atitta ko makkedai pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kira-kira maga. Iya ko de pagaga kedo berarti tanniaki tau mateppe. Nappai selleng. Nah. Marejji-rejjini kapang di. Mammulani makkeda, "Wah, marejji tu pale." Buana selleng teppe e aga, takwa. Ah, iya nampai suro te mappuasa, siulemmi ijami te mappuasa, Pak. Iya ko makanja moi puasana, ais, mancaji takwa memang. Kega yaseng takwa, Pak? Makkuiye. Yasengnge takwa, maladde matika pole ri lalenna anu engkae napigau ri laleng atutungeng linona berkaitan dengan masalah agama. Walengngi contoh, iya ko manre subui tauwe, nengka nanre okko limanna, engka mopa sijeppu okko pennewe, nabatte ko masigie, tanrega iyaro sijeppue. De, apa makkedaki iya ko tama iya nanre, de nessa puasaku, makkotoro ko to buka. Engkani beppa yakkatenni, engka toni teng es buah yakkatenni, tuli tajani tebbang, magi nasisala ciddi meni je tu menne, de to gaga tau mita ko ganrusu bawanni. Maga kira-kira? Makkedaki na ciddi meni jero menne, makkeda ide, iyana de napattauwe, batali puasaku. Iya kene iya napake tauwe, Pak, ko mabbalu. Makkeda iya ko kurangi timbanganna, de natarimai Puang Allah Ta'ala. Mattimbang-timbang pangelli gabae. De napakurangi. Iya maneng ro pake? Pegawai de nattanda tangan, ko de nasasuai jumellana. Iyanaro yaseng takwa ro. Iyanaro melo ibawa pada ko to mappuasa, meka taneki, iya ko massempajang mangaribiki sianrakang. Iya ko mate lampui siaga. Magi na tellu? Ko mate lampui sianrakang. Matanna dua na, na de to kan mite. Makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala, iyanaro yaseng takwa. Makkeda namo makkali cubbu ku kenro tatta tokko nakontrol Puang Allah Ta'ala. De gaga aga-aga de dari saliwenna pagissengenna Puang Allah Ta'ala. Makanya tu tau mappuasa ko meloi makalasi magampang, Pak, iya nalo majjenne sempajang loro. Akkatellui makkalimomo dua nemma ciddi mena dua na de gaga missengi. Nih, na de gaga missengi tapi mi manessa-nessa makkeda, ina iya natama iye. Batali namo massika gigie mitau to, padahal de na marigaga. Mitau, makkotoni tu tauwe narekko bertakwai. Iyana anu de namanessa mitau memang paddeppe okko bolana. Ayo manunga itu de ulle tu pertanggungjawabkan. Iyana yaseng takwa. Pada lebba tau mappuasa. Tullemu kira-kira. Tania je tu bawang ko tauwe namoto ko lah, namoto ko baineta, Pak. Iya ko engka di ipole aja ni subbu sesa. Iya, aja makkunrai makkoto, aja tala subbu idina lakkaitta. Pangka to tu makkunrai macca massappa dui, matinro pi lakkainna nasappai duina. De to gaga ko. Iya. Jadi, itu yang takwa. Iya ko menrei, engka paciddi. Iya se'na takwa. Makkedai ihsan. Iyana napoji Puang Allah Ta'ala. Iya ko takwana, iya ko iya takwa itu, iya le dalle dari arah yang tidak disangka-sangka. Makanya, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Na nigi-nigi tau bertakwa lao ri Puang Allah Ta'ala, ipaleppa ipole sininna anu sussae engkae noloi. Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Yalengngi dalle olokko de nasana-sanai, makkeda dalle pole kega. Dalle maggalette. Bali galunna mappiara bale, nabosi loppo, lempa, ruba, pitau galunna tella, ri mana lokko galunna balena. Iyana tiasa dalle maggalette. Baleta iya tu. Makkeda, na balena bali galungnge. De, iyaro balewe maccio ko wae. Kan gitu. Iya midi oko kampong, tadi tu berani male, makkeda na balena bali galungnge iyaro. Padahal dalam hukum itu kita punya. Iya. Rubai salona, tena tama ko ceddatta hai. Idi punna. Na, dega tanrana balemu. Iya, makkiro. Pada mo iya tu ko to mabbali bola. Iya tu takke po, lari lokko bolata. Biasa tu engka to ko to mabbali bola ko pallawangengnge monro perbatasangnge to. Engka takkena lokko bolata. Na iyaro mabbua. Anutta sitongenna iya tu. Nasaba iyaro ura'na lari lokko ti tanata. Tapi de nulle palaba idi, Pak, makkedaki na anunna tauwe. Makkiro, itulah budaya timur. Kanja'na ero idi adatta tau polewe Sulawesi Selatan. Idi Ogi, luar biasa. De namille palaba iyaro makkeda de anutta, Pak, mega metto je tu bali bola. Daunna mi nalengi, sisenna mabbua iyaro jolo nakodo. Bali bola sekke. De to gaga koe. Iya nangka bali bola makkoro bacangi surah Yasin. Masija makkappo. Iya, jadi, itu kuncinya. Ina puji ladde tu Puang Allah Ta'ala. Orang bertakwa itu yale dalle, dalle maggalette. Istilahnya rezeki yang tidak disangka-sangka. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, itu yalengngi dalle. Kemudian, sitingka yase'na, we, ihsan asenna ko agamae. Makkedai bicara Ogi na mappedeceng. Iya sa mappedeceng, anu masalah yang enggak makanja. Kega yasero makie, ko engka tau masekke, abessaki, iyana riaseng. Iya, nangka bali bolata liwa sekke, na toli talengi aga-aga. Iyo, putih di kapang ko masekke bali bola to makkeda to siakka perreng, perrenna cau. Engka to makkeda de, siselle moje la yolo, engka mato tu matu nangka lo pakkaccinna toko. Ai de. Jadi yasengnge ihsan itu iwala ijae mancaji deceng, iyanaro sipa'na Nabitta. Wettunna irempa okko Taif, nalao malakul jabal, laoi malaeka'na bulue podangi Nabitta makkeda, "De, illau doammuko Muhammad, masara nyawaku mitako. Illau doammuko ko Puang Allah Ta'ala, naiya paluttu iya bulue, lo pateppai maneng iyaro tae rempa engko." Aga naseng Nabitta, "Ei de, nautusuka Puang Allah Ta'ala de na untuk makkasolang, untuk mappedecengni." Demi ero nissengngi makkeda deceng ubawangngi pai makkuaro. Iyako de ulle paselleng iyaro makkokkoe ana'na pa matu najajiangngi. Iyako de nulle sellengngi ana'na appona pa matu. Itu kanja'na paddennuangenna Nabitta. Gara-gara iyanaro paddoangenna Nabitta, degaga Kristen monro ko Taif. Coba, selleng, iyako aga senna, massere, oh, engka. 13% itu Kristen kokit. Iyako kui Taif de. Itu doanya Rasulullah. Jadi, iyako engka pamimpin makkoro, Pak, de napajai paujana, kada de niro kasi messangi, makkada deceng mutaroangi, iyanatu pamimpin. Sipa'na na Nabitta nappunna iyatu. Iya. Iya. Tapi makanja toje tu ko tuli napaujaki tau. Iya. Iya nengka tau tuli paujaki assempajang sunna ni tillau dong. Nasaba makkeda Nabitta, orang yang teraniaya, itarima paddoangenna tu. Attarima kasih ki ko engka tau paujaki, nasaba langsung tu tembus paddoangeng menre langi. Aja tosi attarewa to balasi makkeda maladde pai ko. De, kesempatan mi nalengi, makkeda pattasauku e. Iya ko engka tau paujako atau engka tau aniayako, sitongenna iya tu tau aniayako, lalengmi nalekko Puang Allah Ta'ala supaya tarimai paddoangemmu. Nah. Apa iya pa natembus paddoangenna tae kalau teraniaya. Nengka tau degaga paujai ko tu kampong, iya majato tu. Apa matengnga-tengnga itarima dong itu. Iya pokong kana tau siriatiki, ungkanjani tu. De, makkoto tu ko deceng ijama, tentang ketantangan. Padahal ko masigi makko yurus, uwe ka patu tantangan. Pak itu ko masigi madupa-dupa tau, Pak. Pada metu pengurus masigi, engka to tu tau iya meko rapa ita nangko. Engka, iya, ko rapa. Engka to tu mako gala mabbere sara, sisenna majjama te taddengi. Engka to tau mako to. Engka to tu kasi tau de nengka namette, tapi alena mana jamai. Engka. Iya, engka to tu tau tassirupa minisseng. Isuro mappuni radio, nasai de wisseng kera keke pessa. Suro mappajalang AC de nissengi. Asaja tu jama, nasakku mappettu lampu macam tu. Iya, jadi maddupa-dupa. Makanya tu mandarupa, makanya tu ko masigi maddupa-dupa, engka gonci pokka. Engka gonci pas, engka to gonci Inggris. Kegasa gonci Inggris, kita kira gonci Inggris, namo bau siddi lettu bau 20 nalamaneng. Engka panitia masigi makoto, alena to mappettu AC, alena to massering, alena to mattutu, alena to mappettu lampu, alena to mappangaji, alena to mang, alena to kama, alena to memang cajimang, alena to lao mabbalanca. Goncing Inggris iya tu. Iya. Dega pokokna alena maneng. Engka to tu goncing pas, cidi mani sana jama, dega. Maggoncing masigi bawang, dega galeanna. Disuroi mancaji mana saya mitauka, disuroi mana saya maponco sadak ya. Dega, dega sisa na jama kecuali mabbuka masigi, goncing pas iya tu. Engka to tu goncing pokka. De sisa gani sana jama. Kabar biasa na ko SK. Jadi makkuatu. Jadi aja mota malada manu ko masigi jama makko meltiha. Iya, mappamulai cappa'na kampong, lettu cappa'na kampong, dega masigi, dega masalahna. Iya. Pak, iya ko bicara tau lino mi acciori, jangan mi. Pura nates Luqmanul Hakim, napodangi anakna, naseng mego mitai na. Ko bicara tau kampong, naseng de tu nengka natuju. Ala ko unta na to sibawa, sijokkangi. Nalai untai narenrengi nappa, ambo'na renrengi anakna rukkai monri. Nadapi siddi kampong, pada makkeda pole, pole Rappeng. Nadapi i kanyuara, nakkeda tauwe, tau pabelenna iya tu. Engka runtai maka galak, matenna isia. Matenna yenreki, pa nengka mallalo. Napodangi anakna, keda salaki nak, baden to menre, to menre nana. Yang kedua, isana nakkaduai. Nappai naliweng kanyuara, nadapi. Nateppa makkeda tauwe, be tau pa degaga assinyawana, lemmuna nyawana, de manana manenna mita lokolo, maka manaro tana nabawa. Nasippa dua iye. Nangka nakkaduai olokolo, de menang nassinyawana. Napodangi anakna, kada noko pe nak, matana ladde gare ko to dua. De ni nennang olokolo, anakna narenreng, dapi si de kampong nasawe tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna. Nappa alena maka nyameng nyawana tuda yase. Podangi anakna nasai, salai nakku ya yase, iya pepe yawa. Naiko ma, naiko na yase, iya parenreng unte. Nadapi si de kampong nasala. Maneng kamananasa makkoa anana lemmuna nyawana, maneng kana palaleng ambo'na. Nappa alena maka kanja tudanna yase. Napodanni anakna kada itani gare. De to menre salah. Menre dua ki salah to. Iko menre salah to. Iya jo, iya menre salah to. Coba-coba gare na. Iya gare untai la yessang. La yessangi kada kega magatosi. De pa natama ko kampong na kata lesse ko kata tau jaga melo lalo. Jadi dega makkole batu, makkole batu jama-jamang ko de. Dega. Iya, iya. Watak tanaena majai makkeda te, wadiala ko la bale, tenangi loka. Sisenna makanja nasa cappu manu na leppo to. Gitu. Nenang, masigi mako. Iya, pada mitu ko AC ipasang mako mega to tu tau matoa cau. Tuli more-more. Nasa, mekkeki nasa siapa aja berassing apa. Pak tau de nakenang AC. Makko, tasakka mai makkada AC ni pake mario ni, aide. Engka mopa ko tu tuli mapeddisi. Jadi de aja mo tanu, Pak, makkada iya ko tau lino e melo tanu de gaga purana. Iya. Jadi ero bawang makkada pakanjaki bannia'e untuk mappedeceng, aja na tau urusi-urusanna. Iya, makko pada metu mapprotes makko tu tega, rata-rata tu iya tu magala e mas. Protes iya mi ko Juma'i nang kalau masigi. Makkada topi pakkatobbae barakallahu nappa tama. Mangolo saliweng memang ni sandala'na. Iya. Tapi de to nako ko mai kampong di. Iya. Iya. Jadi, makkoa, jadi, makanya upasengi dalam agama itu, Pak, ihsan itu makanja ladde, mappedeceng. Iya. Aja na makkeda makanja pita, makkeda to pandita, iya ko makanja itellokori ko mu makanja to, mappasiwala deceng muasanna. Tapi iya ko majai tellokori ko mu makanja lokko alena, makkibua deceng asenna. Iyana riaseng ihsan. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko meloko tama suruga masagena lalengnge mola tama, de muanteri, yadkhulunal jannata salam. Pada ko loko mappasa na de naso pasa. Maje ko tolo pasa na de napasa, na moto melo lari. Moko na de muattajeng, meki tama suruga langsung, de muattajeng. Tellu mo. Nomoro siddi oto ko makkasiwi ri wettu mamma na maneng tinrona te. Sempajang tahajud. Nomoro dua rakang. Yang kedua, walani deceng tau mappeja lako riko. Ko engka tau masekke, abessako. Ko engka tau tuli pau jago, ilau doangengngi salama. Ya ko engka kareba makalelle lettu ko tapoda kada ade, tau pakanja'na iya tu de na mungkin makko tu. Tassalami tu. Makkiro, iyanatu yaseng ipa pakkalolo tau. Kemudian yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodangi, bali bolata maccicil motoro idi paleppa. Insya Allah. Iya. Iya. Magai? Betullai. Oh, mattajeng memangngi tama suruga ko makko itu. Iya, makurang tau mulle molai, tapi iya nengka mo molai iyaro, de namarejji tama suruga. Nah, iya, makurang memang, Pak, masisebbu tau dalle ko kaciti. Iyami mega idi ko engka tau masessa anuna motoro'na de nulle patterui cicilanna. Laipodamai kada balukki rubawani na iya melli. Iya, ro. Padahal haram, naharangang agama. Itu jual beli yang diharamkan. De nawedding yelli agaganna tau mabbalu'e narekko terdesak. Diharamkan itu. Bara'na makkada engka inrenna kasi mena waja, natakko motoro'na mena balu. Makkada tanniana hargana motoro'na melo nabalukangi, nasaba mendadai, itu diharamkan dibeli. Natteang Nabitta, magi natteangi Nabitta, maka Nabitta, "Jangan engkau menyiksa saudaramu dua kali." Aja musessa kaduai, masussani engka inrenna, muelli sempo toi agaganna. Nah, itu agama mengatur. Yo pui di ipoji ladde ni ko makko iyaro. Weh, nasa Faiz. Tossaro loppona. Nasani dalle loppo. De nawedding. Iyanatu napalaba ite gadaiye. Okkoni tu nalaba, ipalaba yasengnge gadai. Jaji, iyako engka tau mebbalu motoro'na makkoro, aja telli nasaba masesse, tappoda banni. Makkeda, "De, wakkatenni banni motoro'mu. Siaga di mubutuhkan, alai." Nah, itu gadai dibolehkan. Jadi sebenarnya gadai itu menghalalkan jual beli yang haram. Tapi de to ga to magala makkatenni ko di? Ha? De to ga makkatenni galung ko mai? Wah. Mega-ega tu seddi nakenna laleng. Iya tu makkatenni galungnge engka persyaratanna, de nawedding yuma, de to nawedding yapperumang. Mesti amungngi matteru selama yakkatenni. Nasaba iya ko numai tauwe namakkeassele, mancaji ribai. Maega ni mapeddi ulu. Iya. Jadi gadai sebenarnya itu hanya menjadikan barangnya orang jaminan dan itu tidak boleh berpenghasilan. Makanya ko engka ulawenna ibu-ibu e napatama pegadaian, itu disimpan di pegadaian, itu tidak disentuh apa-apa. Iya ko leppa'ni matu duina, iparewakanni pemeng ulawenna. Tidak boleh dibisniskan jaminan itu. Makanya iya ko galung yakkatenni, de nawedding yuma, de to nawedding yapperumang. Mesti amungngi matteru. Iya ko meki mumai atau meki mapparumangngi, engka syara'na, mesti mancaji pakkamajai. Pada gadaiannya, misalna, tau mai 2 taung, rewe'ni ellinna, rewe'ni ruang gadaiatta, misalnya nakkatenni te 10 juta. Namenre dua kali panen, tapasoromi 20 juta bersih, 10 juta bersih, taparewekenni galunna tauwe, nasaba rewe'ni dita. Mai kan mapeddi ulu. Makkomogaro? Oh. Walengngi solusi. Walengngi solusi. Iya pale ociaki nakenna riba, engka dua lalenna. Yang pertama, sewa lahan. Sewa. Yasengnge sewa lahan pada ko makkontrak bolaki. Iwajai makkeda 10 juta sitaung. Ah, itu sewa lahan, siagi-siagi assele'na yala maneng. Tapi iya ko manre balaoe atau nalai serrang, yang penting dua kali panen mesti kembali normal. Karena namanya sewa lahan. Itu tidak riba. Pada ko to makkontrak bola, iya nadapi sitaung, aleni bolana tauwe. Ah, makanya makkeda siaga hetto, misalnya makkeda sidi hetto, 10 juta dua kali panen, itu namanya sewa lahan. Iya. Yang kedua, ko de tulle mole iyaro makkeda wae, ko manre balaoe rogi gitu. Nah, yang kedua, aga jual beli berakad. Yang pake akad mut'ah. Pekko yaseng. Akkibuaki perjanjian. Makkeda iya galungnge de tia wakkatenni galung. Tapabbelli bawanna. Siattaungngi me tappakkatenniangeng. Makkeda 2 taung. Makkeda pakkuiye. Tabalu bawanni lokko iya 2 taung, 2 taung kemudian telli pema dengan harga yang sama. Iya, namanya jual beli berakad. Jadi, yakkibuarenni surat, saya menjual sawahku kepada si A dengan harga sekian selama 2 tahun. 2 tahun kemudian, maka si A ini menjualnya kembali dengan harga yang sama. Ah, itu namanya jual beli berakad. Wedding tala assele'na. Tapi tapattanda tangan manengngi ahli warisna. Itu boleh. Nah. Dena nakennai riba. Pokokna namo tiga kali panen, de nakennai riba. Tapi kapang makkatenni galungngi, natakko tapparumangngi atau tumai, nenre assele'na, maka itu riba semua. Na iya tu ribae 73 dosana. Dosa kaminang mabiccu'e pada narekko to bersina dengan orang tua di depan Ka'bah. Nah, idi mani purana upoda. Le, tania na urusakku iya. Iya matu ko suruh monde kada pura na tolo poda le na to makeddo. Selesai ni ya urusakku. Ha? Tapahangi. Jadi itu kuncinya. Iya. Na de to je pa na maraji, ko melomui makkeda, melomokka, de wakkatenni ya, tapi welli 2 taung. Sia taung memang pakkatenniang, makkeda 3 taung. Siaga, misalnya 40 juta, oke lah. Tapi welliwi selama 3 tahun dengan harga ini. Tapi nanti 3 tahun kemudian mesti ubalu melli pemeng dengan harga yang sama. Tidak boleh berubah harganya. Ah, de nawedding nabalu leang. Engka memang to akadna, perjanjiannya kedua belah pihak. Itu boleh. Ah. Manrasani. Kemudian saya lanjut. Jadi, iyanaro riaseng ihsan ya, mappedeceng. Ya, tausahakangngi dua tellu tu pakkasiwiang pa okko ilalenna agamae, dua tellu pakkasiwiang. Nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya melo pangolongeng. Engka dua tellu pakkasiwiang nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya. Nomoro siddi, passidekka rahasia. Ya, aja niappitang sumbangetta. Usahakangngi de nirissa, de to nissengi tauwe. Aja tissengi makkeda engka sumbangekku, de to nissengi te makkeda iya sumbangan. Iya, engka pesantren ta macawe. Pesantrenna gurutta macawe. Assumbangi okkoro, tapi angananae okkoro tatanggu pakkamajana. Namo siddimi, tatalipongi banni pambina koro makkeda engka ganana okko tu de namampu. Idi wajarengngi pakkamajana massikola nana koro. De tissengngi makkeda iya lo wajareng, de to nissengngi makkeda iya bantuka. Iya tau makketu naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar nijempu. Deni pai antri, dena lete ko siratal mustaqim. Itulah disebut dengan sedekah rahasia. Selesai mati ro nana massikola siruntuki, de nengka nissengngi makkeda iya biasa wajareng na sikolaku wettuku massikola. De toni nisseng makkeda iya biasa bantu iya nana wettunna massikola. Apa iya ko itai tau ibantue, iya namadeceng, aga maderri pau, "Ih, iya niatu biasa mewaiwi kede tennia iya." Iya, biasa kata makko. Iya. Yo poko de nisseng makkeda niga ibantu, de to nissengngi makkeda niga bantuka, iyanaro naseng Nabitta sedekah rahasia. Aga naseng Nabitta, iya tau makketu de nalo padang mahsyar antri, nappai malala nijempu. Dibawa ke ila rafiqil a'la. Iyo poko napasipulung iya anak yatingnge, nappa nalengngang pello, nappa isoting, ibalender mopa iyatu. Pala langsung. Metta mopa mapeddi ulu iyatu. Tausahakan inangka passidekkata rahasia, usahakan. Itu yang ibadah yang mudah, magampang. De to namega, de namega. Iya. Apalagi pakkapala korang, iya. Apa iya je ko sumbangan nasengnge Nabitta, dega cau tanre appalanna mengalirkan air, dega cau tanre, ubukka hadis Bukhari Muslim, dega cau tanre iyatu sumur bor appalanna. Dega cau tanre, nasaba napake te majjenne make appalangi. Sesa jenne enno tana mitti nainungi bere-bere, manci passidakkai. No yokko ure'na sarri e manci passidakkai. No yokko ro ninungi alatie aga ko mai manci passidakkai. Ninungi tauwe 40 essona 40 wenninna napacappu ko wattanna. Agi-agi napigau te ko deceng moto nilolongengi passidakkai. Magi tanna de napaja matteru e ciceng yakkibua e. Gitu. Jadi, itu nakkeda Nabitta, pahala yang paling besar adalah mengalirkan air. Dia betul pada sumur bor na masigitta. Na dega siaga kana tau majjenne. Iya ko ninungi tauwe, apalagi ko pesantren pakkapala korang ninungi, na 40 essona, napacappu ko wattanna, na siaga aya, napala iyaro 40 essona. Maga kira-kira, ina idi tau mau paladda. Gitu kan. Iyanatu nakkeda mengalirkan air, sesa wae e minung olokoloe makkeappalangi, no yoko sarri e, no yoko taneng-tanengnge, mabbuai taneng-tanengnge, manci passidakkai, ina dena melo mappettu, nalettu esso kiama. Cappupi tau okko lino rapajeng minung. Onro kanja'na tu mappassolo wae. Nah. Jadi sumur bor, de to je namasoli pabbore makkokkoe di. Iyami ko bor masina 15 juta. Iya ko bor-bor biasa mo, de to masoli engka 3 juta. Iya ko engka anu, Pak, makkeda masigi nabangun te, namo de nako kampota. Iya je ko massumbangi, aja na cidi masigi. Tonri massumbang, siaga kan masigi okko bila he. Asu pokokna tasumbang manengngi. Apa iya ko cidimi masigi tonri massumbang, cedde ladde mi appalanna. Okko mi batte massempajang talolongang appalangnge, yo poko tasumbang mane mappammula ko capana kampongnge lettu beto, hai. Naonroi maneng te massempajang maka ega. Namo jadi na mega. Yang penting kasumbangetta. Namakkiro, aja tapassiddi, tau rogi iyatu napassiddi sumbangan. Iya, tau rogi. Makanja ku italai. Iyami ko ciddi masigi ibangung, makkamessengngi. "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Iya tosi atu kanja'na makkeda Nabitta, iya nengka tau bangung masigi okko lino, namau pada misera dongi koro Puang Allah Ta'ala mo nakattai, lai bangungang istana ko suruga. Namo de nassempajang. Iya. Engka kamma tau sogi magala mabbangung masigi na de nassempajang itu tau. Karena bola ko suruga de mi natama. Iya. Kan makkedami Nabitta lai bangungang, de nakkeda ipatamai suruga. Yakkibbuaremmi bola. Iyami ko massempajangngi, engka bolana, engka tona lalenna tama. Tapi engka to tu tau rajin lao massempajang, dega sumbanganna, iyanatu tau matu mapeddi ulu, tama suruga dega nonroi. Iya. Makapo tu ega tau makkoro, biasa ustaz itu makkoro paccia massumbang. Silla pangajari te, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Wah, "As-sadaqatu tadfa'ul maitatu su." Itu naseng passidakkai, natola bala, itu passidakkai. Dena mate maja tauwe, "Da'u mardakum bisadaqah." Burai rasamu nasaba passidakka. Isellalo celengang nukkulona makkapejjammi nasoro matteru. Ancur. Ya kan begitu. Iya. Kadang-kadang. De to ga ustaz ko makoro. Iya ko sideppeki ustaz nasoro matteru icillengangnge takebbi kada he. Iya, iya ko ustaz e. Kebbi. Iya. Mapparingerang. Ah, de na masih. Iya. Tapi memang tuh yang paling berat diceramahi itu adalah orang yang tahu ayat. Oh, maka gitu. Ya ulebbirengngi pabboto e lao ceramai na ustaz. Iya ko ustaz ceramai te bacang ayat nasaba apa lah ya tuh. Miak misat toi. Iya ko pabboto kasi wede meto tu paham ustaz anu tu kasi. Iya ko tau ustaz make ke cincolan. Iya, jadi tantangan. Iya, makanya pede macca itu teh biasa pede marejjing ceramai. Iya. Iya tu tomatoatta riolo, padahal ko matanre sikolana tu, wah, mega tu bicarana. Iya. Tapi iya ko tau matanre pahanna manyameng tu. Iya. Ahlan wa sahlan gurutta, masya Allah. Iya. Sini kita. Ini lama baru ketemu dia. Masya Allah. Ya, lagi. Sini, sini ya. Mohon izin dulu kalau gitu ya. Jadi itu kuncinya. Kemudian kan mahalal bihalal ki asenna to. Aga ji riaseng halal bihalal? To mabbasara yaseng na tania to basara. To halal bihalal. Iya kui pabbicara Ogi makkeda to sihallalakeng. To? Iya kokkui basara e, al halla bil habi, al halla bil ma, al halla bil syai. Tellu, iya ko pabbicara Ogi makkoe, napakette'i wennang marota'e, napatennangngi, naparadda'i wae magarue. Kemudian naleggai anu magganggui, istilahnya yang tidak baik. Itellu. Jadi ro ko to makkeda halal bihalal sitongenna, ipakkette'i anu marota'e, ipatennangngi anu malucca'e, nappa ilegga iyaro magganggue. Ah, kenri monro, iyatu biasae marota pikkiri'e. Iyatu biasae sigaru-garu atie. Iyaro biasae makalelle pakkitae na parengkalingae. Ah, iyanatu pe ko mahalal bihalal itae, ko to majjama biasa mungkin ribawa limae ko leppai. Ko majjamaki, engka tillekko ulunna, engka to tillekko arona. Aga bettuangenna? Redegi tu coccoku nataro kere-kere mitako. Tapi waddampengi no. Kada pura je tu mapella ulukku mitako nataro kere-kere tapi waddampengi no. Iyana biasa ipakketta iyana marota. Iya tosi narekko to majjamani tillekko arona, makkada pura je tu sigaru-garu atikku mutaro tapi waddampengi no. Iyanaro yaseng tafaul, to majjama supaya siaddampengengngi, naibawa lokko ro onro biasa nonroi masussa. Pangka toje ku tau majjama de napaja sigari isinna. Sasiaddampengngi naseng iya. Ga kirumui baginna. De siaddampeng asenna iya tu tau tu make tu. De to gaga koe. Iya. Iya kokkui agamae, aga parentana. Marejji-rejji parentana tu. Yasengnge tau bertakwa itu, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Te, ya, ya takatania, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Tau engkae massumbang, massidekkangi waramparanna dalam kondisi lapang dan dalam kondisi sempit. Biasa ki kira-kira massumbang ku idi kekurangan to. Biasa ki ro, biasa mungkin massumbang dalam kondisi kekurangan. Engka inreng melo iwaja. Dalle maka cipi, engka topa to bawang pello lo bola. Biasa moi liseri makkero. Ah, iyana tau makkero, betona massumbang dalam kondisi sempit. Iya poko tau sogi massumbang biasa. Tapi ko tau kasiasi massumbang, itu luar biasa. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tu sipa makanja ladde, iya tu mabessa. Iya ko tau kasiasi mabessa, weh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa, tapi iya ko tau kasiasi mabessa, Pak, dalle bocili ni. Pak, makkedami lo dokko ko imang, ko melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, ko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu te, iya pa mani, na riaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasiasie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde, iya ko tau kasiasi maborro ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Taala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upasang ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cacca toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke payya, padahal liwat dia alena. Nappa ni tu tau sekke, de sisa ga sengaranna. Matei matu, nalotai kiburu, nappa nabaca batu kiburu niga ya, nasalanu, sekke matu biasa. Padahal mate ni. Iya, taruki passengareng. Na iya tu ko to mate, Pak Bu, na de gaga. Kene tissangi maga sija'na nalupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampangi. Iya, de gaga, Pak. Maga sija'na te nalupai ki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga sellei. Onro sija'na itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de ga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e, makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena, apa de naweddingi lemma, ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturan. Makanya Nabitta wettunna mate, de na langsung dikremasi, nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu aja lalo atau maladde manu, Pak, de tu ka nallupai ki tau ko to mate. Palingan dua ngasso mi terri, ganna tellu ngasso pajani. To sukkuru moko engka bali bolata terriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu tau mabessai, tau makanja-kanja e, biasa terri tai takkajenna-jenna, we, lawai kasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makko tu. Iya ko tau sekke mate, de na mate te tuli sikatiwi. Bettuangenna laba ni. Makko. Tuli si anninna mitu siselle menre. Jaji aja lalo, makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri to ngamo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanri dua ngesso, tellu ngesso. Pajani terri ko purai. Genna siulang. Napenre no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Jenengka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anyo. Gaga. Makko to aha, de, pokokna urampe memang ni, de gaga, de gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellung esso, de gaga. Maga sija'na nallupai kita ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja taborro ladde idi tau kasiasi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dio alena, de pa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dio alena makko. Lai dio manemmo. Nappa jamo tau maladde mani tau sogi, okko itu makkeda tau sogi pa maladde yanu to de. Magai. Balalo runtu tau sogi majjo tau mate. Balalo. Iya motu majjo tau mate. Lacok nyokko tu ya, iya mitu. Ega. Iya, ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Te jaga ko tau mate, niga mita dio, niga tau mule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle, mulle to mate de. Paling allo ko tuttuda mabbicara politik. Ente kare. Jadi aja mota maladde manu to kasiasi, aja mota maladde manu bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladde nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na de gaga pa kepala dinas lao make kalebbong engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng motu ko tu kasi polisi gampadu ko tu iya motu lo make kalebbong. Iya. Itu maladde'na ihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantu. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de namessi garu sibawa tauwe, kato tau makkuatu, tapi de to gaga ko mengede. Kumiro kapunna tau. Terutama idi ro makkunraie, aja na gara-gara pakeang, koe lo bottinge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo pa, de tu lawangnge, aja mo tapasilapo ladde. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lo na de na baine lakkai. Tarewe'ni gare tanaiwi matu, takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi taro merita. Iya itu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia deta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Sianrakang taraweh sempajatta ini? Aruwa, tania taraweh, iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai. Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iya ko 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko mattarawih te 20 rakanna. Iya ko aruwa rakanna tania tarawih. Ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga tarawihta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedde ila Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat ko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat basara'na tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Yopo idi yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Nah, makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Gitu. Jadi aja tasalah paham, ah. Cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya ko Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah." Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapai sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua na pura sibawa nakalaki tu. Apa idi aruwa, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki ipaggenna idi 36. Ah, iyanatu napaggenna 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang? 20 Makkah? 20 to. Iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakang mi. Taraweta. Namo duami, ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kani he, uleng Sawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang satu bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ko iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai satu tahun penuh. Aja tasalah pahang, ah. Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkada, "We, engka puasa," naseng ustaz e ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa. Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye, uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge pa, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta makkeda aya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau ko ciddi deceng, napaggennaka ko Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Nah. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya maneng ro puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusa na iyatu. Ustaz na nadodo. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60. Berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge, 360-na esso. Nah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Na to halangan? Na iya ko puasa halangangnge ero puasa qada e tolai, mesa cappu Sawal e, apa siulenni, apa halangan siki okko uleng Sawal, makkedai pendapat e ulama, palai yolo puasa qada e, nasaba wajib puasa qada, wajai jolo, nasaba iyaro puasa Sawal e sunna'mo, aja kamma puasa Sawal e mupatuju, nangkai puasa qada mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawang no ko uleng Sawal. Karena makkedami haddesa e, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Sawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampang ni. Iya namai kami mulai. Saja nanti ya, me ola ciceng meni jama na dua lolongan. Itu, engka metto pelabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesa e makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanna yang penting mappuasa ko enneng essona. Puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna toba'na, massempajang hajja'ni, sempajang tahajud toni itu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangi toba, muniakangi sempajang sunna hajja, masukni awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki uleng Sawal, yasengngi puasa Sawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega mulai, apa maka tu ega botting ko uleng Sawal. Maega botting, apa iyana liwengi Sawal, de nabottingangi te, nasengi tau matoa uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau riolo e, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de na taccipi. Yasengnge uleng cipi, purai ipake di e maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Mekka. Iya tau de nalao Mekka, me makkaroba, maka nappa botting no, de tu kisoloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi di e ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi, de nawedding. Na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkada de nawedding botting, Nabitta botting nyokkoro. Itu sunnah Nabi, itu menikah di bulan ini, ndak masalah. Jadi aja takkada pemmali de, macipini. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna apa botting to, de nasiaga solora tu 20.000. Sabbara ko, iya natiasa uleng cipi. Iya. Makanya itu istilahna pada muko makkada bembe genna taung, biasa ki makalinga. Bembe genna taung. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasanya bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iya ko mega tamumu maraja muelli. Tapahami? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau memang gere manu, aga nasa. Purani kamu jenneki manu e. Bettuangenna pura nako majjenne, melo maggere. Iya, Pak, mega to tu tau manu e najenneki nappa alena de najjenne. De, tapaham ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Syawal, yasengngi sempajang sunna uta-uta. Tajami. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna uta-uta. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu lah dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangngi. Ke 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iya ko engka tau engka lasanna, na de nulle runtu dottoro'e lasatta, pasti le jellokangi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iya. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan sholat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iya tu tauwe, insya Allah leppa inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa nasa Nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta. Degaga upodangi materus terang. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi enneng sebbunna haddesa'na. Degaga haddesa uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunat uta. Ndak ada. Engka sompana Nabitta ko haddesa'e paling ciceng, pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunat utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng ilemmaka ko engka gaga mena pau. Iya ko engka tau deni massambutang, suroni jama sempajang. Nangka kepala desa tuli tenre tuna ko loi massambuta, suro jama. Namo katellu mi najama, insya Allah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna qul huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangngi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nako cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, talengngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko anu pura ipake, engka tau panrita mattengngi ipake. Ko misalnya bakoro pura na ipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okko kantong plastik teppa. Iya matu ko purai, Tapalette ni onroanna, okko gi onroang wae Aqua e tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi, aga ibaca. Al-Fatihah ka-70, Qul Huwallahu ka-70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Aka 70 maneng. Aga gunana? Makkeda Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iyako engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Quran. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, iya tu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele ino siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Pokoknya ni pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya budoangi bi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz sena dodongi. Engka ro iya, Pak, tellu rigalo kapang ko boleh nasadongi cedde, tapi de ada cedde tu maka lampe. Nakka 70 mana ro, de nawedding siselle te dong, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka-70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka-70, nappa Ayat Kursi 70 kali. Matanramo, Pak, iya napura tadoangi, tapatamo ko botolo Aqua e, lebih macinnong itu naiya wae Aqua e, lebih bening itu. Aja tanasu. Tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrang tu ya, ko de na berubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada ko engka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrang tu. Iya nengka kurang, tapi rissa makkeda engka masalah itu. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi 30, mallumu tengah. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumu. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, kasu tesi ko galon. De melumureng, tuli makkumiro. Ka memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan. Makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura la. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangngi Pak Bu. Magi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nanaiya millau doa, engka gurutta, silalonang. Walengngi tugas. Mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke Gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Acah, SAG, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene millau doa, tapi upagguru ki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng mau paggurungengngi, tapakanjaki mai bacana. Insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, itu sitongenna paddoangeng, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde, ri laleng sempajang atau ri tengah benni, sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Ada laringi yolona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki, de namarigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulai salawa, nappa tabaca ya Hayyun ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui ta ya Hayyun ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyun ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellu mupakkoli. Ya salawaki supaya tabbuka pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe, sapujaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu kuncinya. Saya kira, untuk doanya userahkan lao ko guru. Alhamdulillah, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakka. Nasaba iyatu masigi e mappunnai dua tellu barakka. De natama tu masigi e tauwe narekko de namakanja teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Jadi sitongenna tu tau engkae engka makmurkangngi masigi e, tau makanja tu teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro teppe'e okkoi atie maddibola. Tapi iyaro teppe'e deni yakkatenni. Tennia idi punna, Puang Allah Ta'ala. Onronna napatama yasengnge teppe'e okkoi atie. Na iyaro teppe'e biasa makanja-kanja, biasa madodo, biasa to tabbessisang. Iya. Iya ko makanjai teppe'na tae, nauddani pakkasiwiangnge. Maderri depa natama loroe, makkeda ma depa naloro. Mena seddi lo masigi massempajang. Iya nengka tau makkeda, "Weh, loro bawang si." Ai to madodo-dodo teppe'na iya tu. Iya. Maderri tassela ko bangi te, "Weh, tama si wettu." Kan begitu. Jadi sisala tu. Selleng, tau mateppe, takwa, kemudian ihsan. Iya ko ihsan bicara ogina mappedeceng. De nagaccau tanre. Innallaha yuhibbul muhsinin. Iyaro Puang Allah Ta'ala napoji tau mappedecengnge. Iyawana ihsan, takwa. Iyawana iyaro iman. Iyawana iyaro selleng. Iyatu ampai puasae, tau aga yolli mappuasa, tau mateppe'e. Ya ayyuhalladzina amanu. Tau mateppe yolli untuk mancaji aga? Mancaji takwa. Makanya makkedai, "La'allakum tattaqun." To? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi iyaro tau yolli e mappuasa tennia tau magala'e tennia. Tennia tau mawatangnge tennia, tennia tau madissingnge tennia. Iya yolli mappuasa tau mateppe'e. Makanya engka tu tau kuirite modele'na maka dodo, namo jokka maka tau dodo tapi magala mappuasa. Engka to tau, puah, maka gala, tapi nappai tette 10, ai tittini ulunna. Engka tau makko. Iya, jadi apa, teppa mi yewangi ya, teppa. Jadi na tu ampai tau mateppa e nolli Puang Allah Ta'ala. Pada itu tau majjumae, "Ya ayyuhalladzina amanu iza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah." Tau mateppa e tomi. Iya cedde jolo ubahas. Iya ko makkedai te selleng, sahada, puasa, sahada, sempajang, puasa, sekke, haji. Iyaro yaseng selleng. Iya najamai te iyaro selleng ni. Iya nassempajammo selleng ni. Iya nappuasa na te selleng ni. Iya nenre na haji tau mampu e selleng ni. Iya, iyaro riaseng selleng, mappassu sekke selleng. Namo de nasukku iya limaewe, iya semopi selleng. Yang penting nangakui manemmoi, jaji engka tu tau pade nassempajang nasaba makuttumi. De to ko kampo tadi? Ha? Maega. Iya, apa dua rupa tu tau de nassempajang. Engka tau de nassempajang nasaba nangga memangi sempajangnge de nawaji. Tau makketu de nawedding yassempajang ko matei. Pemali. Nasaba kapere. Menurut hukum agama, apa iya nanggai sempajangnge de nawaji, kapere itu. Tapi iya ko de nassempajang nasaba makuttumi, nangga moi waji sempajangnge, nalami reppa. Misalnya massempajang, wah, aga jaro galungnge kabo. Makkiro, to mareppa, tennia kapere, tapi yasengngi to pase. Yasengnge tau pase selleng madosa loppo. Biasa ki runtu passempajang lo boto. Ha? Ah, iya, iya, na riaseng selleng tapi tau pase. Iya tau makkewe de na kapere. De. Tidak kafir mutlak. Pase mi asenna. Iya tau makke ko memang sempajang isuroi toba, de to na parellu massahada. Apa iya ko makkedaki kaperei mesti passahada itu emang. De to, isuromi toba nappa makkasiwiang. Iya. Jadi iyana riaseng to pase, iya sempajang mopa iya tu te ko mate, to pase. Iya. Jadi aja takkeda ide na sempajang lano aja na sempajang ko mate de. Kecuali nangga i sempajangnge de nawaji. Selleng iya. Iya ko pakkita mata tu, ya pita maneng, sempajangnge tappitang, ko sempajang parellu. Sakka e talaporo'i. Tapodangngi ko talengngi te, katabe tatarimaiang assekke'ku. Iyanatu ampai tomatoatta riolo koloi massarang sekke pittara. Aga naseng? Tatarimaiang assekke pittaraku parellu iriya sunna iridi. Biasa makkoro di? Nappagurungeng, anak monri to menatu makkeda bawang mani tarimai. Engka lalo na makkokko ade naga ipau, itransfer bawang mani. De naga kalimat, langsung bawang mani kada titiup, tamani. Tidak ada lagi akad. Jadi pede modern. Kemudian, iyonna ko sellangengnga, pita maneng. Jaji tappitangngi sellangetta. Yasengnge sellangeng, appitangngi yale massempajang. Iyako sempajang perlu, yanna muako sempajang sunna, akkalicubu-cubuki. Makanja ko rahasiai. Inatu ampai masero lebbi sempajang sunna ko kubula ijama. Makkeda Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancaji kiburu longi bolamu. Monroi mi bang matinro. Iya. Pa itu tau matinro, tau mate. To? Mate kate ko matinro. Hah? Mate. Na Nabitta makkeda. Tapabbelle itu Nabitta ko makkedaki de. Demi na mate, mate leppu de. Nasaba iya tu tau matinroe, de gaga ullena. Ah, yasengngi to mate, nasaba tarakkai ruhna. Iyami ko to mate matteru, deni parewa ruhna. Iya, ampai tapakanjaki dotta ko meki matinro, mate matteru kai ha. Iya, pakanjaki. Natu nasure Nabitta pakanjaki bacai, pakanjaki jenne e, ko to melo matinro. Iya, pa itu jenne itu parellu ladde. Nasaba iya nengka mo jenne, nate natinro, namate ri laleng tinro, namakke Nabitta mate sahid. To melo jokka to majjenne. Iya ko takko kacalakkangngi ko lalengnge na to mate, salamaki tu. Saba namateki dalam keadaan ada wudu. Ya sakaratul maut kita jenne kita. Aja kammaha namaupa ina mate lalenna engka jenne. Iya, itu kelebihanna jenne. Jadi aja takkada ko engka tau aja manna mujenne ki de, makanja ladde tu jenne. Makanja ko engka tau de nasara jenne. Iya. Kemudian, makkedaka onna aselleng, ya pitappa to. Kemudian teppe, Puang Allah Ta'ala makkatenni. Okkui atie nataro, tennia idi punna. Jaji aja lalo takkada iya na ata mateppe na Puang Allah Ta'ala, tau taliwe-liwe na iya tu. De, de nawedding ipau makkeda iya ata mateppe, de. Makkeda aganna itanrai, engka tanranna to mateppe e, Pak. De napita, de nitai mata. Aga pale? Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ayat ramping. Wa idza dzukirallah, narekko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, makkeda Allahu Akbar. Wajilat qulubuhum. Bergetar hatinya. Makku iya supaya masijid tapahang. Ya, Pak, ya, ko makkeda bergetar mulai mateng tapahang, makkeda. Biasa manengi kallolo to. Idi makkunrai biasa ki anak dara. Ya, idi anak dara e kongka kallolo biasa tapuji ladde ni teppu asenna maga. Hah? Idi napi arone mi maga tongka anak dara maladde tapuji. Nateppui te asenna makkeda Maryam. Wih, Maryam. Wih, teppangka pulukku ilalengnge. Nappai iteppu asenna teppangka ko atie kedo. Ah, iyana riaseng wajilat qulubuhum, bergetar. Iyana engka tau nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Na de nakedo ko pada yonna ku iteppui canrinna, tannia apa tau mateppe. Iya. Tatesni aleta. Maga atitta ko makkedai pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kira-kira maga. Iya ko de pagaga kedo berarti tanniaki tau mateppe, nappai selleng. Nah. Marejji-rejjini kapang di. Mammulani makkeda, "Wah, marejji tu pale." Buana selleng teppe e aga, takwa. Ah, iya nampai suro te mappuasa, siulemmi ijami te mappuasa, Pak. Iya ko makanja moi puasana, ais, mancaji takwa memang. Kega yaseng takwa, Pak? Makkuiye. Yasengnge takwa, maladde matike pole ri lalenna anu engkae napigau ri laleng atutungeng linona berkaitan dengan masalah agama. Walengngi contoh, iya ko manre subui tauwe, nengka nanre okko limanna, engka mopa sijeppu okko pennewe, nabatte ko masigie, tanrega iyaro sijeppue. De, apa makkedaki iya ko tamai iya nanre, de nessa puasaku, makkotoro ko to buka. Engkani beppa yakkatenni, engka toni teng es buah yakkatenni. Tuli tajani tebbang. Magi nasisala ciddi meni je tu menne, de to gaga tau mita ko ganrusu bawanni. Maga kira-kira? Makkedaki na ciddi meni jero menne, makkedai de, iyana de na battauwe, batali puasaku. Iya kene iya napake tauwe, Pak, ko mabbalui. Makkeda iya ko kurangi timbangenna, de natarimai Puang Allah Ta'ala. Mattimbang-timbang pangelli gabae. De napakurangi. Iya maneng rupake? Pegawai de nattanda tangan, ko de nasasuai jumellana. Iyanaro riaseng takwaro. Iyanaro melo ibawa pada ko to mappuasa, meka tanaiki, iya ko massempajang mangaribi ki sianrakang. Iya ko mate lampui siaga. Magi na tellu? Ko mate lampui sianrakang. Matanna dua na, na de to kan mitai. Makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala, iyanaro riaseng takwa. Makkeda namo makkali cubbu ku kenro tatta tokko nakontrol Puang Allah Ta'ala. De gaga aga-aga de dari saliwenna pagissengenna Puang Allah Ta'ala. Makanya tu tau mappuasa ko meloi makalasi magampang, Pak, iya nalo majjenne sempajang loro dua nemma ciddi mena dua na de gaga missengi. Nih, na de gaga missengi tapi mi manessa-nessa makkeda ina iya natama iye batali namo massika gigi mi tau to padahal de na marigaga. Mitau, makkotoni tu tauwe narekko bertakwai. Iyana anu de namanessa mitau memang paddeppe okko bolana. Ayo manungnga itu de ulle tu pertanggungjawabkan. Iyana yaseng takwa. Pada lebba tau mappuasa. Tulemu kira-kira. Tania je tu bawang okko tauwe namoto ko lah. Namoto ko baineta, Pak. Iya ko engka di pole aja ni subbu sesa. Iya, aja makkunrai makkoto, aja tala subbui dina lakkaitta. Pangka to tu makkunrai macca massappa dui, matinro ki lakkaina nasappai duina. De to gaga koe. Iya. Jadi, itu yang takwa. Iya ko menrei, engkau maciddi. Iya se'na takwa. Makkedai ihsan. Iyana napoji Puang Allah Ta'ala. Iya ko takwonna, iya ko iya takwa itu, iya le dalle dari arah yang tidak disangka-sangka. Makanya, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Na nigi-nigi tau bertakwa lao ri Puang Allah Ta'ala, ipaleppai pole sininna anu sussae engkae noloi. Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Yalengngi dalle olokko de nasana-sanai, makkeda dalle pole kega. Dalle maggalette. Bali galunna mappiara bale, nabosi loppo, lempa, ruba, pitau galunna tella, rimana lokko galunna balena. Iyana tiasa dalle maggalette. Baleta iya tu. Makkeda, na balena bali galungnge, de, iyaro balewe maccio ko wae. Kan gitu loh. Iya midi oko kampung, tadi tu berani male, makkeda na balena bali galungnge iyaro. Padahal dalam hukum itu kita punya. Iya. Rubai salona, tena tama ko ceddatta hai. Idi punna. Na dega tanrana balemu. Iya, makkiro. Pada mo iya tu ko to mabbali bola. Iya tu takke po, lari lokko bolata. Biasa tu engka to ko to mabbali bola ko pallawangengnge monro perbatasangnge to. Engka takkena lokko bolata. Na iyaro mabbua. Anutta sitongenna iya tu. Nasaba iyaro ura'na lari lokko ti tanata. Tapi de nulle palaba idi, Pak, makkedaki na anunna tauwe. Makkiro, itulah budaya timur. Kanja'na ero idi adatta tau polewe Sulawesi Selatan, idi Ogi, luar biasa. De namille palaba iyaro makkeda de anutta, Pak, mega mettoji tu bali bola. Daunna mi nalengi, sisenna mabbua iyaro jolo nakodo. Bali bola sekke. Ini. De to gaga koe. Iya nangka bali bola makkoro bacangi surah Yasin. Masija makkappo. Iya, jadi, itu kuncinya. Ina puji ladda tu Puang Allah Ta'ala. Orang bertakwa itu ya dalle, dalle maggalette. Istilahnya rezeki yang tidak disangka-sangka. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, itu yalengngi dalle. Kemudian, sitingka yase'na, we, ihsan asenna ko agamae. Makkedai bicara Ogi na mappedeceng. Iya sa mappedeceng, anu masalah yang enggak makanja. Kega yasero makuye, ko engka tau masekke, abessaki, iyana riaseng. Iya, nangka bali bolata liwa sekke, na toli talengi aga-aga. Iyo putih di kapang ko masekke bali bola to makkeda to siakka perreng, perrenna cau. Engka to makkeda de siselle moje la yolo, engka matotu matu nangka lo pakkaccinna toko. Ai de. Jadi yasengnge ihsan itu iwala ijae mancaji deceng, iyanaro sipa'na Nabitta. Wettunna irempa okko Taif, nalao malakul jabal, laoi malaeka'na bulue podangi Nabitta makkeda, "De, illau doammuko Muhammad, masara nyawaku mitako. Illau doammuko ko Puang Allah Ta'ala, naiya paluttu iya bulue, lo pateppai maneng iyaro te rempa e." Ko aga nasa Nabitta? "Ai de, nautusuka Puang Allah Ta'ala de untuk makkasolang, untuk mappedecengmi." Demi ero nissengngi makkeda deceng ubawang pai makkuaro. Iyako de ulle paselleng iyaro makkokkoe ana'na pa matu najajiangnge. Iyako de nulle sellengngi ana'na appona pa matu. Itu kanja'na paddennuangenna Nabitta. Gara-gara iyanaro paddoangenna Nabitta, degaga Kristen monro ko Taif. Coba, selleng, iyako aga senna, massere, oh, engka. 13% itu Kristen kokit. Iyako kui Taif de. Itu doanya Rasulullah. Jadi, iyako engka pamimpin makkoro, Pak, de napajai paujana, kada de niro kasi messangi, makkada deceng mutaroangi, iyanatu pamimpin. Sipa'na na Nabitta nappunna itu. Iya. Iya. Tapi makanja toje tu ko tuli napaujaki tau. Iya. Iya nengka tau tuli paujaki assempajang sunna tillau dong. Nasaba makkeda Nabitta, orang yang teraniaya, itarima paddoangenna tu. Attarima kasih ki ko engka tau paujaki, nasaba langsung tu tembus paddoangengnge menre langi. Aja tosi attarewa to, balasi makkeda maladde pa iko. De, kesempatan mi nalengi, makkeda pattasauku e. Iyako engka tau paujako, atau engka tau aniayako, sitongenna iyatu tau aniayako, lalengmi nalekko Puang Allah Ta'ala supaya tarimai paddoangemmu. Nah, apa iyapa natembus paddoangenna tai kalau teraniaya. Nengka tau degaga paujai ko tu kampong, iya majato tu. Apa matengnga-tengnga itarima dong itu. Iya pokong kana tau siriatiki, engkanjani tu. Makko tu ko deceng ijama tetap ketantangan. Padahal ko masigi makko yurus, uwe ka patu tantangan. Pak itu ko masigi madupa-dupa tau, Pak. Pada metu pengurus masigi, engka to tu tau iya meko rapa ita nangko. Engka, iya, ko rapa. Engka to tu mako gala mabbere sara, sisenna majjama te taddengi. Engka to tau mako to. Engka to tu kasi tau de nengka namette, tapi alena mana jamai. Engka, iya, engka to tu tau tassirupa minisseng. Isuro mappuni radio, nasai de wisseng kera keke pessa. Suro mappajalang AC de nissengi. Asaja tu jam, nasa mappettu lampu macam tu. Iya, jadi maddupa-dupa. Makanya tu mandaru ko, makanya tu ko masigi maddupa-dupa, engka gonci pokka. Engka gonci pas, engka to goncing Inggris. Kegasa goncing Inggris, kita kira goncing Inggris, namo bau siddi lettu bau 20 nalamaneng. Engka panitia masigi makoto, alena to mappettu AC, alena to massering, alena to mattutu, alena to mappettu lampu, alena to mappangaji, alena to mang, alena to kama, alena to memang cajimang, alena to lao mabbalanca. Goncing Inggris iya tu. Iya. Ega pokokna alena maneng. Engka to tu gonci pas, cidi bani sana jama, ega. Maggonci masigi bawang, ega galeanna. Isuroi mancaji mana saya mitauka, isuroi mana saya maponco sadak ya. Ega, ega sisa na jama kecuali mabbuka masigi, gonci pas ya tu. Engka to tu gonci pokka. De sisa gani sana jama. Kabang biasa na ko SK. Jadi makkuatu. Jadi aja mota malada manu ko masigi jama makko meltiha. Iya, mappamulai cappa'na kampong, lettu cappa'na kampong, dega masigi, dega masalah. Iya. Pak, iya ko bicara tau lino mi acciori, jangan mi. Pura nates Luqmanul Hakim, napodangi anakna, naseng mego mitai na. Ko bicara tau kampong, nasa de kena tuju. Ala ko unta na to sibawa, sijokkangi. Nalai untai narenrengi nappa. Ambo'na renrengi, anakna rukkai monri. Nadapi siddi kampong, pada makkeda pole, pole Rappeng. Nadapi i kanyuara, nakkeda tauwe, tau pabelenna iya tu. Engka runtai maka galak, matanna isia. Matanna yenreki, pa nengka mallalo. Napodangi anakna, kada salaki, nak, Pak, den to menre, to menre, nak, yang kedua. Isenna nakkaduai, nappai naliweng kanyoara, nadapi, nateppa makkeda tauwe, "Be, tau pa, de gaga assinyawana, lemmuna nyawana, de manana manenna mita olokolo, maka manaro tana nabawa, nasippa dua iye." Maka nakkaduai olokolo, de manenna assinyawana, napodangngi anakna, kada noko pe na, matana ladde gare ko to dua. Deni nennangi olokolo, anakna narenreng, dapi si de kampong nasawe tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna. Nappa alena maka nyameng nyawana tuda yase. Podangngi anakna nasai, salai nakku ya yase, iya pepe yawa. Naiko ma, naiko na yase, iya parenreng unte. Nadapi si de kampong nasala maneng kamananasa makkoa anak-anak lemmuna nyawana maneng kenapa laleng ambo'na. Nappa alena maka kanja tudanna yase. Napodangngi anakna kada itani gare. De to menre salah. Menre duaki salah toi. Iko menre salah toi. Iya jo, iya menre salah toi. Coba-coba gare na. Iya gare untai la yessang. La yessangi kada kega magatosi. De pernah tama ko kampong na kata lesse ko kata tau jaga melo lalo. Jadi dega makkole batu, makkole batu jama-jamang ko de. Dega. Iya, iya. Watak tanaena majai, makkeda te, wedding yala ko labbale, tenangi loka. Sisenna makanja, nasacappu manu e naleppo to. Gitu. Nenang, masigi mako. Iya, pada mitu ko ase ipasa mako, mega to tu tau matoa cau. Tuli more-more. Nasa, mekkeki nasa siapa aja berasing ma. Pak tau de nakenang ase. Mako, tasakkamai makkeda ase naipake mario ni aide. Engka mopa ko tu tuli mapeddisi. Jadi de aja mo tanu, Pak, makkeda iya ko tau lino e melo tanu de gaga purana. Iya. Jadi ero bawa makkeda pakanjaki bannia e untuk mappedeceng aja na tau urusi-urusanna. Iya, mako pada metu mapprotes mako tu rata-rata tu iya tu magala e mas. Protes iya mi ko Jumat nang kalau masigi. Makkeda topi pakkatobbae barakallahu nappa tama, mangolo saliweng memang ni sandala'na. Iya. Tapi de to nako ko mai kampong di. Iya. Iya. Jadi, makoa, jadi, makanya upasengi dalam agama itu, Pak, ihsan itu makanja ladde, mappedeceng. Iya. Aja na makkeda makanja pita, makkeda to pandita, iya ko makanja itellokori ko mu makanja to, mappasiwala deceng muasanna. Tapi iya ko majai tellokori ko mu makanja lokko alena, makkibua deceng asenna. Iyana riaseng ihsan. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko melo ko tama suruga masagena lalengnge mola tama, de muanteri, yadkhulunal jannata salam. Pada ko lo ko mappasa na de naso pasa. Maje ko tolo pasa na de napasa, na moto melo lari. Moko na de muattajeng, meki tama suruga langsung, de muattajeng. Tellu mo. Nomoro siddi oto ko makkasiwi ri wettu mamma na maneng tinrona teh. Sempajang tahajud. Nomoro dua rakang. Yang kedua, walani deceng tau mappeja lako ri, ko engka tau masekke, abessako. Ko engka tau tuli pau jago, ilau doangengngi salama. Ya ko engka kareba makalelle lettu ko tapoda ade, tau pakanja'na iya tu de na mungkin makko tu. Tassalami tu. Makkiro, iyanatu yaseng ipakkalolo tau. Kemudian yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodangi, bali bolata maccicil motoro idi paleppa. Insyaallah. Iya. Iya. Magai? Betullai. Oh, mattajeng memangngi tama suruga ko makko itu. Iya, makurang tau mulle molai, tapi iya nengka mo molai iyaro, de namarejji tama suruga. Nah, iya, makurang memang, Pak, masisebbu tau dalle ko kaciti. Iyami mega idi ko engka tau masessa anuna motoro'na de nulle patterui cicilanna. Laipodamai kada balukki rubawani na iya melli. Iya, padahal haram, naharangang agama. Itu jual beli yang diharamkan. De nawedding yelli agaganna tau mabbalu'e narekko terdesak. Diharamkan itu. Bara'na makkada engka inrenna kasi mena waja, natakko motoro'na mena balu. Makkada tanniana hargana motoro'na melo nabalukangi, nasaba mendadai, itu diharamkan dibeli. Natteang Nabitta, magi natteangi Nabitta, maka Nabitta, "Jangan engkau menyiksa saudaramu dua kali." Aja musessa kaduai, masussani engka inrenna, muelli sempo toi agaganna. Nah, itu agama mengatur. Yo pui di ipoji ladde ni ko makko iro. Weh, nasakais. Tossaro loppona. Nasani dalle loppo. De nawedding. Iyanatu napalaba ite gadaiye. Okkoni tu nalaba, ipalaba yasengnge gadai. Jaji, iyako engka tau mebbalu motoro'na makkoro, aja telli nasaba masesse, tappoda banni. Makkeda, "De, wakkatenni banni motoro'mu. Siaga di mubutuhkan, alai." Nah, itu gadai dibolehkan. Jadi sebenarnya gadai itu menghalalkan jual beli yang haram. Tapi de to ga to magala makkatenni ko di? Ha? De to ga makkatenni galung ko mai? Wah. Maega-ega tu seddi nakenna laleng. Iya tu makkatenni galungnge engka persyaratanna, de nawedding yuma, de to nawedding yapperumang. Mesti amungngi matteru selama yakkatenni. Nasaba iya ko numai tauwe namakkeassele, mancaji ribai. Maega ni mapeddi ulu. Iya. Jadi gadai sebenarnya itu hanya menjadikan barangnya orang jaminan dan itu tidak boleh berpenghasilan. Makanya ko engka ulawenna ibu-ibu e napatama pegadaian, itu disimpan di pegadaian, itu tidak disentuh apa-apa. Iya ko leppa'ni matu duine, parewakanni pemeng ulawenna. Tidak boleh dibisniskan jaminan itu. Makanya iya ko galung yakkatenni, de nawedding yuma, de to nawedding yapperumang. Mesti amungngi matteru. Iya ko meki mumai atau meki mapperumangngi, engka syara'na. Mesti mancaji pakkamajai. Pada gadaiannya, misalna, tau mai 2 taung, rewe'ni ellinna, rewe'ni ruang gadaiatta, misalnya nakkatenni te 10 juta. Namenre dua kali panen, tapasoromi 20 juta bersih, 10 juta bersih, taparewekanni galunna tauwe, nasaba rewe'ni dita. Maega ni mapeddi ulu. Makkomogaro? Oh. Walengngi solusi. Walengngi solusi. Iya pale ociaki nakenna riba, engka dua lalenna. Yang pertama, sewa lahan. Sewa. Yasengnge sewa lahan pada ko makkontrak bolaki. Iwajai makkeda 10 juta sitaung. Itu sewa lahan, siagi-siagi assele'na yala maneng. Tapi iya ko manre balaoe atau nalai serrang, yang penting dua kali panen mesti kembali normal. Karena namanya sewa lahan. Itu tidak riba. Pada ko to makkontrak bola, iya nadapi sitaung, aleni bolana tauwe. Makanya makkeda siaga hetto, misalnya makkeda 1 hetto, 10 juta dua kali panen, itu namanya sewa lahan. Iya. Yang kedua, ko de tulle mole iyaro makkeda wae, ko manre balaoe rogi gitu. Nah, yang kedua, aga jual beli berakad. Yang pakai akad mut'ah. Pekko yaseng. Akkibuaki perjanjian. Makkeda iya galungnge de tia wakkatenni galung. Tapabbelli bawanna. Siattaungngi me tapakkatenniangeng. Makkeda 2 taung. Makkeda pakkuiye. Tabalu bawanni lokko iya 2 taung, 2 taung kemudian telli pema dengan harga yang sama. Iya, namanya jual beli berakad. Jadi yakkibuarenni surat, saya menjual sawahku kepada si A dengan harga sekian selama 2 tahun. 2 tahun kemudian, maka si A ini menjualnya kembali dengan harga yang sama. Itu namanya jual beli berakad. Wedding tala assele'na. Tapi tapattanda tangan manengngi ahli warisna. Itu boleh. Dena nakennai riba. Pokokna namo tiga kali panen, de nakennai riba. Tapi kapang makkatenni galungngi, natakko tapparumangngi atau tumai, nenre assele'na, maka itu riba semua. Na iya tu ribae 73 dosana. Dosa kaminang mabiccu'e pada narekko to bersina dengan orang tua di depan Ka'bah. Nah, idi mani purana upoda. Le, tania na urusakku iya. Iya matu ko suri monde kada pura na tolo poda le na to makeddo. Selesai ini ya urusakku. Ha? Tapahangi. Jadi itu kuncinya. Iya. Na de to je pa na maraji, ko melomui makkeda, melomoka, de wakkatenni ya, tapi welli 2 taung. Sia taung memang pakkatenniang, makkeda 3 taung. Siaga, misalnya 40 juta, oke lah. Tapi welliwi selama 3 tahun dengan harga ini. Tapi nanti 3 tahun kemudian mesti ubalu melli pemeng dengan harga yang sama. Tidak boleh berubah harganya. Ah, de nawedding nabalu leang. Engka memang to akadna, perjanjiannya kedua belah pihak. Itu boleh. Manrasani. Kemudian saya lanjut. Jadi, iyanaro riaseng ihsan ya, mappedeceng. Ya, tausahakangngi dua tellu tu pakkasiwiang pa okko ilalenna agamae, dua tellu pakkasiwiang. Nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya melo pangolongeng. Engka dua tellu pakkasiwiang nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya. Nomoro siddi, passidekka rahasia. Ya, aja niappita sumbangetta. Usahakangngi de nirissa, de to nissengi tauwe. Aja tissengi makkeda engka sumbangekku, de to nissengi te makkeda iya sumbanga. Iya, engka pesantren ta macawe. Pesantrenna gurutta macawe. Assumbangi okkoro, tapi angananae okkoro tatanggu pakkamajana. Namo siddini, tatalipongi banni pambina koro makkeda engka ganana okko tu de namampu. Idi wajarengngi pakkamajana massikola nana koro. De tissengi makkeda iya lo wajarengngi. De to nissengi makkeda iya bantuka. Iya tau makketu naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar nijempu. Deni pai antri, dena lete ko siratal mustaqim. Itulah disebut dengan sedekah rahasia. Selesai mati ro nana massikola siruntuki, de nengka nissengi makkeda iya biasa wajareng sikolaku wettuku massikola. De toni risseng makkeda iya biasa bantu iya nana wettunna massikola. Apa iya ko itai tau ibantue, iya namadeceng, aga maderri pau, "Ih, iya niatu biasa mewaiwi kede tennia iya." Iya, biasa kata makko. Iya. Yo poko de nirisseng makkeda niga ibantu, de to nissengi makkeda niga bantuka, iyanaro naseng Nabitta sedekah rahasia. Aga naseng Nabitta, iya tau makketu de nalo padang mahsyar antri, nappai malala nijempu. Dibawa ke ila rafiqil a'la. Iyo poko napasipulung iya anak yatingnge, nappa nalengngang pello, nappa isoting, ibalender mopa iyatu. Pala langsung. Metta mopa mapeddi ulu iyatu. Tausahakan inangka passidekkata rahasia, usahakan. Itu yang ibadah yang mudah, magampang. De to namega, de namega. Iya. Apalagi pakkapala korang, iya. Apa iya je ko sumbangan nasengnge Nabitta, dega cau tanre appalanna mengalirkan air, dega cau tanre, ubukka hadis Bukhari Muslim, dega cau tanre iyatu sumur bor appalanna. Dega cau tanre, nasaba napake te majjenne make appalangi. Sesa jenne ennota, namitti, nainungi bere-bere, manci passidakkai. No yokko ure'na sarri, manci passidakkai. No yokko ro ninungi alatie aga ko mai manci passidakkai. Ninungi tauwe 40 essona, 40 wenninna nappa cappu ko wattanna. Agi-agi napigau te ko deceng moto lilolongengi passidakkai. Magi tanna de napaja matteru, ciceng yakkibua. Gitu. Jadi, itu nakkeda Nabitta, pahala yang paling besar adalah mengalirkan air. Dia betul pada sumur bor na masigitta. Na dega siaga kana tau majjenne. Iya ko ninungi tauwe, apalagi ko pesantren pakkapala korang minungi, na 40 essona, nappa cappu ko wattanna, na siaga aya, napala iyaro 40 essona. Maga kira-kira, ina idi tau mau paladde. Gitu kan. Iyana tu nakkeda mengalirkan air, sesa wae e minung olokoloe makkeappalangi, no yoko sarri e, no yoko taneng-tanengnge, mabbuai taneng-tanengnge, manci passidakkai, ina dena melo mappettu, nalettu esso kiama. Cappupi tau okko lino napajeng minung. Gitu kan. Onro kanja'na tu mappassolo wae. Nah. Jadi sumur bor, de to je namasoli pabbore makkokkoe di. Iyami ko bor masina 15 juta. Iya ko bor-bor biasa mo, de to masoli engka 3 juta. Iya ko engka anu, Pak, makkeda masigi nabangun te, namo de nako kampota. Iya je ko massumbangi, aja na cidi masigi. Tonri massumbang, siaga kan masigi okko bila he. Asu pokokna tasumbang manengngi. Apa iya ko cidi mi masigi tonri massumbang, cedde ladde mi appalanna. Okkomi batte massempajang talolongang appalangnge, yo boko tasumbang mane mappammula koro capana kampong lettu beto, hais. Naonroi maneng te massempajang maka ega. Namo je de na mega. Yang penting kasumbangetta. Namakkiro, aja tapassidi, tau rogi iyatu napassidi sumbangan. Iya, tau rogi. Makanja ku italai. Iyami ko ceddi masigi ibangung, makkamessangngi. Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Iya to sia tu kanja, na makkeda Nabitta, iya nengka tau bangung masigi okko lino, namau pada misera dongi koro Puang Allah Ta'ala mo nakattai, lai bangungang istana ko suruga. Namo de nassempajang. Iya. Engka kamma tau sogi magala mabbangung masigi na de nassempajang itu tau. Karena bola ko suruga de mi natama. Iya. Kan makkedami Nabitta lai bangungang, de nakkeda ipatamai suruga. Yakkibbuaremmi bola. Iyami ko massempajangngi, engka bolana, engka tona lalenna tama. Tapi engka to tu tau rajin lao massempajang de'ga sumbanganna, iyanatu tau matu mapeddi ulu, tama suruga de'ga nonroi. Iya. Makapo tu ega tau makkoro, biasa ustaz tu makkoro paccia massumbang. Silla'na pangajari te, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Wah, "As-sadaqatu tadfa'ul maitatu su." Iyatu naseng passidekkae natola bala, iyatu passidekkae de namate maja tauwe. Da'u mardakum bisadaqah, burai lasamu nasaba passidekka. Siseng lalo celengang nukkulona makkapejjemmi nasoro matteru. Ancut. Ya kan begitu. Iya. Kadang-kadang. De to ga ustaz ko makkoro. Iya ko sideppeki ustaz nasoro matteru icelengang takabbi kada he. Iya, iya ko ustaz e. Kabbi. Iya. Mapparingerang. Ah, de na masih. Iya, iya. Tapi memang tuh, yang paling berat diceramahi itu adalah orang yang tahu ayat. Oh, maka gitu. Ya ulebbirengngi pabbotoe lao ceramai na ustaz. Iya ko ustaz ceramai te bacang ayat nasaba apa lah ya tuh. Miak misat toi. Iya ko pabboto kasi wede meto tu paham ustaz anu tu kasi. Iya ko tau ustaz make ke cincolan. Iya, jadi tantangan. Iya, makanya pede macca itu te biasa pede marejjing ceramai. Iya. Iya tu tomatoatta riolo, padahal ko matanre sikolana tu, wah, mega tu bicarana. Iya. Tapi iya ko tau matanre pahanna manyameng tu. Iya. Ahlan wa sahlan gurutta, masya Allah. Iya. Sini kita. Ini lama baru ketemu beliau. Masya Allah. Ya, oke. Sini, sini ya. Masya Allah. Mohon izin dulu, Pak. Iya. Jadi itu kuncinya. Kemudian, kan mahalal bihalal ki asenna to. Aga ji riaseng halal bihalal? To mabbasara yasenna tania to basara. To halal bihalal. Iya kui pabbicara ogi makkeda to sihallalakeng. To? Iya kokkui basara, al halla bil habi, al halla bil ma, al halla bil syai. Tellu, iya ko pabbicara ogi makkoe, napakette'i wennang marota'e, napatennangngi, naparadda'i wae magarue. Kemudian naleggai anu magganggui, istilahnya yang tidak baik. Itellu. Jadi ro ko to makkeda halal bihalal sitongenna, ipakkette'i anu marota'e, ipatennangngi anu malucca'e, nappa ilegga iyaro magganggue. Ah, kenri monro, iyatu biasae marota pikkiri'e. Iyatu biasae sigaru-garu atie. Iyaro biasae makalelle pakkitae na parengkalingae. Ah, iyanatu pe ko mahalal bihalal itae, ko to majjama biasa mungkin ribawa limae ko leppai. Ko majjamaki, engka tillekko ulunna, engka to tillekko arona. Aga bettuangenna? Redegi tu coccoku nataro kere-kere mitako. Tapi waddampengi no. Kada pura je tu mapella ulukku mitako nataro kere-kere tapi waddampengi no. Iyana riaseng ipakketta iyana marota. Iya tosi narekko to majjamani tillekko aro, makkeda pura je tu sigaru-garu atikku mutaro tapi waddampengi no. Iyanaro yaseng tafaul, to majjama supaya siaddampengengngi, naibawa lokko ro onro biasa nonroi masussa. Pangka toje ku tau majjama, de napaja sigari isinna. Sasiaddampengngi naseng iya. Ga kirumui baginna. De siaddampeng asenna iya tu tau make tu. De to gaga koe. Iya. Iya kokkui agamae, aga parentana. Marejji-rejji parentana tu. Yasengnge tau bertakwa itu, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Te, ya takkutania, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Tau engkae massumbang, massidekkangi waramparanna dalam kondisi lapang dan dalam kondisi sempit. Biasa ki kira-kira massumbang ku idi kekurangan to? Biasa ki ro, biasa muki massumbang dalam kondisi kekurangan. Engka inreng melo iwaja. Dalle maka cipi, engka topa to bawang pello lo bola. Biasa mui liseri makkero. Ah, iyana tau makkero, betona massumbang dalam kondisi sempit. Iya poko tau sogi massumbang biasa. Tapi ko tau kasiasi massumbang, itu luar biasa. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tu sipa makanja ladde, iya tu mabessa. Iya ko tau kasiasi mabessa, weh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, pak dalle docili ni. Pak makkedami lo dokko ko imang, ko melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo ko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu te, iya pa mani, na biasa tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iya, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasiasie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde, iya ko tau kasiasi maborro ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Taala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upasang ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke payya, padahal liwat dia alena. Nappa ni tu tau sekke de sisa ga sengaranna. Matei matu nalotai kiburu e, nappa nabaca batu kiburu niga ya nasalanu sekke matu biasa. Padahal mate ni. Iya, taruki passengareng. Na iya tu ko to mate, Pak Bu, na de gaga. Kene tissangi maga sija'na nalupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampang. Iya, de gaga, Pak. Maga sija'na te nalupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga selle. Onro sija'na itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de gaga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e, makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturan. Makanya Nabitta wettunna mate, de na langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu jalalo atau maladde manu, Pak, de tu ka nallupaiki tau ko to mate. Palingan dua ngasso mi terri, ganna tellu ngasso pajani. To sukkuru moko engka bali bolata terriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu tau mabessai, tau makanja-kanja e, biasa terri tai takkajenna-jenna, we, lawai kasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makko tu. Iya ko tau sekke mate, de na mate te tuli sikatiwi. Bettuangenna laba ni. Makko. Tuli si anginna mitu siselle menre. Jadi aja lalo, makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri to ngamo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanri dua ngesso, tellu ngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Jenang kena duda yawa, makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anyo. Gaga. Makko to aha, de, pokokna urampe memang ni, de gaga, de gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellungesso, de gaga. Maga sijakna nallupai kita ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja taborro ladde idi tau kasi-asi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dio alena de pa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dio alena makkoe. Lei dio manemmo. Nappa jamo tau maladde mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladde yanu to de. Magai. Balalo runtu tau sogi majjo tau mate. Balalo. Iya motu majjo tau mate. Lacok nyokko tu ya, iya mitu. Ega. Iya, ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Te jaga ko tau mate, niga mito dio, niga tau mule. Jarang. Iya. To sukkuru kongka pajaba mulle, mulle to mate de. Paling allo nyokko tuttuda mabbicara politik. Ente kare. Jadi aja mota maladde manu to kasi-asi, aja mota maladde manu bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladde nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na de gaga pa kepala dinas lao make kalebbong engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng motu ko tu kasi polisi gampadu ko tu iya motu lao make kalebbong. Iya. Oh, itu maladde naihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantu. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de namessi garo sibawa tauwe, kato tau makkuatu, tapi de to gaga ko mengede. Kumero kapunna tau. Terutama idi ro makkunraie, aja na gara-gara pakeang, koe lo bottinge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaro sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo pa, de tu lawangnge, aja mo tapasilapo ladde. Na baine monre mo tu male ko to mate. Kenre melo lo na de na baine lakkai. Tatrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki. Palinga makkedawi taro mirita. Iya itu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia deta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iya tu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iya ko 20 rakang makkedai te tarawih, iya ko aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Sianraka sempajatta ini? Aruwa, tania tarawih, iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania tarawih ko aruwai. Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iya ko 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko mattarawih te 20 rakanna. Iya ko aruwa rakanna tania tarawih. Ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga tarawihta? De gaga. De, aja tersinggung, ah. Nabitta, iya ko sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedde ila Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat ko massempajang. Taddeng maneng memeng to sininna pannawa-nawa linona, ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu, ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat basara'na tarwih. Iyampe makkeda massempajang tarawe, bettuanganna massempajang istirahat. Yopoi, biasanya istirahat atau matinro. Gitu. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Nah, makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Gitu. Jadi aja tasalah paham, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya ko Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah." Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapai sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua na pura sibawa nakalaki tu. Apa idi aruwa, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki, ipaggenna idi 36. Iyanatu napaggenna 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang? 20 Makkah? 20 to. Iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakang mi taraweta. Namo dua mi, ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kani he, uleng Sawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengnge we. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah paham, ah. Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkada, "We, engka puasa naseng ustaz e ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa." Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye, uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge pa, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau ko ciddi deceng, napaggennaka ko Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Nah. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya maneng ro puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusa na iyatu. Ustaz na nadodo. Naseng pendapat ustaz, jadi enam, 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge, 360-na esso. Nah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Na to halangan? Na iya ko puasa halangangnge ero puasa qada itolai, mesa cappu Sawal e, apa siulenni, apa halangan siki okko uleng Sawal, makkedai pendapae ulama, palai yolo puasa qada e, nasaba wajib puasa qada, wajai jolo, nasaba iyaro puasa Sawal e sunna'mo, aja kamma puasa Sawal e mupatuju, nangkai puasa qada mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawang no ko uleng Sawal. Karena makkedami haddesa e, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Sawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampang ni. Iya namai kami mulai. Asa iya nati ya, me ola ciceng meni jama na dua lolongan. Itu, engka mette pelabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddese e makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanna yang penting mappuasa ko enneng essona. Puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajani, sempajang tahajud toni itu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba, ko muniakangi toba, muniakangi sempajang sunna haja, masukni awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki uleng Syawal, yasengngi puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega mulai, apa maka tu ega botting ku uleng Syawal. Maega botting, apa iya naliwengi Syawal, de nabottingangi te, nasengi tau matoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau riolo e, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de na taccipi. Yasengnge uleng cipi, purai ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Mekka. Iya tau de nalo Mekka memang karoba, maka nappa bottingno de tu kisoloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi, de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding botting, Nabitta botting, nyokkoro. Itu sunnah Nabi, itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipini. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna apa botting to, de nasiaga solora tu 20 sebbu. Sabbara ko, iya nanti asal uleng cipi. Iya. Makanya itu istilahna pada muko makkeda bembe genna taung, biasa ki makalinga. Bembe genna taung. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasanya bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iya ko mega tamumu maraja muelli. Tapahani? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau memang gere manu, aga nasa. Purani kamu jenneki manu e. Bettuangenna purano ko majjenne, melo maggere. Iya, Pak, mega to tu tau manu e najenneki nappa alena de najjenne. Tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Syawal, yasengngi sempajang sunna uta-uta. Tajami. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna uta-uta. Arua to rakanna, arua rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu lah dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangi. Ke 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iya ko engka tau engka lasanna, na de nulle runtu i dottoro e lasatta, pasti laijellokangi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iya. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan sholat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iya tu tauwe, insya Allah leppe inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa nasa nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna nabitta. Degaga upodangi materus terang. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddesa. Degaga haddesa uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunat utama. Ndak ada. Engka sumpana Nabitta ko haddesa e paling ciceng, pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunat utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta e, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng ilemmaka ko engka gaga mena pau. Iya ko engka tau deni massambutang e, suroni jama sempajang. Nengka kepala desa tuli tenre uttuna ko loi massambuta, suro jama. Namo katellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi pamuppuna qul huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April, bosi, pattimangngi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nako cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, talengngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko anu pura ipake, engka tau panrita mattengngi ipake. Ko misalnya bakoro pura na ipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okko kantong plastik teppa. Iya matu ko purai, tapalette'ni onronna, okko gi onrong wae aqua e tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi, aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul huwallahu ka 70, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Aka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iya ko mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iya ko engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Quran. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, iya tu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi minum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Pokoknya di pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya budoang ini. Maka toe ga jamaah na tillau bola. Idi topa ustaz sena dodongi. Engka ro iya, Pak, tellu rigalo kapang ko boleh nasa dongi cedde, tapi de ada cedde tu maka lampe. Nakka 70 mana ro, de nawedding siselle te dongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat, nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa Ayat Kursi 70 kali. Matanra mopa, iya napura tadoangi, tapatama ko botolo aqua e, lebih macinnong itu naiya wae aqua e, lebih bening itu. Aja tanasu. Tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanra tu ya, ko de na berubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada ko engka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanra tu. Iya nengka kurang, tapi rissa makkeda engka masalah itu. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi 30, mallumu tengah. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumu. Ada jamaah di Sengkang itu nasaba patattaung itaro, kasu tesi ko galon. Dia melumureng, tuli makkumiro. Ka memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan. Makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura la. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minum ya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangngi Pak Bu. Mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, tadi saya diminta baca doa. Aja nana iya millau doa, engka gurutta, silalona engka. Walengngi tugas. Mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Acang, SAG, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nana millau doa, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng upaggurungengngi, tapakanjaki mui bacana. Insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu. Iyatu sitongenna paddoangeng, Pak, makanja ladde ko la yulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde, ri laleng sempajang atau ri tengah benni, sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Ada laringi yolona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki, dena marigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulai salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui ta ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Ini makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellu mupakkoli. Ya, salawaki supaya tabbuka pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe, sapu jaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu kuncinya. Saya kira, untuk doanya userahkan lao ku guru. Alhamdulillah, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakka. Nasaba iyatu masigi'e mappunnai dua tellu barakka. De natama tu masigi'e tauwe narekko de namakanja teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Innama ya'muruna masajidallah man amana billah. Jadi sitongenna tu tau engkae engka makmurkangngi masigi'e, tau makanja tu teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro teppe'e okkoi atie maddibola. Tapi iyaro teppe'e de niyakkatenni. Tennia idi punna, Puang Allah Ta'ala. Onronna napatama yasengnge teppe', okkoi atie. Na iyaro teppe'e biasa makanja-kanja, biasa madodong, biasa to tabbessisang. Iya. Iya ko makanjai teppe'na tae, nauddani pakkasiwiangnge. Maderri depa natama loroe, makkeda ma depa naloro. Mena seddi lo masigi massempajang. Iya nengka tau makkeda, "Weh, loro bawassi." Ai, to madodo-dodo teppe'na iya tu. Iya. Maderri tassela ko bangnge te, "Weh, tamasi wettue." Kan begitu. Jadi, sisala tu. Selleng, tau mateppe, takwa, kemudian ihsan. Iya ko ihsan bicara ogina mappedeceng. De nagaccau tanre. Innallaha yuhibbul muhsinin. Iyaro Puang Allah Ta'ala napoji tau mappedecengnge. Iyawana ihsan, takwa. Iyawana iyaro iman. Iyawana iyaro selleng. Iyatu ampai puasae, tau aga yolli mappuasa, tau mateppe'e. Ya ayyuhalladzina amanu. Tau mateppe yolli untuk mancaji aga? Mancaji takwa. Makanya makkedai, "La'allakum tattaqun." To? "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Jadi iyaro tau yolli mappuasa tennia tau magala'e tania. Tennia tau mawatangnge tania, tennia tau madissingnge tania. Iya yolli mappuasa tau mateppe'e. Makanya engka tu tau kuirite modele'na maka dodo, namo jokka maka tau dodo tapi magala mappuasa. Engka to tau, puah, maka gala, tapi nappai tette 10, tittini ulunna. Engka tau makko. Iya, jadi apa, teppe'mi yewangi ya, teppe'. Jadi na tu ampai tau mateppe'e nolli Puang Allah Ta'ala. Pada itu tau majjumae, "Ya ayyuhalladzina amanu iza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah." Tau mateppe'e tomi. Iya cedde jolo ubahas. Iya ko makkedai te selleng, sahada, puasa, sahada, sempajang, puasa, sekke, haji. Iyaro yaseng selleng. Iya najamai te iyaro sellenni. Iya nassempajammo sellenni. Iya nappuasa na tae sellenni. Iya nenre na haji tau mampue sellenni. Iyaro riaseng selleng, mappassu sekka selleng. Namo de nasukku iya limaewe, iya semopi selleng. Yang penting nangakui maneng moi. Jaji engka tu tau pak de nassempajang nasaba makuttumi. De to ko kampo tadi? Ha? Maega. Iya, apa dua rupa tu tau de nassempajang. Engka tau de nassempajang nasaba nangga memangi sempajangnge de nawaji. Tau makketu de nawedding yassempajang ko mate. Pemali. Nasaba kapere. Menurut hukum agama, apa iya nanggai sempajangnge de nawaji, kapere itu. Tapi iya ko de nassempajang nasaba makuttumi, nangga moi waji sempajangnge, nalami reppa. Misalnya massempajang, wae, aga je ro galungnge kabo. Makkiro, to mareppa, tennia kapere, tapi yasengngi to pase. Yasengnge tau pase, selleng madosa loppo. Biasa ki runtu passempajang lao boto. Ha? Ah, iya, iyana riaseng selleng tapi to pase. Iya tau makkewe de nakapere. De. Tidak kafir mutlak. Pase mi asenna. Iya tau makke ko memang sempajang isuroi toba, de to naparellu massahada. Apa iya ko makkedaki kapere i mesti passahada i memang. De to. Isuromi toba nappa makkasiwiang. Iya. Jadi iyana riaseng to pase, yassempajangeng mopa iya tu tae ko mate, to pase. Iya. Jadi aja takkeda ide nassempajang lano aja nani yassempajang ko mate de. Kecuali nangga isempajangnge de nawaji. Ya selleng iya. Iya ko pakkita mata tu, yappita maneng, sempajangnge tappitang, ko sempajang parellu. Sakka e talaporo'i. Tapodangngi ko talengnge te, katabe tatarimaiang assekke'ku. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko loi massara sekke pittara. Aga naseng? Tatarimaiang assekke pittaraku parellu iria sunna iridi. Biasa makkoro di? Nappagurungeng. Anak monri to menatu makkeda bawang ditarimai ye. Engka lalo na makkokko ade naga ipau itransfer bawang mani. De naga kalimat langsung bawang mani kada titiup tamani. Tidak ada lagi akad. Jadi pede modern. Kemudian, iya onna ko sellengenga pita maneng, jaji tappitangngi sellengetta. Yasengnge sellenga appitangngi yale massempajang. Iya ko sempajang parellu, yanna mo ko sempajang sunna, akkalicubu-cubuki. Makanja ko rahasiai. Inatu ampai masaro lebbi sempajang sunna ko kubula ijama. Makkeda Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancaji kiburu longi bolamu. Monroi mi bang matinro. Iya. Pak itu tau matinro, tau mate. To? Mate kate ko matinro. Hah? Mate, na Nabitta makkeda. Tapabbelle itu Nabitta ko makkedaki de. Demi na mate, mate leppu de. Nasaba iya tu tau matinroe, de gaga ullena. Ah, yasengngi to mate, nasaba tarakkai ruhna. Iyami ko to mate matteru, deni parewa ruhna. Iya, ampai tapakanjaki dotta ko meki matinro, mate matteru kai ha. Iya, pakanjaki. Natu nasure Nabitta pakanjaki bacai, pakanjaki jenne e, ko to melo matinro. Iya, pa itu jenne itu parellu ladde. Nasaba iya nengka mo jenne, nate natinro, namate ri laleng tinro, namakke Nabitta mate sahid. To melo jokka to majjenne. Iya ko takko kacalakkangngi ko lalengnge na to mate, salamaki tu. Saba namateki dalam keadaan ada wudu. Ya sakaratul maut kita jenneki to. Aja kammaha namaupa ina mate laleng nangka jenne. Iya, itu kelebihanna jenne. Jadi aja takkeda kongka tau aja banna mujenneki de. Makanja ladde tu jenne. Makanja kongka tau de nasara jenne. Iya. Kemudian, makkedaka onna aselleng, ya pitappa to. Kemudian teppe, Puang Allah Ta'ala makkatenni. Okkui atie nataro, tennia idi punna. Jaji aja lalo takkeda iya'na ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala, tau taliwe-liwe'na iyatu. De nawedding ipau makkeda iya ata mateppe, de. Makkeda aganna itanrai, engka tanranna tau mateppe e, Pak. De napita, de nitai mata. Aga pale? Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ayat rampi. Wa idza dzukirallah, narekko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, makkeda Allahu Akbar. Wajilat qulubuhum. Bergetar hatinya. Makku iya supaya masijid tapahang. Ya, Pak, ya, ko makkedaka bergetar nulle mateng tapahang, makkeda. Biasa manengi kalolo to. Idi makkunrai biasa ki anak dara. Idi anak dara e kongka kallolo biasa tapuji ladde ni teppu asenna maga. Hah? Idi napi arone mi maga kongka anak dara maladde tapuji. Nateppui te asenna makkeda Maryam. Wih, Maryam. Wih, teppangka pulukku ilalengnge. Nappai iteppu asenna teppangka ko atie kedo. Iyana riaseng wajilat qulubuhum, bergetar. Iyana engka tau nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Na de nakedo ko pada yonna ku iteppui canrinna, tannia pa tau mateppe. Iya. Tatesni aleta. Maga atitta ko makkedai pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kira-kira maga. Iya ko de pagaga kedo berarti tanniaki tau mateppe, nappai selleng. Nah. Marejji-rejjini kapang di. Mammulani makkeda, "Wah, marejji tu pale." Buana selleng teppe e aga, takwa. Iya nampai suro te mappuasa, siulemmi ijami te mappuasa, Pak. Iya ko makanja moi puasana, ais, mancaji takwa memang. Kega yaseng takwa, Pak? Makkuiye. Yasengnge takwa, maladde matike pole ri lalenna anu engkae napigau ri laleng atuo-tuongeng linona berkaitan dengan masalah agama. Walengngi contoh, iya ko manre subui tauwe, nengka nanre okko limanna, engka mopa sijeppu okko pennewe, nabatte ko masigi'e, tanrega iyaro sijeppue. De, apa makkedaki iya ko tama iya nanre, de nessa puasaku, makkotoro ko to buka. Engkani beppa yakkatenni, engka toni teng es buah yakkatenni, tuli tajani tebbang, magi nasisala ciddi meni je tu menne, de to gaga tau mita muganrusu bawanni. Maga kira-kira? Makkedaki na ciddi meni jero menne, makkeda ide, iyana de na battauwe, batali puasaku. Iya kene iya napake tauwe, Pak, ko mabbalu. Makkeda iya ko kurangi timbanganna, de natarimai Puang Allah Ta'ala. Mattimbang-timbang pangelli gabae. De napakurangi. Iya maneng ro pake? Pegawai de nattanda tangan, ko de nasasuai jumellana. Iyanaro riaseng takwa ro. Iyanaro melo ibawa pada ko to mappuasa, meka taneki, iya ko massempajang mangaribiki sianrakang. Iya ko mate lampui siaga. Magi na tellu? Ko mate lampui sianrakang. Matanna dua na, na de to kan mitai. Makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala, iyanaro riaseng takwa. Makkeda namo makkali cubbu ku kenro tatta tokko nakontrol Puang Allah Ta'ala. De gaga aga-aga de dari saliwenna pagissengenna Puang Allah Ta'ala. Makanya tu tau mappuasae ko meloi makalasi magampang, Pak, iya nalo majjenne sempajang loro. Akkatellui makkalimomo dua nemma ciddi mena dua na de gaga missengi. Nih, na de gaga missengi, tapi mi manessa-nessa makkeda, ina iya natama iye, batali, namo massika gigie mitau to, padahal de na marigaga. Mitau, makkotoni tu tauwe narekko bertakwai. Iyana anu de na manessa mitau memang, Pak, deppe okko bolana. Ayo manung ayo tu de ulle tu pertanggungjawabkan. Iyana yaseng takwa. Pada lebba tau mappuasa. Tulle mo kira-kira. Tania je tu bawang okko tauwe, namo to ko la, namo to ko baineta, Pak. Iya ko engka dii pole aja ni subbu sesa. Iya, aja makkunrai makkoto, aja tala subbui dina lakkaitta. Pangka to tu makkunrai macca massappa dui, matinro pi lakkainna nasappai duina. De to gaga koe. Iya. Jadi, itu yang takwa. Iya ko menrei, engka paciddi. Iya se'na takwa. Makkedai ihsan. Iyana napoji Puang Allah Ta'ala. Iya ko takwonna, iya ko iya takwa itu, iya le dalle dari arah yang tidak disangka-sangka. Makanya, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Na nigi-nigi tau bertakwa lao ri Puang Allah Ta'ala, ipaleppai pole sininna anu sussae engkae noloi. "Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Yalengngi dalle, olokko de nasana-sanai, makkeda dalle pole kega. Dalle maggalette. Bali galunna mappiara bale, nabosi loppo, lempa, ruba, pitau galunna tella, ri mana lokko galunna balena. Iyana tiasa dalle maggalette. Baleta iya tu. Makkeda, na balena bali galungnge, de, iyaro balewe maccio ko wae. Kan begitu. Iya midi oko kampong tadi tu berani male maka de na balena bali galung iyaro. Padahal dalam hukum itu kita punya. Iya. Rubai salona tena tama ko cedda kahai. Idi punna. Na dega tanrana balemu. Iya, makkiro. Pada mo iya tu ko to mabbali bola. Iya tu takke po lari lokko bolata. Biasa tu engka to ko to mabbali bola ko pallawangengnge monro perbatasangnge to. Engka takke na lokko bolata. Na iyaro mabbua. Anutta sitongenna iya tu. Nasaba iyaro ura'na lari lokko ti tanata. Tapi de nulle palaba idi, Pak, makkedaki na anunna tauwe. Makkiro, itulah budaya timur. Kanja'na ero idi adatta tau polewe Sulawesi Selatan, idi Ogi, luar biasa. De namille palaba iyaro makkeda de anutta, Pak, mega mettoji tu bali bola. Daunna mi nalengi, sisenna mabbua iyaro jolo nakodo. Bali bola sekke. Ini. De to gaga koe. Iya nangka bali bola makkoro bacami surah Yasin. Masija makkappo. Iya, jadi itu kuncinya. Ina puji ladda tu Puang Allah Ta'ala. Orang bertakwa itu yale dalle, dalle maggalette. Istilahnya rezeki yang tidak disangka-sangka. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, itu yalengngi dalle. Kemudian, sitingka yase'na, we, ihsan asenna ko agamae. Makkedai bicara Ogi na mappedeceng. Iya sa mappedeceng, anu masalah yang enggak makanja. Kega yasero makuye, ko engka tau masekke, abessaki, iyana riaseng. Iya, nangka bali bola taliwa sekke na toli talengngi aga-aga. Iyo putih di kapang ko masekke bali bola to makkeda to siakka perreng, perrenna cau. Engka to makkeda de siselle moje la yolo, engka matotu matu nangka lo pakkaccinna toko. Ai de. Jadi yasengnge ihsan itu iwala ijae mancaji deceng, iyanaro sipa'na Nabitta. Wettunna irempa okko Taif, nalao malakul jabal, laoi malaeka'na bulue podangi Nabitta makkeda, "De, illau doammuko Muhammad, masara nyawaku mitako. Illau doammuko ko Puang Allah Ta'ala, naiya paluttu iya bulue, lo pateppai maneng iyaro tae rempa engko." Aga nasa Nabitta, "Ide, nautusuka Puang Allah Ta'ala de untuk makkasolang, untuk mappedecengmi." Demi ero nissengngi makkeda deceng ubawang pai makkuaro. Iyako de ulle paselleng iyaro makkokkoe ana'na pa matu najajiangnge. Iyako de nulle sellengngi ana'na appona pa matu. Itu kanja'na paddennuangenna Nabitta. Gara-gara iyanaro paddoangenna Nabitta, degaga Kristen monro ko Taif. Coba, selleng, iyako aga senna, massere, oh, engka. 13% itu Kristen kokit. Iyako kui Taif de. Itu doanya Rasulullah. Jadi, iyako engka pamimpin makkoro, Pak, de napajai paujana, kada de miro kasi messangi, makkada deceng mutaroangi, iyanatu pamimpin. Sipa'na na Nabitta nappunna itu. Iya. Iya. Tapi makanja toje tu ko tuli napaujaki tau. Iya. Iya nengka tau tuli paujaki assempajang sunna tillau dong. Nasaba makkeda Nabitta, orang yang teraniaya, itarima paddoangenna tu. Attarima kasih ki ko engka tau paujaki, nasaba langsung tu tembus paddoangengnge menre langi. Aja tosi attarewa to, balasi makkeda maladda pai ko. De, kesempatan mi nalengi, makkeda pattasauku e. Iyako engka tau paujako, atau engka tau aniayako, sitongenna iyatu tau aniayako, lalengmi nalekko Puang Allah Ta'ala supaya tarimai paddoangemmu. Nah. Apa iyapa natembus paddoangenna tai kalau teraniaya. Nengka tau degaga paujai ko tu kampong, majato tu. Apa matengnga-tengnga itarima dong itu. Iyo pokong kana tau siriatiki, ungkanjani tu. De, makkoto tu ko deceng ijama, tentang ketantangan. Padahal ko masigi mako yurus, uwe, gapa tu tantangan. Pak itu ko masigi madupa-dupa tau, Pak. Pada metu pengurus masigi, engka to tu tau iya meko rapa ita nangko. Engka, iya, ko rapa. Engka to tu maka gala mabbere sara, sisenna majjama te taddengi. Engka to tau mako tu. Engka to tu kasi tau de nengka na mette, tapi alena mana jamai. Engka. Iya, engka to tu tau tassirupa minisseng. Isuro mappuni radio, nasai de wisseng kera keke pessa. Suro mappajala mase de nissengi. Asaja tu jama nasakku mappatuo lampu macam tu. Iya, jadi maddupa-rupang. Makanya tu mandaru ko makkeda tu ko masigi maddupa-rupang engka gonci pokka. Engka gonci pas, engka to goncing Inggris. Kega sa goncing Inggris, kita kira goncing Inggris e, namo bau siddi lettu bau 20 nala maneng. Engka panitia masigi makoto, alena to mappatuo AC, alena to massering, alena to mattutu, alena to mappatuo lampu, alena to mappangaji, alena to bang, alena to kama, alena to memang cajimang, alena to lao mabbalanca. Goncing Inggris iya tu. Iya. Dega pokokna alena maneng. Engka to tu gonci pas, cidi bani sana jama, dega. Maggonci masigi bawang, dega galeanna. Disuroi mancaji mana saya mitauka, disuroi mana saya maponco sadak ya. Dega, dega sisa na jama kecuali mabbuka masigi, gonci pas iya tu. Engka to tu gonci pokka. De sisa gani sana jama. Kabar biasa na ko SK e. Jadi makkuatu. Jadi aja mota malada manu ko masigi jama makko meltiha. Iya, mappamulai cappa'na kampong lettu cappa'na kampong dega masigi dega masalahna. Iya. Pak, iya ko bicara tau lino mi acciori jangan. Pura nates Luqmanul Hakim, napodangi anakna, nasa mego mitai na. Ko bicara tau kampong, nasa de tu nengka natuju. Ala ko unta na to sibawa, sijokkangi. Nalai untai narenrengi nappa. Ambo'na renrengi anakna rukkai monri. Nadapi siddi kampong, pada makkeda pole, pole Rappeng. Nadapi i Kanyuara, nakkeda tauwe, tau pabelenna iya tu. Engka runtai maka galak, matenna isia. Matenna yenreki, wa nengka mallalo. Napodangi anakna, kada salah kita, apa den to menre, to menre nana. Yang kedua, isana nak kedua, nappai naliwa Kanyuara, nadapi, natappa makkeda tauwe, be tau pa, de gaga assinyawana, lemmuna nyawana, de manana manenna mita lokolo, maka manaro tana, nabawa, nasippa dua iye. Nangka nakkaduai olokolo, de menang nassi nyawana. Napodangi anakna, kada noko pe na, matana ladde gare ko to dua. De ni nennang olokolo, anakna narenreng, dapi si de kampong nasawe tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna. Nappa alena maka nyameng nyawana tuda yase. Podangi anakna nasai, salai nakku ya yase, iya pepe yawa. Naiko ma, naiko na yase, iya parenreng unte. Nadapi si de kampong nasala. Maneng kamananasa makkoa anana lemmuna nyawana, maneng kana palaleng ambo'na. Nappa alena maka kanja tudanna yase. Napodanni anakna kada itani gare'na. De to menre salah. Menre dua ki salah toi. Iko menre salah toi. Iya jo, iya menre salah toi. Coba-coba gare'na. Iya gare untai la yessang. La yessangi kada kega magatosi. Depa natama ko kampong na kata lesse ko kata tau jaga melo lalo. Jadi dega makkole batu, makkole batu jama-jamang ko de. Dega. Iya, iya. Watak tanaena majai makkeda te, diala ko la bale, tenangi loka. Sisenna makanja nasa cappu manu na leppoto. Gitu. Nenang, masigi mako, iya, pada mitu ko AC ipasang mako, mega to tu tau matoa cau, tuli more-more. Nasa, mekkeki nasa siapa aja barasing apa. Pak tau de nakenang AC. Mako, tasakkamai makkeda AC ne pake mario ni aide. Engka mopa ko tu tuli mapeddisi. Jadi de aja mo tanu, Pak, makkeda iya ko tau lino e melo tanu de gaga purana. Iya. Jadi ero bawang makkeda pakanjaki bannia'e untuk mappedeceng, aja na tau urusi-urusanna. Iya, mako pada metu mapprotes mako tu tega, rata-rata tu iya tu magala e mas. Protes iya mi ko Juma'i nang kalau masigi. Makkeda topi pakkatobba e barakallahu nappa tama. Mangolo saliweng memang ni sandala'na. Iya. Tapi de to nako ko mai kampong di. Iya. Jadi, makua, jadi, makanya upasengi dalam agama itu, Pak, ihsan itu makanja ladde, mappedeceng. Iya. Aja na makkeda makanja kita, makkeda to pandita, iya ko makanja itellokori, ko mu makanja to, mappasiwala deceng muasanna. Tapi iya ko majai tellokori, ko mu makanja lokko alena, makkibua deceng asenna. Iyana riaseng ihsan. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko meloko tama suruga masagena lalengnge mola tama, de muanteri, yadkhulunal jannata salam. Pada ko loko mappasa na de naso pasa, maje ko tolo pasa na de napasa, na moto melo lari. Moko na de muattajeng, meki tama suruga langsung, de muattajeng. Tellu mo. Nomoro siddi oto ko makkasiwiang ri wettu mamma maneng tinrona te. Sempajang tahajud. Namo dua rakang. Yang kedua, walani deceng tau mappeja lako riko. Ko engka tau masekke, abessako. Ko engka tau tuli pau jago, ilau doangngi salama. Ya ko engka kareba makalelle lettu ko tapura ade, tau pakanja'na iya tu de na mungkin makko tu. Tassalami tu. Makkiro, iyanatu yaseng ipakkalolo tau. Kemudian yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodangi, bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Insyaallah. Iya. Iya. Magai? Betul lai. Oh, mattajeng memangngi tama suruga ko makko itu. Iya, makurang tau mulle molai, tapi iya nengka mo molai iyaro, de namarejji tama suruga. Nah, iya, makurang memang, Pak, masisebbu tau dalle ko kaciti. Iyami mega idi ko engka tau masessa anuna motoro'na de nulle patterui cicilanna. Laipodamai kada balukki rubawani na iya melli. Iya, iro. Padahal haram. Naharangeng agamae. Itu jual beli yang diharamkan. De nawedding yelli agaganna tau mabbalu'e narekko terdesak. Diharamkan itu. Bara'na makkada engka inrenna kasi mena baja, natakko motoro'na mena balu. Makkada tanniana hargana motoro'na melo nabalukangi, nasaba mendadai, itu diharamkan dibeli. Natteang Nabitta, magi natteangi Nabitta, maka Nabitta, "Jangan engkau menyiksa saudaramu dua kali." Aja musessa kaduai, masussani engka inrenna, muelli sempo toi agaganna. Nah, itu agama mengatur. Yo pui di ipuji ladda ni ko makko iro. Weh, nasa guys, tossaro loppona. Nasani dalle loppo. De nawedding. Iyanatu napalaba ite gadaiye. Okkoni tu nalaba, ipalaba yasengnge gadai. Jaji, iya ko engka tau mebbalu motoro'na makkoro, aja telli nasaba masesse, tapoda banni. Makkeda, "De, wakkatenni banni motoro'mu. Siaga di mubutuhkan, alai." Nah, itu gadai dibolehkan. Jadi sebenarnya gadai itu menghalalkan jual beli yang haram. Tapi de to ga tau magala makkatenni ko di? Ha? De to ga pakkatenni galung ko mai? Wah. Maega-ega tu sedding nakenna laleng. Iya tu makkatenni galungnge engka persyaratanna, de nawedding yuma, de to nawedding yapperumang. Mesti amungngi matteru. Selama yakkatenni. Nasaba iya ko numai tauwe namakkeassele, mancaji ribai. Maega ni mapeddi ulu. Iya. Jadi gadai sebenarnya itu hanya menjadikan barangnya orang jaminan dan itu tidak boleh berpenghasilan. Makanya ko engka ulawenna ibu-ibu e napatama pegadaian, itu disimpan di pegadaian, itu tidak disentuh apa-apa. Iya ko leppa'ni matu duine, parewakanni pemeng ulawenna. Tidak boleh dibisniskan jaminan itu. Makanya iya ko galung yakkatenni, de nawedding yuma, de to nawedding yapperumang. Mesti amungngi matteru. Iya ko meki mumai atau meki mapperumangngi, engka syara'na. Mesti mancaji pakkamajai. Pada gadaiannya, misalna, tau mai 2 taung, rewe'ni ellinna, rewe'ni ero uang gadaiatta, misalnya nakkatenni te 10 juta. Namenre dua kali panen, tapasoromi 20 juta bersih, 10 juta bersih, taparewekanni galunna tauwe, nasaba rewe'ni dita. Maega ni mapeddi ulu. Makkomogaro? Oh. Walengngi solusi. Walengngi solusi. Iya pale ociaki nakenna riba, engka dua lalenna. Yang pertama, sewa lahan. Sewa. Yasengnge sewa lahan pada ko makkontrak bolaki. Iwajai makkeda 10 juta sitaung. Itu sewa lahan, siagi-siagi assele'na yala maneng. Tapi iya ko manre balaoe atau nalai serrang, yang penting dua kali panen mesti kembali normal. Karena namanya sewa lahan. Itu tidak riba. Pada ko to makkontrak bola, iya nadapi sitaung, aleni bolana tauwe. Makanya makkeda siaga hetto, misalnya makkeda 1 hetto, 10 juta dua kali panen, itu namanya sewa lahan. Iya. Yang kedua, ko de tulle mola iyaro makkeda wae, ko manre balo rugi gitu. Nah, yang kedua, aga jual beli berakad yang pakai akad mut'ah. Pekko yaseng. Akkibuaki perjanjian. Makkeda iya galungnge de tia makkatenni galung. Tapabbelli bawang na. Siattaungngi meta pakkatenniangeng. Makkeda 2 taung. Makkeda pakkuiye. Tabalu bawanni lokko iya 2 taung, 2 taung kemudian telli pema dengan harga yang sama. Iya, namanya jual beli berakad. Jadi yakkibuarani surat, saya menjual sawahku kepada si A dengan harga sekian selama 2 tahun. 2 tahun kemudian, maka si A ini menjualnya kembali dengan harga yang sama. Itu namanya jual beli berakad. Wedding tala assele'na. Tapi tapattanda tangan manengngi ahli warisna. Itu boleh. Dena nakennai riba. Pokokna namo tiga kali panen, de nakennai riba. Tapi kapang makkatenni galungngi, natakko tapparumangngi atau tumai, nenre assele'na, maka itu riba semua. Na iyatu ribae 73 dosana. Dosa kaminang mabiccu'e pada narekko to bersina dengan orang tua di depan Ka'bah. Nah, idi mani purana upoda. Tania na urusakku iya. Iya matu ko suruh monde kada pura na tolo poda le na to makeddo. Selesai ini ya urusakku. Hah? Tapahangi. Jadi itu kuncinya. Iya. Na de to je pa na marejji, ko melomui makkeda, melomokka, de wakkatenniwi ya, tapi welli 2 taung. Siattaung memang pakkatenniang, makkeda 3 taung. Siaga, misalnya 40 juta, oke lah. Tapi welliwi selama 3 tahun dengan harga ini. Tapi nanti 3 tahun kemudian mesti ubalu melli pemeng dengan harga yang sama. Tidak boleh berubah harganya. De nawedding nabalu leang. Engka memang to akadna, perjanjiannya kedua belah pihak. Itu boleh. Manrasani. Kemudian saya lanjut. Jadi, iyanaro riaseng ihsan ya, mappedeceng. Ya, tausahakangngi dua tellu tu pakkasiwiang pa okko ilalenna agamae, dua tellu pakkasiwiang. Nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya melo pangolongeng. Engka dua tellu pakkasiwiang nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya. Nomoro siddi, passidekka rahasia. Ya, aja niappita sumbangetta. Usahakangngi de nirissa, de to nissengi tauwe. Aja tissengi makkeda engka sumbangekku, de to nissengi te makkeda iya sumbanga. Iya, engka pesantren ta macawe. Pesantrenna gurutta macawe. Assumbangi okkoro, tapi angananae okkoro tatanggu pakkamajana. Namo siddini, tatalipongi banni pambina koro makkeda engka ganana okko tu de namampu. Idi wajarengngi pakkamajana massikola nana koro. De tissengi makkeda iya lo wajarengngi. De to nissengi makkeda iya bantuka. Iya tau makketu naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar nijempu. Deni pai antri, dena lete ko siratal mustaqim. Itulah disebut dengan sedekah rahasia. Selesai mati ro nana massikola siruntuki, de nengka nissengi makkeda iya biasa wajareng sikolaku wettukku massikola. De toni risseng makkeda iya biasa bantu iya nana wettunna massikola. Apa iya ko itai tau ibantue, iya namadeceng, aga maderri pau, "Ih, iya niatu biasa mewaiwi kene tennia iya." Iya, biasa ketemu apa tuh? Iya. Yo poko dene risseng makkeda niga ibantu, de to nissengi makkeda niga bantuka, iyanaro naseng Nabitta sedekah rahasia. Aga naseng Nabitta, iya tau makketu de nalo padang mahsyar antri, nappai malala nijempu. Dibawa ke ila rafiqil a'la. Iyo poko napasipulung anak yatingnge nappa nalengngang pello nappa isoting ibalender mopa iyatu. Pala langsung. Metta mopa mapeddi ulu iyatu. Tausahakan inangka passidekkata rahasia, usahakan. Itu yang ibadah yang mudah, magampang. De to namega, de namega. Iya. Apalagi pakkapala korang, iya. Apa iya je ko sumbangan nasengnge Nabitta, dega cau tanre appalanna mengalirkan air. Dega cau tanre, ubukka haddese Bukhari Muslim. Dega cau tanre iyatu sumur bor appalanna. Dega cau tanre, nasaba napake te majjenne make appalangi. Sesa jenne enno tana mitti nainungi bere-bere, manci passidakkai. No yokko ure'na serri e manci passidakkai. No yokko ro ninungi alatie aga ko mai manci passidakkai. Ninungi tauwe 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wattanna. Agi-agi napidotta ko deceng moto nilolongengi passidakkai. Magi tanna de napaja matteru e ciceng yakkibua e. Gitu. Jadi, itu nakkeda Nabitta, pahala yang paling besar adalah mengalirkan air. De metto pada sumur bor na masigitta. Na dega siaga kana tau majjenne. Iya ko ninungi tauwe, apalagi ko pesantren pakkapala Korang minungi, na 40 essona, nappa cappu ko wattanna, na siaga aya, napala iyaro 40 essona. Maga kira-kira, ina idi tau mau paladda. Gitu kan. Iyana tu nakkeda mengalirkan air, sesa wae e ninung olokolo'e makkeappalangi, no yoko serri e, no yoko taneng-tanengnge, mabbuai taneng-tanengnge, manci passidakkai, ina dena melo mappettu. Nalettu esso kiama. Cappupi tau okko lino napajeng minung. Onro kanja'na tu mappassolo wae. Nah. Jadi sumur bor, de tu je namasoli pabbore makkokkoe di. Iya mi ko bor masina 15 juta. Iya ko bor-bor biasa mo, de to masoli engka 3 juta. Iya ko engka anu, Pak, makkeda masigi nabangun te, namo de nako kampota. Iya je ko massumbangi, aja na naciddi masigi. Tonri massumbang, siaga kan masigi okko bila he. Asu pokokna tasumbang manengngi. Apa iya ko ciddimi masigi tonri massumbang, cedde ladde mi appalanna. Okko mi batte massempajang talolongang appalangnge, yo poko tasumbang mane mappammula ko capa'na kampongnge lettu beto, hais. Naonroi maneng te massempajang maka ega. Namo je de na mega. Yang penting kasumbangetta. Namakkiro, aja tapassiddi, tau rogi iyatu napassiddi sumbangan. Iya, tau rogi. Makanja ku italai. Iyami ko ciddi masigi ibangung, maka massengngi. Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Iya to sia tu kanja'na makkeda Nabitta, iya nengka tau bangung masigi okko lino, namau pada misera dongi koro Puang Allah Ta'ala mo nakkattai, lai bangungang istana ko suruga. Namo de nassempajang. Iya. Engka kamma tau sogi magala mabbangung masigi na de nassempajang itu tau. Karena bola ko suruga de mi natama. Iya. Kan makkedami Nabitta lai bangungang, de nakkeda ipatamai suruga. Yakkibbuaremmi bola. Iyami ko massempajangngi, engka bolana, engka tona lalenna tama. Tapi engka to tu tau rajin lao massempajang dega sumbanganna, iyanatu tau matu mapeddi ulu, tama suruga dega nonroi. Iya. Maka apa tu ya tau makkoro, biasa ustaz itu makkoro paccia massumbang. Silla dan pengajari te, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wah, as-sadaqatu tadfa'ul maitatu su. Itu naseng passidakkai, natola bala, itu passidakkai. Dena mate maja tauwe, da'u mardakum bisadaqah, burai rasamu nasaba passidakka. Siseng lalo celengang nukkulona makkapejjammi nasoro matteru. Ancut. Ya kan begitu. Iya. Kadang-kadang. De to ga ustaz ko makkoro. Iya ko sidappeki ustaz nasoro matteru icelengang takabbi kada he. Iya, iya ko ustaz e. Kabbi. Iya. Mapparingerang. Ah, de na masih. Iya, iya. Tapi memang tuh, yang paling berat diceramahi itu adalah orang yang tahu ayat. Oh, maka gitu. Ya ulebbirengngi pabbotoe lao caramai na ustaz. Iya ko ustaz si caramai te bacang ayat nasaba apa lah ya tuh. Miak misat toi. Iya ko paboto kasi wede meto tu paham ustaz anu tu kasi. Iya ko tau ustaz make ke cincolan. Gitu. Iya, jadi tantangan. Iya, makanya pede macca itu te biasa pede marejjing caramai. Iya. Iya tu tomatoatta riolo, padahal ko matanre sikolana tu, wah, mega tu bicarana. Iya. Tapi iya ko tau matanre pahanna manyameng tu. Iya. Ahlan wa sahlan guru ta, masya Allah. Iya. Sini kita. Ini lama baru ketemu dia. Masya Allah. Ya, oke, sini, sini ya. Mohon izin dulu kalau begitu ya. Jadi itu kuncinya. Kemudian kan mahalal bihalal ki asenna to. Aga ji riaseng halal bihalal? To mabbasara yaseng na tania to basara. To halal bihalal. Iya kui pabbicara Ogi makkeda to sihallalakeng. To? Iya kokkui basara, al halla bil habi, al halla bil ma, al halla bil syai. Tellu, iya ko pabbicara Ogi makkoe, napakkette'i wennang marota'e, napatennangngi, naparadde'i wae magarue. Kemudian naleggai anu magganggui, istilahnya yang tidak baik. Itellu. Jadi ero ko to makkeda halal bihalal sitongenna, ipakkette'i anu marota'e, ipatennangngi anu malucca'e, nappa ilegga iyaro magganggue. Nah, kenri monro, iyatu biasa marota pikkiri'e. Iyatu biasa sigaru-garu atie. Iyaro biasa makalelle pakkitae na parengkalingae. Ah, iyanatu pe ko mahalal bihalal itae, ko to majjama biasa mungkin ribawa limae ko leppai. Ko majjamaki, engka tillepu ulunna, engka to tillepu arona. Aga bettuangenna? Rede itu coccoku nataro kere-kere mitako. Tapi waddampengi no. Kada pura je tu mapella ulukku mitako nataro kere-kere tapi waddampengi no. Iyana riaseng ipakketta iyana marota. Iya tosi narekko to majjamani tillepu aro, makkada pura je tu sigaru-garu atikku mutaro tapi waddampengi no. Iyanaro yaseng tafaul, to majjama supaya siaddampengengngi, naibawa lokko ro onro biasa nonroi masussa. Pangka toje tu tau majjama, de napaja sigari isinna. Sasiaddampengngi naseng iya. Ga kirumui baginna. De nasiaddampeng asenna iya tu tau tu make tu. De tu gaga koe. Iya. Iya kokkui agamae, aga parentana. Marejji-rejji parentana tu. Yasengnge tau bertakwa itu, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Te, ya takkatania, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Tau engkae massumbang, massidekkangi waramparanna dalam kondisi lapang dan dalam kondisi sempit. Biasa ki kira-kira massumbang ku idi kekurangan to? Biasa ki ro, biasa muki massumbang dalam kondisi kekurangan. Engka inreng melo iwaja. Dalle maka cipi, engka topa to bawang pello lao bola. Biasa moi liseri makkero. Ah, iyana tau makkero, betona massumbang dalam kondisi sempit. Iya poko tau sogi massumbang biasa. Tapi ko tau kasiasi massumbang, itu luar biasa. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tu sipa makanja ladde, iya tu mabessa. Iya ko tau kasiasi mabessa, weh, maka kanja. Tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docili ni. Pak makkedami lo dokko ko imang, ko melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo ko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu te, iya pamani, na biasa tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasiasie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Taala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upasang ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cacca toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke payya, padahal liwat dia alena. Nappa nitu tau sekke, de sisa ga sengerenna. Matei matu, nalotai kiburu, nappa nabaca batu kiburu, niga ya, nasalanu, sekke matu biasa. Padahal mate ni. Iya, taruki passengareng. Na iya tu ko to mate, Pak Bu, na de gaga. Kene tissengi maga sija'na nalupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampangi. De gaga, Pak. Maga sija'na te nalupai ki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga selle. Onro sija'na itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de gaga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e, makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturan. Makanya Nabitta wettunna mate, de na langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu jalalo ata malada manu, Pak, de tu ka nalupai ki tau ko to mate. Palingan dua ngasso mi terri, ganna tellu ngasso pajani. To sukkuru moko engka bali bolata terriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu tau mabessai, tau makanja-kanja e, biasa terri tae takkajenna-jenna, we, lawai kasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makko tu. Iya ko tau sekke mate, de na mette tae tuli sikatiwi. Bettuangenna laba ni. Makko. Tuli si anninna mitu siselle menre. Jaji aja lalo, makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri to ngamo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanri dua ngesso, tellu ngesso. Pajani terri ko purai. Genna siulang. Napenreno ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Jenengka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anjing. Gaga. Makko to aha, de, pokokna urampe memang ni, de gaga, de gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellu ngesso, de gaga. Maga sija'na nalupai kita ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tau barola na idi tau kasiasi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dio alena, de pa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dio alena makko. Lei dio manemmo. Nappa jamo tau malada mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa malada yanu tau de magai. Balalo runtu tau sogi maddio tau mate. Balalo. Iya motu maddio tau mate. Lacok nyokko tu ya, iya mitu. Ega. Iya, ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tete kare ko tau mate, niga mito dio, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle, mulle to mate de. Palingan lo ko tuttuda mabbicara politik. Ente kare. Jadi aja mota maladda manu to kasiasi, aja mota maladda manu bali bolata. Namo mani sisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na de gaga, Pak, kepala dinas lo make kalebong engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng moto ko tu kasi to disigampani ko tu iya moto lo make kalebong. Iya. Oh, itu maladda naihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda de je nengka nabantuka, makkokosana de nabantu. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladda manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkuatu, tapi de to gaga ko mengiri. Kumero kampunna tau. Terutama idi ro makkunraie, aja na gara-gara pakeang, koe lo bottinge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Angkang koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, de tu lawangnge, aja mo tapasilapo ladde. Na baine monre mo tu male ko to mate. Kenre melo lao na de na baine lakkai. Tarewa ni gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki. Palinga makkadawi taro mirita. Iya itu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia deta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, Iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Siaga rakang sempajatta ini? Aruwa, tania taraweh, iyatu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale? Disebut qiyamu Ramadan. Siaga rakang? Aruwa rakanna. Iyako 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako mattarawih te 20 rakanna. Iyako aruwa rakanna tania tarawih. Ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga tarawihta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iyako sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. Arihna. Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedde ila Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat ko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Yopo idi yasengnge istirahat atau matinro. Gitu. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Nah, makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Gitu. Jadi aja tasalah paham, nah, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya ko Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah." Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapai sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua na pura sibawa nakalaki tu. Apa idi aruwa, 20 mi jama. Iya lena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki, ipaggenna idi 36. Ah, iyanatu napaggenna 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang? 20 Makkah? 20 to. Iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakang mi taraweta. Namo dua mi, ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ko iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah paham, ha? Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkeda, "We, engka puasa naseng ustaz ko masigi gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa." Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye, uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge pa, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau ko ciddi deceng, napaggennaka ko Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Nah. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya maneng ro ke puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusa nanya tu, ustaz na nadodong. Nasaba pendapat ustaz, jadi 6, 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge, 360-na esso. Nah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Nato halangan. Na iya ko puasa halangangnge ro puasa qada itolai, mesa cappu Sawal e. Apa siulenni, apa halangan siki okko uleng Sawal? Makkedai pendapae ulama, palai yoloi puasa qada e, nasaba wajib puasa qada. Wajai jolo, nasaba iyaro puasa Sawal e sunna'mo. Aja kamma puasa Sawal e mupatuju, nangkai puasa qada mu de naselesai. Nah. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawang no ko uleng Sawal. Karena makkedami haddesa e, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampang ni. Iya namanya kami mulai. Nah, saya nanti ya, meola ciceng meni jama na dua golongan. Itu, engka metto pelabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesa e makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanna yang penting mappuasa ko enneng essona. Puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna toba'na, massempajang hajja'ni, sempajang tahajud toni itu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba, ko muniakangi toba, muniakangi sempajang sunna hajja, masukni awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki uleng Sawal, yasengngi puasa Sawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega mulai, apa maka tu ega botting ku uleng Sawal. Maega botting, apa iyana liwengi Sawal, de nabottingangi te, nasengi tau matoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau riolo e, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de na taccipi. Yasengnge uleng cipi, purai ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Mekka. Iya tau de nalao Mekka, me makkaroba, maka nappa bottingno, de tu kisoloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi, de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding botting, Nabitta botting, nyokkoro. Itu sunnah Nabi, itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipini. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna apa botting to, de nasiaga soloreng tu 20.000. Sabbara ko, iya nanti asal uleng cipi. Iya. Makanya itu istilahna pada muko makkeda bembe genna taung, biasa ki makalinga. Bembe genna taung. Nasakko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasanya bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iya ko mega tamumu maraja muelli. Tapahami? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau memang gere manu, aga naseng. Purani kamu jenneki manu e. Bettuangenna purano ko majjenne, melo maggere. Iya, Pak, mega to tu tau manu e najenneki nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengngi sempajang sunna uta-uta. Tajami. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, Nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna oto apa. Arua to rakanna. Arua rakanna. Tadduang raka siddi bere selleng. Den wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu lah dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangi. Ke 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iya ko engka tau engka lasanna, na de nulle runtu dottoro e lasatta, pasti le jellokangi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iya. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan sholat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iya tu tauwe, insya Allah leppe inrenna iya tu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa nasa nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna nabitta. Degaga upodangi materus terang. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi enneng sebbunna haddesa. Degaga haddesa uruntu massumpa nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunat utama. Nggak ada. Engka sompana Nabitta ko haddesa e paling ciceng, pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta e, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng ilemmaka ko engka gaga mena pau. Iya ko engka tau deni massambutang, suroni jama sempajang. Nangka kepala desa tuli tenre tuna ko loi massambuta, suro jama. Namo katellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna qul huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangngi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nako cappa'na sengnge salah. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, talengngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko anu pura ipake, engka tau panrita mattengngi ipake. Ko misalnya bakoro pura na ipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okko kantong plastik teppa. Iya matu ko purai, tapalette'ni onroanna, okko gunra wae aqua e tataro, okko bakoro e mo tataro, nappa tadoangi, aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Aka 70 maneng. Aga gunana? Makkeda Nabitta, iya ko mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iya ko engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Quran. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, iya tu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele ino siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Pokoknya ni pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya budoangi bi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz sena dodongi. Engka ro iya, Pak, tellu rigalo kapang ko boleh nasa dongi cedde, tapi de ada cedde tu maka lampe. Nakka 70 mana ro, de nawedding siselle te dong, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni moto ki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa kadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa ayat kursi 70 kali. Matanramo, Pak, ya napura tadoangi, tapatamo ko botolo aquae, lebih macinnong itu naiya wae aquae, lebih bening itu. Aja tanasu. Tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrang tu ya, ko de naberubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya, ko pada ko engka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrang tu. Iya nengka kurang, tapi rissa makkeda engka masalah itu. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, ya kuitari 30, malumu tengah. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumu. Ada jamaah di Sengkang itu nasa patattaung itaro kasu tesi ko galon. Dia melumurang, tuli makkumiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan. Makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura la. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minum ya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangngi Pak Bu. Magi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nana ya millau doa, engka gurutta, silalonang. Walengngi tugas. Mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke Gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Acah, SAG, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene millau doa, tapi upagguru ki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng upaggurungengngi, tapakanjaki mi bacana, insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, itu sitongenna paddoangeng, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde, ri laleng sempajang atau ri tengah benni, sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Ada laringi ko yolona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki, de namarigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyun ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui ta ya Hayyun ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyun ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellu mupakkoli. Ya salawaki supaya tabbuka pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe, sapujaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu kuncinya. Saya kira, untuk doanya userahkan lao ko guru. Alhamdulillah, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba iyatu masigi'e mappunnai dua tellu barakka. De natama tu masigi'e tauwe narekko de namakanja teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Jadi sitongenna tu tau engkae engka makmurkangngi masigi'e, tau makanja tu teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro teppe'e okkoi atie maddi bola. Tapi iyaro teppe'e de niyakkatenni. Tennia idi punna, Puang Allah Ta'ala. Onronna napatama yasengnge teppe', okkoi atie. Na iyaro teppe'e biasa makanja-kanja, biasa madodong, biasa to taddessisang. Iya. Iya ko makanjai teppe'na tae, nauddani pakkasiwiangnge. Maderri de'pa natama loroe, makkeda ma de'pa naloro. Mena seddi lo masigi massempajang. Iya nengka tau makkeda, "Weh, loro bawassi." Ai to madodo-dodo teppe'na iya tu. Iya. Maderri tassela ko bangi te, "Weh, tama si wettu." Kan begitu. Jadi sisala tu. Selleng, tau mateppe, takwa, kemudian ihsan. Iya ko ihsan bicara ogina mappedeceng. De nagaccau tanre. Innallaha yuhibbul muhsinin. Iyaro Puang Allah Ta'ala napoji tau mappedecengnge. Iyawana ihsan, takwa. Iyawana iyaro iman. Iyawana iyaro selleng. Iyatu ampai puasae, tau aga yolli mappuasa, tau mateppe'e. Ya ayyuhalladzina amanu. Tau mateppe yolli untuk mancaji aga? Mancaji takwa. Makanya makkedai, "La'allakum tattaqun." To? "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Jadi iyaro tau yolli mappuasa tennia tau magala'e, tennia. Tennia tau mawatangnge, tennia. Tennia tau madissingnge, tennia. Iya yolli mappuasa tau mateppe'e. Makanya engka tu tau kuirite modele'na maka dodo, namo jokka maka to dodo, tapi magala mappuasa. Engka to tau, puah, maka gala, tapi nappai tette 10, tittini ulunna. Engka tau makko. Iya, jadi, apa, teppa mi yewangi ya, teppa. Jadi na tu ampai tau mateppa e nolli Puang Allah Ta'ala. Pada itu tau majjumae, "Ya ayyuhalladzina amanu iza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah." Tau mateppa e tomi. Iya cedde jolo ubahas. Iya ko makkedai te selleng, sahada, puasa, sahada, sempajang, puasa, sekke, haji. Iyaro yaseng selleng. Iya najamai te iyaro selleng ni. Iya nassempajammo selleng ni. Iya nappuasa na te selleng ni. Iya nenre na haji tau mampue selleng ni. Iya, iyaro riaseng selleng, mappassu sekke selleng. Namo de nasukku iya limaewe, iya semopi selleng. Yang penting nangakui manemmoi, jaji engka tu tau pade nassempajang nasaba makuttumi. De to ko kampo tadi? Ha? Maega. Iya, apa dua rupa tu tau de nassempajang. Engka tau de nassempajang nasaba nangga memangi sempajangnge de nawaji. Tau makketu de nawedding yassempajang ko matei. Pemali. Nasaba kapere. Menurut hukum agama, apa iya nanggai sempajangnge de nawaji, kapere itu. Tapi iya ko de nassempajang nasaba makuttumi, nangga moi waji sempajangnge, nalami reppa. Misalnya massempajang, wah, aga je ro galungnge kabo. Makkiro. To mareppa, tennia kapere, tapi yasengngi to pase. Yasengnge tau pase, selleng madosa loppo. Biasa ki runtu passempajang lo boto. Ha? Ah, iya, iyana riaseng selleng tapi to pase. Iya tau makkewe de nakapere. De. Tidak kafir mutlak. Pase ni asenna. Iya tau makke ko memang sempajang isuroi toba, de to naparellu massahada. Apa iya ko makkedaki kaperei mesti passahada itu emang. De to, isuromi toba nappa makkasiwiang. Iya. Jadi iyana riaseng to pase, yassempajangeng mopa iya tu te ko mate, to pase. Iya. Jadi aja takkeda de nassempajang lano aja nani yassempajang ko mate de. Kecuali nangga isempajangnge de nawaji. Selleng iya. Iya ko pakkita mata tu, yappita maneng, sempajangnge tappitang, ko sempajang parellu. Sakkae talaporo'i. Tapodangngi ko talengnge te, katabe tatarimaiang assakkekku. Iyanatu ampai tomatoatta riolo koloi massara sakka pittara. Aga naseng? Tatarimaiang assakke pittaraku parellu iria sunna iridi. Biasa makkoro di? Nappagurungeng, anak monri to menatu makkeda bawang mani tarimai. Engka lalo na makkokko ade naga ipau, itransfer bawang mani. De naga kalimat, langsung bawang mani kada titiup, tamani. Tidak ada lagi akad. Jadi pede modern. Kemudian, iyonna ko sellengengnga, pita maneng, jaji tappitangngi sellengetta. Yasengnge sellengnga, appitangngi yale massempajang. Iyako sempajang parellu, yanna moko sempajang sunna, akkalicubu-cubuki. Makanja ko rahasiai. Inatu ampai masero lebbi sempajang sunna ko kubula ijama. Makkeda Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancaji kiburu longi bolamu. Monroi mi bang matinro. Iya. Pa itu tau matinro, tau mate. To? Mate kate ko matinro. Hah? Mate, na Nabitta makkeda. Tapabbelle itu Nabitta ko makkedaki de. Demi na mate, mate leppu de. Nasaba iya tu tau matinroe, de gaga ullena. Ah, yasengngi to mate. nasaba tarakkai ruhna. Iyami ko to mate matteru, deni parewa ruhna. Iya, ampai tapakanjaki doatta ko meki matinro, mate matteru kai ha. Nah, iya, pakanjaki. Natu nasure Nabitta pakanjaki bacai, pakanjaki jenne e, ko to melo matinro. Iya, pa itu jenne itu parellu ladde. Nasaba iya nengka mo jenne, nate natinro, namate ri laleng tinro, namakke Nabitta mate sahid. To melo jokka to majjenne. Iya ko takko kacalakkangngi ko lalengnge na to mate, salamaki tu. Saba namateki dalam keadaan ada wudu. Ya sakaratul maut kita jenne kita. Aja kammaha namaupa ina mate laleng nengka jenne. Iya, itu kelebihanna jenne. Jadi aja takkada kongka tau aja manna mujenne ki de, makanja ladde tu jenne. Makanja kongka tau de nasara jenne. Iya. Kemudian, makkedaka onna aselleng, ya pitappa to. Kemudian teppe, Puang Allah Ta'ala makkatenni. Okkui atie nataro, tennia idi punna. Jaji aja lalo takkada iya na ata mateppe na Puang Allah Ta'ala, tau taliwa-liwa na iya tu. De, de nawedding ipau makkeda iya ata mateppe, de. Makkeda aganna itanrai, engka tanranna to mateppe e, Pak. De napita, de nitai mata. Aga pale? Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ayat rampi. Wa idza dzukirallah, narekko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, makkeda Allahu Akbar. Wajilat qulubuhum. Bergetar hatinya. Makkuiye supaya masijid tapahang. Ya, Pak, ya, ko makkedaka bergetar mulai mateng tapahang, makkeda. Biasa manengi kallolo to. Di makkunrai biasa ki anak dara. Di anak dara e kongka kallolo biasa tapuji ladde naiteppu asenna maga. Hah? Idi napi arone mi maga kongka anak dara maladde tapuji. Nateppui te asenna makkedai Maryam. Wih, Maryam. Wih, teppangka polokku ilalengnge. Nappai iteppu asenna teppangka ko atie kedo. Ah, iyana riaseng wajilat qulubuhum, bergetar. Iyana engka tau nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Na de nakedo ko pada yonna ku iteppui canrinna, tannia apa tau mateppe. Iya. Tatesni aleta. Maga atitta ko makkedai pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kira-kira maga. Iya ko de pagaga kedo berarti tanniaki tau mateppe, nappai selleng. Nah. Marejji-rejjini kapang di. Mammulani makkeda, "Wah, marejji tu pale." Buana selleng teppe e aga, takwa. Ah, iya nampai suro te mappuasa, siulemmi ijami te mappuasa, Pak. Iya ko makanja moi puasana, ais, mancaji takwa memang. Kega yaseng takwa, Pak? Makkuiye. Yasengnge takwa, maladde matika pole ri lalenna anu engkae napigau ri laleng atutungeng linona berkaitan dengan masalah agama. Walengngi contoh, iya ko manre subui tauwe, nengka nanre okko limanna, engka mopa sijeppu okko pennewe, nabatte ko masigie, tanrega iyaro sijeppue. De, apa makkedaki iya ko tamai iya nanre, de nessa puasaku, makkotoro ko to buka. Engkani beppa yakkatenni, engka toni teng es buah yakkatenni, tuli tajani tebbang, magi nasisala ciddi meni je tu menne, de to gaga tau mita ko ganrusu bawanni. Maga kira-kira? Makkedaki na ciddi meni jero menne, makkedai de, iyana de napattauwe, batali puasaku. Iya kene iya napake tauwe, Pak, ko mabbalu. Makkeda iya ko kurangi timbanganna, de natarimai Puang Allah Ta'ala. Mattimbang-timbang pangelli gabae. De napakurangi. Iya maneng rupake? Pegawai de nattanda tangan, ko de nasasuai jumellana. Iyana riaseng takwa ro. Iyanaro melo ibawa pada ko to mappuasa, meka taneki, iya ko massempajang mangaribi ki sianrakang. Iya ko mate lampui siaga. Magi na tellu? Ko mate lampui sianrakang. Matanna dua na, na de to kan mite. Makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala, iyana riaseng takwa. Makkeda namo makkali cubbu ku kenro tatta tokko nakontrol Puang Allah Ta'ala. De gaga aga-aga de dari saliwenna pagissengenna Puang Allah Ta'ala. Makanya tu tau mappuasa ko meloi makalasi magampang, Pak, iya nalo majjenne sempajang loro. Akkatellui makkalimomo dua nemma ciddi mena dua na de gaga missengi. Nih. Na de aga missengi, tapi manessa nessa makkeda, ina iya natama iye, batali, namo massika gigie mitau to, padahal de na marigaga. Mitau, makkotoni tu tauwe narekko bertakwai. Iyana anu de na manessa mitau memang paddeppe okko bolana. Ayo manung ayo tu de ulle tu pertanggungjawabkan. Iyana yaseng takwa. Pada lebba tau mappuasa. Tulle mo kira-kira. Tania je tu bawang ko tauwe na moto ko lah. Na moto ko baine ta, Pak. Ya ko engka di pole aja ni subbu sesa. Iya, aja makkunrai makkoto. Aja tala subbui dina lakkaitta. Pangka to tu makkunrai macca massappa dui, matinro pi lakkaina nasappai duina. De to gaga koe. Iya. Jadi, itu yang takwa. Iya ko menrei, engka paciddi. Iya se'na takwa. Makkedai ihsan. Iyana napoji Puang Allah Ta'ala. Iya ko takwonna, iya ko iya takwa itu, iya le dalle dari arah yang tidak disangka-sangka. Makanya, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Na nigi-nigi tau bertakwa lao ri Puang Allah Ta'ala, ipaleppai pole sininna anu sussa engka noloi. Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Yalengngi dalle, olokko de nasa-nasanai. Makkeda dalle pole kega. Dalle maggalette. Bali galunna mappiara bale, nabosi loppo, lempa, ruba, pitau galunna tella, ri mana lokko galunna balena. Iyana tiasa dalle maggalette. Baleta iya tu. Makkeda, na balena bali galungnge. De, iyaro balewe maccio ko wae. Kan gitu. Iya midi oko kampong, tadi tu berani male, makkeda na balena bali galungnge iyaro. Padahal dalam hukum itu kita punya. Iya. Rubai salona, tena tama ko cedda tahai. Idi punna. Na, dega tanrana balemu. Iya, makkiro. Pada mo iya tu ko to mabbali bola. Iya tu takke po, lari lokko bolata. Biasa tu engka to ko to mabbali bola ko pallawangengnge monro perbatasangnge to. Engka takke na lokko bolata. Na iya ro mabbua. Anutta sitongenna iya tu. Nasaba iya ro ura'na lari lokko ti tanata. Tapi de nulle palaba idi, Pak, makkedaki na anunna tauwe. Makkiro, itulah budaya timur. Kanja'na ero idi adatta tau polewe Sulawesi Selatan. Idi Ogi, luar biasa. De namille palaba iyaro makkeda de anutta, Pak, mega metto je tu bali bola. Daunna mi nalengi, sisenna mabbua iyaro jolo nakodo. Bali bola sekke. De to gaga koe. Iya nangka bali bola makkoro bacangi surah Yasin. Masija makkappo. Iya, jadi, itu kuncinya. Iya napoji ladde tu Puang Allah Ta'ala. Orang bertakwa itu yale dalle, dalle maggalette. Istilahnya rezeki yang tidak disangka-sangka. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, itu yalengngi dalle. Kemudian, sitingka yase'na, we, ihsan asenna ko agamae. Makkedai bicara Ogi na mappedeceng. Iya sa mappedeceng, anu masalah yang enggak makanja. Kega yasero makuye, ko engka tau masekke, abessaki, iyana riaseng. Iya, nangka bali bolata liwa sekke, na toli talengngi aga-aga. Iyo, putih di kapa ko masekke bali bola to makkeda to siakka perreng, perrenna cau. Engka to makkeda de, siselle moje la yolo, engka matotu matu nangka lo pakkaccinna toko. Ai de. Jadi yasengnge ihsan itu iwala ijae mancaji deceng, iyanaro sipa'na Nabitta. Wettunna irempa okko Taif, nalao Malakul Jabal, laoi malaeka'na bulue podangi Nabitta makkeda, "De, illau doammuko Muhammad, masara nyawaku mitako. Illau doammuko ko Puang Allah Ta'ala, naiya paluttu iya bulue, lo pateppai maneng iyaro tae rempa engko." Aga nasa Nabitta, "Ei de, nautusuka Puang Allah Ta'ala de na untuk makkasolang, untuk mappedecengni." Demi ero nissengngi makkeda deceng ubawang pai makkuaro. Iyako de ulle pasellengngi iyaro makkokkoe ana'na pa matu najajianna. Iyako de nulle sellengngi ana'na appona pa matu. Itu kanja'na paddennuangenna Nabitta. Gara-gara iyanaro paddoangenna Nabitta, degaga Kristen monro ko Taif. Coba, selleng, iyako aga senna, massere, oh, engka. 13% itu Kristen Koptik. Iyako kui Taif de. Itu doanya Rasulullah. Jadi, iya ko engka pamimpin makkoro, Pak, de napajai paujana, kada de miro kasi messangi, makkada deceng mutaroangi, iyanatu pamimpin. Sipa'na na nabitta nappunna iyatu. Iya. Iya. Tapi makanja toje tu ko tuli napaujaki tau. Iya. Iya nengka tau tuli paujaki assempajang sunna ni tillau dong. Nasaba makkeda Nabitta, orang yang teraniaya, itarima paddoangenna tu. Attarima kasih ki ko engka tau paujaki, nasaba langsung tu tembus paddoangengnge menre langi. Aja tosi attarewa to, balasi makkeda maradda pai ko. De, kesempatan mi nalengi, makkeda pattasauku e. Iya ko engka tau paujako, atau engka tau aniayako, sitongenna iya tu tau aniayako, lalengmi nalekko Puang Allah Ta'ala supaya tarimai paddoangemmu. Nah. Apa iya pa natembus paddoangenna tai kalau teraniaya. Nengka tau degaga paujai ko tu kampong, iya majato tu. Apa matengnga-tengnga itarima dong itu. Iya pokok engka na tafsir ya tiki, engkanjani tu. Di makko tu ko deceng ijama tetap ketantangan. Padahal ko masigi makko yurus, uwe ka patu tantangan. Pak itu ko masigi madupa-dupa tau, Pak. Pada metu pengurus masigi, engka to tu tau iya meko rapa ita nangko. Engka, iya, ko rapa. Engka to tu mako gala mabbere sara, sisenna majjama te taddengi. Engka to tau mako tu. Engka to tu kasi tau de nengka namette, tapi alena mana jamai. Engka. Iya, engka to tu tau tassirupa minisseng. Isuro mappuni radio, nasai de wisseng kira keke pessa. Suro mappajalang AC de nissengi. Asaja tu jam, nasa ku mappettu lampu macam tu. Iya, jadi maddupa-dupa. Makanya tu mendaru ko, makanya tu ko masigi maddupa-dupa, engka gonci pokka. Engka gonci pas, engka to goncing Inggris. Kega sa goncing Inggris, kita kira goncing Inggris, namo bau siddi lettu bau 20 nalamaneng. Engka panitia masigi makoto, alena to mappettu AC, alena to massering, alena to mattutu, alena to mappettu lampu, alena to mappangaji, alena to bang, alena to kama, alena to memang cajimang, alena to lao mabbalanca. Goncing Inggris iya tu. Iya. Ega pokokna alena maneng. Engka to tu gonci pas, cidi mani sana jama. Ega. Maggonci masigi bawang, dega galeanna. Disuroi mancaji mana saya mitauka, disuroi mana saya maponco sadakku ya. Dega, dega sisa na jama kecuali mabbuka masigi, gonci pas ya tu. Engka to tu gonci pokka. De sisa ga di sana jama. Kabar biasa na ko SKE. Jadi makkuatu. Jadi aja mota malada manu ko masigi jama makko meltiha. Iya, mappamulai cappa'na kampong, lettu cappa'na kampong, dega masigi, dega masalahna. Iya. Pak, iya ko bicara tau lino mi accioni, jangan. Pura nates Luqmanul Hakim, napodangi anakna, naseng mego mitai na. Ko bicara tau kampong, naseng de tu nengka natuju. Ala ko unta na to sibawa, sijokkangi. Nalai untai narenrengi nappa. Ambo'na renrengi, anakna rukkai monri. Nadapi siddi kampong, pada makkeda pole, pole Rappeng. Nadapi i kanyuara, nakkeda tauwe, tau padelenna iya tu. Engka runtai maka galak, matenna isia. Matenna yenreki, wah, nengka mallalo. Napodangi anakna, kada salaki, nak, Pak, den to menre, to menre, nak, yang kedua. Isana nak kedua. Nappai naliweng kanyuara, nadapi. Nateppa makkeda tauwe, be, tau pa, de gaga assinyawana, lemmuna nyawana, de manana manenna mita loko-loko, maka manaro tana, nabawa, nasippa dua iye. Nangka nakkaduai olokolo, de menang nassi nyawana. Napodangi anakna, kada noko pe, nak, mata nala de gare ko to dua. De ni nennang olokolo, anakna narenreng, dapi si de kampong nasawe tau matoa pelemmuna nyawana, napallaleng anakna. Nappa alena maka nyameng nyawana tuda yase. Podangi anakna nasai, salai nakku ya yase, iya pepe yawa. Naiko ma, naiko na yase, iya perenreng unte. Nadapi si de kampong nasala. Maneng kamananasa makkoa anana lemmuna nyawana, maneng kana palaleng ambo'na. Nappa alena maka kanja tudanna yase. Napodanni anakna, kada itani gare. De to menre sala. Menre dua ki sala toi. Iko menre sala toi. Iya jo, iya menre sala toi. Coba-coba gare na. Iya gare untai la yessang. La yessangi kada kega magatosi. De pa natama ko kampong na kata lesse ko kata tau jaga melo lalo. Jadi dega makkole batu, Pak. Makkole batu jama-jamang ko de. Dega. Iya, watak tanaena majai makkeda te, wadiala ko la bale, tenangi loka. Sisenna makanja nasa cappu manu na leppoto. Gitu. Nenang masigi mako, pada mitu ko AC ipasang mako, mega to tu tau matoa cau. Tuli more-more. Nasa mekkeki nasa siapa aja barasing apa. Pak tau de nakenang AC. Mako, tasakkamai makkada AC ni pake mario ni aide. Engka mopa ko tu tuli mapeddisi. Jadi de aja mo tanu Pak makkada ya ko tau lino e melo tanu de gaga purana. Iya. Jadi ero bawa makkada pakanjaki bannia untuk mappedeceng aja na tau urusu-urusanna. Iya, mako pada metu mapprotes mako tu tega rata-rata tu iya tu magala e mas. Protes iya mi ko Jumat nang kalau masigi. Makkada topi pakkatobba e barakallahu nappa tama. Mangolo saliweng memang ni sandalana. Iya. Tapi de to nako ko mai kampung di. Iya. Jadi, makoa, jadi, makanya upasengi dalam agama itu, Pak. Ihsan itu makanja ladde, mappedeceng. Iya. Aja na makkada makanja kita, makkada to pandita. Iya ko makanja ite lokori, ko mu makanja to, mappasiwala deceng muasanna. Tapi iya ko majai ite lokori, ko mu makanja lokko alena, makkibua deceng asenna. Iyana riaseng ihsan. Ah, iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko melo ko tama suruga masagena lalengnge mola tama, de muantri, yadkhuluna al-jannata salam. Pada ko lokko mappasa na de naso pasa, maje ko tolo pasae na de napasa, na moto melo lari. Moko na de muattajeng, meki tama suruga langsung, de muattajeng. Tellu mo. Nomoro siddi oto ko makkasiwi ri wettu mamma maneng tinrona tae. Sempajang tahajud. Namo dua rakang. Yang kedua, walani deceng tau mappeja lokko riko. Ko engka tau masekke, abessako. Ko engka tau tuli pau jago, ilau doangngi salama. Ya ko engka kareba makalelle lettu ko tapura ade, tau pakanja'na iya tu de na mungkin makko tu. Tassalami tu. Makkiro, iyanatu yaseng ipa pakkalulo tau. Kemudian yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodangi, bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Insya Allah. Iya. Iya. Magai? De tullei. Oh, mattajeng memang tama suruga ko makko itu. Iya, makurang tau mulle molai, tapi iya nengka mo molai iyaro, de namarejji tama suruga. Nah, iya, makurang memang, Pak, masisebbu tau dalle ko kaciti. Iya mi mega idi ko engka tau masessa anuna motoro'na de nulle patterru cicilanna. Laipodang me kada balukki rubawani na iya melli. Iya, iro. Padahal haram, naharangang agama. Itu jual beli yang diharamkan. De nawedding yelli agaganna tau mabbalu'e narekko terdesak. Diharamkan itu. Bara'na makkada engka inrenna kasi mena baja, natakko motoro'na mena balu. Makkada tanniana hargana motoro'na melo nabalukangi, nasaba mendadai, itu diharamkan dibeli. Natteang Nabitta, magi natteang Nabitta, maka Nabitta, "Jangan engkau menyiksa saudaramu dua kali." Aja musessa kaduai, masussani engka inrenna, muelli sempo toi agaganna. Nah, itu agama mengatur. Yo pui di ipuji ladde ni ko makko iyaro. Weh, nasa guys, to saro loppona. Nasani dalle loppo. De nawedding. Iyanatu napalaba ite gadaiye. Okkoni tu nalaba, ipalaba yasengnge gadai. Jaji, iya ko engka tau mebbalu motoro'na makkoro, aja telli nasaba masesse, tapoda banni. Makkeda, "De, wakkatenni banni motoro'mu. Siaga di mubutuhkan, alai." Nah, itu gadai dibolehkan. Jadi sebenarnya gadai itu menghalalkan jual beli yang haram. Tapi de to ga tau magala makkatenni ko di? Ha? De to ga pakkatenni galung ko mai? Wah. Maega-ega tu sedding nakenna laleng. Iya tu makkatenni galungnge engka persyaratanna, de nawedding yuma, de to nawedding yapperumang. Mesti amungngi matteru. Selama yakkatenni. Nasaba iya ko numai tauwe namakkeassele, mancaji ribai. Ah. Hah. Maega ni mapeddi ulu. Iya. Jadi gadai sebenarnya itu hanya menjadikan barangnya orang jaminan dan itu tidak boleh berpenghasilan. Makanya ko engka ulawenna ibu-ibu e napatama pegadaian, itu disimpan di pegadaian, itu tidak disentuh apa-apa. Iya ko leppe'ni matu duina, iparewakanni pemeng ulawenna. Tidak boleh dibisniskan jaminan itu. Makanya iya ko galung yakkatenni, de nawedding yuma, de to nawedding yapparumang. Mesti amungi materru. Iya ko meki mumai atau meki mapparumangi, engka syara'na, mesti mancaji pakkamajai. Pada gadaiannya, misalna, tau mai 2 taung, rewe'ni ellinna, rewe'ni ruang gadaiatta, misalnya nakkatenni te 10 juta. Namenre dua kali panen, tapasoromi 20 juta bersih, 10 juta bersih, taparewakanni galunna tauwe, nasaba rewe'ni dita. Mai, kan mapeddi ulu. Makkomogaro? Oh. Walengngi solusi. Walengngi solusi. Iya pale ociaki nakenna riba, engka dua lalenna. Yang pertama, sewa lahan. Sewa. Yasengnge sewa lahan pada ko makkontrak bolaki. Iwajai makkeda 10 juta sitaung. Ah, itu sewa lahan, siagi-siagi assele'na yala maneng. Tapi iya ko manre balaoe atau nalai serrang, yang penting dua kali panen mesti kembali normal. Karena namanya sewa lahan. Itu tidak riba. Pada ko to makkontrak bola, iya nadapi sitaung, aleni bolana tauwe. Ah, makanya makkeda siaga hetto, misalnya makkeda 1 hetto, 10 juta dua kali panen, itu namanya sewa lahan. Iya. Yang kedua, ko de tulle mola iyaro makkeda wae, ko manre balaoe rogi gitu. Nah, yang kedua, aga jual beli berakad yang pakai akad mut'ah. Pekko yaseng. Akkibuaki perjanjian. Makkeda iya galungnge de tia wakkatenni galung. Tapabbelli bawanna. Siattaungngi me tappakkatenniangeng. Makkeda 2 taung. Makkeda pakkuiye. Tabalu bawanni lokko iya 2 taung, 2 taung kemudian telli pema dengan harga yang sama. Iya, namanya jual beli berakad. Jadi yakkibuarengngi surat, saya menjual sawahku kepada si A dengan harga sekian selama 2 tahun. 2 tahun kemudian, maka si A ini menjualnya kembali dengan harga yang sama. Ah, itu namanya jual beli berakad. Wedding tala assele'na. Tapi tapattanda tangan manengngi ahli warisna. Itu boleh. Ah. Dena nakennai riba. Pokokna namo tiga kali panen, de nakennai riba. Tapi kapang makkatenni galungngi, natakko tapparumangngi atau tumai, nenre assele'na, maka itu riba semua. Na iyatu ribae 73 dosana. Dosa kaminang mabiccu'e pada narekko to bersina dengan orang tua di depan Ka'bah. Nah, idi mani purana upoda. Le, tania na urusakku iya. Iya matu ko suruh monde kada pura na tolo poda le na to makeddo. Selesai ini ya urusakku. Hah? Tapahang. Jadi itu kuncinya. Iya. Na de to je pa na maraji, ko melomui makkeda, melomoka de wakkatenniwi ya, tapi welli 2 taung. Siattaung memang pakkatenniang, makkeda 3 taung. Siaga, misalnya 40 juta, oke lah. Tapi welliwi selama 3 tahun dengan harga ini. Tapi nanti 3 tahun kemudian mesti ubalu melli pemeng dengan harga yang sama. Tidak boleh berubah harganya. Ah, de nawedding nabalu leang. Engka memang to akadna, perjanjiannya kedua belah pihak. Itu boleh. Ah. Manrasani. Kemudian saya lanjut. Jadi, iyanaro riaseng ihsan ya, mappedeceng. Ya, tausahakangngi dua tellu tu pakkasiwiang pa okko ilalenna agamae, dua tellu pakkasiwiang. Nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya melo pangolongeng. Engka dua tellu pakkasiwiang nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya. Nomoro siddi, passidekka rahasia. Ya, aja niappita sumbangetta. Usahakangngi de nirissa, de to nissengi tauwe. Aja tissengngi makkeda engka sumbangakku, de to nissengngi te makkeda iya sumbangak. Engka pesantren ta macawe. Pesantrenna gurutta macawe. Assumbangi okkoro, tapi angananae okkoro tatanggu pakkamajana. Namo siddimi, tatalipongi banni pambina koro makkeda engka ganana okko tu de namampu. Idi wajarengngi pakkamajana massikola nana koro. De tissengngi makkeda iya lo wajarengngi. De to nissengngi makkeda iya bantuka. Iya tau makketu naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar ni jempu. Deni pai antri, dena lete ko siratal mustaqim. Itulah disebut dengan sedekah rahasia. Selesai mati ro nana massikola siruntuki, de nengka nissengngi makkeda iya biasa wajareng sikolaku wettukku massikola. De toni nisseng makkeda iya biasa bantu iya nana wettunna massikola. Apa iya ko itai tau ibantue, iya namadeceng, aga maderri pau, "Ih, iya niatu biasa mewaiwi kene tania iya." Iya, biasa ketemu apa tuh? Iya. Yo poko dene risseng makkeda niga ibantu, de to nissengngi makkeda niga bantuka, iyanaro naseng Nabitta sedekah rahasia. Aga naseng Nabitta, iya tau makketu de nalo padang mahsyar antri, nappai malala ni jempu. Dibawa ke ila rafiqil a'la. Iyo pokona pasipulung anak yatingnge nappa nalengngang pello nappa isoting ibalender mopa iyatu. Pala langsung. Metta mopa mapeddi ulu iyatu. Tausahakan inangka passidekkata rahasia, usahakan. Itu yang ibadah yang mudah, magampang. De to namega, de namega. Iya. Apalagi pakkapala korang, iya. Apa iya je ko sumbangan nasengnge Nabitta, dega cau tanre appalanna mengalirkan air. Dega cau tanre, ubukka haddese Bukhari Muslim. Dega cau tanre iyatu sumur bor appalanna. Dega cau tanre, nasaba napake te majjenne make appalangi. Sesa jenne enno tana mitti nainungi bere-bere, manci passidakkai. No yokko ure'na serri e manci passidakkai. No yokko ro ninungi alatie aga ko mai manci passidakkai. Ninungi tauwe 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wattanna. Agi-agi napigau te ko deceng moto lilolongengi passidakkai. Magi tanna de napaja matteru e ciceng yakkibua e. Gitu. Jadi, itu nakkeda Nabitta, pahala yang paling besar adalah mengalirkan air. Dia betul pada sumur bor na masigita. Na dega siaga kana tau majjenne. Iya ko ninungi tauwe, apalagi ko pesantren pakkapala korang minungi, na 40 essona, nappa cappu ko wattanna, na siaga aya, napala iyaro 40 essona. Maga kira-kira, ina idi tau mau paladda. Gitu kan. Iyanatu nakkeda mengalirkan air, sesa wae e ninung olokoloe makkeappalangi, no yoko serri e, no yoko taneng-tanengnge, mabbuai taneng-tanengnge, manci passidakkai, ina dena melo mappettu, nalettu esso kiama. Cappupi tau okko lino napajang minung. Onro kanja'na tu mappassolo wae. Nah. Jadi sumur bor, de to je namasoli pabbore makkokkoe di. Iya mi ko bor masina 15 juta. Iya ko bor-bor biasa mo, de to masoli engka 3 juta. Iya ko engka anu, Pak, makkeda masigi nabangun te, namo de nako kampota. Iya je ko massumbangi, aja na nacidi masigi. Tonri massumbang, siaga kan masigi okko bila he. Asu pokokna tasumbang manengngi. Apa iya ko ciddimi masigi tonri massumbang, cedde ladde mi appalanna. Okko mi batte massempajang talolongang appalangnge, yo poko tasumbang mane mappammula koro capa'na kampongnge lettu beto, hais. Naonroi maneng te massempajang maka ega. Namo je de na mega. Yang penting tasumbangetta. Namakiro, aja tapassiddi, tau rogi iyatu napassiddi sumbangan. Iya, tau rogi. Makanja ku italai. Iyami ko ciddi masigi ibangung, makkamessangngi. Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Iya to siatu kanja'na makkeda Nabitta, iya nengka tau bangung masigi okko lino, namau pada misera dongi koro Puang Allah Ta'ala mo nakkattai, lai bangungang istana ko suruga. Namo de nassempajang. Iya. Engka kamma tau sogi magala mabbangung masigi na de nassempajang itu tau. Karena bolana ko suruga de mi natama. Iya. Kan makkedami Nabitta lai bangungang, de nakkeda ipatamai suruga. Yakkibbuaremmi bola. Iyami ko massempajangngi, engka bolana, engka tona lalenna tama. Tapi engka to tu tau rajin lao massempajang, dega sumbanganna, iyanatu tau matu mapeddi ulu, tama suruga dega nonroi. Iya. Maka apa tu ya tau makoro, biasa ustaz itu makoro pacca massumbang. Silla na pangajari te, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wah, as-sadaqatu tadfa'ul maitatu su. Iyatu naseng passidekkae natola bala, iyatu passidekkae de namate maja tauwe. Dawu mardakum bisadaqah, burai lasamu nasaba passidekka. Siseng lalo celengang kulona makkapejjemmi nasoro matteru. Anco. Iya kan begitu. Iya. Kadang-kadang. De to ga ustaz ko makoro. Iya ko sideppeki ustaz nasoro matteru icelengang takebbi kada he. Iya, iya ko ustaz e. Kebbi. Iya. Mapparingerang. Ah, de na masih. Iya. Tapi memang tuh yang paling berat diceramahi itu adalah orang yang tahu ayat. Oh, maka gitu. Ya ulebbirengngi pappabotoe lao caramai na ustaz. Iya ko ustaz caramai tai bacang ayat nasaba apa lah ya tuh. Miak misal toi. Iya ko paboto kasi we de meto tu paham ustaz anu tu kasi. Iya ko tau ustaz make kecincolan. Iya, jadi tantangan. Iya, makanya pede macca itu teh biasa pede marejjing caramai. Iya. Iya tu tomatoatta riolo, padahal ko matanre sikolana tu, wah, mega tu bicarana. Iya. Tapi iya ko tau matanre pahanna manyameng tu. Iya. Ahlan wa sahlan guru ta, masya Allah. Iya. Sini kita. Ini lama baru ketemu beliau. Masya Allah. Ya, oke. Sini, sini ya. Mohon izin dulu kalau begitu ya. Jadi itu kuncinya. Kemudian kan mahalal bihalal ki asanna to. Aga ji riaseng halal bihalal? To mabbasara yasenna tania to basara. To halal bihalal. Iya kui pabbicara ogi makkeda to sihallalakeng. To? Iya kokkui basara, al halla bil habi, al halla bil ma, al halla bil syai. Tellu, iya ko pabbicara ogi makkoe, napakkette'i wennang marota'e, napatennangngi, naparadde'i wae magarue. Kemudian naleggai anu magganggui, istilahnya yang tidak baik. Itellu. Jadi ero ko to makkeda halal bihalal sitongenna, ipakkette'i anu marota'e, ipatennangngi anu malucca'e, nappa ilegga iyaro magganggue. Ah, kenri monro, iyatu biasae marota pikkiri'e. Iyatu biasae sigaru-garu atie. Iyaro biasae makalelle pakkitae na parengkalingae. Ah, iyanatu pe ko mahalal bihalal itae, ko to majjama biasa mungkin ribawa limae ko leppai. Ko majjamaki, engka tilleppo ulunna, engka to tilleppo arona. Aga bettuangenna? Rede itu coccoku nataro kere-kere mitako. Tapi waddampengi no. Kada pura je tu mapella ulukku mitako nataro kere-kere tapi waddampengi no. Iyana riaseng ipakketta iya nomor otak. Iya tosi narekko to majjamani tilleppo arona, makkada pura je tu sigaru-garu atikku mutaro tapi waddampengi no. Iyanaro yaseng tafaul, to majjama supaya siaddampengengngi, naibawa lokko ro onro biasa nonroi masussa. Pangka toje ku tau majjama, de napaja sigari isinna. Sasiaddampengngi naseng iya. Ga kirumoi baginna. De siaddampeng asenna iya tu tau tu make tu. De tu gaga koe. Iya. Iya kokkui agamae, aga parentana. Marejji-rejji parentana tu. Yasengnge tau bertakwa itu, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Te, ya, ya takkutania, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Tau engkae massumbang, massidekkangi waramparanna dalam kondisi lapang dan dalam kondisi sempit. Biasa ki kira-kira massumbang ku idi kekurangan to? Biasa ki ro, biasa muki massumbang dalam kondisi kekurangan. Engka inreng melo iwaja. Dalle maka cipi, engka topa to bawang pello lao bola. Biasa moi liseri makkero. Ah, iyana tau makkero, bettuanna massumbang dalam kondisi sempit. Iya poko tau sogi massumbang biasa. Tapi ko tau kasiasi massumbang, itu luar biasa. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tu sipa makanja ladde, iyatu mabessa. Iya ko tau kasiasi mabessa, weh, maka kanja. Tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale bocili ni. Pak makkedami lo dokko ko imang, ko melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, ko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu te, iya pamani, na biasa tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasiasie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde, iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Taala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upasang ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cacca toi. Iya. Itu tau sekke. Rakka. De natama tu masigi e tauwe narekko de namakanja teppe'na lao ri Puang Allah Taala. Innama ya'muruna masajidallah man amana billah. Jadi sitongenna tu tau engkae engka makmurkangngi masigi e, tau makanja tu teppe'na lao ri Puang Allah Taala. Iyaro teppe bola. Tapi iyaro teppe'e de niyakkatenni. Tennia idi punna, Puang Allah Taala. Onronna napatama yasengnge teppe, okki atie. Na iyaro teppe'e biasa makanja-kanja, biasa madodong, biasa to tabbessisang. Iya. Iya ko makanjai teppe'na tae, nauddani pakkasiwiangnge. Maderri depa natama loroe, makkeda ma depa naloro. Mena seddi lo masigi massempajang. Iya nengka tau makkeda, "Weh, loro bawang si." Ai to madodo-dodo teppe'na iya tu. Iya. Maderri tassela ko bangi te, "Weh, tama si wettu." Kan begitu. Jadi sisala tu. Selleng, tau mateppe, takwa, kemudian ihsan. Iya ko ihsan bicara ogina mappedeceng. De nagaccau tanre. Innallaha yuhibbul muhsinin. Iyaro Puang Allah Taala napoji tau mappedecengnge. Iyawana ihsan, takwa. Iyawana iyaro iman. Iyawana iyaro selleng. Iyatu ampai puasae, tau aga yolli mappuasa, tau mateppe'e. Ya ayyuhalladzina amanu. Tau mateppe yolli untuk mancaji aga? Mancaji takwa. Makanya makkedai, "La'allakum tattaqun." To? "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Jadi iyaro tau yolli e mappuasa tennia tau magala'e tania. Tennia tau mawatangnge tania, tennia tau madissingnge tania. Iya yolli mappuasa tau mateppe'e. Makanya engka tu tau kuirite modele'na maka dodo, namo jokka maka tau dodo tapi magala mappuasa. Engka to tau, puah, maka gala, tapi nappai tette 10, tittini ulunna. Engka tau makko. Iya, jadi apa, teppa mi yewangi ya, teppa. Jadi na tu ampai tau mateppa e nolli Puang Allah Taala. Pada itu tau majjumae, "Ya ayyuhalladzina amanu iza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah." Tau mateppa e tomi. Iya cedde jolo ubahas. Iya ko makkedai te selleng, sahada, puasa, sahada, sempajang, puasa, sekke, haji. Iyaro yaseng selleng. Iya najamai te iyaro selleng ni. Iya nassempajammo selleng ni. Iya nappuasa na te selleng ni. Iya nenre na haji tau mampue selleng ni. Iya, iyaro riaseng selleng, mappassu sekke selleng. Namo de nasukku iya limaewe, iya semopi selleng. Yang penting nangakui manemmoi, jaji engka tu tau pade nassempajang nasaba makuttumi. De to ko kampo tadi? Ha? Maega? Iya, apa dua rupa tu tau de nassempajang. Engka tau de nassempajang nasaba nangga memangngi sempajangnge de nawaji. Tau makketu de nawedding yassempajang ko mate. Pemali. Nasaba kapere. Menurut hukum agama, apa iya nanggai sempajangnge de nawaji, kapere itu. Tapi iya ko de nassempajang nasaba makuttumi, nangga moi waji sempajangnge, nalami reppa. Misalnya massempajang, wah, aga je ro galungnge kabo. Makkiro, to mareppa, tennia kapere, tapi yasengngi to pase. Yasengnge tau pase, selleng madosa loppo. Biasa ki runtu passempajang lao boto. Ha? Ah, iya, iya, nariaseng selleng tapi to pase. Iya tau makkewe de nakapere. De. Tidak kafir mutlak. Pase mi asenna. Iya tau makke ko memang sempajang isuroi toba, de to naparellu massahada. Apa iya ko makkedaki kaperei mesti passahada i memang. De to, isuromi toba nappa makkasiwiang. Biasa makkoro di? Nappa gurungang, anak monri to menatu makkeda bawang diterima iye. Engka lalo na makkokko ade naga ipau, itransfer bawang mani. De naga kalimat, langsung bawang mani kada titiup, tamani. Tidak ada lagi akad. Jadi pede modern. Kemudian, iya onna ko sellengengnga, pita maneng. Jaji tappitangngi sellengetta. Yasengnge sellengeng, appitangngi yale massempajang. Iya ko sempajang perlu, yanna mo ko sempajang sunna, akkalicubu-cubuki. Makanja ko rahasiai. Inatu ampai masero lebbi sempajang sunna ko kubula ijama. Makkeda Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancaji kuburu longi bolamu. Monroi mi bang matinro. Iya. Pa itu tau matinro, tau mate. To? Mate kate ko matinro. Hah? Mate, na Nabitta makkeda. Tapabbelle itu Nabitta ko makkedaki de. Demi na mate, mate leppu de. Nasaba iya tu tau matinroe, de gaga ullena. Ah, yasengngi to mate, nasaba tarakkai ruhna. Iyami ko to mate matteru, deni parewa ruhna. Iya, ampai tapakanjaki dotta ko meki matinro, mate matteru kai ha. Iya, pakanjaki. Natu nasure Nabitta pakanjaki bacai, pakanjaki jenne e, ko to melo matinro. Iya, pa itu jenne itu parellu ladde. Nasaba iya nengka mo jenne, nate natinro, namate ri laleng tinro, namakke Nabitta mate sahid. To melo jokka to majjenne, iya ko takko kacelakangngi ko lalengnge na to mate, salamaki tu. Saba namateki dalam keadaan ada wudu. Ya sakaratul maut kita jenneki to. Aja kammaha namaupa ina mate lalenna engka jenne. Iya, itu kelebihanna jenne. Jadi aja takkeda ko engka tau aja banna mujenneki de, makanja ladde tu jenne. Makanja ko engka tau de nassara jenne. Iya. Kemudian, makkedaka onna aselleng, ya pitapa to. Kemudian teppe, Puang Allah Ta'ala makkatenni. Okkui atie nataro, tennia idi punna. Jaji aja lalo takkeda iya na atama teppe na Puang Allah Ta'ala, tau taliwe-liwe na iya tu. De, de nawedding ipau makkeda iya atama teppe, de. Makkeda aganna itanrai, engka tanranna tau mateppe e, Pak. De napita, de nitai mata. Aga pale? "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Ayat rampi. "Wa idza dzukirallah," narekko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Allahu Akbar." "Wajilat qulubuhum." Bergetar hatinya. Makkuiye supaya masijid tapahang. Ya, Pak, ya, ko makkeda bergetar nulle mateng tapahang, makkeda. Biasa manengngi kallolo to. Idi makkunrai biasa ki anak dara. Ya, idi anak dara ko engka kallolo biasa tapuji ladde naiteppu asenna maga. Hah? Idi napi arone mi maga ko engka anak dara maladde tapuji. Nateppui te asenna makkeda Maryam. Wih, Maryam. Wih, teppengka pulukku ilalengngi. Nappai iteppu asenna teppengka ko atie kedo. Ah, iyana riaseng wajilat qulubuhum, bergetar. Iyana engka tau nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Na de nakedo ko pada yonna ku iteppui canrinna. Tania apa tau mateppe. Iya. Tatesni aleta. Maga atitta ko makkedai pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kira-kira maga. Iya ko de pagaga kedo berarti taniaki tau mateppe, nappai selleng. Nah. Marejji-rejjini kapang di. Mammulani makkeda, "Wah, marejji tu pale." Buana selleng teppe'e aga? Takwa. Iya nampa isuro te mappuasa, siulemmi ijami te mappuasa, Pak. Iya ko makanja moi puasana, ais, mancaji takwa memang. Kega yaseng takwa, Pak? Makkuiye. Yasengnge takwa, maladde matike pole ri lalenna anu engkae napigau ri laleng atutungeng linona berkaitan dengan masalah agama. Walengngi contoh, iya ko manre subui tauwe, nengka nanre okko limanna, engka mopa sijeppu okko pennewe, nabatte ko masigi'e, tanre ga iyaro sijeppu'e? De, apa makkedaki iya ko tama iya nanre, de nessa puasaku, makkotoro ko to buka. Engkani beppa yakkatenni, engka toni teng es buah yakkatenni, tuli tajani tebbang, magi nasisala ciddi meni je tu menne, de to gaga tau mita ko ganrusu bawanni. Maga kira-kira? Makkedaki na ciddi meni jero menne, makkeda ide, iyana de napattauwe, batali puasaku. Iya kene iya napake tauwe, Pak, ko mabbalu. Makkeda iya ko kurangi timbangenna, de natarimai Puang Allah Ta'ala. Mattimbang-timbang pangelli gabae. De napakurangi. Iya maneng ro pake? Pegawai de nattanda tangan, ko de nasasuai jumellana. Iyanaro yaseng takwa ro. Iyanaro melo ibawa pada ko to mappuasa, meka taneki, iya ko massempajang mangaribiki sianrakang. Iya ko mate lampui siaga. Magi na tellu? Ko mate lampui sianrakang. Matanna dua na, na de to kan mite. Makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala, iyanaro yaseng takwa. Makkeda namo makkali cubbu ku kenro tatta tokko nakontrol Puang Allah Ta'ala. De gaga aga-aga de dari saliwenna pagissengenna Puang Allah Ta'ala. Makanya tu tau mappuasae ko meloi makalasi magampang, Pak, iya nalo majjenne sempajang loro. Akkatellui makkalimomo dua nemma ciddi mena dua na de gaga missengi. Nih, na de gaga missengi tapi mi manessa-nessa makkeda, ina iya natama iye, batali namo massika gigie mitau to, padahal de na marigaga. Mitau, makkotoni tu tauwe narekko bertakwai. Iyana anu de namanessa mitau memang paddeppe okko bolana. Ayo manunga itu de ulle tu pertanggungjawabkan. Iyana yaseng takwa. Pada lebba tau mappuasa. Tulle mu kira-kira. Tania je tu bawang okko tauwe namoto ko lah. Namoto ko baineta, Pak. Iya ko engka di pole aja ni subbu sesa. Iya, aja makkunrai makkoto, aja tala subbui dina lakkaitta. Pangka to tu makkunrai macca massappa dui, matinro ki lakkainna nasappai duina. De to gaga ko. Iya. Jadi, itu yang takwa. Iya ko menrei, engka paciddi. Iya se'na takwa. Makkedai ihsan. Iyana napoji Puang Allah Ta'ala. Iya ko takwonna, iya ko iya takwa itu, iya le dalle dari arah yang tidak disangka-sangka. Makanya, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Na nigi-nigi tau bertakwa lao ri Puang Allah Ta'ala, ipaleppai pole sininna anu sussae engkae noloi. Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Yalengngi dalle, olokko de nasana-sanai, makkeda dalle pole kega. Dalle maggalette. Bali galunna mappiara bale, nabosi loppo, lempa, ruba, pitau galunna tella, ri mana lokko galunna balena. Iyana tiasa dalle maggalette. Baleta iya tu. Makkeda, na balena bali galungnge. De, iyaro balewe maccio ko wae. Kan gitu. Iya midi oko kampong, tadi tu berani male, makkeda na balena bali galungnge iyaro. Padahal dalam hukum itu kita punya. Iya. Rubai salona, tena tama ko ceddatta hai. Idi punna. Na, dega tanrana balemu. Iya, makkiro. Pada mo iya tu ko to mabbali bola. Iya tu takke po, lari lokko bolata. Biasa tu engka to ko to mabbali bola ko pallawangengnge monro perbatasangnge to. Engka takkena lokko bolata. Na iyaro mabbua. Anutta sitongenna iya tu. Nasaba iyaro ura'na lari lokko ti tanata. Tapi de nulle palaba idi, Pak, makkedaki na anunna tauwe. Makkiro, itulah budaya timur. Kanja'na ero idi adatta tau polewe Sulawesi Selatan, idi Ogi, luar biasa. De namelle palama iyaro makkeda de anutta, meka mettoji tu bali bola. Daunna mi nalengi, sisenna mabbua iyaro jolo nakodo. Bali bola sekke. De to gaga koe. Iya nangka bali bola makkoro bacangi surah Yasin. Masija makkappo. Iya, jadi itu kuncinya. Ina puji ladde tu Puang Allah Ta'ala. Orang bertakwa itu yale dalle, dalle maggalette. Istilahnya rezeki yang tidak disangka-sangka. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, itu yalengi dalle. Kemudian, sitingka yase'na, we, ihsan asenna ko agamae. Makkedai bicara Ogi na mappedeceng. Iya sa mappedeceng, anu masalah yang enggak makanja. Kega yasero makuye, ko engka tau masekke, abessaki, iyana riaseng. Iya, nangka bali bolata liwa sekke, na toli talengi aga-aga. Iyo, putih di kapang ko masekke bali bola to makkeda to siakka perreng, perrenna cau. Engka to makkeda de, siselle moje la yolo, engka matotu matu nangka lo pakkaccinna toko. Ai de. Jadi yasengnge ihsan itu iwala ijae mancaji deceng, iyanaro sipa'na Nabitta. Wettunna irempa okko Taif, nalao malakul jabal, laoi malaeka'na bulu e podangi Nabitta makkeda de, illau doammuko Muhammad, masara nyawaku mitako. Illau doammuko ko Puang Allah Ta'ala, naiya paluttu iya bulu e, lo pateppai maneng iyaro te rempa e. Ko aga nasa Nabitta? Ide, nautusuka Puang Allah Ta'ala de na untuk makkasolang, untuk mappedeceng mi. Demi ero nissengngi makkeda deceng ubawangngi pai makkuaro. Iyako de ulle paselleng iyaro makkokkoe ana'na pa matu najajianna. Iyako de nulle sellengngi ana'na appona pa matu. Itu kanja'na paddennuangenna Nabitta. Gara-gara iyanaro paddoangenna Nabitta, degaga Kristen monro ko Taif. Coba, selleng, iyako aga senna, massere, oh, engka. 13% itu Kristen kokit. Iyako kui Taif de. Itu doanya Rasulullah. Jadi, iyako engka pamimpin makkoro, Pak, de napajai paujana, kada de niro kasi missengngi, makkeda deceng mutaroangngi, iyanatu pamimpin. Sipa'na na Nabitta napunna itu. Iya. Iya. Tapi makanja toje tu ko tuli napaujaki tau. Iya. Iya nengka tau tuli paujaki assempajang sunna tillau dong. Nasaba makkeda Nabitta, orang yang teraniaya, itarima paddoangenna tu. Attarima kasih ki ko engka tau paujaki, nasaba langsung tu tembus paddoangengnge menre langi. Aja tosi attarewa to, balasi makkeda maladde paiko. De, kesempatan mi nalengi, makkeda pattasauku e. Iyako engka tau paujako, atau engka tau aniayako, sitongenna iyatu tau aniayako, lalengmi nalekko Puang Allah Ta'ala supaya tarimai paddoangemmu. Nah. Apa iyapa natembus paddoangenna te kalau teraniaya. Nengka tau degaga paujai ko tu kampong, iya majato tu. Apa matengnga-tengnga itarima dong itu. Iya pokong kana tafsir ya tiki, mungkanjani tu. Makko tu ko deceng ijama tentang ketantangan. Padahal ko masigi makko yurus, uwe ka patu tantangan. Pak itu ko masigi madupa-dupa tau, Pak. Pada metu pengurus masigi, engka to tu tau iya meko rapa ita nangko. Engka, iya, ko rapa. Engka to tu mako gala mabbere sara, sisenna majjama te taddengi. Engka to tau mako to. Engka to tu kasi tau de nengka namette, tapi alena mana jamai. Engka. Iya, engka to tu tau tassirupa minisseng. Isuro mappuni radio, nasai de wisseng kera keke pessa. Suro mappajalang AC de nissengngi. Asaja tu jama, nasakku mappettu lampu macam tu. Iya, jadi maddupa-dupa. Makanya tu mandarupa, makanya tu ko masigi maddupa-dupa, engka gonci pokka. Engka gonci pas, engka to gonci Inggris. Kegasa gonci Inggris, kita kira gonci Inggris, namo bau siddi lettu bau 20 nalamaneng. Engka panitia masigi makoto, alena to mappettu AC, alena to massering, alena to mattutu, alena to mappettu lampu, alena to mappangaji, alena to mang, alena to kama, alena to memang cajimang, alena to lao mabbalanca. Goncing Inggris iya tu. Iya. Dega pokokna alena maneng. Engka to tu goncing pas, cidi mani sana jama, dega. Maggoncing masigi bawang, dega galeanna. Isuroi mancaji mana saya mitauka, isuroi mana saya maponco sadak ya. Dega, dega sisa na jama kecuali mabbuka masigi, goncing pas iya tu. Engka to tu goncing pokka. De sisa gani senna jama. Kabagi senna ko SK e. Jadi makkuatu. Jadi aja mota malada manu ko masigi jama makko meltiha. Iya, mappamulai cappa'na kampong lettu cappa'na kampong dega masigi dega masalah. Iya. Pak, iya ko bicara tau lino mi acciori, jangan. Pura na tes Luqmanul Hakim, napodangi anakna, naseng mego mitai na. Ko bicara tau kampong, naseng de tu nengka natuju. Ala ko unta na to sibawa, sijokkangi. Nalai untai na renrengi nappa. Ambo'na renrengi, anakna rukkai monri. Nadapi siddi kampong, pada makkeda pole, pole Rappang. Nadapi i Kanyuara, nakkeda tauwe, tau pabelenna iya tu. Engka runtai maka galak, matanna isia. Matanna yenreki, wa nengka mallalo. Napodangi anakna, keda salaki nak, baden to menre, to menre anak. Yang kedua, isana nak kedua, nappai naliwa Kanyuara, nadapi, natappa makkeda tauwe, be tau pa, de gaga sinyawana, lemmuna nyawana, de manana mananna mita lokolo, maka manaro tana, nabawa, nasippa dua iye. Nangka nakkaduai olokolo, de menang nassi nyawana. Napodangi anakna, kada noko pe nak, mata nala de gare ko to dua. De ni nannangi olokolo, anakna narenreng, dapi si de kampong nasawe tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna. Nappa alena maka nyameng nyawana tuda yase. Podangi anakna nasai, salai nakku ya yase, iya pepe yawa. Naiko ma, naiko na yase, iya parenreng unte. Nadapi si de kampong nasala. Maneng kamana naseng makkoa anak-anak lemmuna nyawana, maneng kana palaleng ambo'na. Nappa alena maka kanja tudanna yase. Napodanni anakna kada itani gare. De to menre salah. Menre dua ki salah to. Iko menre salah to. Iya jo, iya menre salah to. Coba-coba gare na. Iya gare untai la yessang. La yessangi kada kega magatosi. De pa natama ko kampong na kata lesse ko gare tau jaga melo lalo. Jadi dega makkole batu, makkole batu jama-jamang ko de. Dega. Iya, iya. Watak tanaena majai makkeda te, wadiala ko la bale, tenangi loka. Sisenna makanja nasa cappu manu na leppoto. Gitu. Nenang, masigi mako. Iya, pada mitu ko ase ipasa mako mega to tu to matoa cau. Tuli more-more. Nasa, mekkeki nasa siapa aja berasing apa. Pak tau de nakenang ase. Mako, tasakkamai makkeda ase ne pake mario ni aide. Engka mopa ko tu tuli mapeddisi. Jadi de aja mo tanu Pak makkeda ya ko tau lino e melo tanu de gaga purana. Iya. Jadi ero bawang makkeda pakanjaki bannia'e untuk mappedeceng, aja na tau urusi-urusanna. Iya, mako pada metu mapprotes mako tu rata-rata tu iya tu magala e mas. Protes iya mi ko Juma'i nang kalau masigi. Makkeda topi pakkatobbai barakallahu nang pertama. Mangolo saliweng memang ni sandala'na. Iya. Tapi de to nako ko mai kampung di. Iya. Iya. Jadi, makua, jadi, makanya upasengi dalam agama itu, Pak. Ihsan itu makanja ladde, mappedeceng. Iya. Aja na makkeda makanja pita, makkeda to pandita, iya ko makanja itellokori ko mu makanja to, mappasiwala deceng muasanna. Tapi iya ko majai tellokori ko mu makanja lokko alena, makkibua deceng asenna. Iyana riaseng ihsan. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko meloko tama suruga masagena lalengnge mola tama, de muanteri, yadkhulunal jannata salam. Pada ko loko mappasa na de naso pasa. Maje ko tolo pasa na de napasa, na moto melo lari. Moko na de muattajeng, meki tama suruga langsung, de muattajeng. Tellu mo. Nomoro siddi oto ko makkasiwi ri wettu mamma na maneng tinrona teh. Sempajang tahajud. Nomoro dua rakang. Yang kedua, walani deceng tau mappeja lako ri, kongka tau masekke, amasako. Kongka tau tuli pau jago, ilau doangengngi salama. Ya kongka kareba makalele lettu ko tapoda ade, tau pakanja'na iya tu de na mungkin makko tu. Tassalami tu. Makkiro, iyanatu yaseng ipa pakkalolo tau. Kemudian yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodangi, bali bolata maccicil motoro idi paleppa. Insya Allah. Iya. Iya. Magai? Betullai. Oh, mattajeng memangngi tama suruga ko makko itu. Iya, makurang tau mulle molai, tapi iya nengka mo molai iyaro, de namarejji tama suruga. Nah, iya, makurang memang, Pak, masisebbu tau dalle ko kacidi. Iyami mega idi ko engka tau masessa anuna motoro'na de nulle patterru cicilanna. Laipodang kada balukki ru bawani na iya melli. Iya, iro. Padahal haram, naharangang agama. Itu jual beli yang diharamkan. De nawedding yelli agaganna tau mabbalu'e narekko terdesak. Diharamkan itu. Bara'na makkada engka inrenna kasi mena baja, natakko motoro'na mena balu. Makkada tanniana hargana motoro'na melo nabalukangi, nasaba mendadai, itu diharamkan dibeli. Natteang Nabitta, magi natteangi Nabitta, makkada Nabitta, "Jangan engkau menyiksa saudaramu dua kali." Aja musessa kaduai, masussani engka inrenna, muelli sempo toi agaganna. Nah, itu agama mengatur. Yo pui di ipoji ladde ni ko makko iyaro. Weh, nasa guys, tossaro loppona. Nasani dalle loppo. De nawedding. Iyanatu napalaba ite gadaiye. Okkoni tu nalaba, ipalaba yasengnge gadai. Jaji, iya ko engka tau mebbalu motoro'na makkoro, aja telli nasaba masesse, tappoda banni. Makkeda, "De, wakkatenni banni motoro'mu. Siaga di mubutuhkan, alai." Nah, itu gadai dibolehkan. Jadi, sebenarnya gadai itu menghalalkan jual beli yang haram. Tapi de to ga to magala makkatenni ko di? Ha? De to ga pakkatenni galung ko mai? Wah. Mega ega tu seddi nakenna laleng. Iya tu makkatenni galungnge engka persyaratanna, de nawedding yuma, de to nawedding yapperumang. Mesti amungngi matteru selama yakkatenni. Nasaba iya ko numai tauwe namakkeassele, mancaji ribai. Maega ni mapeddi ulu. Iya. Jadi, gadai sebenarnya itu hanya menjadikan barangnya orang jaminan dan itu tidak boleh berpenghasilan. Makanya, ko engka ulawenna ibu-ibu e napatama pegadaian, itu disimpan di pegadaian, itu tidak disentuh apa-apa. Iya ko leppa'ni matu duina, iparewakanni pemeng ulawenna. Tidak boleh dibisniskan jaminan itu. Makanya, iya ko galung yakkatenni, de nawedding yuma, de to nawedding yapperumang. Mesti amungngi matteru. Iya ko meki mumai atau meki mapperumangngi, engka syara'na. Mesti mancaji pakkamajai. Pada gadaiannya, misalna, tau mai 2 taung, rewe'ni ellinna, rewe'ni ruang gadaiatta, misalnya nakkatenni te 10 juta. Namenre dua kali panen, tapasoromi 20 juta bersih, 10 juta bersih, taparewekanni galunna tauwe, nasaba rewe'ni dita. Maega ni mapeddi ulu. Makkomogaro? Oh. Walengngi solusi. Walengngi solusi. Iya pale ociaki nakenna riba, engka dua lalenna. Yang pertama, sewa lahan. Sewa. Yasengnge sewa lahan pada ko makkontrak bolaki. Iwajai makkeda 10 juta sitaung. Itu sewa lahan, siagi-siagi assele'na yala maneng. Tapi iya ko manre balaoe atau nalai serrang, yang penting dua kali panen mesti kembali normal. Karena namanya sewa lahan. Itu tidak riba. Pada ko to kontrak bola, iya nadapi sitaung, aleni bolana tauwe. Makanya makkeda siaga hetto, misalnya makkeda 1 hetto, 10 juta dua kali panen, itu namanya sewa lahan. Iya. Yang kedua, ko de tulle mola iyaro makkeda wae, ko manre balaoe rogi gitu. Nah, yang kedua, aga jual beli berakad. Yang pakai akad mut'ah. Pekko yaseng. Akkibuaki perjanjian. Makkeda iya galungnge de tia wakkatenni galung. Tapabbelli bawanna. Siattaungngi me tappakkatenniangeng. Makkeda 2 taung. Makkeda pakkuiye. Tabalu bawanni lokko iya 2 taung, 2 taung kemudian telli pema dengan harga yang sama. Iya, namanya jual beli berakad. Jadi, yakkibuarengngi surat, saya menjual sawahku kepada si A dengan harga sekian selama 2 tahun. 2 tahun kemudian, maka si A ini menjualnya kembali dengan harga yang sama. Itu namanya jual beli berakad. Wedding tala assele'na. Tapi tapattanda tangan manengngi ahli warisna. Itu boleh. De'na nakennai riba. Pokokna namoti ga kali pane, de' nakennai riba. Tapi kapang makkatenni galungngi, natakko tapparumangngi atau tumai, nenre assele'na, maka itu riba semua. Na iyatu ribae 73 dosana. Dosa kaminang mabiccu'e pada narekko to berzina dengan orang tua di depan Ka'bah. Nah, idi mani purana upoda. Le, tania na urusakku iya. Iya matu ko suruh monde kada purana tolo poda le na to matu makeddo. Selesai ni ya urusakku. Hah? Tapahami. Jadi itu kuncinya. Iya. Na de' to je pa na maraji, ko melomui makkeda, melomoka de' wakkatenniwi ya, tapi welli 2 taung. Sia taung memang pakkatenniang, makkeda 3 taung. Siaga, misalnya 40 juta, oke lah. Tapi welliwi selama 3 tahun dengan harga ini. Tapi nanti 3 tahun kemudian mesti ubalu melli pemeng dengan harga yang sama. Tidak boleh berubah harganya. De' nawedding nabalu leang. Engka memang to akadna, perjanjiannya kedua belah pihak. Itu boleh. Manrasani. Kemudian saya lanjut. Jadi, iyanaro yaseng ihsan ya, mappedeceng. Ya, tausahakangngi dua tellu tu pakkasiwiang pa okko ilalenna agamae, dua tellu pakkasiwiang. Nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya melo pangolongeng. Engka dua tellu pakkasiwiang nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya. Nomoro siddi, passidekka rahasia. Ya, aja niappita sumbangetta. Usahakangngi de' nirissa, de' to nissengngi tauwe. Aja tissengngi makkeda engka sumbangekku, de' to nissengngi te makkeda iya sumbanga. Iya, engka pesantrenta macawe. Pesantrenna gurutta macawe. Assumbangngi okkoro, tapi angananae okkoro tatanggu pakkamajana. Namo siddimi, tatalipongi banni pambina koro makkeda engka ganana okko tu de' namampu. Idi wajarengngi pakkamajana massikola nana koro. De' tissengngi makkeda iya lo wajarengngi. De' to nissengngi makkeda iya bantuka. Iya tau makketu naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar nijempu. De'ni pai antri, de' nalete ko siratal mustaqim. Itulah disebut dengan sedekah rahasia. Selesai mati ro nana massikola siruntuki, de' nengka nissengngi makkeda iya biasa wajareng sikolaku wettukku massikola. De' toni risseng makkeda iya biasa bantu iya nanae wettunna massikola. Apa iya ko itai tau ibantue, iya namadeceng, aga maderri pau, "Ih, iya niatu biasa mewaiwi kede tennia iya." Iya, biasa kata makkotu. Iya. Yo poko de' nirisseng makkeda niga ibantu, de' to nissengngi makkeda niga bantuka, iyanaro naseng Nabitta sedekah rahasia. Aga naseng Nabitta, iya tau makketu de' nalo padang mahsyar antri, nappai mallala nijempu. Dibawa ke ila rafiqil a'la. Iyo poko napasipulung anak yatingnge, nappa nalengngang pello, nappa isoting, ibalender mopa iyatu. Pala langsung. Metta mopa mapeddi ulu iyatu. Tausahakan nengka passidekkata rahasia, usahakan. Itu yang ibadah yang mudah, magampang. De' to namega, de' namega. Iya. Apalagi pakkapala korang, iya. Apa iya je ko sumbangan nasengnge Nabitta, de'ga cau tanre appalanna mengalirkan air, de'ga cau tanre, ubukka hadde'e Bukhari Muslim, de'ga cau tanre iyatu sumur bor appalanna. De'ga cau tanre, nasaba napake te majjenne make appalangngi. Sesa jenne enno tana mitti nainungi bere-bere, mancaji passidakkai. No yokko ure'na sarri e mancaji passidakkai. No yokko ro ninungi alatie aga ko mai mancaji passidakkai. Ninungi tauwe 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wattanna. Agi-agi napigau te ko deceng moto nilolongengi passidakkai. Magi tanna de napaja matteru e ciceng yakkibua e. Gitu. Jadi, itu nakkeda Nabitta, pahala yang paling besar adalah mengalirkan air. Dia betul pada sumur bor na masigitta. Na de'ga siaga kana tau majjenne. Iya ko ninungi tauwe, apalagi ko pesantren pakkapala korang minungi, na 40 essona, nappa cappu ko wattanna, na siaga aya, napala iyaro 40 essona. Maga kira-kira, ina idi tau mau paladde. Gitu kan. Iyana tu nakkeda mengalirkan air, sesa wae e minung olokolo'e makkeappalangi, no yo ko sarrie, no yo ko taneng-tanengnge, mabbuai taneng-tanengnge, mancaji passidekkai, ina dena melo mappettu. Nalettu esso kiamat. Cappu pi tau okko lino napajang minung. Onro kanja'na tu mappassolo wae. Nah. Jadi sumur bor, de to je namasoli pabbore makkokkoe di. Iyami ko bor masina 15 juta. Iya ko bor-bor biasa mo, de to masoli engka 3 juta. Iya ko engka anu, Pak, makkeda masigi nabangun te, namo de nako kampota. Iya je ko massumbangi, aja na nacidi masigi. Tonri massumbang, siaga kan masigi okko bila he. Asu pokokna tasumbang manengngi. Apa iya ko ciddimi masigi tonri massumbang, cedde ladde mi appalanna. Okko mi batte massempajang talolongang appalangnge. Yo, poko tasumbang mane mappammula ko capana kampongnge lettu beto, hais. Naonroi maneng te massempajang maka ega. Namo je de na mega. Yang penting kasumbangetta. Namakkiro, aja tapassiddi, tau rogi iya tu napassiddi sumbangan. Iya, tau rogi. Makanja ku italai. Iyami ko ciddi masigi ibangung, makkamessangngi. Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Iya to sia tu kanja'na makkeda Nabitta, iya nengka tau bangung masigi okko lino, namau pada misera dongi koro Puang Allah Ta'ala mo nakattai, lai bangungang istana ko suruga. Namo de nassempajang. Iya. Engka kamma tau sogi magala mabbangung masigi na de nassempajang itu tau. Karena bola ko suruga de mi natama. Iya. Kan makkedami Nabitta lai bangungang, de nakkeda ipatamai suruga. Yakkibbuaremmi bola. Iyami ko massempajangngi, engka bolana, engka tona lalenna tama. Tapi engka to tu tau rajin lao massempajang, de'ga sumbanganna, iyanatu tau matu mapeddi ulu, tama suruga de'ga nonroi. Iya. Maka apa tu ya, tau makkoro, biasa ustaz itu makkoro paccia massumbang. Silla dan pengajari te, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wah, as-sadaqatu tadfa'ul maitatu su. Itu naseng passidekkae, natola bala, itu passidekkae. Dena mate maja tauwe, dawu mardakum bisadaqah, burai lasamu nasaba passidekka. Isellal celengang kulona makkapejjammi nasoro matteru. Ancur. Ya kan begitu. Iya. Kadang-kadang. De to ga ustaz ko makkoro. Iya ko sideppeki ustaz nasoro matteru icellengangnge takebbi kada he. Iya, iya ko ustaz e. Kebbi. Iya. Mapperingerang. Ah, de na masih. Iya, iya. Tapi memang tuh yang paling berat diceramahi itu adalah orang yang tahu ayat. Oh, maka gitu. Ya ulebbirengngi pabbotoe lao caramai na ustaz. Iya ko ustaz si caramai tu bacang ayat nasaba apa lah ya tu. Miak misat tu. Iya ko pabboto kasi we de meto tu paham ustaz anu tu kasi. Iya ko tau pa ustaz make ke cincolan. Iya tu. Iya, jadi tantangan. Iya, makanya pede macca itu teh biasa pede marejjing caramai. Iya. Iya tu tomatoatta riolo, padahal ko matanre sikolana tu, wah, mega tu bicarana. Iya. Tapi iya ko tau matanre pahanna manyameng tu. Iya. Ahlan wa sahlan guru ta, masya Allah. Iya. Sedikit, Kak. Ini lama baru ketemu beliau. Masya Allah. Ya, lagi. Sini, sini ya. Mohon izin dulu kalau gitu ya. Jadi itu kuncinya. Kemudian, kan mahalal bihalal ki asenna to. Aga ji riaseng halal bihalal? To mabbasara yaseng na tania to basara. To halal bihalal. Iya kui pabbicara Ogi makkeda to sihallalakeng. To? Iya kokkui basara, al halla bil habi, al halla bil ma, al halla bil syai. Tellu, iya ko pabbicara Ogi makkoe, napakkette'i wennang marota'e, napatennangngi, naparadda'i wae magarue. Kemudian naleggai anu magganggui, istilahnya yang tidak baik. Itellu. Jadi ero ko to makkeda halal bihalal sitongenna, ipakkette i anu marota'e, ipatennangi anu malucca'e, nappa ilegga iyaro maggangue. Nah, kenri monro, iyatu biasae marota pikkiri'e. Iyatu biasae sigaru-garu atie. Iyaro biasae makalelle pakkitae na parengkalingae. Ah, iyanatu pe ko makkalal bihalal itae, ko to majjama biasa mungkin ribawa limae ko leppai. Ko majjamaki, engka tilleppo ulunna, engka to tilleppo arona. Aga bettuangenna? Rede itu coccoku nataro kere-kere mitako. Tapi waddampengi no. Kada pura je tu mapella ulukku mitako nataro kere-kere tapi waddampengi no. Iyana riaseng ipakketta iyana marota. Iya tosi narekko to majjamani tilleppo aro, makkada pura je tu sigaru-garu atikku mutaro tapi waddampengi no. Iyanaro yaseng tafaul, to majjama supaya siaddampengengngi, naibawa lokko ro onro biasa nonroi masussa. Pangka toje tu tau majjama de napaja sigari isinna. Sasiaddampengngi naseng iya. Ga kirumui baginna. De siaddampeng asenna iya tu tau tu make tu. De tu gaga koe. Iya. Iya kokkui agamae, aga parentana. Marejji-rejji parentana tu. Yasengnge tau bertakwa itu, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Te, ya takatania, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Tau engkae massumbang, massidekkangi waramparanna dalam kondisi lapang dan dalam kondisi sempit. Biasa ki kira-kira massumbang ku idi kekurangan to? Biasa ki ro, biasa muki massumbang dalam kondisi kekurangan. Engka inreng melo iwaja. Dalle maka cipi, engka topa to bawang pello lao bola. Biasa moi liseri makkero. Ah, iyana tau makkero, betona massumbang dalam kondisi sempit. Iya poko tau sogi massumbang biasa. Tapi ko tau kasiasi massumbang, itu luar biasa. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tu sipa makanja ladde, iya tu mabessa. Iya ko tau kasiasi mabessa, weh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docili ni. Pak makkedani lo doko Pu Imang, ko melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa. De, tappa jaji. Anu te, iya pa manu, na riasa tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasiasie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka kamo cedde, iya ko tau kasiasi maborro ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Taala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upasang ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cacca toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke payya, padahal liwat dia alena. Nappa ni tu tau sekke, de sisa ga sengaranna. Matei matu, nalotai kiburu, nappa nabaca batu kiburu, niga ya, nasalanu, sekke matu biasa. Padahal mate ni. Iya, taruki passengareng. Na iya tu ko to mate, Pak Bu, na de gaga. Kene tissangi maga sija'na nalupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampang. Iya, de gaga, Pak. Maga sija'na te nalupai ki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga selle. Onro sija'na itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de ga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e, makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma, ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturan. Makanya Nabitta wettunna mate, de na langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu aja lalo ata maladde manu, Pak, de tu ka nallupaiki tau ko to mate. Palinga dua ngasso mi tetterri, ganna tellu ngasso pajani. To sukkuru moko engka bali bolata terriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessai, to makanja-kanja e, biasa terri tai takkajenna-jenna, we, lawa i kasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makko tu. Iya ko tau sekke mate, de na mate tai tuli sikatiwi. Bettuangenna laba ni. Ni, makko. Tuli si anninna mitu siselle menre. Jadi aja lalo, makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri to ngamo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanri dua ngesso, tellu ngesso. Pajani terri ko purai. Genna siulang. Napenre no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Jenengka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anjing. Gaga. Makko to aha, de, pokokna urampe memang ni, de gaga, de gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellung esso, de gaga. Maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengaro. Aja tau barola da idi tau kasiasi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dio alena, de pa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dio alena makko. Le dio manemmo. Nappa jamo tau maladde mani tau sogi, okko itu makkeda tau sogi pa maladde yanu tau de magai. Balalo runtu tau sogi majjo tau mate. Balalo. Iya motu majjo tau mate. Lacok nyokko tu ya, iya itu. Tega. Iya, tega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tega rekko ke tau mate, niga mita dio, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru kongka pajaba mulle, mulle to mate de. Paling allo ko tuttuda mabbicara politik. Ente kare. Jadi aja mota maladde mani to kasiasi, aja mota maladde mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladde nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na de gaga pa kepala dinas lao make kalebbong engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng moto ko tu kasi polisi gampadu ko tu iya moto lo make kalebbong. Iya. Oh, itu maladde naihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantu. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de namesi garo sibawa tauwe, kato tau makkuatu, tapi de to gaga ko mengiri. Kumiro pappunna tau. Terutama idi ro makkunraie, aja na gara-gara pakeang, koe lo bottinge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaro sibawa iyaro tau biasa. Iya. Angkang koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo pa, de tu lawangnge, aja mo tapasilapo ladde. Na baine monre mo tu male ko to mate. Kenre melo lo na de na baine lakkai. Takrewani gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki. Palinga makkadawi taro merita. Iya itu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia deta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iya tu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iya ko 20 rakang makkedai te tarawih, iya ko aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Sianraka sempajatta ini? Aruwa, tania tarawih, iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania tarawih ko aruwai. Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iya ko 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko mattarawe te 20 rakanna. Iya ko aruwa rakanna tania tarawe. Apa? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iya ko sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai la Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. Arihna ya Bilal. Eh Bilal, to istirahat. Arihna. Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedde ila Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat ko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat basara'na tarwih. Iyampe makkeda massempajang tarawe, bettuanganna massempajang istirahat. Yopoi, biasanya istirahat atau matinro. Gitu. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Nah, makanya umat itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Gitu. Jadi aja tasalah paham, ah. Cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya ko Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah." Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapai sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua na pura sibawa nakalaki tu. Apa idi aruwa, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki, ipaggenna idi 36. Ah, iyanatu napaggenna 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang? 20 Makkah? 20 to. Iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakang mi taraweta. Namo dua mi, ko de tulle, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kami he, uleng Sawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengnge we. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah paham, ah. Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkeda, "We, engka puasa naseng ustaz ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa." Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge pa, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau ko ciddi deceng, napaggennaka ko Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Nah. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya maneng ro puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusa na iyatu. Ustaz na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60. Berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge, 360-na esso. Nah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Na to halangeng? Na iya ko puasa halangangnge ro puasa qada itolai, mesa cappu Sawal e. Apa siulenni, apa halangan siki okko uleng Sawal, makkedai pendapae ulama, palai yoloi puasa qada e, nasaba wajib puasa qada, waja i jolo, nasaba iyaro puasa Sawal e sunna'mo. Aja kamma puasa Sawal e mupatuju, nangkai puasa qada mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawang no ko uleng Sawal. Karena makkedani haddesa e, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Sawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampang ni. Iya namanya kami mulai. Nah, saya nanti ya, meola ciceng meni jama na dua lolongan. Itu, engka metto pelabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesa e makkedani berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajjani, sempajang tahajud toni itu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba, ko muniakangi toba, muniakan ti sempajang sunna hajja, masukni awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki uleng Sawal, yasengngi puasa Sawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega mulai, apa maka tu ega botting ko uleng Sawal. Maega botting, apa iya naliwengi Sawal, de nabottingangi te, nasengi tau matoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau riolo e, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de na taccipi. Yasengnge uleng cipi, purai ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Mekka. Iya tau de nalo Mekka memang karoba, maka nappa botting no de tu kesoloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi, de nawedding. Na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding botting, Nabitta botting, nyokkoro. Itu sunnah Nabi, itu menikah di bulan itu, nggak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipini. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna apa botting to de nasiaga solora tu 20 sebbu. Sabbara ko, iya nanti asal uleng cipi. Iya. Makanya itu istilahna pada muko makkeda bembe genna tau, biasa ki makalinga. Bembe genna taung. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasanya bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iya ko mega tamumu maraja muelli. Tapahami? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau memang gere manu, aga nasa. Purani kamu jenneki manu e. Bettuangenna purano ko majjenne, melo maggere. Iya, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki nappa alena de najjenne. De, tapaham ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengngi sempajang sunna uta-uta. Tajami. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna uta-uta. Aruwa to rakanna. Aruwa rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu lah dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangngi. Ke 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iya ko engka tau engka lasanna, na de nulle runtu dottoro e lasatta, pasti le jellokangi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iya. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan sholat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iya tu tauwe, insya Allah leppe inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa nasa nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna nabitta. Degaga upodangi terus terang. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi enneng sebbunna haddesa. Degaga haddesa uruntu massumpa nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunat utang. Ndak ada. Engka sompana Nabitta ko haddesa e paling ciceng, pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunat utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta e, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng ilemmaka ko engka gaga mena pau. Iya ko engka tau deni massambutang, suroni jama sempajangnge. Nangka kepala desa tuli tenre tuna ko loi massambuta, suro jama. Namo katellu mi najama, insya Allah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangngi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, talengngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko anu pura ipake, engka tau panrita mattengngi ipake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okko kantong plastik teppa. Iya matu ko purai, tapalette nyonronna, okko gunra wae akuae tataro, okko bakoro e mo tataro, nappa tadoangi, aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Aka 70 maneng. Aga gunana? Makkeda Nabitta, iya ko mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iya ko engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Quran. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, iya tu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele ino siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto ino. Pokoknya ni pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya budoangi bi. Maka toe ga jamaah na tillau bola. Idi topa ustaz sena dodongi. Engka ro iya, Pak, tellu ni galo kapang ko boleh nasa dongi cedde, tapi de ada cedde tu maka lampe. Nakka 70 mana ro, de nawedding siselle te dongi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa Ayat Kursi 70 kali. Matanramo, Pak, iya napura tadoangi, tapatamo ko botolo akuae, lebih macinnong itu naiya wae akuae, lebih bening itu. Aja tanasu. Tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrang tu ya, ko de naberubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu ndak cukup 70. Iya ko pada ko engka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanratu. Iya nengka kurang, tapi rissa makkeda engka masalah itu. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi 30 mallumu tengah. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumur. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, kasu tesi ko galon. De melo lumureng, tuli makkumiro. Ka memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan. Makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabburala. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minum iya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangngi Pak Bu. Magi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nana iya millau doa, engka gurutta, silalona engka. Walengngi tugas. Mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke Gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Acah, SAG, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene millau doa, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng upagguruangengngi, tapakanjaki mi bacana. Insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, itu sitongenna paddoangeng, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde, ri laleng sempajang atau ri tengah benni, sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Ada laringi yolona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki, de namarigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulai salawa, nappa tabaca ya Hayyun ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui ta ya Hayyun ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyun ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellu mupakkoli. Ya salawaki supaya tabbuka pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe, sapujaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu kuncinya. Saya kira, untuk doanya userahkan lao ku guru. Alhamdulillah, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba iyatu masigi'e mappunnai dua tellu barakka. De natama tu masigi'e tauwe narekko de namakanja teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Innama ya'muruna masajidallah man amana billah. Jadi sitongenna tu tau engkae engka makmurkangngi masigi'e, tau makanja tu teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro teppe'e okkoi atie maddibola. Tapi iyaro teppe'e de niyakkatenni. Tennia idi punna, Puang Allah Ta'ala. Onronna napatama yasengnge teppe', okkoi atie. Na iyaro teppe'e biasa makanja-kanja, biasa madodo, biasa to tabbessisang. Iya. Iya ko makanjai teppe'na tae, nauddani pakkasiwiangnge. Maderri depa natama loroe, makkeda ma depa naloro. Mena seddi lo masigi massempajang. Iya nengka tau makkeda, "Weh, loro bawassi." Ai to madodo-dodo teppe'na iya tu. Iya. Maderri tassela ko bangnge te, "Weh, tamasi wettu." Kan begitu. Jadi sisala tu. Selleng, tau mateppe, takwa, kemudian ihsan. Iya ko ihsan bicara ogina mappedeceng. De nagaccau tanre. Innallaha yuhibbul muhsinin. Iyaro Puang Allah Ta'ala napoji tau mappedecengnge. Iyawana ihsan, takwa. Iyawana iyaro iman. Iyawana iyaro selleng. Iyatu ampai puasae, tau aga yolli mappuasa, tau mateppe'e. Ya ayyuhalladzina amanu. Tau mateppe yolli untuk mancaji aga? Mancaji takwa. Makanya makkedai, "La'allakum tattaqun." Do? "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Jadi iyaro tau yolli e mappuasa tennia tau magala e tania. Tennia tau mawatangnge tania, tennia tau madissingnge tania. Iya yolli mappuasa tau mateppe'e. Makanya engka tu tau kuirite modele'na Maka dodo, namo jokka maka to dodo, tapi magala mappuasa. Engka to tau, wah, maka gala. Tapi nappai tette 10, tittini ulunna. Engka tau makko. Iya, jadi, apa, teppa mi yewangi ya, teppa. Jadi na tu ampai tau mateppa e nolli Puang Allah Ta'ala. Pada itu tau majjumae, "Ya ayyuhalladzina amanu iza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah." Tau mateppa e tomi. Iya cedde jolo ubahas. Iya ko makkedai te selleng, sahada, puasa, sahada, sempajang, puasa, sekke, haji. Iya riaseng selleng. Iya najamai te iyaro selleng ni. Iya nassempajammo selleng ni. Iya nappuasa na te selleng ni. Iya nenre na haji tau mampu e selleng ni. Iya riaseng selleng, mappassu sekke selleng. Namo de nasukku iya limaewe, iya semopi selleng. Yang penting nangakui manemmoi, jaji engka tu tau pade nassempajang nasaba makuttumi. De to ko kampo tadi? Ha? Maega. Iya, apa dua rupa tu tau de nassempajang. Engka tau de nassempajang nasaba nangga memangi sempajangnge de nawaji. Tau makketu de nawedding yassempajang ko mate. Pemali. Nasaba kapere. Menurut hukum agama, apa iya nangga i sempajangnge de nawaji, kapere itu. Tapi iya ko de nassempajang nasaba makuttumi, nangga moi waji sempajangnge, nalami reppa. Misalnya massempajang, wah, aga je ro galungnge kabo. Makkiro, to mareppa, tennia kapere, tapi yasengngi to pase. Yasengnge tau pase, selleng madosa loppo. Biasa ki runtu passempajang lo boto. Ha? Ah, iya, nariaseng selleng tapi to pase. Iya tau makkewe de nakapere. De. Tidak kafir mutlak. Pase mi asenna. Iya tau makke ko memang sempajang isuroi toba, de to naparellu massahada. Apa iya ko makkedaki kaperei mesti passahada itu emang. De to, isuromi toba nappa makkasiwiang. Iya. Jadi iyana riaseng to pase, yassempajangeng mopa iya tu tae ko mate, to pase. Iya. Jadi aja takkeda ide nassempajang lano aja nani yassempajang ko mate de. Kecuali nangga i sempajangnge de nawaji. Selleng iya. Iya ko pakkita mata tu, yappita maneng, sempajangnge tappitang, ko sempajang parellu. Sakkae talaporo'i. Tapodangngi ko talengngi te, katabe tatarimaiang assekke'ku. Iyanatu ampai tomatoatta riolo koloi massara sekke pittara. Aga naseng? Tatarimaiang assekke pittaraku parellu iriya sunna iridi. Biasa makkoro di? Nappagurungeng. Anak monri to menatu makkeda bawang mani tarimai. Engka lalo na makkokko ade naga ipau itransfer bawang mani. De naga kalimat langsung bawang mani kada titiup tamani. Tidak ada lagi akad. Jadi pede modern. Kemudian, iya onna ko sellengengnga, pita maneng, jaji tappitangngi sellengetta. Yasengnge sellengnga, appitangngi yale massempajang. Iya ko sempajang parellu, yanna mo ko sempajang sunna, akkali cubbu-cubbuki. Makanja ko rahasiai. Inatu ampai masero lebbi sempajang sunna ko kubula ijama. Makkeda Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru longi bolamu. Monroi mi bang matinro. Iya. Pa itu tau matinro, tau mate. To? Mate kate ko matinro. Hah? Mate, na Nabitta makkeda. Tapabbelle itu Nabitta ko makkedaki de. Demi na mate, mate leppu de. Nasaba iya tu tau matinroe, de gaga ullena. Ah, yasengngi to mate, nasaba tarakkai ruhna. Iyami ko to mate matteru, deni parewa ruhna. Iya, ampai tapakanjaki dotta ko meki matinro, mate matteru kai ha. Iya, pakanjaki. Natu nasure Nabitta pakanjaki bacai, pakanjaki jenne e, ko to melo matinro. Iya, pa itu jenne itu parellu ladde. Nasaba iya nengka mo jenne, nate natinro, namate ri laleng tinro, namakke Nabitta mate sahid. To melo jokka to majjenne, iya ko takko kacelakangnge ko lalengnge na to mate, salamaki tu. Saba namateki dalam keadaan ada wudu. Ya sakaratul maut kita jenne kita. Aja kammaha namaupa ina mate laleng nangka jenne. Iya, itu kelebihanna jenne. Jadi aja takkeda ko engka tau aja bannang ujenneki de, makanja ladde tu jenne. Makanja ko engka tau de nassara jenne. Iya. Kemudian, makkedaka onna aselleng, ya pitappa to, Kemudian teppe, Puang Allah Ta'ala makkatenni. Okkui atie nataro, tennia idi punna. Jaji aja lalo takkada iya'na ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala, tau taliwe-liwe'na iyatu. De nawedding ipau makkeda iya ata mateppe, de. Makkeda aganna itanrai, engka tanranna to mateppe e, Pak. De napita, de nitai mata. Aga pale? Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ayat rampi. Wa idza dzukirallah, narekko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, makkeda Allahu Akbar, wajilat qulubuhum, bergetar hatinya. Makkuye supaya masijid tapahang. Ya, Pak, ya, ko makkeda bergetar nulle mateng tapahang, makkeda. Biasa manengi kallolo to. Di makkunrai biasa ki anak dara. Di anak dara ko engka kallolo biasa tapuji ladde ni teppu asenna maga. Hah? Idi napi arone mi maga tongka anak dara maladde tapuji. Nateppui te asenna makkeda Maryam. Wih, Maryam. Wih, teppangka pulukku ilalengngi. Nappai iteppu asenna teppangka ko atie kedo. Iyana riaseng wajilat qulubuhum, bergetar. Iyana engka tau nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Na de nakedo ko pada yonna ku iteppui canrinna, tennia pa tau mateppe. Iya. Tatesni aleta. Maga atitta ko makkedai pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kira-kira maga. Iya ko de pagaga kedo berarti tenniaki tau mateppe, nappai selleng. Nah. Marejji-rejjini kapang di. Mammulani makkeda, "Wah, marejji tu pale." Buana selleng teppe e aga, takwa. Iya nampai suro te mappuasa, siulemmi ijami te mappuasa, Pak. Iya ko makanja moi puasana, ais, mancaji takwa memang. Kega yaseng takwa, Pak? Makkuye. Yasengnge takwa, maladde matike pole ri lalenna anu engkae napigau ri laleng atutungeng linona berkaitan dengan masalah agama. Walengngi contoh, iya ko manre subui tauwe, nengka nanre okko limanna, engka mopa sijeppu okko pennewe, nabatte ko masigie, tanrega iyaro sijeppue. De, apa makkedaki iya ko tamai iya nanre, de nessa puasaku, makkotoro ko to buka. Engkani beppa yakkatenni, engka toni teng es buah yakkatenni, tuli tajani tebbang, magi nasisala ciddi meni je tu menne, de to gaga tau mita mo ganrusu bawanni. Maga kira-kira? Makkedaki na ciddi meni jero menne, makkeda ide, iyana de napattauwe, batali puasaku. Iya kene iya napake tauwe, Pak, ko mabbalu. Makkeda iya ko kurangi timbanganna, de natarimai Puang Allah Ta'ala. Mattimbang-timbang pangelli gabae. De napakurangi. Iya maneng rupake? Pegawai de nattanda tangan, ko de nasasuai jumellana. Iyana riaseng takwa ro. Iyanaro melo ibawa pada ko to mappuasa, meka tanaiki, iya ko massempajang mangaribiki sianrakang. Iya ko mate lampui siaga. Magi na tellu? Ko mate lampui sianrakang. Matanna dua na, na de to kan mitai. Makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala, iyana riaseng takwa. Makkeda namo makkali cubbu ku kenro tatta tokko nakontrol Puang Allah Ta'ala. De gaga aga-aga de dari saliwenna pagissengenna Puang Allah Ta'ala. Makanya tu tau mappuasa ko meloi makalasi magampang, Pak, iya nalo majjenne sempajang loro. Akkatellui makkalimomo dua nemma ciddi mena dua na de gaga missengi. Nih, na de gaga missengi tapi mi manessa-nessa makkeda, ina iya natamai e. Batali namo massika gigi mi tau to, padahal de na marigaga. Mitau, makkotoni tu tauwe narekko bertakwai. Iyana anu de namanessa mitau memang paddeppe okko bolana. Ayo manungnga itu de ulle tu pertanggungjawabkan. Iyana yaseng takwa. Pada lebba tau mappuasa. Tulle mo kira-kira. Tania je tu bawang okko tauwe namoto ko lah. Namoto ko baineta, Pak. Iya ko engka dii pole aja ni subbu sesa. Iya, aja makkunrai makkoto, aja tala subbui dina lakkaitta. Pangka to tu makkunrai macca massappa dui, matinro pi lakkaina nasappai duina. De to gaga koe. Iya. Jadi, itu yang takwa. Iya ko menrei, engka paciddi. Yase'na takwa. Makkedai, ihsan. Iyana napoji Puang Allah Ta'ala. Iya ko takwaonna, iya ko iya takwa ite, iya le dalle dari arah yang tidak disangka-sangka. Makanya, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Na nigi-nigi tau bertakwa lao ri Puang Allah Ta'ala, ipaleppai pole sininna anu sussa engkae noloi. Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Yalengngi dalle, olokko de nasa-nasanai, makkeda dalle pole kega. Dalle maggalette. Bali galunna mappiara bale, nabosi loppo, lempa, ruba, pitau galunna tella, ri mana lokko galunna balena. Iyana tiasa dalle maggalette. Baleta iya tu. Makkeda, na balena bali galungnge. De, iyaro balewe maccio ko wae. Kan begitu. Iya midi oko kampong, tadi tu berani male, makkeda na balena bali galungnge iyaro. Padahal dalam hukum itu kita punya. Iya. Rubai salona, tena tama ko cedda tahai. Idi punna. Na, dega tanrana balemu. Iya, makkiro. Pada mo iya tu ko to mabbali bola. Iya tu takke pau, lari lokko bolata. Biasa tu engka to ko to mabbali bola ko pallawangengnge monro perbatasangnge to. Engka takkena lokko bolata. Na iyaro mabbua. Anutta sitongenna iya tu. Nasaba iyaro ura'na lari lokko ti tanata. Tapi de nulle palaba idi, Pak, makkedaki na anunna tauwe. Makkiro, itulah budaya timur. Kanja'na ero idi adatta tau polewe Sulawesi Selatan. Idi Ogi, luar biasa. De nanulle palaba iyaro makkeda de anutta, Pak, mega mettoji tu bali bola. Daunna mi nalengi, sisenna mabbua iyaro jolo nakodo. Bali bola sekke. Ini. De to gaga koe. Iya nangka bali bola makkoro bacami surah Yasin. Masija makkappo. Iya, jadi, itu kuncinya. Iya napoji ladde tu Puang Allah Ta'ala. Orang bertakwa itu yale dalle, dalle maggalette. Istilahnya rezeki yang tidak disangka-sangka. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, itu yalengngi dalle. Kemudian, sitingka yase'na, we, ihsan asenna ko agamae. Makkedai bicara Ogi na mappedeceng. Iya sa mappedeceng, anu masalah yang enggak makanja. Kega yasero makuye, ko engka tau masekke, abessaki, iyana biasa. Iya, nangka bali bolata liwa sekke, na toli talengngi aga-aga. Iyo putih di kapang ko masekke bali bola to makkeda to siakka perreng, perrenna cau. Engka to makkeda de siselle moje la yolo, engka matotu matu nangka lo pakkaccinna toko. Ai de. Jadi yasengnge ihsan itu iwala ijae mancaji deceng, iyanaro sipa'na Nabitta. Wettunna irempa okko Taif, nalao Malakul Jabal, laoi malaeka'na bulue podangi Nabitta makkeda, "De, illau doang muko Muhammad, masara nyawaku mitako. Illau doang muko ko Puang Allah Ta'ala, naiya paluttu iya bulue, lo pateppai maneng iyaro tae rempa engko." Aga naseng Nabitta, "Ei de, nautusuka Puang Allah Ta'ala de na untuk makkasolang, untuk mappedecengni." Demi ero nissengngi makkeda deceng ubawang pai makkuaro, iyako de ulle paselleng iyaro makkokkoe ana'na pa matu najajianna. Iyako de nulle sellengngi ana'na appona pa matu. Itu kanja'na paddennuangenna Nabitta. Gara-gara iyanaro paddoangenna Nabitta, degaga Kristen monro ko Taif. Coba, selleng, iyako aga senna, massere, oh, engka 13% itu Kristen kokit. Iyako kui Taif de. Itu doanya Rasulullah. Jadi, iyako engka pamimpin makkoro, Pak, de napajai paujana, kada de miro kasi messangi, makkada deceng mutaroangi, iyanatu pamimpin. Sipa'na na Nabitta napunna itu. Iya. Iya. Tapi makanja toje tu ko tuli napaujaki tau. Iya. Iya nengka tau tuli paujaki assempajang sunna tillau dong. Nasaba makkeda Nabitta, orang yang teraniaya, itarima paddoangenna tu. Attarima kasih ki ko engka tau paujaki, nasaba langsung tu tembus paddoangengnge menre langi. Aja tosi attarewa to, balasi makkeda maladde pai ko. De, kesempatan mi nalengi, makkeda pattasauku e. Iyako engka tau paujako, atau engka tau aniayako, sitongenna iyatu tau aniayako, lalengmi nalekko Puang Allah Ta'ala supaya tarimai paddoangemmu. Nah, apa iyapa natembus paddoangenna tai kalau teraniaya. Nengka tau degaga paujai ko tu kampong, majato tu. Apa matengnga-tengnga itarima dong itu. Iya pokok engka na tafsir ya tiki. Engkanja ni tu. Di makkoto tu ko deceng ijama tetap ke tantangan. Padahal ko masigi makko yurus, uwe ka patu tantangan. Pak itu ko masigi madupa-dupa tau, Pak. Pada metu pengurus masigi, keto tu tau iya meko rapa ite nangko. Engka, iya, ko rapa. Engka to tu mako gala mabbere sara, sisenna majjama te taddengi. Engka to tau mako tu. Engka to tu kasi tau de nengka na mette, tapi alena mana jamai. Engka. Iya, engka to tu tau tassirupa minisseng. Isuro mappuni radio, nasai de wisseng kira keke pessa. Suro mappajalang ase de nissengi. Asaja tu jama, nasai mappettu lampu macam tu. Iya, jadi maddupa-dupa. Makanya tu mendaru ko, makanya tu ko masigi maddupa-dupa, engka gonci pokka. Engka gonci pas, engka to goncing Inggris. Kega sa goncing Inggris, kita kira goncing Inggris, namo bau siddi lettu bau 20 nalamaneng. Engka panitia masigi makoto, alena to mappettu ase, alena to massering, alena to mattutu, alena to mappettu lampu, alena to mappangaji, alena to bang, alena to kama, alena to memang cajimang, alena to lao mabbalanca. Goncing Inggris ya tu. Iya. Dega pokokna alena maneng. Engka to tu gonci pas, cidi mani sana jama, dega. Maggonci masigi bawang, dega galeanna. Disuroi mancaji mana saya mitauka, disuroi mana saya maponco sadakku ya. Dega, dega sisa na jama kecuali mabbuka masigi, gonci pas ya tu. Engka to tu gonci pokka. De sisa gani sana jama. Kabagi asenna ko SKE. Jadi makkuatu. Jadi aja mota malada manu ko masigi jama makko meltiha. Iya, mappamulai cappa'na kampong, lettu cappa'na kampong, dega masigi, dega masalahna. Iya. Pak, iya ko bicara tau lino mi acciori, jangan. Pura nates Luqmanul Hakim, napodangi anakna, nasa mego mitai na. Ko bicara tau kampong, nasa de tu nengka natuju. Ala ko unta na to sibawa, sijokkangi. Nalai untai narenrengi nappa. Ambo'na renrengi, anakna rukkai monri. Nadapi siddi kampong, pada makkeda pole, pole Rappeng. Nadapi i Kanyuara, nakkeda tauwe, tau padelenna iya tu. Engka runtai maka galak, matenna isia. Matenna yenreki, wa nengka mallalo. Napodangi anakna, kada salaki, nak, padeng to menre, to menre anak. Yang kedua, isana nak kedua, nappai naliweng Kanyuara, nadapi, natappa makkeda tauwe, be tau pa, de gaga assinyawana, lemmuna nyawana, de manana manenna mita lokolo, maka manaro tana, nabawa, nasippa dua iye. Nangka nakkaduai olokolo, de maneng lassi nyawana. Napodangi anakna, kada noko pe, nak, mata nala de gare ko to dua. De ni nennang olokolo, anakna narenreng, dapi si de kampong nasawe tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna. Nappa alena maka nyameng nyawana tuda yase. Podangi anakna nasai, salai nakku ya yase, iya pape yawa. Naiko ma, naiko na yase, iya parenreng unte. Nadapi si de kampong nasala. Maneng kamananasa makkoa anana lemmuna nyawana, maneng kana palaleng ambo'na. Nappa alena maka kanja tudanna yase. Napodanni anakna kada itani gare'na. De to menre sala. Menre duaki sala toi. Iko menre sala toi. Iya jo, iya menre sala toi. Coba-coba gare'na. Iya gare untai la yessang. La yessangi kada kega magatosi. De pa natama ko kampong na kata lesse ko kata tau jaga melo lalo. Jadi dega makkole batu, Pak. Makkole batu jama-jamang ko de. Dega. Iya, iya. Watak tanaena majai makkeda te, wadiala ko la bale, tenangi loka. Sisenna makanja nasa cappu manu na leppoto. Gitu. Nenang, masigi mako, iya, pada mitu ko ase ipasang mako, mega to tu tau matoa cau, tuli more-more. Nasa, mekkeki nasa siapa aja berasing apa. Pak tau de nakenang ase. Mako, tasakkamai makkeda ase ni pake mario ni aide. Engka mopa ko tu tuli mapeddisi. Jadi de aja mo tanu, Pak, makkeda iya ko tau lino e melo tanu de gaga purana. Iya. Jadi ero bawang makkeda pakanjaki bannia'e untuk mappedeceng, aja na tau urusu-urusanna. Iya, mako pada metu mapprotes mako tu tega, rata-rata tu iya tu magala e mas. Protes iya mi ko Juma'i nang kalau masigi. Makkeda topi pakkatobbae barakallahu nappa tama. Mangolo saliweng memang ni sandala'na. Iya, tapi de to nako ko mai kampong di. Iya. Iya. Jadi, makua, jadi, makanya upasengi dalam agama itu, Pak. Ihsan itu makanja ladde, mappedeceng. Iya. Aja na makkeda makanja pi te, makkeda to panrita, iya ko makanja ite lokko ri ko mu makanja to, mappasiwala deceng muasanna. Tapi iya ko majai te lokko ri ko mu makanja lokko alena, makkibua deceng asenna. Iyana riaseng ihsan. Ah, iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko melo ko tama suruga masagena lalengnge mola tama, de muanteri, yadkhulunal jannata salam. Pada ko lokko mappasa na de naso pasa, maje ko tolo pasae na de napasa, na moto melo lari. Moko na de muattajeng, meki tama suruga langsung, de muattajeng. Tellu mo. Nomoro siddi oto ko makkasiwiang ri wettu mammanna maneng tinrona tae. Sempajang tahajud. Nomoro dua rakang. Yang kedua, walani deceng tau mappeja lokko ri, ko engka tau masekke, abessako. Ko engka tau tuli pau jago, ilau doangengngi salama. Ya ko engka kareba makalelle lettu ko tapada ade, tau pakanja'na iya tu de na mungkin makko tu. Tassalami tu. Makkiro, iyanatu yaseng ipakkalolo tau. Kemudian yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodang bali bolata maccicil motoro idi paleppa. Insya Allah. Iya. Iya. Magai? De tullei. Oh, mattajeng memangngi tama suruga ko makko itu. Iya, makurang tau mulle molai, tapi iya nengka mo molai iyaro, de namarejji tama suruga. Nah, iya, makurang memang, Pak, masisebbu tau dalle ko kaciti. Iyami mega idi ko engka tau masessa anuna motoro'na de nulle patterui cicilanna. Laipodamai kada balukki rubawani na iya melli. Iya, iro. Padahal haram, naharangang agama. Itu jual beli yang diharamkan. De nawedding yelli agaganna tau mabbalu'e narekko terdesak. Diharamkan itu. Bara'na makkeda engka inrenna kasi mena baja, natakko motoro'na mena balu. Makkeda tanniana hargana motoro'na melo nabalukangi, nasaba mendadai, itu diharamkan dibeli. Natteang Nabitta, magi natteang Nabitta, maka Nabitta, "Jangan engkau menyiksa saudaramu dua kali." Aja musessa kaduai, masussani engka inrenna, muelli sempo toi agaganna. Nah, itu agama mengatur. Yo pui di ipuji ladde ni ko makko iyaro. Weh, nasa Faiz, to saro loppona. Nasani dalle loppo. De nawedding. Iyanatu napalaba ite gadaiye. Okkoni tu nalaba, ipalaba yasengnge gadai. Jaji, iya ko engka tau mebbalu motoro'na makkoro, aja telli nasaba masesse, tappoda banni. Makkeda, "De, wakkatenni banni motoro'mu. Siaga di mubutuhkan, alai." Nah, itu gadai dibolehkan. Jadi sebenarnya gadai itu menghalalkan jual beli yang haram. Tapi de to ga tau magala makkatenni ko di? Ha? De to ga pakkatenni galung ko mai? Wah. Maega-ega tu sedding nakenna laleng. Iya tu makkatenni galungnge engka persyaratanna, de nawedding yuma, de to nawedding yapperumang. Mesti amungngi matteru. Selama yakkatenni. Nasaba iya ko numai tauwe namakkeassele, mancaji ribai. Ah. Hah. Maega ni mapeddi ulu. Iya. Jadi gadai sebenarnya itu hanya menjadikan barangnya orang jaminan dan itu tidak boleh berpenghasilan. Makanya ko engka ulawenna ibu-ibu e napatama pegadaian, itu disimpan di pegadaian, itu tidak disentuh apa-apa. Iya ko leppa'ni matu duina, iparewakanni pemeng ulawenna. Tidak boleh dibisniskan jaminan itu. Makanya iya ko galung yakkatenni, de nawedding yuma, de to nawedding yapperumang. Mesti amungngi matteru. Iya ko meki mumai atau meki mapperumangngi, engka syara'na. Mesti mancaji pakkamajai. Pada gadaiannya, misalna, tau mai 2 taung, rewe'ni ellinna, rewe'ni ero uang gadaiatta, misalnya nakkatenni te 10 juta. Namenre dua kali panen, tapasoromi 20 juta bersih, 10 juta bersih, taparewekanni galunna tauwe, nasaba rewe'ni dita. Maega ni mapeddi ulu. Makkomogaro? Oh. Walengngi solusi. Walengngi solusi. Iya pale ociaki nakenna riba, engka dua lalenna. Yang pertama, sewa lahan. Sewa. Yasengnge sewa lahan pada ko makkontrak bolaki. Iwajai makkeda 10 juta sitaung. Ah, itu sewa lahan, siagi-siagi assele'na yala maneng. Tapi iya ko manre balaoe atau nalai serrang, yang penting dua kali panen mesti kembali normal. Karena namanya sewa lahan. Itu tidak riba. Pada ko to makkontrak bola, iya nadapi sitaung, aleni bolana tauwe. Ah, makanya makkeda siaga hetto, misalnya makkeda sidi hetto, 10 juta dua kali panen, itu namanya sewa lahan. Iya. Yang kedua, ko de tulle mola iyaro makkeda wae, ko manre balaoe rugi gitu. Nah, yang kedua, aga jual beli berakad yang pakai akad mut'ah. Pekko yaseng. Akkibuaki perjanjian. Makkeda iya galungnge de tia makkatenni galung. Tapabbelli bawanna. Siattaungngi meta pakkatenniangeng. Makkeda 2 taung. Makkeda pakkuiye. Tabalu bawanni lokko iya 2 taung, 2 taung kemudian telli pema dengan harga yang sama. Iya, namanya jual beli berakad. Jadi yakkibuarengngi surat, saya menjual sawahku kepada si A dengan harga sekian selama 2 tahun. 2 tahun kemudian, maka si A ini menjualnya kembali dengan harga yang sama. Ah, itu namanya jual beli berakad. Wedding tala assele'na. Tapi tapattanda tangan manengngi ahli warisna. Itu boleh. Nah. Dena nakennai riba. Pokokna namo tiga kali panen, de nakennai riba. Tapi kapang makkatenni galungngi, natakko tapparumangngi atau tumai, nenre assele'na, maka itu riba semua. Na iyatu ribae 73 dosana. Dosa kaminang mabiccu'e pada narekko to bersina dengan orang tua di depan Ka'bah. Nah, idi mani purana upoda. Le, tania na urusakku iya. Iya matu ko suruh monde kada pura na tolo poda le na to matu makaddo. Selesai ini ya urusakku. Hah? Tapahangi. Jadi itu kuncinya. Iya. Na de to je pa na maraji, ko melomui makkeda, melomukka de wakkatenni ya, tapi welli 2 taung. Siattaung memang pakkatenniang, makkeda 3 taung. Siaga, misalnya 40 juta, oke lah. Tapi welliwi selama 3 tahun dengan harga ini. Tapi nanti 3 tahun kemudian mesti ubalu melli pemeng dengan harga yang sama. Tidak boleh berubah harganya. Ah, de nawedding nabalu leang. Engka memang to akadna, perjanjiannya kedua belah pihak. Itu boleh. Ah. Manrasani. Kemudian saya lanjut. Jadi, iyanaro riaseng ihsan ya, mappedeceng. Ya, tausahakangngi dua tellu tu pakkasiwiang pa okko ilalenna agamae, dua tellu pakkasiwiang. Nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya melo pangolongeng. Engka dua tellu pakkasiwiang nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya. Nomoro siddi, passidekka rahasia. Ya, aja niappita sumbangetta. Usahakangngi de nirissa, de to nissengngi tauwe. Aja tissengngi makkeda engka sumbangekku, de to nissengngi te makkeda iya sumbangeng. Ya, engka pesantren ta macawe. Pesantrenna gurutta macawe. Assumbangngi okkoro, tapi angananae okkoro tatanggu pakkamajana. Namo siddimi, tatalipongi banni pambina koro makkeda engka ganana okko tu de namampu. Idi wajarengngi pakkamajana massikola nana koro. De tissengngi makkeda iya lo wajarengngi. De to nissengngi makkeda iya bantuka. Iya tau makketu naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar nijempu. Deni pai antri, dena lete ko siratal mustaqim. Itulah disebut dengan sedekah rahasia. Selesai mati ro nana massikola siruntuki, de nengka nissengngi makkeda iya biasa wajareng sikolaku wettukku massikola. De toni risseng makkeda iya biasa bantu iya nana wettunna massikola. Apa iya ko itai tau ibantue, iya namadeceng, aga maderri pau, "Ih, iya ni tu biasa mewaiwi kene tania iya." Iya, biasa ketemu apa tu? Iya. Yo poko dene nisseng makkeda niga ibantu, de to nissengi makkeda niga bantuka, iyanaro naseng Nabitta sedekah rahasia. Aga naseng Nabitta, iya tau makketu de nalo pada masyar antri, nappai malaleng dijemput. Dibawa ke ila rafiqil a'la. Iyo poko napasipulung anak yatingnge nappa nalengngang pello nappa isoting ibalender mopa iyatu. Pala langsung. Metta mopa mapeddi ulu iyatu. Tausahakan inangka passidekkata rahasia, usahakan. Itu yang ibadah yang mudah, magampang. De to namega, de namega. Iya. Apalagi pakkapala korang, iya. Apa iya je ko sumbangan nasengnge Nabitta, dega cau tanre appalanna mengalirkan air. Dega cau tanre, ubukka hadis Bukhari Muslim. Dega cau tanre iyatu sumur bor appalanna. Dega cau tanre, nasaba napake te majjenne make appalangngi. Sesa jenne enno tana mitti nainungi bere-bere, manci passidakkai. No yokko ure'na serri e manci passidakkai. No yokko ro ninungi alatie aga ko mai manci passidakkai. Ninungi tauwe 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wattanna. Agi-agi napigau te ko deceng moto nilolongengi passidakkai. Magi tanna de napaja matteru e ciceng yakkibua e. Gitu. Jadi, itu nakkeda Nabitta, pahala yang paling besar adalah mengalirkan air. Dia betul pada sumur bor na masigita. Na dega siaga kana to majjenne. Iya ko ninungi tauwe, apalagi ko pesantren pakkapala korang minungi, na 40 essona, nappa cappu ko wattanna, na siaga aya, napala iyaro 40 essona. Maga kira-kira, ina idi tau mau paladda. Gitu kan. Iyana tu nakkeda mengalirkan air, sesa wae e minung olokoloe makkeappalangi, no yoko serri e, no yoko taneng-tanengnge, mabbuai taneng-tanengnge, manci passidakkai, ina dena melo mappettu. Nalettu esso kiamat. Cappupi tau okko lino napajeng minung. Onro kanja'na tu mappassolo wae. Nah. Jadi sumur bor, de to je namasoli pabbore makkokkoe di. Iya mi ko bor masina 15 juta. Iya ko bor-bor biasa mo, de to masoli engka 3 juta. Iya ko engka anu, Pak, makkeda masigi nabangun te, namo de nako kampota. Iya je ko massumbangi, aja na naciddi masigi. Tonri massumbang, siaga kan masigi okko bila he. Asu pokokna tasumbang manengngi. Apa iya ko ciddimi masigi tonri massumbang, cedde ladde mi appalanna. Okko mi batte massempajang talolongang appalangnge, yo poko tasumbang mane mappammula koro capa'na kampongnge lettu beto, hais. Naonroi maneng te massempajang maka ega. Namo je de na mega. Yang penting kasumbangetta. Namakkero, aja tapassiddi, tau rogi iyatu napassiddi sumbangan. Iya, tau rogi. Makanja ku italai. Iyami ko ciddi masigi ibangung, makkamessangngi. Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Iya to siatu kanja'na makkeda Nabitta, iya nengka tau bangung masigi okko lino, namau pada misera dongi koro Puang Allah Ta'ala mo nakkattai, lai bangungang istana ko suruga. Namo de nassempajang. Iya. Engka kamma tau sogi magala mabbangung masigi na de nassempajang itu tau. Karena bolana ko suruga de mi natama. Iya. Kan makkedami Nabitta lai bangungang, de nakkeda ipatamai suruga. Yakkibbuaremmi bola. Iyami ko massempajangngi, engka bolana, engka tona lalenna tama. Tapi engka to tu tau rajin lao massempajang dega sumbanganna, iyanatu tau matu mapeddi ulu, tama suruga dega nonroi. Iya. Maka apa tu ya tau makkoro, biasa ustaz itu makkoro paccia massumbang. Silla na pangajari te, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wah, as-sadaqatu tadfa'ul maitatu su. Itu naseng passidakkai, natola bala, itu passidakkai. De na mate maja tauwe. Da'u mardakum bisadaqah. Burai lasamu nasaba passidakka. Sisellal celengang nukkulona makkapejjammi nasoro matteru. Ancut. Ya kan begitu. Iya. Kadang-kadang. De to ga ustaz ko makkoro. Iya ko sidappeki ustaz nasoro matteru icellengangnge takebbi kada he. Iya, iya ko ustaz e. Kebbi. Iya. Mapparingerang. Ah, de na masih. Iya, iya. Tapi memang tuh yang paling berat diceramahi itu adalah orang yang tahu ayat. Oh, maka gitu. Iya ulebbirengngi pappabotoe lao ceramai na ustaz. Iya ko ustaz ceramai tai bacang ayat nasaba apa lah iya tu. Miak misat toi. Iya ko paboto kasi wede meto tu paham ustaz anu tu kasi. Iya ko tau pa ustaz make ke cincolan. Iya, jadi tantangan. Iya, makanya pede macca itu teh biasa pede marejjing ceramai. Iya. Iya tu tomatoatta riolo, padahal ko matanre sikolana tu, wah, mega tu bicarana. Iya. Tapi iya ko tau matanre pahanna, manyameng tu. Iya. Ahlan wa sahlan guru ta, masya Allah. Iya. Sini kita. Ini lama baru ketemu beliau. Masya Allah. Ya, oke. Sini, sini ya. Masya Allah. Mohon izin dulu kalau begitu ya. Jadi itu kuncinya. Kemudian, kan mahalal bihalal ki asenna to. Aga ji riaseng halal bihalal? To mabbasara yasenna, tania to basara. To halal bihalal. Iya kui pabbicara Ogi makkeda to sihallalakeng. To? Iya kokkui basara, al halla bil habi, al halla bil ma, al halla bil syai. Tellu, iya ko pabbicara Ogi makkoe, napakkette'i wennang marota'e, napatennangngi, naparadde'i wae magarue. Kemudian naleggai anu magganggui, istilahnya yang tidak baik. Itellu. Jadi ero ko to makkeda halal bihalal sitongenna, ipakkette'i anu marota'e, ipatennangngi anu malucca'e, nappa ilegga iyaro magganggue. Ah, kenri monro, iyatu biasae marota pikkiri'e. Iyatu biasae sigaru-garu atie. Iyaro biasae makalelle pakkitae na parengkalingae. Ah, iyanatu pe ko mahalal bihalal itae, ko to majjama biasa mungkin ribawa limae ko leppai. Ko majjamaki, engka tilleppo ulunna, engka to tilleppo arona. Aga bettuangenna? Rede itu coccoku nataro kere-kere mitako. Tapi waddampengi no. Kada pura je tu mapella ulukku mitako nataro kere-kere tapi waddampengi no. Iyana biasa ipakketta iya nomor otak. Iya tosi narekko to majjamani tilleppo aro, makkada pura je tu sigaru-garu atikku mutaro tapi waddampengi no. Iyanaro yaseng tafaul, to majjama supaya siaddampengengngi, naibawa lokko ro onro biasa nonroi masussa. Pangka toje tu tau majjama, de napaja sigari isinna. Sasiaddampengngi naseng iya. Ga kirumui baginna. De nasiaddampeng asenna iya tu tau tu make tu. De tu gaga koe. Iya. Iya kokkui agamae, aga parentana. Marejji-rejji parentana tu. Yasengnge tau bertakwa itu, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Te, ya takkatania, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Tau engkae massumbang, massidekkangi waramparanna dalam kondisi lapang dan dalam kondisi sempit. Biasa ki kira-kira massumbang ku idi kekurangan to? Biasa ki ro, biasa muki massumbang dalam kondisi kekurangan. Engka inreng melo iwaja. Dalle maka cipi, engka topa to bawang pello lao bola. Biasa moi liseri makkero. Ah, iyana tau makkero, bettuanna massumbang dalam kondisi sempit. Iya poko tau sogi massumbang biasa. Tapi ko tau kasiasi massumbang, itu luar biasa. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tu sipa makanja ladde, iya tu mabessa. Iya ko tau kasiasi mabessa, weh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa, tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docili ni. Pak makkedami lo dokko ko imang, ko melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu te, iya pamani, na biasa tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iya, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasiasie, maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke, de sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka kamo cedde, iya ko tau kasiasi maborro, ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Taala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upasang ya, makanya ibu-ibu e, bapak-bapak yang hadir e, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke e, Pak, namo tau sekke e, cacca toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke payya, pada liwat dia alena. Nappa ni tu tau sekke, de sisa ga sengaranna. Matei matu, nalotai kiburu e, nappa nabaca batu kiburu niga ya, nasala, sekke matu biasa. Padahal mate ni. Iya, taroki passengareng. Na iya tu ko to mate, Pak Bu, na de gaga. Kene tissangi maga sija'na nalupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampangi. Iya, de gaga, Pak. Maga sija'na te nalupai ki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga sellei. Onro sija'na itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de ga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e, makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturan. Makanya Nabitta wettunna mate, de na langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu aja lalo ata maladde manu, Pak, de tu ka nallupai ki tau ko to mate. Palingan dua ngasso mi terri, ganna tellu ngasso pajani. To sukkuru moko engka bali bolata terriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessai, to makanja-kanja e, biasa terri tai takkajenna-jenna, we, lawai kasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makko tu. Iya ko tau sekke mate, de na mette tai tuli sikatiwi. Bettuangenna laba ni. Makko. Tuli si anninna mitu siselle menre. Iya di aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri to ngamo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanri dua ngasso, tellu ngasso. Pajani terri ko purai. Genna siulang. Napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nengka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anjing. Gaga. Makko to aha, de, pokokna urampe memang ni, de gaga, de gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellu ngasso, de gaga. Maga sija'na nallupai kita ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja taborro ladde idi tau kasiasi tau sogi. Na de to pagaga wita tau, Pak, tau mate dio alena de pagaga. Iya, de gaga tau mate lo dio alena makko. Le dio manemmo. Nappa jamo tau maladde mani tau sogi, okko itu makkeda tau sogi pa maladde yanu tau de. Magai. Balalo runtu tau sogi majju tau mate. Balalo. Iya motu majju tau mate. Laco' ni okko tu ya, iya mitu. Ega. Iya, ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tete kare ko tau mate, niga mita dio, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle, mulle to mate de. Palingan lo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ente kare. Jadi aja mota maladde mani to kasiasi, aja mota maladde mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladde nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na de gaga, Pak, kepala dinas lo make kalabbong engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng moto ko tu kasi polisi gampadu ko tu iya moto lo make kalabbong. Iya. Oh, itu maladde naihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda de je nengka nabantuka, makkokosana de nabantu. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkuatu, tapi de to gaga kumi ide. Kumi ro kampunna tau. Terutama idi ro makkunraie, Aja na gara-gara pakeang, we, lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Angkappoe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo pa, de tu lawangnge, aja mo tapasilapo ladde. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lao na de na baine lakkai. Tarewe'ni gare tanaiwi matu, takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi taro mui rita. Iya itu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia deta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iya ko 20 rakang makkedai taraweh, iya ko aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Siaga rakang sempajatta ini? Aruwa, tania taraweh, iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai? Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale? Disebut qiyamu Ramadan. Siaga rakang? Aruwa rakanna. Iya ko 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko mattarawih te 20 rakanna. Iya ko aruwa rakanna tania tarawih. Ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga tarawihta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iya ko sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. "Arihna." Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedde ila Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat ko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Yopo idi yasengnge istirahat atau matinro. Gitu. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Nah, makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Gitu. Jadi aja tasalah paham, nah, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya ko Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah." Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapai sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua na pura sibawa nakalaki tu. Apa idi arua, 20 mi jama. Iya lena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki, ipaggenna idi 36. Ah, iyanatu napaggenna 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang? 20 Makkah? 20 to. Iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakang mi taraweta. Namo dua mi, ko de tulle, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona, okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengnge be. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah pahang, ha? Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkada, "We, engka puasa," naseng ustaz ko masigi gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa. Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge pa, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau ko ciddi deceng, napaggennaka ko Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Nah. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya maneng ro puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusa nanya tu. Ustaz na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60, berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge, 360-na esso. Nah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Na to halangan? Na iyako puasa halangangnge ro puasa qada itolai, mesa cappu Sawal e, apa siulenni, apa halangan siki okko uleng Sawal, makkedai pendapae ulama, palai yolo puasa qada e, nasaba wajib puasa qada, wajai jolo, nasaba iyaro puasa Sawal e sunna'mo. Aja kamma puasa Sawal e mupatuju, nangkai puasa qada mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawang no ko uleng Sawal. Karena makkedani haddesa e, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Sawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namai kami mulai. Saya napi ya, me ola ciceng meni jama na dua golongan. Itu, engka metto pelabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesa e, makkedani berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna tobana, massempajang hajani, sempajang tahajud toni itu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawanganna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangi toba, muniakangi sempajang sunna haja, masukni awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada nak puasai, yang penting mappuasa ki uleng Sawal, yasenni puasa Sawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega mulai, apa maka tu ega botting ko uleng Sawal. Maega budi, apa iyana liwengi Sawal, de nabottingangi te, nasengi tau matoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau riolo e, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de nataccipi. Yasengnge uleng cipi, purai ipake die maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Mekka. Iya tau de nalo Mekka, me makkaroba, maka nappa botting no, de tu kesoloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi die ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi, de nawedding. Na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding botting, Nabitta botting nyokkoro. Itu sunnah Nabi, itu menikah di bulan itu, nggak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipini. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna apa botting no, de nasiaga solora tu 20 mi sebbu. Sabbarakko, iya nanti aseng uleng cipi. Iya. Makanya itu istilahna pada muko makkeda bembe genna tau, biasa ki makalinga. Bembe genna tau. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasanya bembe genna tau, bembe genna e nanre tauwe. Iya ko mega tamumu maraja mulli. Tapahami? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau memang gere manu, aga nasa. Purani kamu jenneki manu e. Bettuangenna purano ko majjenne, melo maggere. Iya, Pak, mega to tu tau manu e najenneki nappa alena de najjenne. De, tapaham ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengngi sempajang sunna uta-uta. Tajami. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna uta-uta. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang rakang siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu lah dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangi. Ke 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iya ko engka tau engka lasanna, na de nulle runtu i dottoro e lasatta, pasti lai jellokangi makkeda iya pabburana. Lai pannippiki iya. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan sholat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iya tu tauwe, insya Allah leppe inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa nasa nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna nabitta. Degaga ukurangi materus terang. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddesa. Degaga haddesa uruntu massumpa nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunat uta. Ndak ada. Engka sompana Nabitta ko haddesa e paling ciceng, pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng Nabitta e, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng ilemmaka ko engka gaga mena pau. Iya ko engka tau deni massambutang, suroni jama sempajang. Nangka kepala desa tuli tenre uttuna ko loi massambuta, suro jama. Namo katellu mi najama, insya Allah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna qul huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangngi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nako cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, talengngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko anu pura ipake, engka tau panrita mattengngi ipake. Ko misalnya bakoro pura na ipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okko kantong plastik teppa. Iya matu ko purai, tapalette'ni onronna, okko gi onrong wae aqua e tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi, aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Aka 70 maneng. Aga gunana? Makkeda Nabitta, iya ko mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iya ko engka tau degaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Quran. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi iya tu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, 7 ngesso metto inung. Bukan dari 7 ngesso tapappisauni. Magai, supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya budong ini. Maka toe ga jamaah na tillau bola. Idi topa ustaz na dodongi. Tellu ni galo kapang ko boleh nasa dongi cedde, tapi dia ada cedde tu maka lampe. Nakka 70 mana ro, de nawedding siselle te dong, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni moto ki massempajang sunnah hajat dua rakaat apa kadongi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, napa ayat kursi 70 kali. Matanramo, Pak, ya napura tadoangi, tapatamo ko botolo aqua e, lebih macinnong itu naiya wae aqua e, lebih bening itu. Aja tanasu. Tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrang ya, ko de na berubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrang tu. Iya nengka kurang, tapi rissa makkeda engka masalah itu. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, ya kuitari 30 malumu tengah. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumu. Ada jamaah di Sengkang itu nasab patattaung itaro kasu tesi ko galon. Dia melumurang tuli makkumiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan. Makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabburala. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minum ya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu. Mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nana ya milodong, engka gurutta, silalonang. Walengi tugas. Mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke Gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, SAG, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi alhamdulillah beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene milodo, tapi upagguru ki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng mi upaggurungengngi, tapakanjaki mi bacana. Insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, itu sitongenna paddoangeng, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde, ri laleng sempajang atau ri tengah benni, sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Ada laringi yolona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki, dena marigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulai salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta iya ko nabaca mui ta ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Ini makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellu mupakkoli. Ya salawaki supaya tabbuka pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe, sapujaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu kuncinya. Saya kira, untuk doanya userahkan lao ko guru. Alhamdulillah, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakka. Nasaba iyatu masigi'e mappunnai dua tellu barakka. De natama tu masigi'e tauwe narekko de namakanja teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Jadi sitongenna tu tau engkae engka makmurkangngi masigi'e, tau makanja tu teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro teppe'e okkoi atie maddibola. Tapi iyaro teppe'e deni yakkatenni. Tennia idi punna, Puang Allah Ta'ala. Onronna napatama yasengnge teppe', okki atie. Na iyaro teppe'e biasa makanja-kanja, biasa madodong, biasa to taddessisang. Iya. Iyako makanja i teppe'na tae, nauddani pakkasiwiangnge. Maderri de'pa natama loroe, makkeda ma de'pa naloro. Menang seddi lo masigi massempajang. Iya nengka tau makkeda, "Weh, loro bawassi." Ai, to madodo-dodo teppe'na iya tu. Iya. Maderri tassela ko bangnge te, "Weh, tamasi wettu." Kan begitu. Jadi, sisala tu. Selleng, tau mateppe', takwa, kemudian ihsan. Iyako ihsan bicara ogina mappedeceng. De nagaccau tanre. Innallaha yuhibbul muhsinin. Iyaro Puang Allah Ta'ala napoji tau mappedecengnge. Iyawana ihsan, takwa. Iyawana iyaro iman. Iyawana iyaro selleng. Iyatu ampai puasae, tau aga yolli mappuasa, tau mateppe'e. Ya ayyuhalladzina amanu. Tau mateppe' yolli untuk mancaji aga? Mancaji takwa. Makanya makkedai, "La'allakum tattaqun." To? "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Jadi iyaro tau yolli e mappuasa tennia tau magala'e tania. Tennia tau mawatangnge tania, tennia tau madissingnge tania. Iya yolli mappuasa tau mateppe'e. Makanya engka tu tau kuirite modele'na maka dodo, namo jokka maka tau dodo, tapi magala mappuasa. Engka to tau, puah, maka gala, tapi nappai tette 10, ai, tittini ulunna. Engka tau makko. Iya, jadi, apa, teppe' mi yewangi ya, teppe'. Jadi na tu ampai tau mateppe'e nolli Puang Allah Ta'ala. Pada itu tau majjumae, "Ya ayyuhalladzina amanu iza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah." Tau mateppe'e tomi. Iya cedde jolo ubahas. Iya ko makkedai te selleng, sahada, puasa, sahada, sempajang, puasa, sekke, haji. Iya riaseng selleng. Iya najamai te iyaro selleng. Iya nassempajammo sellenni. Iya nappuasa na te sellenni. Iya nenre na haji tau mampue sellenni. Iya, iyaro riaseng selleng, mappassu sekke selleng. Namo de nasukku iya limaewe, iya samopi selleng. Yang penting nangakui manemmoi. Jaji engka tu tau pade nassempajang nasaba makuttumi. De to ko kampo tadi? Ha? Maega. Iya, apa dua rupa tu tau de nassempajang. Engka tau de nassempajang nasaba nangga memangi sempajangnge de nawaji. Tau makketu de nawedding yassempajang ko mate. Pemali. Nasaba kapere. Menurut hukum agama, apa iya nanggai sempajangnge de nawaji, kapere itu. Tapi iya ko de nassempajang nasaba makuttumi, nangga moi waji sempajangnge, nalami reppa. Misalnya massempajang, wah, aga je ro galungnge kabo. Makkiro, to mareppa, tennia kapere, tapi yasengngi to pase. Yasengnge tau pase, selleng madosa loppo. Biasa ki runtu passempajang lo boto. Ha? Ah, iya, iya, nariaseng selleng tapi to pase. Iya tau makkewe de nakapere. De. Tidak kafir mutlak. Pase mi asenna. Iya tau makke ko memang sempajang isuroi toba, de to naparellu massahada. Apa iya ko makkedaki kapere i mesti passahada i memang. De to, isuromi toba nappa makkasiwiang. Iya. Jadi iyana riaseng to pase, yassempajangeng mopa iya tu tae ko mate, to pase. Iya. Jadi aja takkeda de nassempajang lano aja nani yassempajang ko mate de. Kecuali nangga i sempajangnge de nawaji. Ya selleng iya. Iya ko pakkita mata tu, yappita maneng, sempajangnge tappitang, ko sempajang parellu. Sakkae talaporo'i. Tapodangngi ko talengnge te, katabe tatarimaiang assakkekku. Iyanatu ampai tomatoatta riolo koloi massara sakka pittara. Aga naseng? Tatarimaiang sakka pittaraku parellu iria sunna iridi. Biasa makkoro di? Napaggurungeng, anak munri to menatu makkeda bawang mani tarimai. Engka lalo na makkokko ade naga ipau itransfer bawang mani. De naga kalimat, langsung bawang mani kada titiup, tamani. Saba iya tu tau matinroe, degaga ullena. Sengi to mate. nasaba tarakkai ruhna. Iyami ko to mate matteru, de'ni parewa ruhna. Iya, ampai tapakanjaki dotta ko meki matinro, mate matteru kai ha. Nah, iya, pakanjaki. Natu nasuro Nabitta pakanjaki bacai, pakanjaki jenne e, ko to melo matinro. Iya, pa itu jenne itu parellu ladde. Nasaba iya nengka mo jenne, nate natinro, namate ri laleng tinro, namakke Nabitta mate sahid. To melo jokka to majjenne. Iya ko takko kacelakangngi ko lalengngi na to mate, salamaki tu. Saba namateki dalam keadaan ada wudu. Ya sakaratul maut kita jenneki to. Aja kammaha namaupa ina mate laleng engka jenne. Iya, itu kelebihanna jenne. Jadi aja takkada ko engka tau aja bang namo jenneki de, makanja ladde tu jenne. Makanja ko engka tau de nasara jenne. Iya. Kemudian makkedaka onna aselleng, ya pitappa to. Kemudian teppe, Puang Allah Ta'ala makkatenni. Okkui atie nataro, tennia idi punna. Jaji aja lalo takkada iya na ata mateppe na Puang Allah Ta'ala, tau taliwa-liwa na iya tu. De, de wedding ipau makkeda iya ata mateppe, de. Makkeda aganna tanrai, engka tanranna to mateppe e, Pak. De napita, de nitai mata. Aga pale? Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ayat rampi. Wa idza dzukirallah, narekko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, makkeda Allahu Akbar. Wajilat qulubuhum. Bergetar hatinya. Makku supaya masijid tapahang. Ya, Pak, ya, ko makkeda bergetar nulle mateng tapahang, makkeda. Biasa manengi kallolo to. Idi makkunrai biasa ki anak dara. Ya, idi anak dara ko engka kallolo biasa tapuji ladde naiteppu asenna maga. Hah? Idi napi arone mi maga tongka anak dara maladde tapuji. Nateppui te asenna makkeda Maryam. Wih, Maryam. Wih, teppangka pulukku ilalengngi. Nappai iteppu asenna teppangka ko atie kedo. Ah, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Bergetar. Iyana engka tau nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Na de nakedo ko pada yonna ku iteppui canrinna. Tania apa tau mateppe. Iya. Tatesni aleta. Maga atitta ko makkedai pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kira-kira maga. Iya ko de pagaga kedo berarti taniaki tau mateppe, nappai selleng. Nah. Marejji-rejjini kapang di. Mammulani makkeda, "Wah, marejji tu pale." Buana selleng teppe e aga, takwa. Ah, iya nampai suro te mappuasa, siulemmi ijami te mappuasa, Pak. Iya ko makanja moi puasana, ais, mancaji takwa memang. Kega yaseng takwa, Pak? Makkuiye. Yasengnge takwa, maladde matika pole ri lalenna anu engkae napigau ri laleng atutungeng linona berkaitan dengan masalah agama. Walengngi contoh, iya ko manre subui tauwe, nengka nanre okko limanna, engka mopa sijeppu okko pennewe, nabatte ko masigie, tanrega iyaro sijeppue. De, apa makkedaki iya ko tama iya nanre, de nessa puasaku, makkotoro ko to buka. Engkani beppa yakkatenni, engka toni teng es buah yakkatenni, tuli tajani tebbang, magi nasisala ciddi meni je tu menne, de to gaga tau mita ko ganrusu bawanni. Maga kira-kira? Makkedaki na ciddi meni jero menne, makkeda ide, iyana de napattauwe, batali puasaku. Iya kene iya napake tauwe, Pak, ko mabbalu. Makkeda iya ko kurangi timbanganna, de natarimai Puang Allah Ta'ala. Mattimbang-timbang pangelli gabae. De napakurangi. Iya maneng ro pake? Pegawai de nattanda tangan, ko de nasasuai jumellana. Iyanaro yaseng takwa ro. Iyanaro melo ibawa pada ko to mappuasa, meka taneki, iya ko massempajang mangaribiki sianrakang. Iya ko mate lampui siaga. Magi na tellu? Ko mate lampui sianrakang. Matanna dua na, na de to kan mite. Makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala, iyanaro yaseng takwa. Makkeda namo makkali cubbu ku kenro tatta tokko nakontrol Puang Allah Ta'ala. De gaga aga-aga de dari saliwenna pangissengenna Puang Allah Ta'ala. Makanya tu tau mappuasae ko meloi makalasi magampang, Pak, iya nalo majjenne sempajang loro. Akkatellui makkalimomo dua nemma ciddi mena dua na de gaga missengi. Nih, na de aga missengngi, tapi mi manessa nessa makkeda, ina iya natama iye, batali, namo massika gigie mitau to, padahal de na marigaga. Mitau, makkotoni tu tauwe narekko bertakwai. Iyana anu de na manessa mitau memang paddeppe okko bolana. Ayo manunga itu de ulle tu pertanggungjawabkan, iyana yaseng takwa. Pada lebba tau mappuasa, tulle mo kira-kira. Tania je tu bawang ko tauwe namoto ko lah, namoto ko baineta, Pak. Iya ko engka di pole aja ni subbu sesa. Iya, aja makkunrai makkoto, aja tala subbu idina lakkaitta. Pangka to tu makkunrai macca massappa dui, matinro pi lakkainna nasappai duina. De to gaga koe. Iya. Jadi, itu yang takwa. Iya ko menrei, engka paciddi. Iya se'na takwa. Makkedai ihsan. Iyana napoji Puang Allah Ta'ala. Iya ko takwana, iya ko iya takwa itu, iya le dalle dari arah yang tidak disangka-sangka. Makanya, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Na nigi-nigi tau bertakwa lao ri Puang Allah Ta'ala, ipaleppa ipole sininna anu sussa engka noloi. Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Yalengngi dalle, olokko de nasa-nasanai, makkeda dalle pole kega. Dalle maggalette. Bali galunna mappiara bale, nabosi loppo, lempa, ruba, pitau galunna tella, ri mana lokko galunna balena. Iyana tiasa dalle maggalette. Baleta iya tu. Makkeda, na balena bali galungnge. De, iyaro balewe maccio ko wae. Kan gitu. Iya midi oko kampong, tadi tu berani male, makkeda na balena bali galungnge iyaro. Padahal dalam hukum itu kita punya. Iya. Rubai salona, tena tamo ko ceddatta hai. Idi punna. Na, dega tanrana balemu. Iya, makkiro. Pada mo iya tu ko to mabbali bola. Iya tu takke po, lari lokko bolata. Biasa tu engka to ko to mabbali bola ko pallawangengnge monro perbatasangnge to. Engka takkena lokko bolata. Na iyaro mabbua. Anutta sitongenna iya tu. Nasaba iyaro ura'na lari lokko ti tanata. Tapi de nulle palaba idi, Pak, makkedaki ina anunna tauwe. Makkiro, itulah budaya timur. Kanja'na ero idi adatta tau polewe Sulawesi Selatan. Idi Ogi, luar biasa. De nanulle palaba iyaro makkeda de anutta, Pak, mega metto je tu bali bola. Daunna mi nalengi, sisenna mabbua iyaro jolo nakodo. Bali bola sekke. De to gaga koe. Iya nangka bali bola makkoro bacangi surah Yasin. Masija makkappo. Iya, jadi, itu kuncinya. Ina puji ladde tu Puang Allah Ta'ala. Orang bertakwa itu yale dalle, dalle maggalette. Istilahnya rezeki yang tidak disangka-sangka. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, itu yalengngi dalle. Kemudian, sitingka yase'na, we, ihsan asenna ko agamae. Makkedai bicara Ogi na mappedeceng. Iya sa mappedeceng, anu masalah yang enggak makanja. Kega yasero makuye, ko engka tau masekke, abessaki, iyana riaseng. Iya, nangka bali bolata liwa sekke, na toli talengi aga-aga. Iyo, putih di kapang ko masekke bali bola to makkeda to siakka perreng, perrenna cau. Engka to makkeda de, siselle moje la yolo, engka mato tu matu nangka lo pakkaccinna toko. Ai de. Jadi yasengnge ihsan itu iwala ijae mancaji deceng, iyanaro sipa'na Nabitta. Wettunna irempa okko Taif, nalao malakul jabal, laoi malaeka'na bulu e podangi Nabitta makkeda, "De, illau doammukku Muhammad, masara nyawaku mitako. Illau doammukku ko Puang Allah Ta'ala, naiya paluttu iya bulu e, lo pateppai maneng iyaro tae rempa e." Ko aga nasa Nabitta? "Ide, nautusuka Puang Allah Ta'ala de untuk makkasolang, untuk mappedeceng mi." Demi ero nissengngi makkeda deceng ubawangngi pai makkuaro. Iyako de ulle paselleng iyaro makkokkoe ana'na pa matu najajiangngi. Iyako de nulle sellengngi ana'na appona pa matu. Itu kanja'na paddennuangenna Nabitta. Gara-gara iyanaro paddoangenna Nabitta, degaga Kristen monro ko Taif. Coba, selleng, iyako aga senna, massere, oh, engka. 13% itu Kristen kokit. Iya kokku Taif de. Itu doanya Rasulullah. Jadi, iya ko engka pamimpin makkoro, Pak, de napajai paujana, kada de niro kasi missengi, makkada deceng mutaroangi, iyanatu pamimpin. Sipa'na na nabitta nappunna itu. Iya. Iya. Tapi makanja toje tu ko tuli napaujaki tau. Iya. Iya nengka tau tuli paujaki assempajang sunna tillau dong. Nasaba makkeda Nabitta, orang yang teraniaya, itarima paddoangenna tu. Attarima kasih ki ko engka tau paujaki, nasaba langsung tu tembus paddoangengnge menre langi. Aja tosi attarewa to, balasi makkeda maladde paiko. De, kesempatan mi nalengi, makkeda pattasauku e. Iya ko engka tau paujako, atau engka tau aniayako, sitongenna iya tu tau aniayako, lalengmi nalekko Puang Allah Ta'ala supaya tarimai paddoangemmu. Nah. Apa iya pa natembus paddoangenna tai kalau teraniaya. Nengka tau degaga paujai ko tu kampong, iya majato tu. Apa matengnga-tengnga itarima dong itu. Iya pokong kana tau siriatiki, mungkanjani tu. Di makkoto tu ko deceng ijama tentang ketantangan. Padahal ko masigi makko yurus, uwe ka patu tantangan. Pak itu ko masigi madupa-dupa tau, Pak. Pada metu pengurus masigi, engka to tu tau iya meko rapa ita nangko. Engka, iya, ko rapa. Engka to tu mako gala mabbere sara, sisenna majjama te taddengi. Engka to tau mako to. Engka to tu kasi tau de nengka namette, tapi alena mana jamai. Engka. Iya, engka to tu tau tassirupa minisseng. Isuro mappuni radio, nasai de wisseng kera keke pessa. Suro mappajalang AC de nissengi. Asaja tu jam, nasa tu mappettu lampu macam tu. Iya, jadi maddupa-dupa. Makanya tu mandaru ko, makanya tu ko masigi maddupa-dupa, engka gonci pokka. Engka gonci pas, engka to gonci Inggris. Kegasa gonci Inggris, kita kira gonci Inggris, namo bau siddi lettu bau 20 nalamaneng. Engka panitia masigi makoto, alena to mappettu AC, alena to massering, alena to mattutu, alena to mappettu lampu, alena to mappangaji, alena to mang, alena to kama, alena to memang cajimang, alena to lao mabbalanca. Goncing Inggris iya tu. Iya. Dega pokokna alena maneng. Engka to tu goncing pas, cidi mani sana jama, dega. Maggoncing masigi bawang, dega galeanna. Isuroi mancaji mana saya mitauka, isuroi mana saya maponco sadak ya. Dega, dega sisa na jama kecuali mabbuka masigi, goncing pas iya tu. Engka to tu goncing pokka. De sisa gani sana jama. Kabang biasa na ko SK. Jadi makkuatu. Jadi aja mota malada manu ko masigi jama makko meltiha. Iya, mappamulai cappa'na kampong, lettu cappa'na kampong, dega masigi, dega masalah. Iya. Pak, iya ko bicara tau lino mi acciori, jangan mi. Pura nates Luqmanul Hakim, napodangi anakna, nasa mego mitai na. Ko bicara tau kampong, nasa de kena, kena tuju. Ala ko unta na to sibawa, sijokkangi. Nalai untai narenrengi nappa. Ambo'na renrengi, anakna rukkai monri. Nadapi siddi kampong, pada makkeda pole, pole Rappeng. Nadapi i kanyuara, nakkeda tauwe, tau pabelenna iya tu. Engka runtai maka galak, matanna isia. Matanna yenreki, wa nengka mallalo. Napodangi anakna, keda salaki, nak, padeng to menre, to menre anak. Yang kedua, isana nak kedua, nappai naliwa kanyuara, nadapi, natappa makkeda tauwe, be tau pa, de gaga assinyawana, lemmuna nyawana, de manana manenna mita lokolo, maka manaro tana, nabawa, nasippa dua iye. Nangka nakkaduai olokolo, de menang lassi nyawana. Napodangi anakna, kada noko pe, nak, matana ladde gare ko to dua. De ni nennang olokolo. Anakna narenreng, dapi sidde kampong nasawe tau matoa palemmuna nyawana, napallaleng anakna. Nappa alena maka nyameng nyawana tuda yase. Podangi anakna nasai, salai nakku ya yase, iya pepe yawa. Naiko ma, naiko na yase, iya parenreng unte. Nadapi sidde kampong nasala. Maneng ka manarasa makkoa anak-anak lemmuna nyawana, maneng ka napalaleng ambo'na. Nappa alena maka kanja tudanna yase. Napodanni anakna, kada itani gare'na. De to menre salah. Menre dua ki salah toi. Iko menre salah toi. Iya jo, iya menre salah toi. Coba-coba gare'na. Iya gare untai la yessang. La yessangi kada kega magatosi. Depa natama ko kampong na kata lesse ko kata tau jaga melo lalo. Jadi dega makkole batu, makkole batu jama-jamang ko de. Dega. Iya, iya. Watak tanaena majai makkeda te, wadiala ko la bale, tenangi loka. Sisenna makanja nasa cappu manu na leppoto. Gitu. De nang masigi mako, iya, pada mitu ko AC ipasang mako, mega to tu to matoa cau. Tuli more-more. Nasa mekkeki nasa siapa aja barasing apa. Pak tau de nakenang AC. Mako, tasakkamai makkada AC ni pake mario ni aide. Engka mopa ko tu tuli mapeddisi. Jadi de aja mo tanu, Pak, makkada iya ko tau lino e melo tanu de gaga purana. Iya. Jadi ero bawa makkada pakanjaki bannia e untuk mappedeceng aja na tau urusi-urusanna. Iya, mako pada metu mapprotes mako tu tega rata-rata tu iya tu magala e mas. Protes iya mi ko Juma'i nang kalau masigi. Makkada topi pakkatobba e barakallahu nappa tama. Mangolo saliweng memang ni sandala'na. Iya. Tapi de to nako ko mai kampung di. Iya. Iya. Jadi, makoa, jadi, makanya upasengi dalam agama itu, Pak. Ihsan itu makanja ladde, mappedeceng. Iya. Aja na makkeda makanja pita, makkeda to pandita, iya ko makanja itello kori ko mu makanja to, mappasiwala deceng muasanna. Tapi iya ko majai tello kori ko mu makanja lokko alena, makkibbu adeceng asenna. Iyana riaseng ihsan. Ah, iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko meloko tama suruga masagena lalengnge mola tama, de muanteri, yadkhulunal jannata salam. Pada ko loko mappasa na de nasu pasa. Maje ko tolo pasae na de napasa, namo to melo lari. Moko na de muattajeng, meki tama suruga langsung, de muattajeng. Tellu mo. Nomoro siddi oto ko makkasiwi ri wettu mamma maneng tinrona te. Sempajang tahajud. Namo dua rakang. Yang kedua, walani deceng tau mappejae lako riko. Ko engka tau masekke, abessako. Ko engka tau tuli pau jago, ilau doangengngi salama. Ya ko engka kareba makalelle lettu ko tapura ade, tau pakanja'na iya tu de na mungkin makko tu. Tassalami tu. Makkiro, iyanatu yaseng ipa pakkalullo tau. Kemudian yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodangi, bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Insya Allah. Iya. Iya. Magai? Betullai. Oh, mattajeng memang tama suruga ko makko itu. Iya, makurang tau mulle molai, tapi iya nengka mo molai iyaro, de namarejji tama suruga. Iya, makurang memang, Pak, masisa tau dalle ko kaciti. Iya mi mega idi ko engka tau masessa anu na motoro na de nulle pattarui cicilanna. Lai podame kada balukki rubawa ni na ya melli. Iya, iro. Padahal haram, naharangang agama. Itu jual beli yang diharamkan. De nawedding yelli agaganna tau mabbalu'e narekko terdesak. Diharamkan itu. Bara'na makkada engka inrenna kasi mena waja, natakko motoro'na mena balu. Makkada tanniana hargana motoro'na melo nabalukangi, nasaba mendadai, itu diharamkan dibeli. Natteang Nabitta, magi natteangi Nabitta, maka Nabitta, "Jangan engkau menyiksa saudaramu dua kali." Aja musessa kaduai, masussani engka inrenna, muelli sempo toi agaganna. Nah, itu agama mengatur. Yo pui di ipuji ladde ni ko makko iro. Weh, nasa fais. Tossaro loppona. Nasani dalle loppo. De nawedding. Iyanatu napalaba ite gadaiye. Okkoni tu nalaba, ipalaba yasengnge gadai. Jaji, iya ko engka tau mebbalu motoro'na makkoro, aja telli nasaba masesse, tappoda banni. Makkeda, "De, wakkatenni banni motoro'mu. Siaga di mubutuhkan, alai." Nah, itu gadai dibolehkan. Jadi sebenarnya gadai itu menghalalkan jual beli yang haram. Tapi de to ga to magala makkatenni ko di? Ha? De to ga pakkatenni galung ko mai? Wah. Maega-ega tu seddi nakenna laleng. Iya tu makkatenni galungnge engka persyaratanna, de nawedding yuma, de to nawedding yapperumang. Mesti amungngi matteru. Selama yakkatenni. Nasaba iya ko numai tauwe namakkeassele, mancaji ribai. Maegani mapeddi ulu. Iya. Jadi gadai sebenarnya itu hanya menjadikan barangnya orang jaminan dan itu tidak boleh berpenghasilan. Makanya ko engka ulawenna ibu-ibu e napatama pegadaian, itu disimpan di pegadaian, itu tidak disentuh apa-apa. Iya ko leppe'ni matu dui'na, iparewakanni pemeng ulawenna. Tidak boleh dibisniskan jaminan itu. Makanya iya ko galung yakkatenni, de nawedding yuma, de to nawedding yapparumang. Mesti amungi materru. Iya ko meki mumai atau meki mapparumangi, engka syara'na, mesti mancaji pakkamajai. Pada gadaiannya, misalna, tau mai 2 taung, rewe'ni ellinna, rewe'ni ruang gadaiatta, misalnya nakkatenni te 10 juta. Namenre dua kali panen, tapasoromi 20 juta bersih, 10 juta bersih, taparewekanni galunna tauwe, nasaba rewe'ni dita. Maega ni mapeddi ulu. Makkomogaro? Oh. Walengi solusi. Walengi solusi. Iya pale ociaki nakenna riba, engka dua lalenna. Yang pertama, sewa lahan. Sewa. Yasengnge sewa lahan pada ko makkontrak bolaki. Iwajai makkeda 10 juta sitaung. Ah, itu sewa lahan, siagi-siagi assele'na yala maneng. Tapi iya ko manre balaoe atau nalai serrang, yang penting dua kali panen mesti kembali normal. Karena namanya sewa lahan. Itu tidak riba. Pada ko to makkontrak bola, iya nadapi sitaung, aleni bolana tauwe. Ah, makanya makkeda siaga hetto, misalnya makkeda sidi hetto, 10 juta dua kali panen, itu namanya sewa lahan. Iya. Yang kedua, ko de tulle mola iyaro makkeda wae, ko manre balaoe rogi gitu. Nah, yang kedua, aga jual beli berakad yang pakai akad mut'ah. Pekko yaseng. Akkibuaki perjanjian. Makkeda iya galungnge de tia wakkatenni galung. Tapabbelli bawanna. Siattaungngi me tapakkatenniangeng. Makkeda 2 taung. Makkeda pakkuiye. Tabalu bawanni lokko iya 2 taung, 2 taung kemudian telli pema dengan harga yang sama. Iya, namanya jual beli berakad. Jadi yakkibuarengngi surat, saya menjual sawahku kepada si A dengan harga sekian selama 2 tahun. 2 tahun kemudian, maka si A ini menjualnya kembali dengan harga yang sama. Ah, itu namanya jual beli berakad. Wedding tala assele'na. Tapi tapattanda tangan manengngi ahli warisna. Itu boleh. Nah. Dena nakennai riba. Pokokna namo tiga kali panen, de nakennai riba. Tapi kapang makkatenni galungngi, natakko tapparumangngi atau tumai, nenre assele'na, maka itu riba semua. Na iya tu riba 73 dosana. Dosa. Nah, idi mani purana upoda. Le, tania na urusakku iya. Iya matu ko suruh monde kada pura na tolo poda le na to na makaddo. Selesai ni ya urusakku. Hah? Tapahang. Jadi itu kuncinya. Iya. Na de to je pa na maraji, ko melomui makkeda, melomuka de wakkatenni ya, tapi welli 2 taung. Sia taung memang pakkatenniang, makkeda 3 taung. Siaga, misalnya 40 juta, oke lah. Tapi welliwi selama 3 tahun dengan harga ini. Tapi nanti 3 tahun kemudian mesti ubalu melli pemeng dengan harga yang sama. Tidak boleh berubah harganya. Ah, de nawedding nabalu leang. Engka memang to akadna, perjanjiannya kedua belah pihak. Itu boleh. Ah. Manrasani. Kemudian saya lanjut. Jadi, iyanaro riaseng ihsan ya, mappedeceng. Ya, tausahakangngi dua tellu tu pakkasiwiang pa okko ilalenna agamae, dua tellu pakkasiwiang. Nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya melo pangolongeng. Engka dua tellu pakkasiwiang nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya. Nomoro siddi, passidekka rahasia. Ya, aja niappita sumbangetta. Usahakangngi de nirissa, de to nissengngi tauwe. Aja tissengngi makkeda engka sumbangekku, de to nissengngi te makkeda iya sumbangeng. Iya, ke pesantren ta macawe. Pesantrenna gurutta macawe. Assumbangi okkoro, tapi anganana okkoro tatanggu pakkamajana. Namo siddimi, tatalipongi banni pambina koro makkeda engka ganana okko tu de namampu. Idi wajarengngi pakkamajana massikola nana koro. De tissengngi makkeda iya lo wajarengngi. De to nissengngi makkeda iya bantuka. Iya tau makketu naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar ni jempu. Deni pai antri, dena lete ko siratal mustaqim. Itulah disebut dengan sedekah rahasia. Selesai mati ro nana massikola siruntuki, de nengka nissengngi makkeda iya biasa wajareng sikolaku wettuku massikola. De toni risseng makkeda iya biasa bantu iya nana wettunna massikola. Apa iya ko itai tau ibantue, iya namadeceng, aga maderri pau, "Ih, iya niatu biasa mewaiwi kene tennia iya." Iya, biasa kita makko. Iya. Yo poko dene risseng makkeda niga ibantu, de to nissengngi makkeda niga bantuka, iyanaro naseng Nabitta sedekah rahasia. Aga naseng Nabitta, iya tau makketu de nalo padang mahsyar antri, nappai malala ni jempu. Dibawa ke ila rafiqil a'la. Iyo pokokna pasipulung anak yatingnge nappa nalengngang pello nappa isoting ibalender mopa iyatu. Pokokna langsung. Metta mopa mapeddi ulu iyatu. Tau usahakan inangka passidekkata rahasia, usahakan. Itu yang ibadah yang mudah, magampang. De to namega, de namega. Iya. Apalagi pakkapala korang, iya. Apa iya je ko sumbangan nasengnge Nabitta, dega cau tanre appalanna mengalirkan air. Dega cau tanre, ubukka hadis Bukhari Muslim. Dega cau tanre iyatu sumur bor appalanna. Dega cau tanre, nasaba napake te majjenne make appalangi. Sesa jenne enno tana mitti nainungi bere-bere, manci passidakkai. No yokko ure'na sarri, manci passidakkai. No yokko ro ninungi alatie aga ko mai manci passidakkai. Ninungi tauwe 40 essona 40 nina napacappu ko wattanna. Agi-agi napigau te ko deceng moto lilolongengi passidakkai. Magi tanna de napaja matteru ciceng yakkibuae. Gitu. Jadi, itu nakkeda Nabitta, pahala yang paling besar adalah mengalirkan air. Dia betul pada sumur bor na masigitta. Na dega siaga kana tau majjenne. Iya ko ninungi tauwe, apalagi ko pesantren pakkapala korang minungi, na 40 essona, napacappu ko wattanna. Jadi sumur bor. Itu je di pabore mako. Iya mi ko bor masina, soli engka 3 juta. Iya ko engka anu, Pak, makkeda masigi engka 3 juta. Iya ko engka anu, Pak, makkeda masigi nabangun te, namo de nako kampota. Iya je ko massumbangi, aja na cidi. Tonri massumbang, siaga kan masigi okko bila he. Asu pokokna tasumbang manengngi. Apa iya ko cidi mi masigi tonri massumbang, cedde ladde mi appalanna. Okko mi batte massempajang talolongang appalangnge. Yo, poko tasumbang mane mappammula koro capana kampongnge lettu beto, hais. Naonroi maneng te massempajang koro capana kampongnge lettu beto, hais. Naonroi maneng te massempajang maka ega. Namo je de na mega. Dega sumbangetta. Aja tapassiti, tau rogi iyatu napassiti sumbangan. Iya, tau rogi. Makanja ku italai. Iyami ko cidi masigi ibangung, maka massangi. Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Iya to siatu kanja'na makkeda Nabitta, iya nengka tau bangung masigi okko lino, namau pada misera dongi koro Puang Allah Ta'ala mo nakkattai, lai bangungang istana ko suruga. Namo de nassempajang. Iya. Engka kamma tau sogi magala mabbangung masigi na de nassempajang itu tau. Karena bolana ko suruga de mi natama. Iya. Kada ipatamai suruga. Yakkibbuaremmi bola. Iyami ko massempajangngi, engka bolana, engka tona lalenna tama. Tapi engka to tu tau rajin lao massempajang dega sumbanganna, iyanatu tau matu mapeddi ulu, tama suruga dega nonroi. Iya. Maka apa tu ya tau makoro, biasa ustaz itu makoro pacca massumbang. Silla dan pengajari te, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wah, as-sadaqatu tadfa'ul maitatu su. Itu naseng passidakkai, natola bala, itu passidakkai. Dena mate maja tauwe, da'u mardakum bisadaqah, burai rasamu nasaba passidakka. Siseng lalo celengang nukkulona makkapejjammi nasoro matteru. Ancur. Ya kan begitu. Iya. Kadang-kadang. De to ga ustaz ko makoro. Iya ko sideppeki ustaz e nasoro matteru icellengengnge takebbi kada he. Iya, iya ko ustaz e. Kebbi. Iya. Mapparingerang. Ah, de na masih. Iya. Tapi memang tuh yang paling berat diceramahi itu adalah orang yang tahu ayat. Oh, maka gitu. Ya ulebbirengngi Pak paboto e lao ceramai na ustaz. Iya ko ustaz si ceramai tai bacang ayat nasaba apa lah ya tuh. Miak misal tuh. Iya ko paboto kasi we de meto tu paham ustaz anu tu kasi. Iya ko tau Pak ustaz make kecincolan. Gitu. Iya, jadi tantangan. Iya, makanya pede macca itu teh biasa pede marejjing ceramai. Iya. Iya tu tomatoatta riolo, padahal ko matanre sikolana tu, wae mega tu bicarana. Iya. Tapi iya ko tau matanre pahanna manyameng tu. Iya. Ahlan wa sahlan gurutta, masya Allah. Iya. Sini kita. Ini lama baru ketemu dia. Masya Allah. Ya, sini, sini ya. Masya Allah. Mohon izin dulu, Pak. Ya. Jadi itu kuncinya. Kemudian, kan mahalal bihalal ki asenna to. Aga ji riaseng halal bihalal? To mabbasara yaseng na tania to basara. To halal bihalal. Iya kui pabbicara Ogi makkeda to sihallalakeng. To? Iya kokkui basara, al halla bil habi, al halla bil ma, al halla bil syai. Tellu, iya ko pabbicara Ogi makkoe, napakkette'i wennang marota'e, napatennangngi, naparadde'i wae magarue. Kemudian naleggai anu magganggui, istilahnya yang tidak baik. Itellu. Jadi ero ko to makkeda halal bihalal sitongenna, ipakkette'i anu marota'e, ipatennangngi anu malucca'e, nappa ilegga iyaro magganggue. Ah, kenri monro, iyatu biasae marota pikkiri'e. Iyatu biasae sigaru-garu atie. Iyaro biasae makalelle pakkitae na parengkalingae. Ah, iyanatu pe ko mahalal bihalal itae, ko to majjama biasa mungkin ribawa limae ko leppai. Ko majjamaki, engka tillepo ulunna, engka to tillepo arona. Aga bettuangenna? Redegi tu coccoku nataro kere-kere mitako. Tapi waddampengi no. Kada pura je tu mapella ulukku mitako nataro kere-kere tapi waddampengi no. Iyana riaseng ipakketta iyana marota. Iya tosi narekko to majjamani tillepo aro, makkada pura je tu sigaru-garu atikku mutaro tapi waddampengi no. Iyanaro yaseng tafaul, to majjama supaya siaddampengengngi, naibawa lokko ro onro biasa nonroi masussa. Pangka toje ku tau majjama, de napaja sigari isinna. Sasiaddampengngi naseng iya. Ga kirumoi baginna. De siaddampeng asenna iya tu tau tu make tu. De tu gaga koe. Iya. Iya kokkui agamae, aga parentana. Marejji-rejji parentana tu. Yasengnge tau bertakwa itu, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Te, ya, ya takkutania, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Tau engkae massumbang, massidekkangi waramparanna dalam kondisi lapang dan dalam kondisi sempit. Biasa ki kira-kira massumbang ku idi kekurangan to? Biasa ki ro, biasa muki massumbang dalam kondisi kekurangan. Engka inreng melo iwaja. Dalle maka cipi, engka to pato bawang pello lo bola. Biasa mui liseri makkero. Ah, iyana tau makkero, bettuanna massumbang dalam kondisi sempit. Iya poko tau sogi massumbang biasa. Tapi ko tau kasiasi massumbang, itu luar biasa. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tu sipa makanja ladde, iya tu mabessa. Iya ko tau kasiasi mabessa, weh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko to kasi-asi mabessa, Pak, dalle boccili ni. Pak, makkedami lo dokko ko imang, ko melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, ko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu te, iya pamani, na riaseng tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iya, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasi-asie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde, iya ko tau kasi-asi maborro ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Taala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upasang ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak engka hadere, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cacca toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke payya, padahal liwa pi alena. Nappa ni tu tau sekke, de sisa ga sengarenna. Matei matu, nalotai kiburu e, nappa nabaca batu kiburu niga ya, nasalani, sekke matu biasa. Padahal mate ni. Iya, taroki passengareng. Na iya tu ko to mate, Pak, Bu, na de gaga. Kene tissangi maga sija'na nalupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampangi. Iya, de gaga, Pak. Maga sija'na te nalupai ki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga selle. Onro sija'na itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de ga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e, makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturan. Makanya Nabitta wettunna mate, de na langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu aja lalo hatta maladde manu, Pak, de tu ka nalupai kita we ko to mate. Palinga dua ngasso mi terri, ganna tellu ngasso pajani. To sukkuru moko engka bali bolata terriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessa e, to makanja-kanja e, biasa territa e takkajenna-jenna, we, lawai kasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makkuatu. Iya ko tau sekke mate, de na mate te tuli sikatiwi. Bettuangenna laba ni. Ni, makkua. Tuli si anninna mitu siselle menre. Iya ji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku de gaga iya tu. Terri to ngamo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanri dua ngesso, tellu ngesso. Pajani terri ko purai. Genna siulang. Napenre no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Ya nengka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anjing. Gaga. Makko to aha, de, pokokna urampe memang ni, de gaga, de gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellung esso, de gaga. Maga sija'na nalupai kita ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja taborro ladde idi tau kasi-asi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dio alena de pa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dio alena makko. Lei dio manemmo. Nappa jamo tau maladde mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladde yanu tau de magai. Balalo runtu tau sogi majjo tau mate. Balalo. Iya motu majjo tau mate. Laco nyokko tu ya, iya itu. Ega. Iya, ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Te jaga ko tau mate, niga mita dio, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle to mate de. Paling lo nyokko tuttuda mabbicara politik. Ente kare. Jadi aja mota maladde mani to kasi-asi, aja mota maladde mani bali bolata. Namo mani sisalaki gara-gara politik aja na to maladde nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na de gaga pa kepala dinas lao make kalebbong engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tuli sigampadu ko tu iya motu lo make kalebbong. Iya. Itu maladde'na ihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nengka nabantuka, makkokosana de nabantu. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladde manu makkeda de namessi garo sibawa tauwe, kato tau makkuatu, tapi de to gaga komi ide. Komi ro kampunna tau. Terutama idi ro makkunraie, aja na gara-gara pakeang, koe lo bottinge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaro sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo pa, de tu lawangnge, aja mo tapasilapo ladde. Na baine monre mo tu male ko to mate. Kenre melo lao na de na baine lakkai. Tarewe'ni gare tanaiwi matu, takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkedawi taro mui rita. Iya itu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia deta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iyatu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iyako 20 rakang makkedai te taraweh, iyako aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Sianraka sempajatta ini? Aruwa, tania taraweh, iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai. Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iya ko 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko mattarawih te 20 rakanna. Iya ko aruwa rakanna tania tarawih. Ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga tarawihta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iya ko sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai la Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. "Arihna ya Bilal." Eh Bilal, to istirahat. Arihna. Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedde la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat ko massempajang. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat basara'na tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Yopoi, yasengnge istirahat atau matinro. Gitu. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Nah, makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Gitu. Jadi aja tasalah paham, ah. Cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya ko Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda iya ko Makkah. Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapai sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iya. Berarti tak dua na pura sibawa nakalaki tu. Apa idi aruwa, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki, ipaggenna idi 36. Ah, iyanatu napaggenna i 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang? 20 Makkah? 20 to. Iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakang mi taraweta. Namo dua mi, ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang kami he, uleng Sawal asenna. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang satu bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ko iya ulengnge we. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai satu tahun penuh. Aja tasalah pahang, ah. Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkada, "We, engka puasa," naseng ustaz ko masigi e gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa. Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta manja, makkedai Puang Allah Taala, tania Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigauko ciddi deceng, napaggennakako Puang Allah Taala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Nah. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya manna ro puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusa na iyatu. Ustaz na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi enam, 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60. Berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge, 360-na esso. Nah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Na to halangan? Na iyako puasa halangangnge ero puasa qada e tolai, mesa cappu Sawal e, apa siulenni, apa halangan siki okko uleng Sawal, makkedai pendapat e ulama, palai yolo puasa qada e, nasaba wajib puasa qada, wajai jolo, nasaba iyaro puasa Sawal e sunna'mo, aja kamma puasa Sawal e mupatuju, nangkai puasa qada mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawang no ko uleng Sawal. Karena makkedani haddesa e, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namai kami mulai. Nah, saya nanti ya, me ola ciceng meni jama na dua lolongan. Itu, engka metto pelabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesa e makkedani berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna toba'na, massempajang hajjani, sempajang tahajud toni iyatu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangi toba, muniakan ti sempajang sunna hajja, masukni awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki uleng Sawal, yasengngi puasa Sawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah. Iyana mega mulai, apa maka tu ega botting ku uleng Sawal. Maega budi, apa iyana liwangi Sawal, de nabottingangi te, nasengi tau matoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau riolo e, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de na taccipi. Yasengnge uleng cipi, purai ipake di e maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Mekkah. Iya tau de nalao Mekkah memang karoba, maka nappa botting no de tu kisoloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi di e ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi, de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding botting, Nabitta botting, nyokkoro. Itu sunnah Nabi, itu menikah di bulan itu, nggak masalah. Jadi aja takkada pemmali de, macipini. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna apa botting to, de nasiaga solora tu 20 sebbu. Sabbara ko, iya natiasa uleng cipi. Iya. Makanya itu istilahna pada muko makkada bembe genna taung, biasa ki makkalinga. Bembe genna taung. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasanya bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iya ko mega tamumu maraja muelli. Tapahami? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau memang gere manu, aga nasa. Purani kamu jenneki manu e. Bettuangenna purana ko majjenne, melo maggere. Iya, Pak, mega to tu tau manu e najenneki, nappa alena de najjenne. Tapaham ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengngi sempajang sunna uta-uta. Tajamai. Iyami ko engka anak pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna uta-uta. Arua to rakanna. Arua rakanna. Tadduang raka siddi bere selleng. Den wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangngi. Ke 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iya ko engka tau engka lasanna, na de nulle runtu dottoro e lasatta, pasti lai jellokangi makkeda iya pabburana. Lai pannippiki iya. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan sholat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iya tu tauwe, insya Allah leppa inrenna itu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa nasa nabitta mencari rezeki, suro lalu jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta. Degaga upodangi materus terang. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi enneng sebbunna haddesa'na. Degaga haddesa uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunat utama. Ndak ada. Engka sompana Nabitta ko haddesa e paling ciceng, pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunat utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge nasa Nabitta e, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng ilemmaka ko engka gaga mena pau. Iya ko engka tau deni massambutang, suroni jama sempajang. Nengka kepala desa tuli tenre uttuna ko loi massambuta, suro jama. Namo katellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna qul huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangngi wae bosi ko uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, talengngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko anu pura ipake, engka tau panrita mattengngi ipake. Ko misalnya bakoro pura na ipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okko kantong plastik teppa. Iya matu ko purai, tapalette ni onroanna, okko gi onroang wae Aqua e tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi, aga ibaca. Al-Fatihah ka-70, Qul Huwallahu ka-70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Aka 70 maneng. Aga gunana? Makkeda Nabitta, iyako mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iyako engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na itu wae Quran. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, iya tu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, 7 ngesso metto inung. Pokoknya ni 7 ngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya budoangi bi. Maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz sina dodongi. Engka ro iya, Pak, tellu ni galo kapang ko boleh naseddongi cedde, datu de ada cedde tu maka lampe. Nakka 70 mana ro, de nawedding siselle te dong, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat, nappa tadongi. Fatihah ka-70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka-70, nappa Ayat Kursi 70 kali. Matanrang mopa, iya napura tadoangi, tapatamo ko botolo Aqua e, lebih macinnong itu naiya wae Aqua e, lebih bening itu. Aja tanasu. Tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrang tu ya, ko de na berubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada ko engka roppona ilaleng, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrang tu. Iya nengka kurang, tapi rissa makkeda engka masalah itu. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, ya kuitari 30 malumu tengah. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumur. Ada jamaah di Sengkang itu naseng 4 taung itaro kasu tes ko galon. Dia melumur tuli makkumiro. Kak, memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan. Makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangi Pak Bu. Mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nana ya millau doa, engka gurutta silalonang. Walengngi tugas. Mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke Gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, SAG, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi alhamdulillah beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene milodo, tapi upagguru ki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng mi upaggurungengngi, tapakanjaki mi bacana. Insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, itu sitongenna paddoangeng, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde, ri laleng sempajang atau ri tengah benni, sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Ada laringi ko yolona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki, de namarigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulai salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui ta ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellu mupakkoli. Ya salawaki supaya tabbukka pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe, sapujaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu kuncinya. Saya kira, untuk doanya userahkan lao ko guru. Alhamdulillah, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakka. Nasaba iyatu masigi e mappunnai dua tellu barakka. De natama tu masigi e tauwe narekko de namakanja teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Jadi sitongenna tu tau engkae engka makmurkangngi masigi e, tau makanja tu teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro teppe'e okkoi atie maddibola. Tapi iyaro teppe'e deni yakkatenni. Tennia idi punna, Puang Allah Ta'ala. Onronna napatama yasengnge teppe'e okkoi atie. Na iyaro teppe'e biasa makanja-kanja, biasa madodong, biasa to tabbessisang. Iya. Iya ko makanjai teppe'na tae, nauddani pakkasiwiangnge. Maderri depa natama loroe, makkeda ma depa naloro. Mena seddi lo masigi massempajang. Iya nengka tau makkeda, "Weh, loro bawang si." Ai to madodo-dodo teppe'na iya tu. Iya. Maderri tassela ko bangnge te, "Weh, tama si wettu." Kan begitu. Jadi sisala tu. Selleng, tau mateppe, takwa, kemudian ihsan. Iya ko ihsan bicara ogina mappedeceng. De nagaccau tanre. Innallaha yuhibbul muhsinin. Iyaro Puang Allah Ta'ala napoji tau mappedecengnge. Iyawana ihsan, takwa. Iyawana iyaro iman. Iyawana iyaro selleng. Iyatu ampai puasae, tau aga yolli mappuasa, tau mateppe'e. Ya ayyuhalladzina amanu. Tau mateppe yolli untuk mancaji aga? Mancaji takwa. Makanya makkedai, "La'allakum tattaqun." Do? "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Jadi iyaro tau yolli e mappuasa tennia tau magala'e tania. Tennia tau mawatangnge tania, tennia tau madissingnge tania. Iya yolli mappuasa tau mateppe'e. Makanya engka tu tau kuirite modele'na maka dodo, namo jokka maka to dodo, tapi magala mappuasa. Engka to tau, puah, maka gala, tapi nappai tette 10, ai, tittini ulunna. Engka tau makko. Iya, jadi, apa, teppa mi yewangi ya, teppa. Jadi na tu ampai tau mateppa e nolli Puang Allah Ta'ala. Pada itu tau majjumae, "Ya ayyuhalladzina amanu iza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah." Tau mateppa e tomi. Iya cedde jolo ubahas. Iya ko makkedai te selleng, sahada, puasa, sahada, sempajang, puasa, sekke, haji. Iya riaseng selleng. Iya najamai te iyaro selleng ni. Iya nassempajammo selleng ni. Iya nappuasa na te selleng ni. Iya nenre na haji tau mampue selleng ni. Iya, iyaro riaseng selleng, mappassu sekke selleng. Namo de nasukku iya limaewe, iya semopi selleng. Yang penting nangakui manemmoi, jaji engka tu tau pade nassempajang nasaba makuttumi. De to ko kampo tadi? Ha? Maega. Iya, apa dua rupa tu tau de nassempajang. Engka tau de nassempajang nasaba nangga memangi sempajangnge de nawaji. Tau makketu de nawedding yassempajang ko mate. Pemali. Nasaba kapere. Menurut hukum agama, apa iya nanggai sempajangnge de nawaji, kapere itu. Tapi iya ko de nassempajang nasaba makuttumi, nangga moi waji sempajangnge, nalami reppa. Misalnya massempajang, wah, aga jaro galungnge kabo. Makkiro, to mareppa, tennia kapere, tapi yasengngi to pase. Yasengnge tau pase, selleng madosa loppo. Biasa ki runtu passempajang lo boto. Ha? Ah, iya, iya, nariaseng selleng tapi tau pase. Iya tau makkewe de nakapere. De. Tidak kafir mutlak. Pase mi asenna. Iya tau makke ko memang sempajang isuroi toba, de to naparellu massahada. Apa iya ko makkedaki kapere i mesti passahada i memang. De to. Isuromi toba nappa makkasiwiang. Iya. Jadi iyana riaseng tau pase, yassempajangeng mopa iya tu tae ko mate, tau pase. Iya. Jadi aja takkeda de nassempajang lano aja nania sempajang ko mate de. Kecuali nangga i sempajangnge de nawaji. Ya selleng iya. Iya ko pakkita mata tu, yappita maneng, sempajangnge tappitang, ko sempajang parellu. Sakka e talaporo'i. Tapodangngi ko talengngi te, katabe tatarimaiang assakkekku. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko loi massara sakka pittara. Aga naseng? Tatarimaiang sakka pittaraku parellu iria sunna iridi. Biasa makkoro di? Napagguruangeng, anak monri to menatu makkeda bawang mani tarimai. Engka lalo na makkokko ade naga ipau itransfer bawang mani. De naga kalimat, langsung bawang mani kada titiup, tamani. Tidak ada lagi akad. Jadi pede modern. Kemudian, iyonna ko sellangengnga, pita maneng. Jaji tappitangngi sellangetta. Yasengnge sellangeng, appitangngi yale massempajang. Iyako sempajang parellu, yanna moko sempajang sunna, akkalicubu-cubuki. Makanja ko rahasiai. Inatu ampe masero lebbi sempajang sunna ko kubula ijama. Makkeda Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancaji kiburu longi bolamu. Monroi mi bang matinro. Iya. Pa itu tau matinro, tau mate. To? Mate kate ko matinro. Hah? Mate, na Nabitta makkeda. Tapabbelle itu Nabitta ko makkedaki de. Demi na mate, mate leppu de. Nasaba iya tu tau matinroe degaga ullena. Ah, yasengngi to mate, nasaba tarakkai ruhna. Iyami ko to mate matteru, deni parewa ruhna. Iya, ampe tapakanjaki dotta ko meki matinro, mate matteru kai ha. Iya, pakanjaki. Natu nasure Nabitta pakanjaki bacai, pakanjaki jenne e, ko to melo matinro. Iya, pa itu jenne itu parellu ladde. Nasaba iya nengka mo jenne, nate natinro, namate ri laleng tinro, namakke Nabitta mate sahid. To melo jokka to majjenne, iya ko takko kacelakangngi ko lalengnge na to mate, salamaki tu. Saba namateki dalam keadaan ada wudu. Ya sakaratul maut kita jenneki to. Aja kammaha namaupa ina mate lalenna engka jenne. Iya, itu kelebihanna jenne. Jadi aja takkada ko engka tau aja maneng mujenneki de, makanja ladde tu jenne. Makanja ko engka tau de nassara jenne. Iya. Kemudian, makkedaka onna aselleng, ya pitapa to. Kemudian teppe, Puang Allah Ta'ala makkatenni. Okkui atie nataro, tannia idi punna. Jaji aja lalo takkada iya na atama teppe na Puang Allah Ta'ala, tau taliwa-liwa na iya tu. De, de nawedding ipau makkeda iya ata mateppe, de. Makkeda aganna itanrai, engka tanranna to mateppe e, Pak. De napita, de nitai mata. Aga pale? Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ayat rampi. Wa idza dzukirallah, narekko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, makkeda Allahu Akbar. Wajilat qulubuhum. Bergetar hatinya. Makku supaya masijid tapahang. Ya, Pak, ya, ko makkeda bergetar mulai mateng tapahang, makkeda. Biasa manengi kallolo to. Idi makkunrai biasa ki anak dara. Ya, idi anak dara ko engka kallolo biasa tapuji ladde naiteppu asenna maga. Hah? Idi napi arone mi maga tongka anak dara maladde tapuji. Nateppui te asenna makkeda Maryam. Wih, Maryam. Wih, teppengka pulukku ilalengnge. Nappai iteppu asenna teppengka ko atie kedo. Ah, iyana riaseng wajilat qulubuhum, bergetar. Iyana engka tau nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Na de nakedo ko pada yonna ku iteppui canrinna, tannia apa tau mateppe. Iya. Tatesni aleta. Maga atitta ko makkedai pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kira-kira maga. Iya ko de pagaga kedo berarti tanniaki tau mateppe, nappai selleng. Nah. Marejji-rejjini kapang di. Mammulani makkeda, "Wah, marejji tu pale." Buana selleng teppe e aga, takwa. Ah, iya nampai suro te mappuasa, siulemmi ijami te mappuasa, Pak. Iya ko makanja moi puasana, ais, mancaji takwa memang. Kega yaseng takwa, Pak? Makkuiye. Yasengnge takwa, maladde matika pole ri lalenna anu engkae napigau ri laleng atutungeng linona berkaitan dengan masalah agama. Walengngi contoh, iya ko manre subui tauwe, nengka nanre okko limanna, engka mopa sijeppu okko pennewe, nabatte ko masigie, tanrega iyaro sijeppue. De, apa makkedaki iya ko tama iya nanre, de nessa puasaku, makkotoro ko to buka. Engkani beppa yakkatenni, engka toni teng es buah yakkatenni. Tuli tajani tebbang. Magi nasisala ciddi meni je tu menne, de to gaga tau mita ko ganrusu bawanni. Maga kira-kira? Makkedaki na ciddi meni jero menne, makkeda ide, iyana de napattauwe, batali puasaku. Iya kene iya napake tauwe, Pak, ko mabbalu. Makkeda iya ko kurangi timbangenna, de natarimai Puang Allah Ta'ala. Mattimbang-timbang pangelli gabae. De napakurangi. Iya maneng rupake? Pegawai de nattanda tangan, ko de nasasuai jumellana. Iyanaro riaseng takwa ro. Iyanaro melo ibawa pada ko to mappuasa, meka taneki, iya ko massempajang mangaribiki sianrakang. Iya ko mate lampu siaga. Mitau, makkotoni tu tauwe narekko bertakwai. Iyana anu de namanessa mitau memang paddeppe okko bolana. Ayo manunga itu de ulle tu pertanggungjawabkan. Iyana yaseng takwa. Pada lebba tau mappuasa. Tullemu kira-kira. Tania je tu bawang okko tauwe namoto ko lah. Namoto ko baineta, Pak. Iya ko engka di ipole aja ni subbu sesa. Iya, aja makkunrai makkoto. Aja tala subbu idina lakkaitta. Pangka to tu makkunrai macca massappa dui, matinro ki lakkaina nasappai duina. De to gaga koe. Iya. Jadi, itu yang takwa. Iya ko menrei, engkau peciddi. Iya se'na takwa. Makkedai ihsan. Iyana napoji Puang Allah Ta'ala. Iya ko takwonna, iya ko iya takwa itu, iya le dalle dari arah yang tidak disangka-sangka. Makanya, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Na nigi-nigi tau bertakwa lao ri Puang Allah Ta'ala, ipaleppai pole sininna anu sussa engkae noloi. Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Yalengngi dalle, olokko de nasana-sanai, makkeda dalle pole kega. Dalle maggalette. Bali galunna mappiara bale, nabosi loppo, lempa, ruba, pitau galunna tella, ri mana lokko galunna balena. Iyana tiasa dalle maggalette. Baleta iya tu. Makkeda, na balena bali galungnge. De, iyaro balewe maccio ko wae. Kan begitu loh. Iya midi oko kampung, tadi tu berani male, makkeda na balena bali galungnge iyaro. Padahal dalam hukum itu kita punya. Iya. Rubai salona, tena tama ko ceddatta hai. Idi punna. Na, dega tanrana balemu. Iya, makkiro. Pada mu iya tu ko to mabbali bola. Iya tu takke po, lari lokko bolata. Biasa tu engka to ko to mabbali bola ko pallawangengnge monro perbatasangnge to. Engka takke nalokko bolata. Na iyaro mabbua. Anutta sitongenna iya tu. Nasaba iyaro ura'na lari lokko ti tanata. Tapi de nulle palaba idi, Pak, makkedaki na anunna tauwe. Makkiro, itulah budaya timur. Kanja'na ero idi adatta tau polewe Sulawesi Selatan. Idi Ogi, luar biasa. De nanulle palaba iyaro makkeda de anutta, Pak, mega mettoje tu bali bola. Daunna mi nalengi, sisenna mabbua iyaro jolo nakodo. Bali bola sekke. De to gaga koe. Iya nangka bali bola makkoro bacangi surah Yasin. Masija makkappo. Iya, jadi, itu kuncinya. Iya napoji ladde tu Puang Allah Ta'ala. Orang bertakwa itu yale dalle, dalle maggalette. Istilahnya rezeki yang tidak disangka-sangka. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, itu yalengngi dalle. Kemudian, sitingka yase'na, we, ihsan asenna ko agamae. Makkedai bicara Ogi na mappedeceng. Iya sa mappedeceng, anu masalah yang enggak makanja. Kega yasero makuye, ko engka tau masekke, abessaki, iyana riaseng. Iya, nangka bali bolata liwa sekke, na toli talengngi aga-aga. Iyo, putih di kapang ko masekke bali bola to makkeda to siakka perreng, perrenna cau. Engka to makkeda de, siselle moje la yolo, engka mato tu matu nangka lo pakkaccinna toko. Ai de. Jadi yasengnge ihsan itu iwala ijae mancaji deceng, iyanaro sipa'na Nabitta. Wettunna irempa okko Taif, nalao malakul jabal, laoi malaeka'na bulu e podangi Nabitta makkeda, "De, illau doammuko Muhammad, masara nyawaku mitako. Illau doammuko ko Puang Allah Ta'ala, naiya paluttu iya bulu e, lo pateppai maneng iyaro te rempa e." Ko aga nasa Nabitta? "Ei, de, nautusuka Puang Allah Ta'ala de untuk makkasolang, untuk mappedeceng mi." Demi ero nissengngi makkeda deceng ubawang pai makkuaro. Iyako de ulle paselleng iyaro makkokkoe anakna pa matu najajianna. Iyako de nulle sellengngi anakna appona pa matu. Itu kanja'na paddennuangenna Nabitta. Gara-gara iyanaro paddoangenna Nabitta, degaga Kristen monro ko Taif. Coba, selleng, iyako aga senna, massere, oh, engka. 13% itu Kristen kokki. Iyako kui Taif de. Itu doanya Rasulullah. Jadi, iyako engka pamimpin makkoro, Pak, de napajai paujana, kada de niro kasi messangi, makkada deceng mutaroangi, iyanatu pamimpin. Sipa'na na Nabitta nappunna itu. Iya. Iya. Tapi makanja toje tu ko tuli napaujaki tau. Iya. Iya nengka tau tuli paujaki assempajang sunna tillau dong. Nasaba makkeda Nabitta, orang yang teraniaya, itarima paddoangenna tu. Attarima kasih ki ko engka tau paujaki, nasaba langsung tu tembus paddoangengnge menre langi. Aja tosi attarewa to, balasi makkeda maladde pai ko. De, kesempatan mi nalengi, makkeda pattasauku e. Iyako engka tau paujako, atau engka tau aniayako, sitongenna iyatu tau aniayako, lalemmi nalekko Puang Allah Ta'ala supaya tarimai paddoangemmu. Nah. Apa iyapa natembus paddoangenna tai kalau teraniaya. Nengka tau degaga paujai ko tu kampong, iya majato tu. Apa matengnga-tengnga itarima dong itu. Iya pokong kana tau siriatiki, mungkanjani tu. Makoto tu ko deceng ijama, tentang ketantangan. Padahal ko masigi mako yurus, uwe ka patu tantangan. Pak itu ko masigi madupa-dupa tau, Pak. Pada metu pengurus masigi, engka to tu tau iya meko rapa ita nangko. Engka, iya, ko rapa. Engka to tu mako gala mabbere sara, sisenna majjama te taddengi. Engka to tau mako to. Engka to tu kasi tau de nengka namette, tapi alena mana jamai. Engka, iya, engka to tu tau tassirupa minisseng. Isuro mappuni radio, nasai de wisseng kera keke pessa. Suro mappajalang AC de nissengi. Asaja tu jama, nasai mappettu lampu macam tu. Iya, jadi maddupa-dupa. Makanya tu mandaru ko, makanya tu ko masigi maddupa-dupa, engka gonci pokka, engka gonci pas, engka to goncing Inggris. Kegasa goncing Inggris, kita kira goncing Inggris, namo bau siddi lettu bau 20 nalamaneng. Engka panitia masigi makoto, alena to mappettu AC, alena to massering, alena to mattutu, alena to mappettu lampu, alena to mappangaji, alena to mang, alena to kama, alena to memang cajimang, alena to lao mabbalanca. Goncing Inggris iya tu. Iya. Ega pokokna alena maneng. Engka to tu gonci pas, cidi mani sana jama, ega. Mak gonci masigi bawang, ega galeanna. Disuroi mancaji mana saya mitauka, disuroi mana saya maponco sadak ya. Ega sisana jama kecuali mabbuka masigi, gonci pas iya tu. Engka to tu gonci pokka. De sisa ga di sana jama. Kabang biasa na pes kae. Jadi makkuatu. Jadi aja mota malada manu ko masigi jama mako meltiha. Iya, mappamulai cappa'na kampong, lettu cappa'na kampong, dega masigi, dega masalah. Iya. Pak, iya ko bicara tau lino mi accio ri jangangi. Pura nates Luqmanul Hakim, napodangi anakna, naseng mego mitai na. Ko bicara tau kampong, naseng de tu nengka natuju. Ala ko unta na to sibawa, sijokkangi. Nalai untai narenrengi nappa. Ambo'na renrengi, anakna rukkai monri. Nadapi siddi kampong, pada makkeda pole, pole Rappeng. Nadapi i Kanyuara, nakkeda tauwe, tau pabelenna iya tu. Engka runtai maka galak, matanna isia. Matanna yenreki, pa nengka mallalo. Napodangi anakna, kada salah kita, apa den to menre, to menre nana. Yang kedua, isana nakkaduai. Nappai naliwa Kanyuara, nadapi. Natappa makkeda tauwe, be tau pa de gaga assinyawana, lemmuna nyawana, de manana manenna mita lokolo, maka manaro tana nabawa. Nasippa dua iye. Nangka nakkaduai olokolo, de menang nassinyawana. Napodangi anakna, kada noko pe na, matana ladde gare ko to dua. De ni nennang olokolo, anakna narenreng, dapi si de kampong nasawe tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna. Nappa alena maka nyameng nyawana tuda yase. Podangngi anakna naseng, salai nakku ya, yase, iya pepe yawa. Naiko ma, naiko na yase, iya parenreng unta. Nadapi si de kampong nasala maneng kamana naseng makko anak-anak lemmuna nyawana maneng kenapa laleng ambo'na. Nappa alena maka kanja tudanna yase. Napodanni anakna kada itani gare. De to menre sala. Menre dua ki sala toi. Iko menre sala toi. Iya jo, iya menre sala toi. Coba-coba gare na. Iya gare untai la yessang. La yessangi kada kega magatosi. De pa natama ko kampong na kata lesse ko gare tau jaga melo lalo. Jadi dega makkole batu, Pak. Makkole batu jama-jamang ko de. Dega. Iya, iya. Watak tanaena majai makkeda te, wadiala ko la bale, tenangi loka. Sisenna makanja nasa cappu manu na leppo to. Gitu. Nenang, masigi mako. Iya, pada mitu ko ase ipasa mako mega to tu to matoa cau. Tuli more-more. Nasa, mekkeki nasa siapa aja berassing ma. Pak tau de nakenang ase. Mako, tasakkamai makkeda ase ni pake mario ni aide. Engka mopa ko tu tuli mapeddisi. Jadi de aja mo tanu Pak makkeda ya ko tau lino e melo tanu de gaga purana. Iya. Jadi ero bawang makkeda pakanjaki bannia'e untuk mappedeceng, aja na tau urusan-urusanna. Iya, mako pada metu mapprotes mako tu rata-rata tu iya tu magala e mas. Protes iya mi ko Juma'i nang kalau masigi. Makkeda topi pakkatobbae barakallahu nang pertama. Mangolo saliweng memang ni sandala'na. Iya. Tapi de to nako ko mai kampong di. Iya. Iya. Jadi, makoa, jadi, makanya upasengi dalam agama itu, Pak. Ihsan itu makanja ladde, mappedeceng. Iya. Aja na makkeda makanja kita, makkeda to pandita, iya ko makanja ite lokori ko mu makanja to, mappasiwala deceng muasanna. Tapi iya ko majai te lokori ko mu makanja lokko alena, makkibua deceng asenna. Iyana riaseng ihsan. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko meloko tama suruga masagena lalengnge mola tama, de muanteri, yadkhulunal jannata salam. Pada ko loko mappasa na de naso pasa. Maja ko tolo pasa na de napasa, na moto melo lari. Moko na de muattajeng, meki tama suruga langsung, de muattajeng. Tellu mo. Nomoro siddi oto ko makkasiwiang ri wettu mamma maneng tinrona teh. Sempajang tahajud. Namo dua rakaat. Yang kedua, walani deceng tau mappeja lako ri, ko engka tau masekke, abessako. Ko engka tau tuli pau jago, ilau doangengngi salama. Ya ko engka kareba makalelle lettu ko tapoda ade, tau pakanja'na iya tu de na mungkin makko tu. Tassalami tu. Makkiro, iyanatu yaseng ipa pakkalulo tau. Kemudian yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodang bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Insya Allah. Iya. Iya. Magai? Betullai. Oh, mattajeng memang ita masuruga ko makko itu. Iya, makurang tau mulle molai, tapi iya nengka mo molai iyaro, de namarejji tama suruga. Nah, iya, makurang memang, Pak, masisa ku tau dalle ko kaciti. Iyami mega idi ko engka tau, masessa anuna motoro'na de nulle patterui cicilanna. Laipodamai kada balukki rubawani na iya melli. Iya, ro. Padahal haram, naharangang agama. Itu jual beli yang diharamkan. De nawedding yelli agaganna tau mabbalu'e narekko terdesak. Diharamkan itu. Bara'na makkeda engka inrenna kasi mena waja, natakko motoro'na mena balu. Makkeda tanniana hargana motoro'na melo nabalukangi, nasaba mendadai, itu diharamkan dibeli. Natteang Nabitta, magi natteangi Nabitta, makkeda Nabitta, "Jangan engkau menyiksa saudaramu dua kali." Aja musessa kaduai, masussani engka inrenna, muelli sempo toi agaganna. Nah, itu agama mengatur. Yo pui di ipoji ladde ni ko makko iyaro. Weh, nasa Faiz, tossaro loppona. Nasani dalle loppo. De nawedding. Iyanatu napalaba ite gadaiye. Okkoni tu nalaba, ipalaba yasengnge gadai. Jaji, iyako engka tau mebbalu motoro'na makkoro, aja telli nasaba masesse, tappoda banni. Makkeda, "De, wakkatenni banni motoro'mu. Siaga di mubutuhkan, alai." Nah, itu gadai dibolehkan. Jadi sebenarnya gadai itu menghalalkan jual beli yang haram. Tapi de to gato magala makkatenni ko di. Ha? De'to ga pakkatenni galung ko mai? Wah. Maega-ega tu sedding nakenna laleng. Iyatu makkatenni galungnge engka persyaratanna, de' nawedding yuma, de'to nawedding yapperumang, mesti amungngi matteru selama yakkatenni. Nasaba iyako numai tauwe namakke assele, mancaji ribai. Maegani mapeddi ulu. Iya. Jadi gadai sebenarnya itu hanya menjadikan barangnya orang jaminan dan itu tidak boleh berpenghasilan. Makanya ko engka ulawenna ibu-ibu e napatama pegadaian, itu disimpan di pegadaian, itu tidak disentuh apa-apa. Iyako leppe'ni matu dui'na, iparewakanni pemeng ulawenna. Tidak boleh dibisniskan jaminan itu. Makanya iyako galung yakkatenni, de' nawedding yuma, de'to nawedding yapperumang. Mesti amungngi matteru. Iyako meki mumai atau meki mapperumangngi, engka syara'na. Mesti mancaji pakkamajai. Pada gadaiannya, misalna, tau mai 2 taung, rewe'ni ellinna, rewe'ni ruang gadaiatta, misalnya nakatenni te 10 juta. Namenre dua kali panen, tapasoromi 20 juta bersih, 10 juta bersih, taparewakanni galunna tauwe, nasaba rewe'ni dita. Maegani mapeddi ulu. Makkomogaro? Oh. Walengngi solusi. Walengngi solusi. Iya pale ociaki nakenna riba, engka dua lalenna. Yang pertama, sewa lahan. Sewa. Yasengnge sewa lahan pada ko makkontrak bolaki. Iwajai makkeda 10 juta sitaung. Itu sewa lahan, siagi-siagi assele'na yala maneng. Tapi iya ko manre balaoe atau nalai serrang, yang penting dua kali panen mesti kembali normal. Karena namanya sewa lahan. Itu tidak riba. Pada ko to makkontrak bola, iya nadapi sitaung, aleni bolana tauwe. Makanya makkeda siaga hetto, misalnya makkeda 1 hetto, 10 juta dua kali panen, itu namanya sewa lahan. Iya. Yang kedua, ko de tulle mola iyaro makkeda wae, ko manre balaoe rogi gitu. Nah, yang kedua, aga jual beli berakad yang pakai akad mut'ah. Pekko yaseng. Akkibuaki perjanjian. Makkeda iya galungnge de tia wakkatenni galung. Tapabbelli bawanna. Siattaungngi meta pakkatenniangeng. Makkeda 2 taung. Makkeda pakkuiye. Tabalu bawanni lokko iya 2 taung. 2 taung kemudian telli pema dengan harga yang sama. Iya, namanya jual beli berakad. Jadi yakkibuarengngi surat, saya menjual sawahku kepada si A dengan harga sekian selama 2 tahun. 2 tahun kemudian, maka si A ini menjualnya kembali dengan harga yang sama. Itu namanya jual beli berakad. Wedding tala assele'na. Tapi tapattanda tangan manengngi ahli warisna. Itu boleh. Nah. Dena nakennai riba. Pokokna namo tiga kali panen, de nakennai riba. Tapi kapang makkatenni galungngi, natakko tapparumangngi atau tumai, nenre assele'na, maka itu riba semua. Na iyatu ribae 73 dosana. Dosa kaminang mabiccu'e pada narekko to bersina dengan orang tua di depan Ka'bah. Nah, idi mani purana upoda. Le, tania na urusakku iya. Iya matu ko suruh monde kada purana tolo poda le na tona tu makeddo. Selesai ni ya urusakku. Ha? Tapahangi. Jadi itu kuncinya. Iya. Na de to je pa na maraji, ko melomui makkeda, melomoka de wakkatenni ya, tapi welli 2 taung. Siattaung memang pakkatenniang, makkeda 3 taung. Siaga, misalnya 40 juta, oke lah. Tapi welliwi selama 3 tahun dengan harga ini. Tapi nanti 3 tahun kemudian mesti ubalu melli pemeng dengan harga yang sama. Tidak boleh berubah harganya. De nawedding nabalu leang. Engka memang to akadna, perjanjiannya kedua belah pihak. Itu boleh. Manrasani. Kemudian, Saya lanjut. Jadi, iyanaro riaseng ihsan, ya, mappedeceng. Ye tausahakangngi, dua tellu tu pakkasiwiang pa okko ilalenna agamae, dua tellu pakkasiwiang. Nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya melo pangolongeng. Engka dua tellu pakkasiwiang nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya. Nomoro siddi, passidekka rahasia. Ya, aja niappita sumbangetta. Usahakangngi de nirissa, de to nissengi tauwe. Aja tissengi makkeda engka sumbangekku, de to nissengi te makkeda iya sumbanga. Ya, ga pesantren ta macawe. Pesantrenna gurutta macawe. Assumbangi okkoro, tapi angananae okkoro tatanggu pakkamajana. Namo siddimi, tatalipongi banni pambina koro makkeda engka ganana okko tu de namampu. Idi wajarengngi pakkamajana massikola nana koro. De tissengi makkeda iya lo wajarengngi. De to nissengi makkeda iya bantuka. Iya tau makketu naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar nijempu. Deni pai antri, dena lete ko siratal mustaqim. Itulah disebut dengan sedekah rahasia. Salasai mati ro nana massikola siruntuki, de nengka nissengi makkeda iya biasa wajareng na sikolaku wettuku massikola. De toni risseng makkeda iya biasa bantu iya nana wettunna massikola. Apa iya ko itai tau ibantue, iya namadeceng, aga maderri pau, "Ih, iya niatu biasa mewai wiki de tennia iya." Iya, biasa kata makko. Iya. Yo poko de nirisseng makkeda niga ibantu, de to nissengi makkeda niga bantuka, iyanaro naseng Nabitta sedekah rahasia. Aga naseng Nabitta, iya tau makketu de nalo padang mahsyar antri, nappai malala nijempu. Dibawa ke ila rafiqil a'la. Iyo poko napasipulung anak yatingnge, nappa nalengngang pello, nappa isoting, ibalender mopa iyatu. Pala langsung. Metta mopa mapeddi ulu iyatu. Tausahakan inangka passidekkata rahasia, usahakan. Itu yang ibadah yang mudah, magampang. De to namega, de namega. Iya. Apalagi pakkapala korang, iya. Apa iya je ko sumbangan nasengnge Nabitta, dega cau tanre appalanna mengalirkan air, dega cau tanre, ubukka hadis Bukhari Muslim, dega cau tanre iyatu sumur bor appalanna. Dega cau tanre, nasaba napake te majjenne make appalangi. Sesa jenne enno tana mitti nainungi bere-bere, manci passidakkai. No yokko ure'na sarri e manci passidakkai. No yokko ro ninungi alatie aga ko mai manci passidakkai. Ninungi tauwe 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wattanna. Agi-agi napigau te ko deceng moto nilolongengi passidakkai. Magi tanna de napaja matteru e ciceng yakkibua e. Gitu. Jadi, itu nakkeda Nabitta, pahala yang paling besar adalah mengalirkan air. De metto pada sumur borna masigitta. Na dega siaga kana tau majjenne. Iya ko ninungi tauwe, apalagi ko pesantren pakkapala korang minungi, na 40 essona, nappa cappu ko wattanna, na siaga aya, napala iyaro 40 essona. Maga kira-kira, ina idi tau mau paladde. Gitu kan. Iyanatu nakkeda mengalirkan air, sesa wae e minung olokoloe makkeappalangi, no yoko sarrie, no yoko taneng-tanengnge, mabbuai taneng-tanengnge, manci passidakkai, ina dena melo mappettu. Nalettu esso kiamat. Cappupi tau okko lino napajang minung. Onro kanja'na tu mappassolo wae. Nah. Jadi sumur bor, de to je namasoli pabbore makkokkoe di. Iyami ko bor masina 15 juta. Iya ko bor-bor biasa mo, de to masoli engka 3 juta. Iya ko engka anu, Pak, makkeda masigi nabangun te, namo de nako kampota. Iya je ko massumbangi, aja na naciddi masigi. Tonri massumbang, siaga kan masigi okko bila he. Asu pokokna tasumbang manengngi. Apa iya ko ciddimi masigi tonri massumbang, cedde ladde mi appalanna. Okko mi batte massempajang talolongeng appalangnge, yo poko tasumbang mane mappammula koro capana kampongnge lettu beto, hais. Naonroi maneng te massempajang maka ega. Namo je de na mega. Yang penting kasumbangetta. Namakiro, aja tapassiddi, tau rogi iyatu napassiddi sumbanganna. Iya, tau rogi. Makanja ku italai. Iyami ko ciddi masigi ibangung, makkamessangngi. "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Iya tosi atu kanja'na makkeda Nabitta, iya nengka tau bangung masigi okko lino, namau pada misera dongi koro Puang Allah Ta'ala mo nakattai, lai bangungang istana ko suruga. Namo de nassempajang. Iya. Engka kamma tau sogi magala mabbangung masigi na de nassempajang itu tau. Karena bolana suruga de mi natama. Iya. Kan makkedami Nabitta lai bangungang, de nakkeda ipatamai suruga. Yakkibbuaremmi bola. Iyami ko massempajangngi, engka bolana, engka tona lalenna tama. Tapi engka to tu tau rajin lao massempajang de'ga sumbanganna, iyanatu tau matu mapeddi ulu, tama suruga de'ga nonroi. Iya. Makapo tu ya tau makoro, biasa ustaz itu makoro paccia massumbang. Silla na pangajari te, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wah, as-sadaqatu tadfa'ul maitatu su. Itu naseng passidekkae natola bala, itu passidekkae de na mate maja tauwe. Dawu mardakum bisadaqah, burai lasamu nasaba passidekka. Isellal celengang kulona makkapejjammi nasoro matteru. Ancur. Ya kan begitu. Iya. Kadang-kadang de to ga ustaz ko makoro. Iya ko sideppeki ustaz nasoro matteru icellengangnge takebbi kada he. Iya, iya ko ustaz e. Kebbi. Iya. Mapperingerang. Ah, de na masih. Iya. Tapi memang tuh yang paling berat diceramahi itu adalah orang yang tahu ayat. Oh, maka gitu. Ya ulebbirengngi pabbotoe lao caramai na ustaz. Iya ko ustaz si caramai te bacang ayat nasaba apa lah ya tuh. Miak misat toi. Iya ko pabboto kasi we de meto tu paham ustaz anu tu kasi. Iya ko tau pa ustaz make ke cincolan. Iya, jadi tantangan. Iya, makanya pede macca itu te biasa pede marejjing caramai. Iya. Iya tu tomatoatta riolo, padahal ko matanre sikolana tu, wae mega tu bicarana. Iya. Tapi iya ko tau matanre pahanna manyameng tu. Iya. Ahlan wa sahlan guru ta, masya Allah. Iya. Sini kita. Ini lama baru ketemu beliau. Masya Allah. Ya, lagi. Sini, sini ya. Masya Allah. Mohon izin dulu kalau gitu ya. Jadi itu kuncinya. Kemudian kan mahalal bihalal ki asenna to. Aga ji riaseng halal bihalal? To mabbasara yaseng na tania to basara. To halal bihalal. Iya kui pabbicara ogi makkeda to sihallalakeng. To? Iya kokkui basara e al halla bil habi, al halla bil ma, al halla bil syai. Tellu, iya ko pabbicara ogi matoe, napakkette'i wennang marota'e, napatennangngi, naparadda'i wae magarue. Kemudian naleggai anu magganggui, istilahnya yang tidak baik. Itellu. Jadi ero ko to makkeda halal bihalal sitongenna, ipakkette'i anu marota'e, ipatennangngi anu malucca'e, nappa ilegga iyaro magganggue. Ah, kenri monro, iyatu biasae marota pikkiri'e. Iyatu biasae sigaru-garu atie. Iyaro biasae makalelle pakkitae na parengkalingae. Ah, iyanatu pe ko mahalal bihalal itae, ko to majjama biasa mungkin ribawa limae ko leppai. Ko majjamaki, engka tilleppo ulunna, engka to tilleppo arona. Aga bettuangenna? Rede itu coccoku nataro kere-kere mitako. Tapi waddampengi no. Itu kada pura je tu mapella ulukku mitako nataro kere-kere tapi waddampengi no. Iyana biasa ipakketta iyana marota. Iya tosi narekko to majjamani tilleppo arona, makkada pura je tu sigaru-garu atikku mutaro tapi waddampengi no. Iyanaro yaseng tafaul, to majjama supaya siaddampengengngi, naibawa lokko ro onro biasa nonroi masussa. Pangka toje ku tau majjama de napaja sigari isinna. Sasiaddampengngi naseng iya. Ga kirumoi baginna. De siaddampeng asenna iya tu tau make tu. De to gaga koe. Iya. Iya kokkui agamae, aga parentana. Marejji-rejji parentana tu. Yasengnge tau bertakwa itu, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Te, iya takkatania, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i. Tau engkae massumbang, massidekkangi waramparanna dalam kondisi lapang dan dalam kondisi sempit. Biasa ki kira-kira massumbang ku idi kekurangan to? Biasa ki ro, biasa muki massumbang dalam kondisi kekurangan. Engka inreng melo iwaja. Dalle maka cipi, engka topa to bawang pello lao bola. Biasa mui liseri makkero. Iyana tau makkero, betona massumbang dalam kondisi sempit. Iya poko tau sogi massumbang biasa. Tapi ko tau kasiasi massumbang, itu luar biasa. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tu sipa makanja ladde, iya tu mabessa. Iya ko tau kasiasi mabessa, weh, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa. Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa, tapi iya ko tau kasiasi mabessa, padale docili ni. Pak makkedami lo dokko ko imang, ko melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu te, iya pa mani, na riasa tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasiasie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka kamo cedde, iya ko tau kasiasi maborro ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Taala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upasang ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cecce toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke payyani, padahal liwat dia alena. Nappa ni tu tau sekke, de sisa ga sengaranna. Matei matu, nalotai kiburu, nappa nabaca batu kiburu, niga ya, nasalanu, sekke matu biasa. Padahal mate ni. Iya, taruki passengareng. Na iya tu ko to mate, Pak Bu, na de gaga. Kene tissangi maga sija'na nalupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampangi. Iya, de gaga, Pak. Maga sija'na te nalupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga selle. Onro sija'na itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de ga pattolana. Camat e, kapolsek e, makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, depa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturan. Makanya Nabitta wettunna mate, de na langsung dikremasi nasaba depa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu aja lalo ata maladde manu, Pak, de tu ka nalupaiki tau ko to mate. Palingan dua ngasso mi tetterri, ganna tellu ngasso pajani. To sukkuru moko engka bali bolata terriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessa, to makanja-kanja e, biasa territa e takkajenna-jenna, we, lawa ikasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makko tu. Iya ko tau sekke mate, de na mate te tuli sikatiwi. Bettuangenna laba ni. Makko. Tuli si anninna mitu siselle menre. Iya ji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku, de gaga iya tu. Terri to ngamo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanri dua ngesso, tellu ngesso. Pajani terri ko purai. Genna siulang. Napenre no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Nappa mala gambara menangis. Jenang kana duda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anjing. Gaga. Makko to aha, de, pokokna urampe memang ni, de gaga, de gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellu ngesso, de gaga. Maga sija'na nalupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja taborro ladde idi tau kasiasi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dio alena, de pa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dio alena makko. Lei dio manemmo. Nappa jamo tau maladda mani tau sogi, okko itu makkeda tau sogi pa maladda yanu tau de. Magai. Balalo runtu tau sogi maddio tau mate. Balalo. Iya motu maddio tau mate. Lacok nyokko tu ya, iya itu. Ega. Iya, ega. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Te jaga rekko ke tau mate, niga mi tau dio, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle to mate de. Paling lo mi ko tuttuda mabbicara politik. Inde kare. Jadi aja mota maladda mani to kasiasi, aja mota maladda mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na de gaga pa kepala dinas lo make kalapo engka ga? De gaga. De gaga. Na iya maneng moto ko tu kasi polisi gampang ko tu iya moto lo make kalapo. Iya. Oh, itu maladda naihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda de je nengka nabantuka, makkokosana de nabantu. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladda manu makkeda de na mesi garo sibawa tauwe, kato tau makkuartu, tapi de to gaga ko mengiri. Ko mero pappunna tau. Terutama idi ro makkunraie, aja na gara-gara pakeang, koe lo bottinge mabbulawa sitonra-tonra. De na melo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Angkang koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo pa, de tu lawangnge, aja mo tapasilapo ladde. Na baine monre mo tu male ko to mate. Kenre melo lao na de na baine lakkai. Takrewani gare tanaiwi matu, takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki, palinga makkadawi taro mui rita. Iya itu jawabanna. Ega. Jadi upasangi, tapakanjaki, tapassadia deta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iya tu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengngi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengngi qiyamu Ramadan. Iya. Iya ko 20 rakang makkedai te taraweh, iya ko aruwa rakang makkedai qiyamu Ramadan. Sianraka sempajatta ini? Aruwa, tania taraweh, iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai. Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iya ko 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko mattarawih te 20 rakanna. Iya ko aruwa rakanna tania tarawih. Ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga tarawihta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iya ko sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai la Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. Arihna ya Bilal. Eh Bilal, to istirahat. Arihna. Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedde ila Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat i ko massempajang. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajang. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba denaga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Yopo idi yasengnge istirahat atau matinro. Gitu. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Nah, makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih, sholat yang dijadikan sebagai istirahat. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Gitu. Jadi aja tasalah paham, nah, cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya ko Madinah makkeda, pekko je carana tekko Makkah naseng, makkeda iya ko Makkah. Pura najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapai sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua na pura sibawa nakalaki tu. Apa idi aruang, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawapa, engka tambahanna. Nakalaki, ipaggenna idi 36. Ah, iyanatu napaggenna 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang? 20 Makkah? 20 to. Iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakang mi taraweta. Namo dua mi, ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kani he, uleng Sawal asenna iya. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ko iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah paham, ah. Pa engka to tu tau cakkaruddu icara mai. Nakkeda, "We, engka puasa," naseng ustaz ko masigi gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa. Tau cakkaruddu na iyatu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta manja, makkedai Puang Allah Ta'ala, tania Nabitta makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau ko ciddi deceng, napaggennaka ko Puang Allah Ta'ala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Ah. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya maneng ro puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusa na iyatu. Ustaz na nadodongi. Naseng pendapat ustaz, jadi enam, 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60. Berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge, 360-na esso. Ah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Nato halangan? Na iya ko puasa halangangnge ro puasa qada itolai, mesa cappu Sawal e. Apa siulenni, apa halangan siki okko uleng Sawal? Makkedai pendapae ulama, palai yoloi puasa qada e, nasaba wajib puasa qada. Waja i jolo, nasaba iyaro puasa Sawal e sunna'mo. Aja kamma puasa Sawal e mupatuju, nangkai puasa qada mu de naselesai. Ah. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng, appuasa qada bawang no ko uleng Sawal. Karena makkedani haddesa e, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki ko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah. Wai, magampanni. Iya namai kami mulai. Nah, saya nanti ya, me ola ciceng meni jama na dua golongan. Itu, engka metto pelabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesa e makkedani berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna toba'na, massempajang hajjani, sempajang tahajud toni iyatu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi isya, massempajang sunna toba ko muniakangi toba, muniakan ti sempajang sunna hajja, masukni awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada nak puasae, yang penting mappuasaki uleng Sawal, yasengngi puasa Sawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah, iyana mega mulai, apa maka tu ega botting ku uleng Sawal. Maega budi, apa iya naliwengi Sawal, de nabottingengngi te, nasengngi tau matoatta uleng aga? Uleng cipi, macca memang tau riolo e, Pak, macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, dena taccipi. Yasengnge uleng cipi, purai ipake di e maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo si tello Mekkah. Iya tau de nalao Makkah memang karoba, makkeda pabbottingno de tu kisoloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi di e ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi de nawedding, na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding botting, Nabitta botting nyokkoro. Itu sunnah Nabi, itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipini. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tau, meti solori, meti makkaroba tau monroe, makkedani uleng cipi. Bettuangenna pabbotting to de nasiaga solora tu 20 sebbu. Sabbara ko, iya nanti aseng uleng cipi. Iya. Makanya itu istilahna pada muko makkeda bembe genna tau, biasa ki makalinga. Bembe genna tau. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasanya bembe genna tau, bembe genna e nanre tauwe. Iya ko mega tamumu maraja muelli. Tapahami? Itu istilah, tapi halus. Pada miko engka tau memang gere manu, aga nasa. Purani kamu jenneki manu e. Bettuangenna purano ko majjenne, melo maggere. Iya, Pak, mega to tu tau manu e najenneki nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengngi sempajang sunna uta-uta. Tajami. Iyami ko engka ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jama sempajang sunna uta-uta. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den, wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu lah dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangi. Ke 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani, jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iya ko engka tau engka lasanna, na de nulle runtu dottoro e lasatta, pasti le jellokangi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan sholat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna iyatu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa nasa Nabitta mencari rezeki, suro lalo jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna Nabitta. Degaga upodangi materus terang. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi enneng sebbunna haddesa. Degaga haddesa uruntu massumpa Nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunat uta. Ndak ada. Engka sompana Nabitta ko haddesa e palinga ciceng, pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunat utaka, akkeppai Nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge nasa Nabitta e, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng ilemmaka ko engka gaga me napau. Iya ko engka tau deni massambutang, suroni jama sempajang. Nengka kepala desa tuli tenre tuna ko loi massambutang, suro jama. Namo katellu mi najama, insyaallah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu angka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April, bosi, pattimangngi wae bosi ku uleng April, uleng Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nakko cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, talengngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko anu pura ipake, engka tau panrita matteangngi ipake. Ko misalnya bakoro pura naipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya ro bosi okko kantong plastik teppa. Iya matu ko purai, tapalette'ni onroanna, okko gi onroang wae aqua e tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangi, aga ibaca. Al-Fatihah ka-70, Qul Huwallahu ka-70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Aka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iya ko mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iya ko engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na tu wae Quran. Kemudian, ya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi, ya tu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Pogennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya budoangi bi. Maka toe ga jamaah na tillau bola. Idi topa ustaz na dodongi. Engka ro iya, Pak, tellu ni galo kapang ko boleh naseddongi cedde, tapi de ada cedde tu maka lampe. Nakka 70 mana ro, de nawedding siselle te dong, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat, nappa tadongi. Fatihah ka-70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka-70, nappa Ayat Kursi 70 kali. Matanra mopa, iya napura tadoangi, tapatamo ko botolo aqua e, lebih macinnong itu naiya wae aqua e, lebih bening itu. Aja tanasui. Tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanra tu ya, ko de na berubah warnana, berarti kurangi Fatihah. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada ko engka roppona ilaleng, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanra tu. Iya nengka kurang, tapi rissa makkeda engka masalah itu. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi 30 mallumu tengah. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumur. Ada jamaah di Sengkang itu naseng patattaung itaro, kasu tesi ko galon. De melumureng, tuli makkomiro. Ka memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan. Makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Iya, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minum ya. Selama 7 hari. Saya kira iya no pangolongangngi Pak Bu. Magi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi tadi saya diminta baca doa. Aja nanaiya millau doang, engka gurutta, silalona engka. Walengngi tugas. Mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke Gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, Sage, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nene milodo, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng upagguruangengngi, tapakanjaki mi bacana. Insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu, itu sitongenna paddoangeng, Pak, makanja ladde ko la iulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengah benni, sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ko yolona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko saliweng sempajang, abbicara ogiki, dena marigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui ta ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellu mupakkoli. Ya salawaki supaya tabbuka pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe, sapujaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu kuncinya. Saya kira untuk doanya userahkan lao ko guru. Alhamdulillah, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakka. Nasaba iyatu masigi'e mappunnai dua tellu barakka. De natama tu masigi'e tauwe narekko de namakanja teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Jadi sitongenna tu tau engkae engka makmurkangngi masigi'e, tau makanja tu teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro teppe'e okkui atie maddibola. Tapi iyaro teppe'e de niyakkatenni. Tennia idi punna Puang Allah Ta'ala. Onronna napatama yasengnge teppe'e okkui atie. Na iyaro teppe'e biasa makanja-kanja, biasa madodong, biasa to tabbessisang. Iya. Iya ko makanjai teppe'na tae, nauddani pakkasiwiangnge. Maderri depa natama loroe, makkeda ma depa naloro. Menang seddi lo masigi massempajang. Iya nengka tau makkeda, "Weh, loro bawang si." Ai to madodo-dodo teppe'na iya tu. Iya. Maderri tassela ko bangi te, "Weh, tama si wettu." Kan begitu. Jadi sisala tu. Selleng, tau mateppe, takwa, kemudian ihsan. Iya ko ihsan bicara ogina mappedeceng. De naga cau tanre. Innallaha yuhibbul muhsinin. Iyaro Puang Allah Ta'ala napoji tau mappedecengnge. Iyawana ihsan, takwa. Iyawana iyaro iman. Iyawana iyaro selleng. Iyatu ampai puasae, tau aga yolli mappuasa, tau mateppe'e. Ya ayyuhalladzina amanu. Tau mateppe yolli untuk mancaji aga? Mancaji takwa. Makanya makkedai la'allakum tattaqun. Do? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi iyaro tau yolli mappuasa tania tau magala'e tania. Tania tau mawatangnge tania, tania tau madissingnge tania. Iya yolli mappuasa tau mateppe'e. Makanya engka tu tau kuirite modele'na maka dodo, namo jokka maka tau dodo tapi magala mappuasa. Engka to tau, puah, maka gala, tapi nappai tette 10, tittini ulunna. Engka tau makko. Iya, jadi apa, teppe mi yewangi ya, teppe. Jadi na tu ampai tau mateppe'e nolli Puang Allah Ta'ala. Pada tau majjumae, "Ya ayyuhalladzina amanu iza nudiya lis-sholati fas'au ila dzikrillah." Tempat itu mi. Iya cek jolo ubahas. Iya ko makkedai te selleng, sahada, puasa, sahada, sempajang, puasa, sekke, haji. Iya riaseng selleng. Iya najamai te iyaro selleng. Iya nassempajammo sellenni. Iya na puasa na tae sellenni. Iya nenre na haji tau mampue sellenni. Iya, iyaro riaseng selleng, mappassu sekke selleng. Namo de nasukku iya limaewe, iya samopi selleng. Yang penting nangakui manemmoi. Jaji engka sama makuttumi. Kampo tadi. Ha? Maega. Iya, apa dua rupa tu tau de nassempajang. Engka tau de nassempajang nasaba nangga memangi sempajangnge de nawaji. Tau makketu de nawedding yassempajang ko mate. Pemali. Nasaba kapere. Menurut hukum agama, apa iya nanggai sempajangnge de nawaji, kapere itu. Tapi iya ko de nassempajang nasaba makuttumi, nangga moi waji sempajangnge, nalami reppa. Misalnya massempajang, wah, aga je ro galungnge kabo. Makkiro. To mareppa, tennia kapere, tapi yasengngi to pase. Yasengnge tau pase, selleng madosa loppo. Biasa ki runtu passempajang lo boto. Ha? Ah, iya, iya, nariaseng selleng tapi tau pase. Iya tau makkewe de na kapere. De. Tidak kafir mutlak. Pase mi asenna. Iya tau makke ko memang sempajang isuroi toba, de to na parellu massahada. Apa iya ko makkedaki kapere i mesti passahada i memang. De to, isuromi toba nappa makkasiwiang. Iya. Jadi iyana riaseng tau pase, iya sempajangeng mopa iya tu teko mate, tau pase. Iya. Jadi aja takkeda i de nassempajang lano aja nania sempajang ko mate de. Kecuali nangga i sempajangnge de nawajib. Ya selleng iya. Iya ko pakkita mata tu, ya pita maneng, sempajangnge tappitang, ko sempajang parellu. Sakka e, talapo.